Fundur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá félags- og barnamálaráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 1159 samninga samkvæmt lögum opinber fjármál frá Birni Leví Gunnarssyni. Útbýtt á fundinum þingskjali 1310 stuðningur við íþróttaiðkun barna vegna COVID-19, þingsályktunartillaga flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson og fleiri. Þingskjali 1316, lögbundin verkefni Póst- og fjarskiptastofnunar, fyrirspurn flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og þingskjali 1317, lögbundin verkefni rannsóknarnefndar samgönguslysa, fyrirspurn flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa lengd þingfunda það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á Forseti þó tilbúinn til að taka fram að það verður ekki fundað hér inn í nóttina og forseti hafði ástæðu til að ætla að við þetta yrðu ekki gerðar athugasemdir frá fundi okkar á mánudaginn, en forseti spyr óskað atkvæðagreiðslu tillögu forseta. Það óskað atkvæðagreiðslu tillögu forseta og þá fer hún fram í byrjun atkvæðagreiðslna hér að afloknum umræðum störf þingsins. Og þá fær þann heiður að taka fyrstur til máls undir liðnum störf þingsins hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, mig langar að gera að umræðuefni hér í störf þingsins eða kannski öllu heldur umræðu á Alþingi. Því að það hefur verið athyglisvert að fylgjast með umræðu 2 síðustu daga annars vegar loftslagsmál á mánudaginn og hins vegar borgarlínu í gær. Ég verð að segja, forseti, að það var mjög upplýsandi sjá og heyra sjónarmið hv. þingmanna Miðflokksins í báðum þessum málum. Og ég velti því fyrir mér margoft undir þessum umræðum undan hvaða steini Miðflokkurinn skreið. Já, meðan heimurinn tekst á við loftslagsvá, tekur höndum saman þvert á öll landamæri, alla geira samfélags, þá veit Miðflokkurinn betur. Á meðan öll sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu taka höndum saman, setjast niður og semja við ríkisvaldið verkefni sem að þau telja öll sömul, gríðarlega mikilvægt, ekki síst í baráttunni gegn loftslagsvánni, þá veit Miðflokkurinn einn betur. Gögn, líkön, staðreyndir. Þetta skiptir Miðflokkinn engu máli. Enda var athyglisvert að heyra margar fullyrðingar hér í umræðum að það sem var því lýst yfir að menn vissi ekki hvað borgarlína væri eftir allan þennan tíma. En, forseti, ég hvet fólk til að vera ekki að taka mín orð fyrir þessu. Það þarf ekki að treysta því sem ég segi, heldur fylgjast með því sem að geymt af þessari umræðu á vef Alþingis. Kynna sér sjálft þá forneskju sem þar kemur fram. Hvaða þvæla þetta? Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, nú bera fréttir með sér að bankar og lánastofnanir taka ekkert tillit til ástandsins í þjóðfélaginu. Þar eru innheimtuaðgerðum með óbreyttu hætti gagnvart skuldurum og heimilum landsins. Innheimtuaðgerðum framhaldið af hörku og lánastofnanir halda áfram þar sem frá var horfið með aðfarargerðir og nauðungarsölur. Aðgerðapakki lánastofnana af allt öðrum toga. Hann felur í sér að ganga fram af óbreyttri eljusemi gagnvart skuldunum þessa lands, þrátt fyrir að atvinnuleysi hefur aldrei mælst eins mikið og nú frá þeim mælingar hófust og fjöldi fólks berst í bökkum með að ná endum saman. Vísitala byrjuð að hækka og mun hækka áfram því gengi helstu gjaldmiðla hefur hækkað umtalsvert á síðustu 3 mánuðum. Dollar hefur hækkað ríflega 21 krónu eða rúm 17% og evran hefur hækkað sömu krónutölu eða rúmlega 15%. Mest öll þessi hækkun hefur orðið síðustu 60 daga og því áhrif á verðlag alls ekki komið fram að neinu marki hér innanlands.
Þannig eru merki á lofti að vísitala muni fara enn frekar af stað á næstunni með óhjákvæmilegum afleiðingum til hækkunar á skuldum heimila í landinu. Miðflokkurinn hefur talað fyrir því að vísitala yrði fryst og fyndist mér til dæmis eðlilegt að stjórnvöld gerðu að minnsta kosti ráðstafanir til þess að unnt sé að ráðast í slíka framkvæmd sem að sönnu þarfnast einhvers undirbúnings. Það má bara alls ekki endurtaka sig, herra forseti, það sem gerðist hér eftir bankahrunið, að mesta höggið lenti með ógnarþunga á heimilum landsmanna. Það bara má ekki gerast aftur. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, það þarf líka stundum að slá á örlítið léttari strengi þegar við höfum búið við erfitt ástand eins og búið er að fylgja okkur núna þar sem meiripartinn af þessu ári. Og eitt af því sem hefur fylgt COVID-faraldrinum hérlendis og samkomubanni honum tengdum er að umferð hefur snarminnkað allt land. Nú þegar samkomubann hefur verið rýmkað, jókst umferðin samhliða því. Það sáum við hér bara dag frá degi. Á sama tíma berast þær gleðifréttir að reiðhjól séu nánast uppseld í landinu. Og ekki bara hér á landi, heldur líka víða erlendis hefur orðið sprenging í sölu reiðhjóla. Það hefur líklega sjaldan verið mikilvægara að huga að líkamlegri og andlegri heilsu. Á sama tíma og líkamsræktarstöðvar og sundlaugar eru lokaðar af heilsufarsástæðum. Ótrúlegt en satt. Heilbrigðisráðherra og umhverfisráðherra ásamt fleirum hófu átakið Hjólum í vinnuna í morgun. Þetta í 18. sinn sem að það átak fer fram og Alþingi tekur þátt í því eins og undanfarin ár og hvetji nú þingmenn og alla þá sem að hér eru að nýta þetta tækifæri og taka þátt. Hér á stórhöfuðborgarsvæðinu eru margir fyrirtaks-hjólastígar og vil ég segja í því samhengi að nauðsynlegt er að huga að hjólastígum í kringum allar gatnagerðarframkvæmdir í þéttbýli sérstaklega og reyndar þarf að huga að þeim líka víða annars staðar enda partur af breyttu lífsmynstri fólks og hluta því að búa til loftslagsvænna samfélag. Það geta allir tekið þátt því reglurnar í Hjóla í vinnuna miðast að sjálfsögðu við það ástand sem við búum við nú og þrátt fyrir heitið þá er fólk sem ekki á reiðhjól hvatt til að ganga í vinnuna ef það hefur tök á. Kæru vinnufélagar og landsmenn, við höfum búið við einstök gæði hér á Íslandi. Við höfum ekki verið í útilokun frá því að nýta okkur okkar fagra og góða umhverfi. Og nú þegar við finnum ilma vori og veður nokkuð skaplegt er kjörið ráð að nýta átakið til þess að lyfta upp líkama og sál, sérstaklega þar sem að margur Íslendingurinn er nú að snúa aftur til vinnu eftir margra vikna fjarvinnu og setu við tölvuna. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, sanngirni, réttlæti og bann við alls konar mismunun er undirstaða lýðræðisins. Núna er kominn sá tími að sektir vegna notkunar nagladekkja utan leyfilegs tíma eru 20.000 krónur á dekk. Samkvæmt lögum eiga þeir ökumenn sem nota nagladekk eftir 15. apríl að greiða 80.000 krónur sekt ef allir fjórir hjólbarðarnir eru negldir. 80.000 af 200 krónum útborguðum launum er 40%. Af 400 krónum launum er það 20%. Af 800.000 krónum launum er það 10%. Er þetta sanngjarnt? Nei. Ef sá sem er með 800 krónum útborgað og greiðir 40% af sínum launum einnig í sekt fyrir að vera með 4 nagladekk undir bílnum, þá ætti hann að borga samkvæmt þessu 320.000 krónur. Myndi hann sætta sig við það? Ég held ekki. Og eigum við ekki að vera sanngjörn og réttlát og taka upp finnsku leiðina að sekta í prósentu launa, ekki krónutölu. Sektum í prósentum þeirra launa sem útborguð eru. Það er sanngjarnt vegna þess að þetta er ekkert annað en gjöld til ríkisins. Því miður erum við ekki bara með þetta í sektargreiðslum. Við erum með þetta líka og ætlum að setja þetta á í veggjöldum. Við erum með þetta í fasteignagjöldum og ýmsum öðrum gjöldum. Ég held að það sé kominn tími til að við viljum og ætlum að bera einhverja virðingu fyrir réttlæti og lýðræði að við breytum þessu þannig að
það sé sanngjarnt að allir greiði jafnt. Þá tekur til máls 87. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Nú hafa grásleppuveiðar verið stöðvaðar rétt 6 vikum eftir að þær hófust. Í upphafi hljóðaði veiðiráðgjöf Hafró upp á 4.600 tonn og því hefur verið náð. Enda mókveiði fyrir norðan og austanvert landið. Sjómenn á því að nokkuð meira sé af grásleppinu heldur en talið sé og kallað eftir að ráðgjöfin sé endurmetin og færa nokkur rök fyrir því að forsendur fyrir ráðgjöfinni séu gallaðar. Ekki ætla ég að fella dómi við því hér, en veiðitölur þessar vikur gefa fulla ástæðu til að staldra við og endurmeta stöðuna. Grásleppuveiði hefur verið stundum víða land og það áberandi að þessar veiður eru orðnar stór þáttur í útgerðum á mörgum stöðum og halda sér betur í veikari byggðum eins og Ströndum, Búðardal og Brjánslæk, svo ykkur svæði séu nefnd. Þessar veiðar voru ekki hafnar núna við innanverðan Breiðafjörð og á Stykkishólmi biðu 20 útgerðir til þess að opnað yrði á svæðið. Nú á að opna það svæði eftir 20. maí og leyfa veiðar í allt að 15 daga. Í Stykkishólmi eru jafnlega 120 manns sem fá vinnu á gráslepputímanum og þar hefur komið að 50 heildaraflans að landi undanfarin ár grásleppa. Kvótakerfi í grásleppu ekki svarið þar sem byggðasjónarmið vantar inn í kvótakerfið. En það gefur augaleið að ofan í COVID-ástandið þetta rothögg fyrir fjöldamargar litlar fjölskylduútgerðir sem margar hverjar halda lífi í byggðum landsins. Það hefur átt að gefa þessari ákvörðun tíma, mæta henni með mótvægisaðgerðum eða endurmeta ráðgjöf. Það lágmark að þessi 15 dagar í Breiðafirði verði tryggðir. Smábátaútgerðir munu þurfa að snúa sér fyrr að strandveiðum en þar hefur heildaraflamarkið verið skert 1000 tonn og ásókn stóreykst í þetta kerfi við þessa ákvörðun að loka grásleppunum fyrir grásleppur. Virðulegi forseti, fordæmalausi tímar kalla á önnur sjónarmið og nýjar nálganir. Þá tekur til máls 83. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, aðstæðurnar sem við búum við í dag vegna COVID-19 faraldursins hefur haft þau efnahagslegu áhrif að stór hluti samfélagsins settur á pásu. Það ekki þannig að það hafi orðið hér geigvænlegur aflabrestur sem valdi efnahagsvandræðunum sem núna blasa við. Það ekki vegna þess að framleiðslutækin hafa eyðilagst, það bara vegna þess að hagkerfið okkar á pásu. En hagkerfið okkar gerir ráð hins vegar fyrir því að það sé velta í gangi, að leikurinn sé í gangi ef svo mætti orða komast. Og við verðum einnig að setja þá hluti á pásu sem við sjáum fyrir að við getum til þess að verja eigur almennings fyrir fyrirsjáanlegum skakkaföllum sem ekki þeim sjálfum að kenna. Heimili eða íbúðarhúsnæði fyrir, ég myndi halda flestum ef ekki langflestum Íslendingum, stærsta fjárfesting sem þeir gera nokkurn tímann á lífsleiðinni. Þeir vonandi íhuga vel hvernig lán þeir geta tekið og hvernig þeir hyggist greiða að því. Þessi faraldur sem við upplifum núna gerir það að verkum að forsendur eru brostnar, ekki vegna verðbólgu, ekki vegna gengisfalls, ekki vegna vaxtahækkana, þó allt af þessu séu vel hugsanlegir möguleikar í nánustu framtíð, heldur vegna tekjumissis, vegna þess að fólk hefur misst tekjurnar til þess að standa undir greiðslum. Af því tilefni höfum við lagt til, hér nokkrir þingmenn, og þiggjum stuðning úr hvaða átt sem kemur, að nauðungarsölum á eignum fólks íbúðarhúsnæði þess verði frestað fram með 1. júní 2021. Þetta eðli málsins samkvæmt tiltölulega róttæk aðgerð, en ef þetta ekki aðstæðurnar til þess að fara í slíkar aðgerðir, þá veit ég ekki hvenær þær væru. Og sér í lagi finnst mér það réttlætanlegt núna og mikilvægt vegna eðlisvandans, sem ekki það að lántakendur hafa einhvern hátt misreiknað ástandið eða einhvern hátt tekið óskynsamlegar ákvarðanir. Það ekki hægt að kenna þeim þetta. Þetta náttúruhamfarir sem við verðum að bregðast við með tilheyrandi hætti. Lítum á pásu þegar kemur að nauðungarsölum þannig að almenningurinn í landinu geti staðið við sínar skuldbindingar eins og hann vill. Þá tekur til máls 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, mig langar til þess að ræða aðeins geðþóttavald í
Í síðustu viku sagði forseti vegna ræðu hv. þingmanns Jóns Þórs Ólafssonar í stjórnum þingsins, með leyfi forseta: „Þegar forsetar þeir sem eru á stóli hverju sinni sjá ástæðu til þess að gera athugasemdir við orðanotkun, orðfæri eða beina tilmælum til þingmanna að gæta hófs í orðavali eru þær athugasemdir, þau tilmæli, endanleg. Þeim verður ekki áfrýjað og þau eru ekki til umræðu. Nú getur vel verið að þau orð sem að vísað var til hafi verið fram úr einhverju hófi. Vandamálið er bara að við höfum ekki hugmynd hvaða orð það voru og hvort að samhengið skiptir máli eða ekki. Forseti vill nefnilega ekki að athugasemdir hans séu til umræðu. Forseti vill einfaldlega geta skammast í þingmönnum án þess að þurfa að útskýra hvað honum finnst athugavert við orðanotkun þingmanna sem alla jafna hafa mjög víðtækt tjáningarfrelsi úr ræðustól Alþingis. Þetta er ekki í fyrsta skipti og verður örugglega ekki í síðasta skipti sem forseti grípur til athugasemda af þessu tagi. Og vegna þess að athugasemdir forseta eru ekki til umræðu þá lærir þing og þjóð aldrei hvers vegna forseti alltaf að skipta sér svona af ræðum þingmanna. Það sem gerir þetta enn alvarlegra vandamál er að með þessu málar forseti sig út í horn. Forseti gerir þær athugasemdir sem hann gerir, hann þarf ekki að útskýra þær og segir þær endanlegar. Með öðrum orðum þá telur hann að það sé ómögulegt að hann hafi rangt fyrir sér. Afleiðingin af því er að það gerist alltaf aftur og vindur upp á sig og verður verra og verra. Skýrdæmi það eru ákvarðanir forseta að sannleiksgildi ummæla skipti ekki máli í siðareglumálum, ákvörðun forseta dagskrá hér í liðinni viku sem var þar sem þingfundi var snarlega slitið þegar upp komu eðlilegar spurningar vegna samkomubanns og fundarhaldi í þinginu sem á ákvörðun fyrirkomulag fyrirspurna kostnað lögbundinna verkefna. Allt af því að forseti getur ekki viðurkennt þegar hann hefur rangt fyrir sér og vill ekki einu sinni ræða það þegar sá möguleiki er fyrir hendi. Forseti kýs að svara þessu eingöngu með því að lesa upp fyrsta málslið 73. greinar þingskapa. Þar stendur: Skylt er þingmanni að lúta valdi forseta í hvívetna er að því lýtur að gætt sé góðra reglu. Punktur. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Samgöngur eru grunnstoð efnahagskerfisins. Góðar samgöngur leggja grunn að samkeppnishæfni þjóðarinnar og lífsgæða í landinu. Þegar samgönguáætlun er lögð fram hefur langt og mikið ferli átt sér stað. Framkvæmdir detta ekki niður úr loftinu eins og einhverjum virtist detta í hug við umræðu hér í þinginu í gær. Aðdragandinn felst í samráði og samtali svo hægt sé að forgangsraða og vinna faglega að framlagningu áætlunarinnar. Sviðið er vítt og tekur yfir fjáröflun og útgjöld til allra greina samgangna, það er flugmála, vegamála og siglingamála, þar með talið almenningssamgangna, hafnarmála, sjóvarna, öryggismála og umhverfismála samgöngugreina. Málaflokkurinn snertir í raun alla þætti þjóðfélagsins og þar með alla íbúa landsins. Þess vegna er samtal og samráð þessi mál mikilvægt. Það liggur þó algjörlega ljóst fyrir að ekki fá allir sínar ýtrustu óskir uppfylltar. Þrátt fyrir stóraukin framlög undanfarin ár til framkvæmda viðhalds vega og hafna þá er enn langt í land. Frumvarp hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sem var til umfjöllunar hér í gær og snýr að leið sem kallast samvinnuleið í framkvæmdum opnar okkur leið til að flýta framkvæmdum og koma verkefnum framar í framkvæmdaröðina. Það er gróði fyrir okkur öll. En ljóst er að innviðafjárfestingar verða lykilþáttur í aðgerðum stjórnvalda til að stemma stigu við efnahagsáhrifum heimsfaraldursins. Það er því dauðafæri fyrir okkur núna að efla atvinnulíf, auka störf og styrkja innviði innlenda hagkerfisins. En stærsti ávinningurinn verður alltaf fyrir notandann. Ekki bara það að hann getur valið leið, heldur eykur hann öryggi okkar allra og það er það sem við eigum að hafa á oddinum þegar við erum að tala samgöngur og samgöngukerfið okkar. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé fyrir að vekja athygli á sérstöðu Miðflokksins þegar kemur að þeim málum sem hér voru rædd í gær og ég tek undir hvatningu hans til landsmanna til að kynna sér innihald þeirrar umræðu. Þakka honum kærlega fyrir þetta. En ég ætlaði að ræða annað hér í dag, herra forseti. Ég ætlaði að ræða eina stétt manna sem virðist vera að fara
verr út úr ástandinu sem skapast hefur út af COVID-19 heldur en flestar aðrar og það eru leigubílstjórar. Það er þannig að það virðist vera að leigubílstjórar eru nánast beittir einelti af stjórnsýslunni núna þessa dagana. Þeir fá ekki hlutdeildarbætur. Þeim er leyft eða veitt heimild til að sækja atvinnuleysisbætur gegn því að þeir skili inn atvinnuleyfi sínu. Og atvinnuleyfi verður þar með söluvara fyrir aðra. Við sömu kringumstæður nú er búið að boða af hálfu Samgöngustofu að ný leyfi verði gefin út. Herra forseti, í þessu ástandi þegar að stéttin sem umræðir er með það bil 5–10% innkomu miðað við þar sem verið hefur í eðlilegu ástandi. Ofan í kaupið fá leigubílstjórar nú ekki undanþágu frá 2 metra reglunni eins og til dæmis strætisvagnar fá. Og nú ætla ég að vekja athygli á því að mjög margir leigubílar eru þannig útbúnir og að þeirri stærð að menn hafa þegar innréttað á þannig að 2 metra reglan er í heiðri höfð. En þetta, herra forseti, þykir mér með miklum ólíkindum að svona sé gengið fram gegn einni stétt og ég skora á viðkomandi yfirvöld, bæði Vinnumálastofnun, samgönguyfirvöld, samgönguráðherra, að bæta hér úr hið fyrsta. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég ætla að koma hér inn á mál sem rætt var á þingfundi í gær, þó ekki dæmalausa ræðu hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé og tilburði hans í ræðustól hér í gær. Það bíður betri tíma. En það sem ég vildi ræða og koma inn á er frumvarp dómsmálaráðherra breytingu á lögum útlendinga. Og í því sambandi vil ég nefna sérstaklega að í skýrslu ríkislögreglustjóra skipulagða brotastarfsemi sem kom út fyrir réttu ári síðan segir að íslenska hælisleitendakerfið hafi verið markvisst misnotað í þeim tilgangi að stunda hér svarta atvinnu eða brotastarfsemi eins og mansal og misneytingu. Dæmi að fólki sé þrælað út myrkvanna á milli við slæm kjör. Sterkur grunur leikur á að mansal í ferðaþjónustu og byggingariðnaði hafi vaxið hratt á undanförnum árum hér á landi. Í skýrslunni segir að þeir sem leiti alþjóðlegrar verndar á Íslandi kunni sökum bágrar félagsstöðu að sæta kúgunum og misnotkun af ýmsum toga. Það séu konur þvingaðar í vændi og skipulagt vinnumansal fari fram í svarta hagkerfinu svokallaða, til dæmis í ýmiss konar þjónustustarfsemi. Og einnig segir í skýrslunni að skortur á eftirliti sé beinlínis til þess fallinn að auka umfang svartrar atvinnustarfsemi og vinnumarkaðsbrota gagnvart útlendingum. Það eru dæmi þess, eins og fram kom í fréttaskýringaþættinum Kveik haustið 2018, að umsækjendur alþjóðlega vernd stundi svarta atvinnu hér á landi og séu í einhverjum tilfellum þolendur alvarlegrar misnotkunar. Ég spurði hæstv. Dómsmálaráðherra að því hér í umræðunni í gær hvort það væri tekið tillit til þessara alvarlegu athugasemda og staðhæfinga sem koma fram í skýrslu ríkislögreglustjóra í frumvarpinu sem hún hefur lagt fram og hvort sé verið að verjast þessari misnotkun í frumvarpinu. Svar dómsmálaráðherra er mikið áhyggjuefni, það olli miklum vonbrigðum. Það er ekki tekið tillit til þessarar skýrslu í þessari vinnu. Það er nauðsynlegt að nefndin fari vel ofan í saumana á þessum alvarlegu athugasemdum sem koma fram í skýrslu ríkislögreglustjóra hvernig hælisleitendakerfið er misnotað hér á landi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, stærsta spurningin núna hlýtur að vera atvinnumálin. Á atvinnusköpuninni mun hanga hversu hratt og vel okkur mun ganga að vinna okkur upp úr þeirri stöðu sem við blasir okkur, þessum alvarlegum efnahagslegu þrengingum. Og hvert er þá hlutverk ríkisins í atvinnusköpuninni? Á einkamarkaðnum verður hlutverkið fyrst og fremst að liðka fyrir og sömuleiðis að vera ekki fyrir. Lækkun á tryggingagjaldinu er sennilega stærsta og þýðingarmesta skrefið sem ríkisstjórnin getur tekið núna til að örva atvinnulífið. Lækkun tryggingagjalds fjölgar störfum og hefur jafnframt þau augljósu áhrif að fækka þeim
sem þurfa að reiða sig á atvinnuleysisbætur og leið að draga úr álagi á Atvinnuleysistryggingasjóð. Það skiptir máli að við skiljum og að við séum læs á það hvað atvinnuleysi getur kostað okkur sem samfélag, sér í lagi ef það verður útbreitt og ef það verður langvarandi. Birtingarmyndir langvarandi atvinnuleysis eru flestar hverjar alvarlegar. Hvert er hlutverk ríkisins á hinum opinbera markaði? Þar má núna nýta tækifærið, þar má flýta, þar má fjölga tímabærum verkefnum og framkvæmdum og þar má jafnframt ráða þar sem skortur hefur verið á starfsfólki. Til að örva hagkerfið og ýta undir atvinnusköpun og ýta undir verðmætasköpun þurfum við líka að auka verðmætaskapandi innviðafjárfestingar. Fjárfestingarþörfin þar hleypur á hundruðum milljarða og þar eru auðvitað mikið sóknarfæri. Við eigum sömuleiðis að auka fjárfestingar í nýsköpunarfyrirtækjum. Það mun skapa störf og auka útflutningstekjur þjóðarinnar til framtíðar. Hlutverk ríkisins er að liðka fyrir og skapa jákvætt hvataumhverfi sem styður atvinnuuppbyggingu. Það hefur sjaldan verið mikilvægara. Við þurfum að skilja að það getur kostað okkur núna að taka smærri skref. Það getur reynst okkur dýrkeypt. Raunveruleg sóknarfærin liggja í atvinnusköpuninni og hún verður svarið það hvernig lífsgæði þjóðarinnar verða og hvort við verðum samkeppnishæf til framtíðar. Þá tekur til máls 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég byrjaði að þakka hv. þingmanni Birgi Ármannssyni fyrir að taka vel í beiðni mína orðaskipti núna. Tilefnið ágæt grein hans í Morgunblaðinu í morgun. Ég get tekið undir margt af því sem þar kemur fram eins og gjarnan þegar hv. þingmaður kveður sér hljóðs. Margt en ekki allt. Við stöndum nú frammi fyrir gríðarlegum áskorunum í miðju Covid-fárinu. Verkefni stjórnvalda í grófum dráttum tvenns konar. Annars vegar að gera allt sem í þeirra valdi stendur til þess að draga úr skaða efnahagssamdráttarins, hrunsins á fólk og fyrirtæki og hins vegar að búa í haginn fyrir framtíðina með uppbyggingu og endurreisn eins og þingmaðurinn nefnir réttilega í grein sinni. Þjóðarleiðtogum og viðskiptafrömuðum víða heim tíðrætt þessa dagana það að við megum búast við breyttri heimsmynd þegar hlutir komast aftur í fastar skorður. Og það hvernig okkur muni farast sem þjóð til lengri tíma í þeim veruleika fer vissulega eftir því hvernig við tökumst á við núverandi stöðu en ekki síst og ekki síður eftir því hvernig við aðlögum okkur nýjum veruleika. Og það í þessu ljósi sem lokaorð í grein hv. þingmanns stungu í stúf að mínu mati við annars ágætt skrif. Það að í ljósi núverandi stöðu eigi stjórnmálamenn ekki að ræða stjórnarskrárbreytingar, ekki Evrópusambandsaðild og ekki aðrar róttækar umbyltingar á þjóðfélagsgerðinni. Á umbrotatímum sem þessum, þar sem við erum mögulega að kveðja veröld sem var að einhverju leyti og horfa fram að breytta heimsmynd, það ekki núna tími til að uppfylla óskir þjóðarinnar tilteknar breytingar á stjórnarskránni okkar, sem lúta að jöfnun atkvæðisréttar og tímabundnu auðlindaákvæði, hvenær eru þeir tímar þá? Og ef að staða okkar innan Evrópu, kostir og gallar aðildar að Evrópusambandinu þar með taldir, ekki mikilvægt innlegg í kortlagningu okkar á stöðunni og áskorunum í ljósi breyttrar heimsmyndar, hvenær þá? Og það mat hv. þingmanns, og ég spyr í ljósi þessara greinar, að sá tími sé aldrei. Þá tekur til máls 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, ég myndi vilja svara þessu þannig að þegar við erum að bregðast við brýnum aðkallandi vanda þá sé mikilvægast að reyna að vinna sig út úr þeim vanda. Það sem á okkur brennur núna hefur ekkert með stjórnarskrána að gera. Það sem brennur á okkur núna hefur ekkert með Evrópusambandsaðild að gera. Bara svo dæmi sé tekið, ekki nokkurn skapaðan hlut. Þess vegna held ég að deilur þau efni á vettvangi stjórnmálanna sem við vitum að koma upp ef menn reyna að keyra fram sína ýtrustu stefnu í þeim efnum verði til þess að draga orku, tíma og athygli stjórnmálamanna frá þeim viðfangsefnum sem raunverulega eru brýn. Það mitt viðhorf í þessum efnum. Ég held að þegar við erum að reyna að endurreisa efnahaginn þá eigum við að velta fyrir okkur hvernig við getum gert það með bestum hætti, hvernig við getum náð hjólunum aftur í gang, hvernig við getum komið fólki í vinnu sem hefur tugþúsundum saman misst vinnu
á undanförnum vikum. Það er brýnt. Það er ekki brýnt að ræða stjórnarskrárbreytingar eða aðild að Evrópusambandinu. Ég held að reynslan frá árunum 2009 til 2013 ætti að kenna okkur að við eigum ekki að eyða orkunni í deilur af því tagi þegar við getum verið að vinna að raunverulegum úrbótum, raunverulegum framfaramálum sem skila efnahagslegum bata fyrir þjóðfélagið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, já, það er þetta með raunverulegu verkefnin. Á sama tíma og við í stjórnarandstöðunni höfum verið að kalla eftir samráði og fáum að horfa á blaðamannafundi ríkisstjórnarinnar það sem á að fara að gera, þá boðar hæstv. Forsætisráðherra formenn flokka á Alþingi til samráðsfundar einmitt breytingar á stjórnarskránni. Og hér var þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins, einn af 3 turnum í ríkisstjórninni, að tala niður fundarboð forsætisráðherra nauðsynlegar breytingar á stjórnarskránni og þá vinnu sem að þar í gangi. Það er pínlítið sérstakt að standa fyrir utan þetta og fylgjast með stjórnarflokkunum takast á verkstjórnina og hvernig eigi nú að haga málum. En ég auðvitað fagna því alltaf ef við náum einhverjum skrefum áfram varðandi breytingar á stjórnarskránni. Afstaða þingflokksformanns Sjálfstæðisflokksins til breytinga á stjórnarskránni er okkur öllum ljós, enda hefur hann alls ekki leynt, heldur mjög svo ljóst barist gegn breytingum á stjórnarskránni frá því að hann settist hingað inn á þing. En, herra forseti, ég held að við gætum orðið sammála eitt, að umræddri vinnu sem hefur þokast áfram á þessu kjörtímabili, henni verði ekki hent út í hafsauga í boði ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur, heldur skuldum við þjóðinni að láta þessa vinnu kristallast í að vera sammála að breyta þó bara breytingar ákvæðinu í stjórnarskránni svo að þjóðin sjálf, stjórnarskrárgjafinn, geti komið að borðinu, átt síðasta orðið eins og réttur hennar og þar með hættum við þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins og annað fólk að þvælast fyrir þessum nauðsynlegu breytingum. Við ljúkum ekki umræðum störf þingsins og svo getur hv. þingmaður fengið orðið fundarstjórn. Það er að síðustu hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, sem tekur til máls og ræðir störf þingsins. Herra forseti, á hádegi í gær hófst aftur verkfall Eflingar í 4 sveitarfélögum, það er að segja í Kópavogi, Mosfellsbæ, Seltjarnarnesi og Ölfusi. Þetta er grafalvarlegt mál. Við erum undir með þjónustu sem skiptir gríðarlega miklu máli fyrir íbúana. Við erum með starfsfólk sem er í mjög mikilli og knýjandi þörf að ljúka sinni samningagerð og þarna verða viðkomandi sveitarfélög að stíga inn í og klára þessa samningagerð með sínum viðsemjendum. Það er ekki hægt að horfa fram hjá því að það eru hagsmunir þarna undir notenda grunnskóla og leikskóla, notenda alls konar þjónustu, en það sem er mikilvægast að þarna er undir fólk sem er á lágum launum, fólk sem er í, skulum við segja, jafnað í einna lægst launuðu störfunum hjá sveitarfélögunum og sveitarfélögin verða að mæta þeim í þessari samningagerð. Auðvitað gildir það sama Eflingu. Efling verður líka að mæta sveitarfélögunum. En grunnstefið í þessu er hins vegar það, eins og ég sé það, herra forseti, að sveitarfélögin og Efling mega ekki láta þessa samningagerð verða að einhvers konar störukeppni á milli aðila. Þar verða aðrir að stíga inn í, til að mynda ríkissáttasemjari, klára þessa samningagerð þannig að öllum aðilum sé sómi að.
Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson, er ósáttur við fundarstjórn forseta og hefur óskað eftir því að ræða það mál. Herra forseti, ég er ekki mjög ósáttur við fundarstjórn hæstv. forseta, en ég vildi bara í tilefni af orðum hv. þingmanns Helgu Völu Helgadóttur hér áðan geta þess. Ég vissi svo sem að hún ætlaði með einhverjum hætti að víkja mér í ræðunni og gera engar athugasemd við það. En ég vildi bara taka það fram að það má ekki skilja grein mína sem svo að ég geri athugasemdir við það að forsætisráðherra boði fund til þess að halda áfram vinnu sem hefur verið í gangi allt þetta kjörtímabil og að mér skilst í þokkalegri sátt svona mestu leyti. Ég geri mikinn greinarmun á því að halda þeirri vinnu áfram og hins vegar því að ætla, eins og maður svona hefur ákveðnar áhyggjur af, að nýta að einhverjir kunni að sjá færi til þess að nýta erfiðleikana í ástandinu eins og það er í dag, visst upplausnar ástand sem stafar af miklum efnahagslegum áföllum, til þess að koma í gegn breytingum sem hafa efnislega ekkert með þetta efnahagslega ástand að gera. Umræðum störf þingsins og fundarstjórn forseta. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir, 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Já, herra forseti, ég kem hér upp eingöngu vegna orða hv. þingflokksformanns og þingmanns Sjálfstæðisflokksins Birgis Ármannssonar vegna þess að hann kvaðst ekki í grein sinni hafa verið að gagnrýna hæstv. forsætisráðherra fyrir að boða til fundar stjórnarskrá. Þá tel ég að ég verði að vísa í það sem ég sá í grein hv. þingmanns þar sem hann talar að öll áhersla hinnar pólitísku forystu í landinu hljóti að miðast við viðbrögð við efnahagsáfallinu, að tími, orka og athygli stjórnmálamanna hljóti að beinast að slíku og þeir verði þá að sætta sig við að setja önnur áhugamál sín til hliðar. Og það var út af þessu sem ég las það svo að hv. þingmaður væri ósáttur við að hæstv. forsætisráðherra væri að beina sjónum sínum að einhverju sem honum þyki miður merkilegt, eins og stjórnarskrá lýðveldisins Íslands. Forseti vonast til að þetta hafi þá skýrt málin og hægt sé að snúa sér að því að taka fyrir þessari ritskýringu sé lokið og tekið þá fyrir annað dagskrármálið. Það er kosning aðalmanns í yfirkjörstjórn Norðausturkjördæmis í stað Ólafs Arnar Pálssonar til fyrsta þings eftir næstu almennar alþingiskosningar samkvæmt 13. grein laga nr. 24/2000 kosningar til Alþingis. Mér hefur borist tilnefning Jón Erlendsson og þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal, lýsi ég Jón Erlendsson rétt kjörinn í yfirkjörstjórn Norðausturkjördæmis. Þá er rétt að gera viðvart það að loknum kosningum hefjast atkvæðagreiðslur. Tekið fyrir 3. dagskrármálið starfsumhverfi smávirkjana, beiðni skýrslu, 682. mál á þingskjali 1152. Forseti lítur svo á að skýrslubeiðnin sé samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn hreyfir andmælum og er skýrslubeiðnin því leyfð. Þess er óskað að fram fari atkvæðagreiðsla tillögu þingforseta lengd þingfundar í dag, þar að segja að þingfundur geti staðið lengur en þingsköp gera ráð fyrir, 4. málsgrein 10. greinar þingskapa gerir ráð fyrir, og hefst nú atkvæðagreiðsla þessa tillögu forseta. Atkvæðagreiðslan er hafin.
Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, þingflokkur Pírata er allra vilja gerður að vinna hér langt fram eftir nóttu jafnvel til þess að vinna að mikilvægum aðgerðum vegna COVID-19. Við lögðum hins vegar ekki blessun okkar undir það að vinna hér fram á kvöld í því að koma á enn ómannúðlegri útlendingastofnun og útlendingastefnu en nú þegar er í gildi á Íslandi. Og þar af leiðandi segjum við nei við lengdu þingfundi og nei við þessu óbermisfrumvarpi. Hvernig er það? Breyttu því bara, þú breytir því í grænt. Atkvæðagreiðslan er opin. Það er svo sé eitthvað draugagangur í þessu. Já, tillagan sem greiddir atkvæði er lengd þingfundi. Það er óspíða. En ef þú nennir að vera hérna lengur til 8, þá er gott að segja já. Er komið? Nei. Birgir, ert þú fyrst? Þetta komið það? Ok. Þá virðast hv. þingmenn hafa greitt atkvæði þeim sem ætla að nýta sér þann rétt sinn og er nú atkvæðagreiðslu lokið. Tillaga forseta er samþykkt með 34 atkvæðum gegn 6. 4 greiða ekki atkvæði. Getur þar af leiðandi þingfundur staðið lengur í dag en þingsköp gera hefðbundið ráð fyrir. Þá er tekið fyrir 4. dagskrármálið. Rétt að hringja á mörkum atkvæðagreiðslna. Það er heimild til að stofna opinbert hlutafélag uppbyggingu samgönguinnviða á höfuðborgarsvæðinu. Frumvarp 735. mál á þingskjali 1277. Framhald 1. umræðu atkvæðagreiðsla nefnd. 2 tillögur nefnd hafa komið fram. Önnur er frá hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra að málinu verði vísað til hv. fjárlaganefndar. Hin tillagan er frá hv. 3. þingmanni Norðausturkjördæmis Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni að málinu verði vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar. Atkvæðagreiðslan fer fram eftir fastri þingvenju. Þannig að fyrst verða greidd atkvæði þá tillögu sem fyrst kom fram, það er að segja í þessu tilviki tillögu hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Verði hún samþykkt kemur hin tillagan ekki til atkvæða. Verði hún felld stendur eftir eingöngu tillaga að málið gangi til umhverfis- og samgöngunefndar og kæmi ekki fram önnur tillaga væri sú tillaga þar með sjálf samþykkt. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson hefur óskað eftir að taka til máls atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, það er vart hægt að finna augljósara mál fyrir hv. umhverfis- og samgöngunefnd en þetta. Mál sem er ætlað að leggja línurnar öll megin samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu til næstu 15 ára. Ef þetta mál fer í fjárlaganefnd, hvaða samgöngumál eða nokkuð mál sem yfir höfuð felur í sér útgjöld ætti þá heima annars staðar inn í fjárlaganefnd? Svo ekki sé minnst á augljós tengsl þessa máls við málið sem var rætt hér í gær á undan málinu sem við ræðum nú, sem varðar upptöku veggjalda annars staðar á landinu, sem fer í
umhverfis- og samgöngunefnd, er ekki eðlilegt að ræða þessi mál saman? Mér finnst það augljóst og undarlegt ef að mál sem á að leggja línurnar samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu næstu 15 árin á ekki að fara til hv. samgöngunefndar. Fleiri hafa ekki óskað eftir að ræða atkvæðagreiðsluna og hefst þá atkvæðagreiðslan. Hún er hafin. Forseti minnir á að þeir sem að greiða atkvæði með tillögu hæstv. Fjármálaráðherra ýta auðvitað á já-hnappinn og þeir sem eru henni andvígir á nei. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu skiptir ekki máli, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég kem hingað bara til að gera grein fyrir þeirra afstöðu minni að þetta mál, líkt og önnur sem varða umhverfis- og samgöngumál hér á þingi, á að mínu mati erindi inn í þinglega meðferð umhverfis- og samgöngunefndar. Þannig að ég mun setja rautt við þessa tillögu fjármálaráðherra og hvet fólk til þess að gera það svo þessi mál sem þetta haga haldi. Ég átta mig eiginlega ekki á því og tek þar undir með hv. þingmanni Sigmundi Davíð hvar endar það og hvaða mál eiga ekki erindi inn til fjárlaganefndar ef rökin eru þau að það séu fjárútláttarakir. Hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Já, virðulegur forseti, ég hyggst nú greiða atkvæði með þeirri tillögu að þetta frumvarp fari inn til umfjöllunar í fjárlaganefnd þar sem rætt er opinber hlutafélög og þarna er verið að leggja slíkt til. Mér fannst þetta vera einhvers konar tilraun Miðflokksins til pólitísks moldvirðis að reyna að vísa þessu máli inn í umhverfis- og samgöngunefnd því málin auðvitað sem að tengjast samgöngum hér á höfuðborgarsvæðinu hafa verið rædd inn í umhverfis- og samgöngunefnd og verða rædd inn í þeirri nefnd. Hér er eingöngu að ræða að stofna þetta félag sem er nauðsynlegur hluti af höfuðborgarsamningnum sem ég styð einhuga. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég styð þessa tillögu að mál stofnun opinbers hlutafélags fari til umfjöllunar í fjárlaganefnd, enda það hlutverk þeirrar nefndar að fjalla slík mál. Umhverfis- og samgöngunefnd hefur höfuðborgarsáttmálann til umfjöllunar við umfjöllun samgönguáætlun sem nú stendur yfir í nefndinni og hefur eytt tíma í að fjalla hann og á eftir að gera það væntanlega meira. Þannig að málið fær fulla skoðun þar á þeim vettvangi samgönguáætlunar. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég tek undir orð þingflokksformanns Viðreisnar sem að talaði hér, hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson, að sambærileg mál eru jú á borði hv. umhverfis- og samgöngunefndar en ekki fjárlaganefndar og ætti að vera þar til umfjöllunar af því að það er jú verið að tala þessa innheimtu veggjalda og stofnun hlutafélags vegna þess og því teljum við ekki rétt að svona sértækt mál fari inn í hv. fjárlaganefnd. Atkvæðin hafa ekki farið neitt.
Þá sýnist forseta unnt að ljúka atkvæðagreiðslunni og henni lýkur hér með. Tillaga fjárlaganefnd samþykkt með 29 atkvæðum gegn 15, 4 greiða ekki atkvæði og málið gengur því til fjárlaganefndar. Þá tekið fyrir 5. dagskrármálið. Þjóðlendur og ákvörðun marka eignarlanda, þjóðlendna og afrétta stjórnarfrumvarp 317. mál á þingskjali 1067 framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, í þessu frumvarpi þjóðlendur og ákvörðun marka eignarlanda, þjóðlendna og afrétta gert ráð fyrir því að aðilar, og þá sérstaklega ríkið, fái auknar heimildir til að taka upp eldri mál þar sem því hefur láðst að gera kröfur eða ríkið ekki haft það nægilega ríkar og að hugsanlega séu þarna einhverjar landræmur eigandalausar eða minnst ekki búið úrskurðum þær svo fullnægjandi sé talið. Í frumvarpinu er einnig að finna heimildir til óbyggðanefnda til að taka fyrir svæði í almenningum stöðuvatna og landsvæði utan strandlengjum meginlandsins. Þar hitta menn fyrir landeigendur sem telja gróflega gengið á rétt sinn og eru hugsi yfir að ríkið ætli að standa í ágreiningi út af skilningi á eignarrétti þessara svæða, hversu víðtækur hann sé, til dæmis í netlögum og hvar netlögin eru yfirleitt. Hér er ætlunin að óbyggðanefnd verði falið að hleypa þar öllu í bál og brand gagnvart þeim sem eiga jarðir sem liggja á sjó og vötnum, með tilheyrandi kostnaði sem nægur er fyrir. Miðflokkurinn segir nei í þessu máli. Þá er rétt að hringja til atkvæðagreiðslunnar sjálfrar og opna. Já, við erum semst að förum að greiða atkvæði 5. dagskrármálið þjóðlendur og ákvörðun marka eignarlanda, þjóðlendna og afrétta stjórnarfrumvarp 317. mál á þingskjali 1067, það er framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég vil ítreka það að markmið þessa frumvarps sem hér er til afgreiðslu er að ekki verði áfram á landinu svæði sem hulin eru móðu að því er varðar eignarréttindi yfir þeim. Þetta mál hefur verið tekið til mjög vandlegrar umfjöllunar í hv. allsherjar- og menntamálanefnd og ég vil þakka nefndinni fyrir þá umfjöllun sem hún hefur átt málið, þar sem segja má að farið hafi verið ofan í hverja grein með mjög ítarlegum hætti, enda byggir málið á lögunum þjóðlendur sem auðvitað hafa lengi verið til umræðu í samfélaginu. En ég er sannfærð að þessu markmiði verður einmitt náð með samþykkt þessa frumvarps
og tel að vel hafi verið vandað til bæði við undirbúning þess og af hálfu þingsins. Ég segi já við þessu frumvarpi og tel að þetta sé töluverð réttarbót í viðkvæmum málaflokki. Nú gerði grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, í aðdraganda þjóðlendu málsins á 9. áratugnum var rætt að eðlilegt væri að skýra mörk svokallaðs einskismanns lands á hálendinu sem og í einhverjum tilvikum einnig eignamörk afrétta. Kröfugerð ríkisins í þinglýstar eignir hefur því miður verið í algjöru andstöðu við upphaflegan tilgang þessarar vegferðar sem hófst fyrir 22 árum. Málsmeðferðin hefur verið viðhöfð í mörgum tilvikum er með öllu óásættanleg. Ég tel hagsmuni landeiganda meiri og betri verði þetta frumvarp ekki að lögum. Herra forseti, nú mál að linni hvað þessa óbyggðanefnd varðar, þá að leggja hana niður. Þjóðlendumálin eru komin út fyrir allt sem lagt var upp með í upphafi og það sama á við kostnaðinn fyrir skattgreiðendur. Ég segi nei. Þá sýnist forseta unnt að ljúka atkvæðagreiðslunni. Þegar hv. þingmenn sem ef einhverjir eiga enn eftir að greiða atkvæði 5. dagskrármáli þá er sjálfsagt að doka aðeins við. Þá stefnir forseti á að ljúka atkvæðagreiðslunni og gerir það hér með. Frumvarpið er samþykkt með 42 atkvæðum gegn 6 og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir, það rétt nú að hringja, já. Þá er tekið fyrir 6. dagskrármálið, breyting á ýmsum lögum skatta og gjöld, stjórnarfrumvarp 450. mál á þingskjali 1112, framhald 3. umræðu atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Já, er ekki? Að sjálfsögðu.
Þá sýnist forseta að hv. þingmenn hafi náð allir að greiða atkvæði og er atkvæðagreiðslunni lokið. Frumvarpið er samþykkt með 46 atkvæðum, 4 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, rekstraraðilar sérhæfðra sjóða, stjórnarfrumvarp, 341. mál á þingskjali 389, nefndarálit á þingskjali 1099 og breytingatillögur á þingskjali 1100. Framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 1100, töluliðir 1 til 23, eru breytingatillögur frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við 1. til og með 120. grein og ákvæði til bráðabirgða 1 til 3. Skoðast breytingartillagan samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum við því. Enginn hreyfir andmælum og er breytingartillagan því samþykkt. Þá verða greidd atkvæði 1. til og með 120. grein og ákvæði til bráðabirgða 1 til 3 svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Nei, ég var Nei, takk. Þá er atkvæðagreiðslu lokið. Frumvarpið er samþykkt með, þar segja, 1. til og með 120. grein svo breytt ásamt með ákvæðum til bráðabirgða 1 til 3 eru samþykkt með 47 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og það er samþykkt. Þá tekið fyrir 8. dagskrármálið, breyting á ýmsum lagaákvæðum innlánsdeildir og hæfisskilyrði stjórnarmanna og framkvæmdastjóra samvinnufélaga. Stjórnarfrumvarp 448. mál á þingskjali 624
Nefndarálit á þingskjali 1114, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði 1. til og með 10. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Þá atkvæðagreiðslu lokið. Frumvarpið samþykkt með 50, það er að segja 1. til og með 10. grein, sem frumvarpið allt saman án fyrirsagnar samþykkt með 50 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og það samþykkt. Þá var tekið fyrir 9. dagskrármálið og þá rétt að hringja. Tekið fyrir 9. dagskrármáli brottfall ýmissa laga. Það stjórnarfrumvarp 529. mál á þingskjali 871 og nefndarálit á þingskjali 1115. Framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Greidd verða atkvæði 1. og 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla.
Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þetta er alveg mjög fínt mál. Þetta rímar við einmitt þingmál Pírata þar sem við vorum að leggja til að 208 tóm lög yrðu felld brott og við vorum einmitt að vinna að endurflutningi þess máls í formi þingsályktunartillögu til hinna ýmsu ráðherra til þess að koma því í gagnið. Hérna er allavega fjármála- og efnahagsráðherra að taka sinn skerf af þessum tómu málum auk nokkur annarra, þannig að þetta er bara mjög fínt. Segi já. Hann má það ekki, sko. Þetta er ekki hægt, sko. Ég læt tala við hann. Þá hyggur forseti að megi ljúka atkvæðagreiðslunni. Henni lokið hér með. Fyrsta og önnur grein frumvarpsins eru samþykkt með 48 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá tek ég fyrir 10. dagskrármáli, vernd uppljóstrara, stjórnarfrumvarp, 362. mál á þingskjali 431, nefndarálit er á þingskjali 1235, framhald annarrar umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 1235 töluliðir 1–5 eru breytingartillögur frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar við 1. til og með 7. grein. Skoðast breytingartillagan eða breytingartillögurnar samþykktar án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum við því. Enginn hreyfir andmælum og er breytingartillagan því samþykkt. Þá verða greidd atkvæði 1. til og með 7. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þetta er síðast. Það er síðasta. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Ég sá hann á undan. Herra forseti, mál þetta er mörg leyti alveg ágætt. Við hins vegar viljum gjarnan að það fari, ég vil ekki alveg klára hvort hugmyndin var að fara eftir nefndar en við leggjum það til og verði kannski skoðað eitt og atriði þar svona enn frekar en gert hefur verið. Við munum því ekki greiða atkvæði við þessa atriði. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, það var einmitt tilgangur minn hér sem framsögumaður þessa máls og ég hef rætt það við formann nefndarinnar að óska eftir því að málið komi inn til nefndarinnar á milli umræðna og á þann fund verði boðaðir fulltrúar Amnesty International og forsætisráðuneytið til þess að fara yfir þær athugasemdir sem Amnesty sendi okkur í dag og ég tel ástæðu til þess að skoða. Það er nýr fundur bara. Ekki að því tilskylda með samþykkja. Síðast í þessum hring, já. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég vil fagna því að þetta mál er komið á þennan stað vernd uppljóstrara.
risastórt mál sem lýtur að upplýsingafrelsi, gagnsæi og tjáningarfrelsi og mun verða til þess að auka gagnsæi í íslensku atvinnulífi. Mér hefur skilist að málið verði kallað til nefndar milli 2. og 3. umræðu til að bregðast við umsögn sem barst ekki fyrr en í dag, eftir því sem mér skilst. Ég vonast til þess að þegar þeirri umfjöllun er lokið verði unnt að ljúka þessu máli og gera það að lögum héðan frá Alþingi, því eins og ég segi, þetta er risastórt framfaraskref sem byggir á góðum tillögum nefndar upplýsinga-, tjáningar- og fjölmiðlafrelsi sem ég tel að hafi allar verið til bóta og til að gera atvinnulífið á Íslandi heilbrigðara, stjórnsýsluna heilbrigðari og samfélagið allt sömuleiðis vegna aukins gagnsæis. Já, þetta er rafræn atkvæðagreiðsla. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Suður. Virðulegi forseti, ég vil fagna því að þetta mál sé komið þetta langt. Ég vildi bara árétta að það barst umsögn frá Amnesty International og hún barst ekki fyrir núna vegna þess að það var ekki send umsagnarbeiðni á Amnesty International, sem er auðvitað mistök af okkar hálfu og fyrir það ber að afsaka. En það er bara mjög jákvætt að framsögumaður málsins hafi óskað eftir að kalla málið inn í nefnd til þess að fara yfir athugasemdir Amnesty. Ég hef rætt í gegnum þær og ég er sammála að það er mjög mikilvægt að taka þær til athugunar. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en henni lýkur senn. Hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson óskar að gera grein fyrir atkvæði sínu. Tekur til máls. Virðulegi forseti, ég fagna þessu máli og styð það eindregið, en ég tek undir með hv. síðasta ræðumanni, Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur, að það er ákaflega mikilvægt fyrir nefndina að skoða og taka afstöðu til umsagnar frá Amnesty International sem að ég tel að varpi ljósi á máli sem að nefndin þarf að taka til gaumgæfilegrar athugunar. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en henni ætti nú að fara að ljúka. Og hyggst forseti loka henni núna. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. til og með 7. grein eru samþykktar með 45 atkvæðum, 5 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og til allsherjar- og menntamálanefndar ef ekki er hreyft andmælum við því og það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum. Þingskjali 1322, frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1323, frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, breytingartillaga efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1324, frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, breytingartillaga Oddný G. Harðardóttir. Og þingskjali 1326, frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, breytingartillaga Jón Steindór Valdimarsson. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi. Til næsta fundar er boðað þegar að loknum þessum fundi. Fundinum er slitið. Fundur er settur á Alþingi. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, 10. þingmaður Reykjavíkur suður, óskar eftir því að ræða fundarstjórn forseta. Herra forseti,
Ég hef haft af því nokkrar áhyggjur, eiginlega síðan 2013, hvernig virðing þingmanna fyrir þessum sal og þessum vinnustað fer þverrandi ár frá ári. Allt byrjaði þetta á því að mínu áliti að hér var mönnum leyft að ganga án þess að vera með hálstaug, en síðan hafa hlutirnir farið á verri veg og nú svo komið að Alþingi Íslendinga gerir minni kröfur fatnað heldur en Costco-verslunin. Því að þangað inn mönnum ekki hleypt nema þeir séu í jakka og í skóbúnaði. Og ég verð að segja, herra forseti, að nú kominn tími til að staldra við, spyrna við fótum og skora á þingmenn að reima á sig skóna og girða sig í brók áður en þeir fara hérna inn í þingsalinn og að þeir sýni þessum sal og þeim sem starfa hér með þeim lágmarksvirðingu, en auðvitað getur maður ekki ætlast til þess að allir hafi sjálfsvirðingu, en hana skortir greinilega mjög víða í þessu efni. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, aðeins í framhaldi af orðum hv. þingmanns, þá legg ég nú til að menn velti því fyrir sér hvort að virðing Alþingis helgist og skapist af því hvort fólk með hálstaug eða ekki, hvort menn fylgi klæðahefð yfirstéttarinnar á 19. öld eða séu í þægilegum fötum, helst þvegnum og snyrtilegum. En aðalega að menn auðvitað og við öll gætum að orðum okkar og séum svona þokkalega kurteis hvert við annað þegar það á við að minnsta kosti. Þannig að ég vísa því til föðurhúsanna að virðing Alþingis standi í einhverju samhengi við það hvort fólk hér með bindi eða á skyrtunni jafnvel, og held að það hafi ekkert endilega hrapað við það að 1 eða 2 þingmenn ákveði að vera á sokkunum. Máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen, og ræðir fundarstjórn forseta. Forseti, það skiptir líka máli að manni líði vel og það sé þægilegt og að það eru margir, það ekki bara hérna út í, ég skil það þannig að hv. þingmaður sé að vísa til hv. þingmanns Björns Leví Gunnarssonar sem hérna á sokkalistanum, að það bara, ég veit til þess að það eru margir ráðherrar erlendis og aðrir þingmenn sem að gera slíkt hið sama út af því að þeim finnst það bara þægilegra og það aðstoðar þeim með að líða vel í vinnunni. Mér finnst þetta að vera yfirborðskennt að tala það að það skipti máli að vera í skóm og girða sig almennilega. Ég hefði frekar talið að þegar kemur að virðingu þingsins og virðingu okkar starfs að það væri mikilvægara, ég veit ekki, gera ekki hluti eins og fara á blinda fyllerí og tala illa konur og öryrkja. Svo háttar til fyrsta dagskrármálið. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, óskar að ræða fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, vitaskuld skiptir það máli hvernig við hegðum okkur hér í þessum sal og annars staðar. Yfir það hef ég aldrei dregið fjöður, nokkurn tímann. En ég hins vegar ekki reiðubúinn til þess að hér sé slakað á reglum þannig að við endum með því að þingheimur gangi hér klæddur eins og Andri Sönd og félagar. Ég ekki reiðubúinn í það, herra forseti. Og hvað sem hver segir, þá hef ég þá trú og nokkra reynslu af því að ef að menn eru svona sæmilega til fara, ekki svona alveg eins og þau sé að fara út með ruslið, að þá svona ljæða þeim og því sem þeir gera og segja, framkvæma ákveðinn blæ sem að tapast að öðrum kosti. En að sjálfsögðu ítreka ég það að auðvitað það sem við gerum, við segjum sem skiptir máli, en engu að síður. Núna nýjasta tilvikið í blóra við þingsköp ef mér skjöplast ekki. Það þolum við ekki. Þá virðist forseta lokið umræðum fundarstjórn hans að þessu leyti. Svo háttar til fyrsta dagskrármálið og skammt liðið frá útbýtingu nefndarálits og breytingatillagna í því. Þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka megi málið á dagskrá. Afbrigðin skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það gerir enginn og eru afbrigðin því samþykkt og getur málið komið fyrir. Það háttar einnig svo til 5. dagskrármálið
að því var útbýtt eftir 1. apríl og þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka málið á dagskrá. Lítur forseti svo á að afbrigðin séu samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum við því. Enginn hreyfir andmælum og eru afbrigðin samþykkt og getur málið komið fyrir síðar á þessum fundi. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, stjórnarfrumvarp 727. mál á þingskjali 1255, nefndarálit á þingskjali 1322, breytingatillögur á þingskjölum 1323, 1324 og 1326. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður efnahags- og viðskiptanefndar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti efnahags- og viðskiptanefndar frumvarp til laga frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru og þingskjali 1322. Frumvarpið annar liður í aðgerðum stjórnvalda vegna þeirra efnahagslegu áfalla sem heimsfaraldur COVID-19 hefur í för með sér. Aðgerðunum ætlað að aðstoða og vernda fyrirtæki jafnt sem einstaklinga og veita atvinnulífinu viðspyrnu þegar rofa til. Líkt og kemur fram í nefndarálitinu fékk nefndin fjöldamargar umsagnir og fékk á sinn fund líka fjölmarga. Vitna ég bara í nefndarálitið með því. Efni frumvarpsins í megindráttum það verið að ræða frestun skattgreiðslna lögaðila, skattalega meðferð og eftirgjöf skulda lögaðila og einstaklinga í atvinnurekstri, efling nýsköpunar, endurgreiðslu virðisaukaskatts til sveitarfélaga, rýmkun á fjárfestingarheimildum lífeyrissjóða, tekjustofna sveitarfélaga og tímabundnar greiðslur vegna launa einstaklinga sem sæta sóttkví auk rekstrarstuðnings til einkarekinna fjölmiðla. Eins og kemur fram í nefndarálitinu eru töluvert margar breytingartillögur sem að nefndin gerir og ætla ég að fara yfir nokkrar þær helstu. Að öðru leyti vísa ég í hið skriflega nefndarálit. Vert að benda á að nýtt ákvæði kemur inn í frumvarpið varðar álagningarskrá og framlagningu þess. Í ljósi aðstæðna sem nú ríkja að þá þykir ekki æskilegt að Skattinum sé skylt að leggja fram álagningarskrá fyrir hvert sveitarfélag að lokinni álagningu skattaðila á þessu ári vegna tekna ársins 2019 og því lagt til að við lögin bætist nýtt bráðabirgðaákvæði þessa efnis. En kannski umfangsmestu breytingarnar eða umfangsmestu atriðin í tillögum nefndarinnar snúa að stuðningi við nýsköpun. Nefndin telur rétt að gera breytingar á hlutfalli skattafrádráttar og hámarksfjárhæða með það að markmiði að styðja enn frekar við íslenskt nýsköpunarumhverfi og leggur til breytingar á 2. grein frumvarpsins í því skyni. Við útreikning skattafrádráttar verði aðeins miðað við eina hámarksfjárhæð sem verði 1.100 milljónir við álagningu árin 2021 og 2022 vegna rannsóknar og þróunarkostnaðar. Þar af verði nýsköpunarfyrirtækjum heimilt en ekki skylt að telja til rannsóknar og þróunarkostnaðar allt að 200 milljónir króna vegna aðkeyptrar þjónustu. Jafnframt verði komið á þrepaskiptingu sem feli í sér að lítil og meðalstór félög, samanber 1. og 2. tölulið 3. málsgreinar laga stuðning við nýsköpunarfyrirtæki, geti átt rétt á skattafrádrætti sem nemur allt að 35% af útlögðum kostnaði vegna staðfestara verkefna á gildistíma bráðabirgðaákvæðisins sem bætist við lögin samkvæmt 2. grein. Stór fyrirtæki, samanber 8. tölulið 3. greinar áðurnefndra laga, njóti skattafrádráttar sem nemi 25% líkt og gert ráð fyrir í frumvarpinu. Þá bætist við nýtt ákvæði í frumvarpið og ég hygg að mér sé óhætt að segja að það hafi verið
mikill og eindreginn stuðningur í nefndinni að gera það og tillögurnar miða að því að auka hvata til einstaklinga til að fjárfesta í nýsköpunarfyrirtækjum. Í umsögnum Samtaka íslenskra leikjaframleiðenda og Samtaka sprotafyrirtækja var lögð áhersla á mikilvægi slíkrar fjármögnunar fyrir lítil félög í þróunarstarfsemi. Fyrir liggur að hækkun skattafsláttar til einstaklinga í þessum efnum hefði óveruleg áhrif á ríkissjóð. Með vísan til framangreinds leggur nefndin því til að skattafsláttur til einstaklinga vegna fjárfestinga í hlutafélagi eða einkahlutafélagi sem uppfylli skilyrði 2. og 3. málsgreinar 1. töluliðar b-liðar 1. málsgreinar 30. greinar laga tekjuskatt hækki tímabundið úr 50% í 75% af fjárhæð fjárfestingar að teknu tilliti til annarra ákvæða laga. Jafnframt hækki fjárhæðarmörk úr 10 milljónum í 15 milljónir tímabundið. Þá eru lagðar til breytingar snúa að heimild lífeyrissjóða að eiga allt að 35% í stað 20% eins og nú af hlutdeildarskírteinum eða hlutum í sjóðum sameiginlega fjárfestingu sem eingöngu fjárfesti í litlum eða meðalstórum nýsköpunarfyrirtækjum samkvæmt lögum stuðning nýsköpunarfyrirtæki. Fyrir nefndinni komu fram sjónarmið almenn tilvísun til laga stuðning við nýsköpunarfyrirtæki væri til þess fallin að takmarka heimildir lífeyrissjóða til fjárfestingar í nýsköpunarstarfsemi og auka flækjustig. Þetta var meðal annars einróma viðhorf fulltrúa þeirra lífeyrissjóða og Landssambands lífeyrissjóða sem kom á fund nefndarinnar. Æskilegra væri að vísa til skilgreiningar á litlum og meðalstórum fyrirtækjum, samanber 1. og 2. tölulið 3. greinar laganna. Slík afmörkun væri betur til þess fallin að styðja fyrirtæki sem gætu orðið kjörinn vettvangur fyrir vöxt og nýsköpun. Nefndin tekur undir þessu sjónarmið og leggur til viðeigandi breytingar. Að auki komu fram sjónarmið hvort heimildin ætti að vera ótímabundin eða til lengri tíma en 3 ára, sérstaklega í ljósi þess að það kann að taka nokkur tíma að stofna slíka fjárfestingarsjóði og rekstraraðilar kynnu þá frekar að nýta sér þau tækifæri sem felast í rýmri reglum. Til að koma til móts við þau sjónarmið leggur nefndin til breytingar á gildistíma heimildar 4. greinar frumvarpsins þannig að hún gildi til 1. janúar árið 2025. Herra forseti, í þessu sambandi rétt að benda á að Landssamband lífeyrissjóða taldi að það ætti ekki að tímabinda þetta, en með hliðsjón af því sem við erum að gera og allt sem við höfum verið að gera þá meginreglan sú að við tímabindum þessar aðgerðir þannig að löggjafinn þarf þá að taka afstöðu til þess þegar síðar hvort að menn vilja verða við slíku. Síðan voru gerðar töluverðar breytingar á 9. grein frumvarpsins sem snýr að reglugerðarheimild fyrir ráðherra menntamála vegna sérstaks rekstrarstuðnings til einkarekinna fjölmiðla. Markmið þessara breytinga sem koma fram á sérstöku breytingaskjali var að afmarka með betri og skýrari hætti eftir hvaða reglum og eftir hvaða viðmiðum ráðherra ætti að fara við mótun reglugerðar sem nauðsynlegt að gera til að setja þennan sérstaka rekstrarstuðning. Og að öðru leyti ætla ég bara að vísa í skriflegt nefndarálit. Þá ný grein hér í frumvarpinu sem nefndin leggur til og í samræmi við frumvarp til fjáraukalaga þar sem gert ráð fyrir að veita 250 milljónum í launasjóð listamanna í ljósi áhrifa faraldursins á sjálfstætt starfandi listamenn. Með framlaginu verði hægt að tryggja listamönnum starfslaun sem
svarar 600 mánaðarlaunum til viðbótar við þau 1.600 sem úthlutað vegna ársins 2020 með sömu hlutfallsskiptingu og kveðið á í 6. og 11. grein laga, eða 6. til og með 11. grein laga listamannalaun, nr. 57 frá 2009. Með hliðsjón af þessu leggur nefndin til að við lögin listamannalaun bætist nýtt ákvæði til bráðabirgða þessa efnis að samanlögðum starfslaunum 2020 verði fjölgað tímabundið úr 1.600 í 2.200. Þá einnig ný grein hér með 20 varðar eingreiðslu til öryrkja og endurhæfingarlífeyrisþega. Með 21. grein laga nr. 25/2020 var bráðabirgðaákvæði aukið við lög almannatryggingar þar sem kveðið var á sérstaka eingreiðslu til örorku- og endurhæfingarlífeyrisþega. Í ákvæðinu vísað til þeirra einstaklinga sem hlutu desemberuppbót á árinu 2019 samkvæmt reglugerð eingreiðslu til lífeyrisþega árið 2019. Í ljós hefur hins vegar komið að til þess að tryggja að enginn falli milli þilja í þessari aðgerð þurfi að vísa til þeirra einstaklinga sem eiga rétt á orlofsuppbót árið 2020 samkvæmt 1. málsgrein 2. greinar reglugerðar greiðslur til lífeyrisþega árið 2020. Nefndin leggur því til breytingar þess efnis á 23. tölulið ákvæðisins til bráðabirgða í lögum almannatryggingar. Þá tel ég mig hafa gert grein fyrir öllum þeim breytingartillögum eða svona helstu breytingartillögum réttara sagt sem ég taldi rétt að vekja athygli á. Ég vil líka vekja athygli á því að það ábending frá nefndinni til hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra þar sem bent á að ákveðna annmarka á skilgreiningu hugtaksins fjárhagsvandi samkvæmt reglugerð stuðning við nýsköpunarfyrirtæki nr. 758 frá árinu 2011 sem geti haft áhrif á það hvort félög eigi rétt til skattafrádráttar vegna rannsóknar og þróunar. Nefndin beinir því til fjármála- og efnahagsráðuneytisins að endurskoða skilgreiningu hugtaksins í reglugerðinni með hliðsjón af þeim ábendingum sem komu fram meðal annars í umsögn KPMG. Hv. þingmenn Jón Steindór Valdimarsson, Oddný G. Harðardóttir, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Smári McCarthy skrifa undir álit þetta með fyrirvara og hann efnislegur og kemur fram og hluti af þessu nefndaráliti og ég geri ráð fyrir að hv. þingmenn geri sérstaka grein fyrir því og rauninni liggja líka fyrir breytingartillögum frá nokkrum hv. þingmönnum þetta frumvarp. Ég vil bara í lokin þakka nefndarmönnum kærlega fyrir samstarfið. Þetta var ekkert alltaf einfalt en okkur tókst þó að ná saman á endanum. Ekkert okkar náði öllu sínu fram. Það nú bara eins og lífið stundum. En að framangreindu þá leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingartillögum sem lagðar eru til á sérstöku þingskjali og ég hef líka tekið fram að hér liggja fyrir aðrar breytingartillögur. En undir þetta nefndarálit skrifa hv. þingmenn Óli Björn Kárason, sá hér stendur, Jón Steindór Valdimarsson, Brynjar Níelsson, Bryndís Haraldsdóttir, Oddný G. Harðardóttir með fyrirvara líkt og Jón Steindór Valdimarsson sem ég hygg að ég hef ekki komið fram áður, Ólafur Þór Gunnarsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson með fyrirvara, Smári McCarthy með fyrirvara, Willum Þór Þórsson.
Tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti. Við lifum sannarlega óvenjulega tíma og fólk er að takast á við krefjandi, svo ekki sé meira sagt, verkefni, bæði í fyrirtækjum og eins á heimilum sínum. Men fólk hefur áhyggjur af heilsu sinni og ættingja sinna og einnig hefur fólk áhyggjur af efnahag. Og þess vegna er það nauðsynlegt, forseti, að við hér á Alþingi leggjum til og afgreiðum líka tillögu frá ríkisstjórninni til þess að mæta þessum stóra vanda. Og hér höfum við verið að taka inn stór og flókin mál og vinna þau í nefndum, leggja fram breytingartillögum og afgreiða síðan. En nú er svo komið, forseti, að okkur skorti að mínu mati yfirsýn á samspili þessara aðgerða sem ríkisstjórnin hefur lagt fram og hefur boðað að hún sé að leggja fram í næstu viku. Það verður að meta áhrif aðgerðanna til lengri og skemmri tíma á atvinnulíf, á heimilin í landinu, á velferðarkerfið og á ríkissjóð. Og það er löngu tímabært að kalla til fjármálaráð sem skipað er sérfræðingur í efnahagsmálum og hefur lagalegar skyldur gagnvart Alþingi. Fjármálaráð á samkvæmt 10. gr. laga um opinber fjármál að meta nauðsyn þess að ríkisstjórn setji sér nýja fjármálastefnu og fjármálaáætlun þegar forsendur bresta og flytji Alþingi þær skýrslu. Og áður en lengra er haldið og fleiri aðgerðir kynntar af hálfu ríkisstjórnarinnar til afgreiðslu Alþingis verður slíkt mat að liggja fyrir, forseti. Og ég vil vitna hér í lög nr. 123 frá árinu 2015 opinber fjármál og þar stendur í athugasemdum við frumvarpinu fjármálaráð, með leyfi forseta: „Mikilvægt er að tryggja að fram fari eins hlutlægt mat og kostur er á forsendum stefnumörkunar í opinberum fjármálum. Því er lögð til sú breyting að sjálfstætt fjármálaráð leggi mat á það hvort fjármálastefna og fjármálaáætlun séu í samræmi við annars vegar þau grunngildi sem talin eru upp í 2. málsgrein 6. gr. frumvarpsins og hins vegar fjármálareglur samkvæmt 7. gr. frumvarpsins. Frumvarpið gerir jafnframt ráð fyrir að fjármálaráð greini hvort fjármálaáætlun og framkvæmd hennar sé samkvæmt fjármálastefnu. Og til að tryggja gagnsæi og aðgang almennings að niðurstöðum ráðsins skal það birta álitsgerðir sínar opinberlega. Virk stjórnun opinberra fjármála er háð því hversu aðgengilegar upplýsingar markmið, forsendur, framkvæmd og áhrif fjármálastefnu almennt eru. Til að stjórnun opinberra fjármála sé árangursrík þarf samstillingu og samkvæmni þessara þátta. Hlutverk fjármálaráðs er að greina þetta samspil og meta hvort það sé rökrétt og uppfylli þær kröfur sem grunngildin og fjármálareglan fela í sér og fjármálastefna hvílir á. Fjármálaráð er fyrst og fremst faglegt ráð sem beitir þeirri aðferðafræði sem best er talin á sviði hagvísinda við greiningu og rökstuðninga í álitsgerð sinni. Og ráðið skal stuðla að gagnsæi í umræðu þróun opinberra fjármála. Óháð álitsgerð fjármálaráðs er grundvallaratriði í þessu samhengi. Og þetta eru athugasemdir við frumvarp sem við samþykktum hér á Alþingi árið 2015 opinber fjármál. Þar hvenær, ef ekki núna, væri ástæða til að kalla til fjármálaráð og biðja sérfræðiálit, biðja rökstuðning fyrir því eða hreinlega bara meta það. Og auðvitað vitum við að það þarf að taka upp fjármálastefnuna en við þurfum samt rökstuðning fyrir því hvernig við eigum að halda áfram og mat á þeim aðgerðum og samspil þeirra sem ríkisstjórnin hefur lagt fram. Og fjármálaráð geti hjálpað okkur að reyna að rýna inn í framtíðina og sjá hvernig við getum tekið á þessum málum, því að þó að flestir séu bara að hugsa það að smitast ekki af veirunni og lifa frá viku til viku jafnvel í fyrirtækjum og heimilum, þá er það skýr krafa á stjórnvöld að þau reyni að sjá fram í tímann þó að óvissan sé mikil.
Þannig að ég vona það að fjármálaráð verði kallað saman. Reyndar hefur komið fram beiðni um það þó að bæði í fjárlaganefnd og í efnahags- og viðskiptanefnd. En forseti, breytingartillögur efnahags- og viðskiptanefndar við frumvarpið sem við ræðum hér eru sannarlega til bóta og við í Samfylkingunni styðjum þær, þó að hefði kannski mátt ganga lengra á ýmsum sviðum eins og til dæmis að ýta enn frekar undir nýsköpun, rannsóknir og þróun í atvinnulífinu. En þær breytingartillögur sem gerðar eru til bóta og það er gengið lengra í þeim efnum heldur en í frumvarpinu, enda er það nýsköpun og þróun í atvinnulífinu sem mun koma okkur upp úr þessum vanda. Þannig að það er eðlilegt að leggja mikið til þar og ég vona að það verði gert enn frekar í framtíðinni. Og því miður er ennþá kynjahalli á úrræðinu sem kallað er Allir vinna. Við ræddum það heilmikið í nefndinni og niðurstaðan var sú að það væri ákveðnum erfiðleikum bundið en þó voru hugmyndir settar fram í nefndarálitinu fyrir ráðuneytið til þess að skoða varðandi tímabundið skattafslátt. Skattaskjól, aflandsfélög og skatteftirlit hefur einnig verið til umræðu í nefndinni. Og okkur í Samfylkingunni finnst nauðsynlegt að það verði kveðið fastar á þau bráðabirgðaákvæði og breytingar í lögum sem samþykkt eru vegna Covid-19 og það sé bara öruggt og skýrt að þau eigi ekki við einstaklinga eða lögaðila með skráð eignarhald í aflandsfélögum eða lágskattasvæðum eða fyrirtæki í eigu aflandsfélaga eða félaga sem skráð eru í lágskattasvæðum. Það má vísa til 57. gr. A í lögum tekjuskatt hvað þetta varðar og það hlýtur að vera augljós krafa að okkar hálfu að núna þegar að fyrirtæki fá aðstoð frá ríkissjóði úr okkar sameiginlega sjóði að við gerum þá kröfu til baka að þeir sem þiggja þá aðstoð hafi ekki svikið undan skatti, standi ekki í einhverjum makki í skattaskjólum eða við aflandsfélög og við þurfum að finna út úr því með enn skýrari hætti hvernig við getum sett það fram, þær kröfur fram. Og ég bind vonir við að það verði gert í næstu afgreiðslu efnahags- og viðskiptanefndar á næstu málum. Og það þarf að horfa á t.d. brúarlánin einnig í gegnum þau gleraugum. Og það er skýr krafa frá okkur í Samfylkingunni að stjórnvöld komi á sérstöku eftirliti með fjármálakerfi og atvinnulífi svo það sé tryggt að það verði ekki stundu vafasöm viðskipti, markaðsmisferli eða innherjasvik í því ömurlega ástandi sem nú ríkir. Og því miður, forseti, þó við viljum gjarnan treysta fólkinu í kringum okkur og flestum sé treystandi þá er ekki öllum treystandi, því miður. En aðal og stóra athugasemdin sem við í Samfylkingunni höfum við þetta mál er að það er ekki fjallað sérstaklega heimilin. Við vitum að mörg heimili verða fyrir miklum búsifjum, ekki síður en fyrirtæki og allflestir landsmenn munu finna fyrir versnandi efnahag á meðan faraldurinn gengur yfir. Þess vegna verða stjórnvöld að mæta tímabundnum rekstrarvanda heimila líkt og fyrirtækja. Barnafjölskyldurnar, það þarf að horfa á þær sérstaklega og einkum þær barnafjölskyldur sem hafa orðið fyrir miklum tekjumissi vegna þessara ástands. Og nú er það svo að greiðsla barnabóta miðast við laun ársins 2019 sem gefur ranga mynd af stöðu þeirra sem misst hafa vinnuna. Og þess vegna finnst mér að það ætti að breyta viðmiðunum útgreiðslu barnabóta 1. júní næstkomandi og 1. október í ár og miða við núverandi stöðu fjölskyldna. Það má vera að það sé einhver tæknileg vandræði við það en það hlýtur að vera hægt á þessari tölvuöld sem við lifum að miða t.d. útgreiðslu barnabóta við laun í
apríl þegar greitt er út 1. júní. Það er náttúrulega gefur alls ekki rétta mynd að miða við launin árið 2019 og þannig eru viðmiðin sem að ríkisstjórnin hefur lagt áherslu á að fylgja og samþykkt hér í þingsal og stjórnarmeirihlutinn er að eftir 625.000 kr. mánaðarlaun beggja, ef að hjón eru með 625.000 hvort, þá koma ekki barnabætur inn á heimilið og nú hafa margir farið undir það mark sem voru yfir því marki á árinu 2019. Við í Samfylkingunni við leggjum fram breytingartillögu sem að snýr að atvinnuleysisbótum og ég vil gagnrýna stjórnarmeirihlutann fyrir það að vilja ekki ræða hækkun á atvinnuleysisbótum og segja að það er ekki kominn tími til þess að fara út í þá sálma því að fólk er ekkert komið á grunnatvinnuleysisbætur en það er bara rangt. Því að þegar að veiran sótti okkur heim var til dæmis 9% atvinnuleysi í Reykjanesbæ og nú, herra forseti, er þær tölur að stefna í 30% á því svæði og það fer auðvitað eftir hvernig ráðningarsambandi hefur verið hversu fljótt fólk lendir á atvinnuleysisbótunum. Og þegar við teljum hverjir eru atvinnulausir þá erum við ekki að telja með fólki sem er á uppsagnarfresti. Það er ekki inn í þessum tölum. Þannig að auðvitað þurfum við að hækka atvinnuleysisbæturnar og okkar tillaga í Samfylkingunni er mjög hógvær, hún er hófstillt og við settum hana þannig fram til þess að það væri nú meiri líkur á því að stjórnarmeirihlutinn myndi fallast á hana. Og fyrsta lagi er að við leggjum til að í staðinn fyrir að fólk fái 70% af meðaltali heildarlauna þá fái fólk 100% frá 1. júní til 31. desember 2020 en auðvitað upp að hámarki tekjutengdra atvinnuleysisbóta sem að nú eru 456.000 en við leggjum til að fara upp í 516.000 á tímabilinu 1. júní til 31. desember. Og af hverju gerum við það? Jú, það er vegna þess að 456.000, það er bara eitthvað svona, það er ekki nein tengsl við þróun launa í landinu og þess vegna viljum við segja að við festum í lögunum þetta viðmið við 2/3 af meðallaunum ársins 2019 og þá fáum við út þessa tölu 516.000 sem er ekki há tala þegar að heimili þurfa að glíma við mikið tekjufall og þurfa að standa í skilum og standa undir föstum kostnaði við rekstur heimilis. Síðan leggjum við til að grunnatvinnuleysisbæturnar þær hækki þær krónutölur sem eru í lífskjarasamningunum miðað við lægstu laun og þetta er eðlileg krafa. Þá færu grunnatvinnuleysisbæturnar úr 289.510 upp í 314.720. Það lifir auðvitað enginn á þeirri upphæð en það er þó 25.000 kr. rúmum skárra heldur en grunnatvinnuleysisbætur eru núna og stjórnarmeirihlutinn hefur hingað til ekki viljað hækka og það munar 25.000 kr. þegar lítið er í veskinu að öðru leyti. Og svo í fjórða lagi leggjum við til tillögu sem að ég mun fara fram og verði greidd atkvæði sérstaklega Því að þó að stjórnarmeirihlutinn geti ekki fallist á það að þurfa að hækka atvinnuleysisbætur, sem er nú reyndar ótrúlegt, og þá vona ég að þeir geti allavega hugsað sér að hækka hlutfallið sem gengur til barnafjölskyldna. Eins og ég sagði áðan þá eru grunnatvinnuleysisbætur 289.000 kr. rúmar á mánuði og framfærsla með hverju barni er 44% af þeirri upphæð sem gefur rúmar 11.000 kr. á mánuði með hverju barni undir 18 ára aldri.
Þannig að fólk á grunnatvinnuleysisbótum með 4 börn á framfæri nær lágmarkslaununum sem er 335.000 kr. á mánuði en þarf að framfleyta sér á fjárhæð sem er undir lágmarkslaunum þegar börnin eru 3 eða færri. Og þetta held ég að hver maður sjá að getur ekki gengið. Og þetta er líka hófstill hækkun. Ef við segjum að við förum með viðmiðið í lögum um atvinnuleysistryggingar úr 4% upp í 6%, þá gefur það 17.370 með hverju barni. Þannig að hækkunin er ekki mjög mikil en þó munar þá upphæð. Þannig að þennan hluta verður greidd sérstaklega atkvæði hér þegar við afgreiðum bandorminn og ég vona að fólk taki vel í að huga sérstaklega að börnum þeirra sem misst hafa vinnuna. Og síðan að lokum er það síðasta tillagan okkar í Samfylkingunni til breytingar er að heimilt verði að greiða atvinnuleysisbætur til þess sem stundar nám á tímabilinu 1. júní til 31. ágúst. Það er að segja að námsmenn sem fá ekki vinnu að þeir fái atvinnuleysisbætur. Og þetta er sama krafa og stúdentar sjálfir hafa lagt áherslu á og við í Samfylkingunni sjáum að hún er nauðsynleg og tökum undir hana og vonum að meirihluti muni samþykkja þá tillögu þegar við afgreiðum þessar breytingartillögur. Að lokum, forseti, þá hvetjum við í Samfylkingunni til þess að frumvarp um hækkun lífeyris til jafns við lægstu taxta lífskjarasamningsins verði samþykkt sem allra fyrst. Frumvarpið var eitt af forgangsmálum Samfylkingarinnar. Fyrir því var mælt fyrir í september síðastliðnum og hefur verið í velferðarnefnd til meðferðar. Þannig að það eru hæg heimatökin, það eru komnar umsagnir, það eru umfjallanir í nefndinni og það er einfalt mál að afgreiða það út úr nefnd og hér inn í þingsal til samþykktar. En forseti, ég hef þetta ekki lengra að þessu sinni. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar og það er hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fríðisræðu og ég ætla að taka það fram hér í upphafi andsvars að ég er sammála hv. þingmanni sérstaklega sem fór vel yfir hér mikilvægi þess að hafa yfirsýn yfir aðgerðir. Og það er auðvitað mjög sérstakt eins og hv. þingmaður fór hér vel yfir í upphafi ræðu. Við erum hér að vinna hratt skattalegar aðgerðir. Hér er annar bandormur á skömmum tíma og í samhengi auknar útgjaldaheimildir í fjárauka sem við erum hér að ræða á morgun væntanlega. Og ég er ekkert síður sammála því að við þurfum að fá því tengt einhvert mat á aðgerðirnar og tilætluð áhrif á efnahagslífið og samfélagið. Og hv. þingmaður fór hér vel yfir hlutverk fjármálaráðs eins og það er skrifað inn í lög um opinber fjármál. Ég hef eilítið saknað þess, ekki síst núna við þær aðstæður sem við erum að vinna við núna og vinna hratt til að bregðast við ástandinu, að við fáum höfum þennan aðila sem gefur okkur hlutlægt mat á aðgerðir. Ég hef upplifað það vel að þegar við fáum þetta hlutlæga mat á stefnu og áætlun, það grundvallar alla umræðu og gera hana mun faglegri. Ég saknaði þó í lögin vanti að skrifa þetta inn nákvæmara þetta hlutverk og jafnvel víðtækara. Og það er spurning mín hér í fyrra andsvari til hv. þingmanns. Þurfum við ekki að skoða það? Og þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir.
Herra forseti, stutta svarið við þessu er bara jú, það þurfum við að gera. Og þegar við vorum að vinna með frumvarpið um opinber fjármál í fjárlaganefnd á sínum tíma og við töluðum að við þurftum að einhvern veginn að sjá fyrir að hér getur forsendur brugðist, það gerist eitthvað í atvinnulífinu, það er aflabrestur, það er þjóðarvá. Þá sáum við ekkert fyrir nákvæmlega þessa stöðu. Og þegar ég fór að fletta upp á þessu bara núna daginn, því ég fór að hugsa hvað við höfum verið með frábært þríeyki sem hefur talað við okkur á hverjum degi almannavarnir og frá landlæknisembættinu. Og í allri óvissunni þá líður manni vel að heyra í þeim og maður veit að þeir þó að þau viti, allt getur gerst og allt það, að þá eru skrefin sem tekin með þeirra faglega mat að baki. Þetta hefur vantað í efnahagsmálum, finnst mér. Og þess vegna fór ég að skoða lögin um opinber fjármál og hlutverk fjármálaráðs og ég komst að því, líkt og hv. þingmaður, formaður fjárlaganefndar, að það er ekki alveg ljóst. Það stendur skýrt auðvitað í 10. greininni að ef ríkisstjórn segist ætla að taka stefnuna upp, að þá á fjármálaráðið að aðstoða okkur við að meta það hvort að það sé ástæða til þess. Og ef að fjármálaráð segir að það sé ekki ástæða til þess, þá verður ríkisstjórnin bara að halda áfram og finna út úr því hvernig fjármálaáætlunin getur staðið miðað við stefnuna. En það er ekki alveg ljóst hvernig við svona aðstæður fjármálaráð á að taka frumkvæðið og birtast fyrir þinginu. Og það þarf að skrifa það inn, ég tek undir það. Og þá veitir hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, andsvar síðara sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég vil taka undir að við eigum að skoða þetta. Og þá vil ég taka spurninguna aðeins lengra því að við erum núna í fyrstu aðgerðum, skattalegum aðgerðum og auknum útgjaldaheimildum að bregðast við ástandi og svo verður verkefnið áfram og þessi áhersla á nýsköpun og þróun mun væntanlega nýtast í því verkefni er að draga hratt til baka úr atvinnuleysi og koma í veg fyrir að verði hér langtíma atvinnuleysi. Og þá veltir maður því fyrir sér einmitt út frá þessu mati að samhliða verður auðvitað verkefnið að koma á aftur jafnvægi gjalda og tekna í ríkisfjármálum. Og þetta verður ærin starfi og ég hef aðeins litið til Danmerkur. Ég veit að lög um opinber fjármál þá horfum við svolítið til þess hvernig þetta sænska fjármálaráð er, en danska efnahagsráðið hefur þetta víðtæka hlutverk. Það hefur mun víðtækara hlutverk og er samsett úr eiginlega öllum geirum, frá atvinnulífinu og opinbera geiranum og svo framvegis. Og þeir gefa hlutlægt mat tvisvar á ári, bæði á ríkisfjármál og danskan efnahag. Og ég held að við ættum að skoða þá mynd aðeins til að mynda við þessar kringumstæður sem eru núna, að þá skrifa þeir stöðugt skýrslur og gefa mat á stöðuna. Og ég verð að segja, virðulegur forseti, ég sakna þess og þess vegna vildi ég grípa þennan þátt hér úr ræðu hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur af því ég tel að þetta sé afar mikilvægt. Og það er auðvitað oft þannig þegar allt er í lukkunnar velstandi að þá gleymir maður svona mikilvægum hlutum þegar maður er að hugsa þá, en ég held að við eigum að læra af þessu og bæta betur. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég tek undir það. Nú veit ég ekki nákvæmlega hvernig danska fjármálaráðið vinnur, en í þessu öllu saman þá hef ég saknað þjóðhagsstofnunar. Og það er ágætt að rifja það hér upp að í rannsóknarskýrslunni þá var einmitt, sem var samin eftir hrunið, talað um að það væri heppilegt að við ættum slíka stofnun og þingmannanefndin sem fjallaði um rannsóknarskýrsluna dró það sérstaklega fram
að við ættum að setja slíka stofnun á fót og hún ætti að heyra undir Alþingi. Og Samfylkingarþingkonan Valgerður Bjarnadóttir flutti um það frumvarp og sem fékk nú ekki hljómgrunn og við í Samfylkingunni gerðum það aftur á 146. löggjafarþingi. Og það vill svo til, af því ég er búin að vera að hugsa svo mikið um þetta á sömu nótum og hv. þingmaður, hvernig getum við lært af þessu? Hvað er það sem við þurfum? Hvað er það sem Alþingi þarf við svona aðstæður það sem við verðum? Við erum löggjafarvald, við erum fjárveitingavald og við þurfum að taka stórar ákvarðanir en við þurfum á því að halda að hafa yfirsýn. Og ef við ættum þjóðhagsstofnun og ef við ættum, mér er alveg sama þó að það kallist eitthvað annað, ef að fólk er viðkvæmt fyrir því. En þá er þetta eitthvað sem að Alþingi hefði sér til hals og trausts, sem að myndi meta stöðuna tvisvar á ári sirka og gefa okkur skýrslu og gæti unnið með fjármálaráði þegar að fjármálaráðið er að meta fjármálastefnu og fjármálaáætlanir. Og auðvitað ætti slík stofnun að heyra undir Alþingi. Og eftir þetta allt saman er ég búin að ákveða það að leggja aftur fram þetta mál. Þá vona ég að hv. þingmaður verði með mér að því. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti. Ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni og formanni nefndarinnar fyrir ágæta framsögu þar sem hann fór ágætlega yfir störf nefndarinnar og þær breytingar sem gerðar hafa verið á frumvarpinu. Og vil segja það að vinnan í nefndinni hefur að mörgu leyti verið til fyrirmyndar. Menn hafa þar skipst á skoðunum og reynt að laga og bæta frumvarpið og ég held að það hafi tekist og ég held að við getum verið ánægð með það. Nú eins og fram kom í máli formanns nefndarinnar að þá skrifa ég undir nefndarálitið sem ég er á með fyrirvara. Og í þeim fyrirvara felst að ég geri breytingartillögur og ég gerði nefndarmönnum grein fyrir því þannig að það kemur engum á óvart það sem ég tel að bæði geti bætt frumvarpið, það er að segja ný ákvæði og eins breytingar í rauninni á þeim ákvæðum sem var breytt í nefndinni eða ekki breytt og þær breytingar eru allar til bóta. Ég vil ganga lengra. En ég held í upphafi sé rétt að segja það að og eru nú ekki tíðindi, að staða okkar í efnahagsmálum er mjög erfið og óvissan er mikil. Og þess vegna þarf að grípa í senn til aðgerða sem eru til skamms tíma og grípa hratt og örugglega inn í vandamál sem skapast strax og draga sem sagt úr því tjóni sem fyrirtækin og fjölskyldurnar og efnahagskerfið okkar verður fyrir. En á sama tíma er gríðarlega mikilvægt að við tökum djarfar stefnumótandi aðgerðir þar sem við horfum til framtíðar. Það er alveg nauðsynlegt og ég held að menn geta kannski sagt við þurfum núna að setja 80% af kraftinum í nútímann en við þurfum að setja minnstakosti 20% í framtíðina. Og framtíðin hún kemur.
Okkar vandi er sá að okkar efnahagslíf, þrátt fyrir allt, er fábreytt og okkur hefur illa tekist að skjóta styrkari stoðum undir efnahagslífið með fjölbreytni í atvinnulífinu. Og þetta gerir það að verkum að þegar áföll verða, þegar við treystum á svona fá atriði, fáar greinar, að þá verða sveiflurnar, þá verða áföllin meiri og stærri hér heldur en tíðkast annars staðar og þau verða tíðari. Við höfum alltaf sagt við okkur þegar við lendum í svona áföllum og allir okkar ráðgjafar segja alltaf við okkur: þið verðið að gera breytingar. Þið verðið að búa til fyrirtæki og starfsemi í landinu sem byggir á fjölbreytni, hugviti, tækni sem þið getið flutt út til jafns við aðrar útflutningsafurðir. Og við höfum lagt á stað í svona vegferðir en ekki tekist ætlunarverkið. Þess vegna leggjum við í Viðreisn gríðarlega mikla áherslu á nýsköpun. Það er vissulega gert í þessu frumvarpi og ekki skal lasta það sem vel er gert. En það þarf að ganga enn lengra. Það þarf að ganga enn lengra ef við ætlum að gera raunverulegar breytingar til langs tíma. Og þess vegna gerum við breytingartillögur það að við veitum smærri nýsköpunarfyrirtæki meiri aðstoð, við hækkum stuðninginn sem þau fá í gegnum skattaafslætti og við leggjum líka til að þakið sem er sett á þær fjárhæðir sem fyrirtæki geta fengið í slíkan afslátt verði hækkað. Í tillögum nefndarinnar núna er gert ráð fyrir að verði 1.100 milljónir. Við teljum að það eigi að stíga lengra. Við erum samt hógvær og segjum að það eigi að hækka það í 1,5 milljarð. Það sem er ekki síður mikilvægt í þessu öllu er það að aðgerðir af þessu tagi, þær verða að vera ótímabundnar. Nýsköpun er nefnilega langhlaup. Það krefst hugsunar langt fram í tímann. Og það að ætla að örva nýsköpun með tímabundnum, stuttum aðgerðum, þó þær séu ágætar í sjálfu sér, þá renna þær ekki stoðum undir það að menn trúi því og treysti að við séum í alvöru að skapa umhverfi fyrir nýsköpun sem er fyrsta flokks. Þess vegna verður að ganga lengra og taka djarfari ákvarðanir í þessum efnum. Eitt af því sem er lagt til hér og er nýmæli í frumvarpinu eru breytingar á tryggingagjaldi. Það er auðvitað þannig að það er það versta sem getur hent okkar samfélag er það að atvinnuleysið sem nú er komið, að það grafi sig og verði langvarandi. Það er það versta sem getur komið fyrir okkur og við þurfum að spyrna við því með almennum, róttækum aðgerðum. Og þess vegna leggjum við í Viðreisn til að inn í þetta frumvarp komi ákvæði, í fyrsta lagi ákvæði til hálfs árs, taki til síðari hluta þessa árs og feli í sér að öll fyrirtæki greiði 75% af lögbundnu tryggingagjaldi. Þetta er vissulega almenn aðgerð, þetta er almenn innspýting, en hún hefur það í för með sér að umsvifin í þjóðlífinu, í hagkerfinu geta aukist, hún dregur úr hættuna á því að fólki sé sagt upp og hún hvetur til þess að fólk sé ráðið hjá fyrirtækjum sem þó ganga vel. Og það er auðvitað mjög mikilvægt að þau fyrirtæki sem gangi vel
að þeim geti gengið enn betur og þau geti haft enn meiri umsvif og enn fleira starfsfólk. Og þetta er liður í því. Síðari hluti tillögunnar, það er gert ráð fyrir því að hann gildi til árs, fram á mitt næsta ár og felur í sér að þau fyrirtæki sem ráða til sín fólk sem er fyrir atvinnulaust, að þau greiði á tímabilinu sem er þá 1 ár, frá miðju þessu ári fram á mitt næsta ár, þau greiði einungis 25% af tryggingagjaldi. Og við teljum að með þessu móti verði tryggt er nú kannski of sterkt orðað, þá aukist mjög verulega líkurnar á því að það verði fleiri fyrirtæki sem að ráða til sín fólk sem er atvinnulaust og veita því þar með tekjur og öryggi. Vissulega kostar leið af þessu tagi sitt, en kostnaðurinn við það að fólk sé atvinnulaust, að það verði breytingar á félagslegum högum fólks, jafnvel til lengri tíma, það er enn dýrara. Og þess vegna verða menn að vera djarfir og menn verða að taka stórar ákvarðanir, og það sem er gott við aðgerð af þessu tagi er sú að hún er afar einföld. Það er hægt að hrinda henni í framkvæmd fyrirvaralaust. Það þarf engu að breyta í kerfunum, ekki minnst við fyrri tillöguna. Við seinni tillöguna held ég að sé afskaplega auðvelt að geta fundið út úr því hverja fyrirtæki ræður af atvinnuleysisskrá. Þannig að þetta er gegnsætt, þetta er skjótvirkt og þetta er áhrifaríkt. Og ég held að það væri mikil gæfa ef við getum stigið skref af þessu tagi. Þannig að þetta eru þær 2 helstu tillögur sem að við leggjum hér til breytingar á þessu frumvarpi, og þær tengjast auðvitað fjáraukanum og öðrum aðgerðum sem að þarf að ráðast í, og þar leggjum við nákvæmlega sömu áherslur, enn meiri innspýtingu í nýsköpunar- og þróunarmál, berjast gegn atvinnuleysi, undirbúa með markvissum hætti framkvæmdir til margra næstu ára að öllu tagi, þannig að það sé hægt að taka til starfa hratt og vel og menn þurfi ekki að bíða eftir því að verkefni séu tilbúin. Við eigum að eiga þau tilbúin og við þurfum að vinna að því. Og í síðasta lagi vil ég nefna það að við munum einnig leggja fram hugmyndir það og tengist enn og aftur atvinnuleysi og því að auka og efla umsvif, að úrræði stjórnvalda það að leggja til umtalsvert fé til þess að opinberar stofnanir og ríkisfyrirtæki geti ráðið til sín starfsfólk, sem er gott og vel. Það ákvæði á líka að ná til einkamarkaðarins, þannig að fyrirtækin geti ráðið til sín námsmenn með stuðningi eins og ríkisstofnanirnar gera, því það er engu síður mikilvægt að fyrirtækin geti sinnt sínum verkefnum og að námsmenn fái vinnu, og fyrir utan það að koma starfsmanni, námsmanni í vinnu hjá einkafyrirtæki í stað ríkisstofnunar kostar ríkið einfaldlega helmingi minna í fjárútlátum. Þannig að þetta þarf að gera. Enn og aftur, við viljum að við ráðumst í djarfar, róttækar aðgerðir sem hafa áhrif strax, og við viljum líka ráðast í djarfar aðgerðir sem hafa áhrif langt inn í framtíðina og munu örugglega, ég fullyrði það, ef við tökum það alvarlega að stunda hér nýsköpun og rannsóknir, þá mun íslenskt samfélag geta litið allt öðruvísi út eftir nokkur ár
áratugi. Það verður blómlegra og það verður stöðugra og enn betra og það mun vera miklu betur varið og í stakk búið til að takast á við áföll af öllu tagi. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég þakka auðvitað fyrir yfirferð formanns nefndarinnar og þær ræður sem hafa verið fluttar hér og mér heyrist að vinna nefndarinnar hafi verið góð og það voru gerðar ágætisbreytingar á frumvarpinu enda styður Samfylkingin það og öll góð verk þó við leggjum ýmislegt annað til. Ég tek undir með hv. þingmanni Jóni Steindóri Valdimarssyni sem ræddi hérna mikilvægi þess að taka djarfar og kjarkaðar ákvarðanir. Af því að við erum einu sinni að glíma við tvo mjög ólíka þætti og erfið verkefni á sama tíma. Í fyrsta lagi að bregðast við þessum faraldri, afleiðingum hans á efnahag þjóðarinnar núna. En við erum líka á ákveðnum krossgötum og hefði verið það hvort sem að þessi veira hefði látið á sig kræla eða ekki varðandi framtíðina. Við erum að sigla inn í tíma þar sem að aðgerða gegn loftslagsbreytingum er þörf, þar sem að tæknibreytingar eru gríðarlegar og einn af lærdómum undanliðinna vikna er svo sannarlega of mikil fábreytni í íslensku atvinnulífi. Þannig er ferðaþjónusta sem hefur verið okkur gríðarlega mikilvæg og verður það vonandi áfram. Hún er samt ótrúlega stór hluti af okkar þjóðarframleiðslu og spurningin er hvort við eigum ekki að halda styrkum þessum meginstoðum okkar í sjávarútvegi, landbúnaði, iðnaðarframleiðslu og ferðaþjónustu en fjölga stoðunum. Ég held að það hlyti alltaf að vera okkur til gæfu. Hæstvirtur fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson talaði í stefnuræðu fyrir 2-3 árum stöðugleika og jafnvægi sem svona lykilþætti í stjórnmálum. Og það auðvitað má alveg taka undir það þó að ég sé ekki viss að ég leggi endilega sama skilning í það og hann. En við getum auðvitað illa kannski verið að tala stöðugleika núna. Við erum í þessum skelli saman og við það þarf að takast á. En við getum hins vegar vel talað jafnvægi núna. Vegna þess að eitthvað það versta sem gæti hent okkur þegar við siglum út úr þessu á endanum, það er að ójöfnuður hafi aukist í kjölfar kreppunnar eins og gerist oft, að grunnstoðir okkar hafi veikst of, jafnvel þó að við náum að halda sjó og náum viðspyrnu í atvinnulífinu. Og þess vegna ætla ég að ræða í rauninni þá hluti. Ég ætla ekkert að fara neitt nákvæmlega í þær breytingartillögur sem að þingmaður Samfylkingarinnar Oddný Harðardóttir leggur fram. Hún er búin að gera það og varða atvinnuleysisbætur. Það er sem sagt, eins og ég sagði áðan, margt gott sem að hér hefur verið gert og það er vissulega, sem að viðurkennum það, gríðarlega flókið fyrir stjórnvöld að mæta þessu verkefni vegna þess að við erum í þoku og sjáum ekki alveg útförinni og framtíðin er óljós. Og þá gildir auðvitað að taka djarfar ákvarðanir fyrir nútímann en einnig kjarkaðar og framsýnar fyrir það sem er lengra burtu. Og þess vegna höfum við stutt þær aðgerðir sem eru fordæmalitlar og lausar sennilega varða stuðning við fyrirtæki í landinu. Og það hefur verið nauðsynlegt að verja þau að stórum hluta í sumum tilfellum fyrir tekjufalli. En almenningur og heimili verða nefnilega líka fyrir
tekjufalli. Og það er alveg rétt þegar fólk hefur verið að takast á heimili á móti fyrirtækjum að hvoru tveggju þessi hluturinn bráðnauðsynlegur og getur auðvitað ekki án hins verið þó að vissulega séu fyrirtækin fyrir fólkið en ekki fólkið fyrir fyrirtækin. Og stuðningur til fyrirtækja hjálpar auðvitað við það að halda fólki í vinnu, við að búa til verðmæti sem eru grundvöllur fyrir því að við getum haldið uppi góðu velferðarkerfi. En það má hins vegar ekkert útiloka það að það þurfi að fara í miklu stærri og sértækari aðgerðir, bara beinlínis sem beint til fólksins og heimilana í landinu. Af því að almenningur sem núna á hlutabótaleigu, sem á uppsagnarfresti og dettur inn á naktar atvinnuleysisbætur ef ekkert breytist eftir nokkra mánuði, það fólk að verða fyrir mjög miklu tekjufalli á sama tíma og heimilisútgjöldin eru föst og getur jafnvel hækkað ef að verðlag fer úr böndunum. Og þess vegna í þessu ástandi eru atvinnuleysisbætur of lágar og það ekki veittur nægilegur stuðningur fyrir þessar tugþúsundir sem eru og hafa misst vinnuna. Í sjálfu sér það ekkert endilega eðlilegt í venjulegu ástandi að atvinnuleysisbætur séu hærri en lífeyri aldraðra og öryrkja eða nálægt lágmarkslaunum. Vegna þess að þær eru auðvitað tímabundnar og fólk á að geta verið á þeim til að bjarga sér og fara svo aftur út í atvinnulífið. Við erum bara ekkert að glíma við neitt venjulegt ástand núna. Það hljóta bara allir að skilja. Og það fólk sem að upplifa mjög erfiða tíma og að því að hér nú einn háttvirtur þingmaður í salnum læknir, þá held ég að hann sé mjög meðvitaður það líka að þetta áfall sem að bíður margra heimila, foreldra sem að missa vinnu, barna sem að upplifa það að tekjur draga saman með einum eða öðrum hætti, það mun auðvitað hafa áhrif á andlega líðans fólks líka og við verðum að sýna því skilning, held ég. Þetta gjarnan fólki sem hefur ekkert endilega notið góðærisins síðustu ár, en þó líka það fólk hefur gert skuldbindingar miðað við venjuleg laun, venjulegt ástand. Fólk sem kannski búið að vera á nokkuð góðum launum, flugstjórar og aðrir. Það fólk líka að verða fyrir miklu tekjufalli en með föst útgjöld og það þarf að verja þetta fólk. Þetta fólk sem núna að fá þetta högg, það gæti mest fengið tekjutengdar bætur upp á 456.000 krónur. Þannig að við skulum nú ætla að mjög margir þar séu að missa töluvert úr heimilisbuddunni. Og það auðvitað allt of margt sem bendir til að hér verði viðvarandi langtíma atvinnuleysi í einhverju mæli þó við skulum sannarlega stefna því öll saman að það verði sem minnst og við komum að því á eftir kannski. Og þeir sem að verða svo atvinnulausir í meira en 3 mánuði, þeir detta svo niður á 290.000 krónur og það sér auðvitað hver heilvita manneskja að það erfitt að lifa af því. Það auðvitað ömurlegt að aldraðir og öryrkjar þurfi að lifa á jafnvel minni upphæð en eru kannski í augnablikinu ekki að verða fyrir þessu falli á tekjum og hafa ekki skuldbindingar sem gerðu ráð fyrir hærri laun. Þannig að þetta vandamál sem má ekki taka of léttvægt. Og þess vegna tölum við það að það verði hækkaðar grunnatvinnuleysisbætur strax í takti við launaþróun, tímabundið afnám skerðinga, hækkun á hámarki tekjutengdra atvinnuleysisbóta og svo loks að námsmenn geti tímabundið fengið atvinnuleysisbætur, hafi þeir verið í námi núna á voru, vegna þess að þessi 3.000 störf sem sannarlega mikilvægt skref og mikilvæg tillaga sem á að bjóða upp á í tengslum við sveitarfélög í landinu, það mun ekkert nægja þessum fjölda stúdenta sem núna ganga og eflaust hafið öll heyrt í þessu fólki sem kemur að lokuðum dyrum. Því á sama tíma auðvitað og það hefur dregið saman allt atvinnulífið, efnahagslífið,
fækkað fólki sem verður ráðið til hótela, veitingahúsa og svo framvegis, þá á sama tíma náttúrulega koma fullt af fólki af atvinnumarkaðnum inn á vinnumarkaði og þarf líka störf og í samkeppni og kannski með meiri reynslu og annað slíkt. Þannig að þetta verður mjög erfitt. Fyrir þá sem að nefna það að það sé skrítið að hækka þessar atvinnuleysisbætur upp í 330.000 krónur núna til þess að bregðast við þessu ástandi og benda á að við séum þá að fara langt upp fyrir aldraða og öryrkja, þá get ég huggað það fólk með því að það geti þá samþykkt frumvarp Samfylkingarinnar hækkun á almannatryggingu til þessara hópa sem að nemur lífskjarasamningnum sem var lagt fyrir í haust eða vetur og hefur nú ekki fengið afgreiðslu. Þannig að verkefni dagsins bara sannarlega vandasamt og það engin öfundsverður á því. Og ég veit auðvitað að stjórnvöld eru að vinna af fullum heilindum. En í ljósi þess að það sé eitthvað til í orðtakinu að betur sjá augu en auga, að þá bara ágætt að við hjálpumst nú aðeins við að leggja í púkkið og vinna úr því og það hefur verið gert að einhverju leyti í nefndunum. Ég tel að það hefði verið miklu betri bragur á því að það hefði gerst fyrir ferlinu þannig að stjórnarandstöðuflokkarnir hefðu komið að borðinu strax en að endurtaka það of oft kann að virka eins og ákveðið nudd þannig að við skulum bara láta það eiga sig en það hins vegar prinsippumræða vegna þess að við getum ekki skákað í því skjólinu að við séum með gott stjórnarfar og þetta séu vel þenkjandi ráðherrar sem við betur fyrir höfum og gott fólk. Þannig verður það mögulega ekki alltaf á Íslandi. Þannig að það verið að setja fordæmi. Hvað gerum við ef við erum í þeirri stöðu að við getum ekki treyst ráðherrunum okkar? Okkur greinir vissulega á leiðir en við vitum þetta ekki vont fólk. En horfum nú bara aðeins í kringum okkur í heiminum, það nú ekki alveg sjálfgefið. Það sé alltaf þannig. En við þurfum sem sagt í dag að einbeita okkur á því að verja fyrirtækin og gera þau klár til að veita viðspyrnu þegar allt kemst í gang. Og í því ljósi ég alveg tilbúinn til þess að horfa opnum augum á það aðgerðir sem farið hefur í. Hlutabótaleiðin var góð. Ég held að það hafi að mörgu leyti getað verið gott að veita fyrirtækjum með skilyrðum styrk til þess að segja upp fólki þannig að þau fari ekki á hausinn á meðan þau eru á uppsagnarfresti og fyrirtækin geti þá aðeins laga sig að aðstæðum, fækkandi ferðamönnum og verið að réttri stærð þegar viðspyrnan byrjar. En á sama skapi þarf þá ríkisstjórnin líka leið að vera með trúverðugri lausnir hvernig hún ætlar að skapa vinnu fyrir þetta fólk sem hún að greiða fyrir að sé sagt upp. Og í því liggur kannski gallinn. Og það má segja að það sem kannski að frumvarpinu kannski ekki endilega það sem stendur í því, það miklu frekar það sem stendur ekki í því, það sem vantar í það. Í öðru lagi þurfum við, eins og ég nefndi áðan, að verja fólk sem fastan kostnað í rafmagn, hita, fasteignagjöldum, íbúðalánum, bíl og guð má vita ekki hverju. Fyrir því tekjufalli sem að verða og þetta nefndi ég áðan. Og svo í fjórða lagi þá gætum við nota tækifæri núna til þess að styrkja grunnstoðirnar og ráða fólk inn í undirmannaðar stofnanir, bregðast við vanda sem nú þegar til, meðal annars skort á sjúkraliðum og hjúkrunarfræðingum víða, svo ég tali nú ekki þann vanda sem skapast þegar aldurssamsetning þjóðarinnar orðin með öðrum hætti. Við gætum byrjað þarna, vegna þess að það auðvitað pínu villandi og furðuleg umræða sem hefur skapast þegar við höfum verið að ræða opinber störf og störf á einkamarkaðnum. Þegar hér höfum meira að segja fjármálaráðherra þjóðarinnar sagt að atvinnuverðmætin og verðmætasköpunin eigi sér eingöngu stað hjá einkafyrirtækjum. Þannig það nú bara ekki. Ef við horfum á sjávarútveginn, þá ætla ég ekki að gera lítið úr því hvað harðduglegir, framsýnir og eldklárir útgerðarmenn og sjómenn
hafa lagt af mörkum til þess að auka verðmæti þjóðarinnar. En það er ekki þannig að verðmætasköpunin hefjist þegar þú hendir út trollinu og ljúki þegar þú dragir það inn og selji fiskinn. Ef við hefðum ekki skóla til þess að skapa þekkingu, efla hugvit, heilbrigðisstofnanir, hafrannsóknir, nýsköpunarsjóðir, eftirlit, baráttu útfærslu landhelgi, svo ekki sé talað alþjóðasamninga til þess að selja fiskinn, þá býst ég nú við að fiskurinn væri heldur verðminni heldur en ella. Þess vegna held ég að við ættum öll auðvitað að reyna að nálgast þessa umræðu á aðeins hófstilltari hátt. Ég er ekki að segja það, ég get ekki stundum sett hlutina í ýkt samhengi, en ég held að við verðum núna, því við þurfum að vinna saman á næstu árum, þá hefum við átt okkur á því að verðmætasköpunin verður til úr mjög flóknu samspili hins opinbera og einkaframtaksins, þar sem að við öll með einum eða öðrum hætti komum að því að búa til verðmætin í landinu. Og þess vegna er mjög mikilvægt núna að það náist sanngjörn skipting á arðinum og auðnum og ekki síst þegar við erum að fara í gegnum þessi vandamál. Að hér aukist ójöfnuður ekki í skjóli kreppunar, ekki að því að menn endilega stemdu að því að vildu það, heldur vegna þess að við hugsuðum kannski ekki alveg út í það. Nú í 5. lagi, þá í anda þess sem hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson sagði, að þá þurfum við að þora að horfa aðeins fram yfir tærnar á okkur og jafnvel til langrar framtíðar, að því okkur bíður gríðarlega flókið verkefni þar. Búin að nefna loftslagsbreytingarnar, búin að nefna tæknibreytingarnar sem munu breyta eiginlega öllu okkar daglega lífi, en geta hins vegar orðið lykillinn að miklum uppgangi á Íslandi. Af því að það sem hefur verið erfitt fyrir Íslendinga sem að byggja á fáum atvinnuvegum í grunnframleiðslu er að við erum langt frá mörkuðum, að við erum eyja langt út í hafi og við erum með fáar hendur miðað við margar aðrar þjóðir, þó þessi stórar á sumum þingmönnum. Og þess vegna geta þessi nýsköpunarfyrirtæki, þessi tæknifyrirtæki, ekki síst þau sem eru að vinna með stafræna lausn, þau geta verið lykillinn að því að auka hér fjölbreytni og búa til vöru sem að takmarkast ekki af höndum, fjölda handa, takmarkast ekki af fjarlægðum, lítur ekki íþyngjandi kvöðum framtíðar vegna kolefnisfótspor. En þetta er auðvitað ekki að gerast á morgun og auðvitað veit ég það að við erum í einhverjum COVID-neyðar viðbrögðum, en ég held við getum ekki sleppt því að ræða það hvernig við viljum að heimurinn og Ísland sé inn í hina langa framtíð. Og svo auðvitað getum við ekki síður aukið verðmæti með því að bæði að spara innflutning og að efla framleiðslu og nýsköpun í matvælagreinu. Við höfum séð það hvað sjávarútvegurinn hefur ekki bara skapað okkur mikið verðmæti, heldur líka búið til afleita atvinnu í nýsköpun og tækni. Og þetta held ég að við eigum alveg örugglega að geta gert í landbúnaðinum. Ég held að kannski verði landbúnaðurinn einn af stóru atvinnugreinum okkar með eitthvert mesta sóknarfæri næstu ára og áratuga. Og það gildir jafnt þennan hefðbundna landbúnað sem við höfum stundað og er ekki auðvitað bara spurning atvinnu, heldur svona hluti af sjálfsmynd okkar og menningarverðmætum, en ekki síst í vistvænni, grænni, sjálfbærri framleiðslu á sviði þessarar grænmetis og ávaxtaræktar og því um líkt. Þannig að við stöndum hérna, getum ekkert annað en brett upp ermar og tekið djarfar ákvarðanir sem varða líf okkar núna á næstu vikur, og þar ættum við fyrst og fremst að hugsa það fólk sem á hvað erfiðast, fólki á lægstu laununum, fólki sem er að missa vinnuna, fólki sem sér fram á að missa vinnuna. En á sama tíma þá skuldum við auðvitað okkar börnum, barnabörnum og þeirra börnum það að við tökum djarfar ákvarðanir, eflum nýsköpun, rannsóknir, menntun, þannig að þau geti að minnsta kosti búið við jafngóð lífskjör og
okkur var gefið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Venju fremur, virðulegur forseti. Ég vona að forseti taki því ekki illa ef ég byrja á því, degi of seint, að óska hv. síðasta ræðumanni, Loga Einarssyni, til hamingju með 20 ára afmæli flokks hans, fyrst að ég náði ekki að gera það á ræðustóli í gær. Og ég get tekið undir með virðulegum forseta að það var gaman að sjá hv. þingmann með bindi hér í gær og gaf deginum hátíðlegri blæ en ella. Og þegar hv. þingmaður er svo farinn nánast að vitna í Lúther hér í ræðu, ef hann væri með bindi líka, þá fer að styttast í það að Samfylkingin verði borgaralegri flokkur en Sjálfstæðisflokkurinn. En ég hafði hins vegar gefið fyrirheit það að reyna að liðka fyrir öllum málum sem að snúast það að takast á við þessa COVID-baráttu, og þó að gömul dellumál ríkisstjórnarinnar séu nú farin að dúkka upp eitt af öðru dag eftir dag, þá ætla ég að reyna að standa við það loforð hvað varðar COVID-málin og lágmarka þann tíma sem fyrir þessa ræðu og byggja fyrst og fremst á athugasemd minni fyrirvara við það frumvarp sem að allir nefndarmenn í efnahags- og viðskiptanefnd hv. undirrituðu. En sá fyrirvari er nokkuð afdráttarlaus, enda var að mínu mati tilefni til þess. Þrátt fyrir góða vinnu í nefndinni eins og áður, að þá var eitt og annað sem betur hefði mátt fara og nokkur atriði sem er alveg sérstök ástæða til að gera athugasemd við. En ef ég þá með leyfi forseta byggi nú á þessum fyrirvara og fer stuttlega yfir hann, þá byrjar hann á nokkrum almennum orðum. Aðgerðirnar sem mælt er fyrir í frumvarpinu eru flestar af hinu góða og til þess fallnar að létta undir rekstri fyrirtækja og örva atvinnulíf þegar fram í sækir. Þá eru breytingartillögur nefndarinnar flestar til bóta. Þó er tilefni til að gera athugasemdir við ákveðin atriði. Hér verður einbráð á nokkrum þeirra án þess að það sé tæmandi listi. Og ég byrja á frestun skattgreiðslna lögaðila, sem var eitt atriði sem var nefnt af allmörgum gestum nefndarinnar. Sú aðgerð sem mælt er fyrir í a-lið 1. greinar frumvarpsins, sem heimilar fyrirtækjum að fresta skattgreiðslu vegna tekna síðasta árs og jafna móti fyrirsjáanlegu tapi í ár þegar það raungerist, er mikilvæg og þýðingarmikil fyrir mörg fyrirtæki. Í ákvæðinu er hins vegar sett 20 milljón króna þak á þá skattgreiðslu sem heimilt er að fresta. Ljóst er að miklu máli, jafnvel úrslitamáli, gæti skipt fyrir mörg lífvænleg fyrirtæki að þakið yrði hækkað eða afnumið. Að sama skapi er ljóst að afnám þaksins myndi ekki skipta úrslitamáli fyrir ríkissjóð, enda er eðli málsins samkvæmt tekjuhlutlausa aðgerð að ræða, eins og lagt er upp með hana, fyrir ríkissjóð og til lengri tíma. Því er erfitt að skilja hvers vegna ákvæðið er til þess fallið að sníða aðgerðin svo þröngan stakk og draga þar með að því virðist að óþörfu úr jákvæðum áhrifum hennar. Þetta var frestun á skattgreiðslum lögaðila, enn eitt dæmi það að það hefði verið hægt að taka meira mark á ábendingum gesta nefndarinnar eins og í umræðum mál sem vörðuðu aðgerðapakka 1, án þess að ríkið þyrfti að kosta miklu til, en þar virðist einhver pólitík þvælast fyrir mönnum. Næst sný ég mér að vanskilum í fyrirvörunum, með leyfi forseta. Alltítt er að fyrirtæki, sérstaklega í ferðaþjónustu, lendi í tímabundnum vanskilum vegna óvenju sveiflukennds starfsumhverfis. Mörg ferðaþjónustufyrirtæki lenda í vanskilum í byrjun árs, en ná sér svo á strik þegar líður á árið og halda áfram að veita fólki atvinnu og skapa verðmæti.
Að mati undirritaðs gengur það gegn markmiðum frumvarpsins að refsa slíkum fyrirtækjum sérstaklega og koma í veg fyrir að þau fái tækifæri til að komast í gegnum það óvenjulega ástand sem nú ríkir, ástand sem hófst á einstaklega óheppilegum tíma fyrir fyrirtæki í ferðaþjónustu. Næst vikið að markmiðum eflingu nýsköpunar sem eru mjög jákvæð á ýmsan hátt og tóku breytingum til bóta í störfum nefndarinnar undir forystu hv. formanns hennar. En þó segir í fyrirvara þetta mál, með leyfi forseta: jákvætt skref stigið með því að auka við skattaívilnanir samkvæmt lögum stuðning við nýsköpunarfyrirtæki. Mikilvægt að hækka bæði hlutfall frádráttar frá skatti vegna fjárfestinga í rannsóknum og þróun sem og að hækka fjárhæðarmörk skattfrádráttar. Fagna ber breytingartillögu nefndarinnar sem snýr að þessu. Hins vegar felst skammsýni í því að gildistími ákvæðanna aðeins til 2 ára og nær auk þess ekki til að auka frádráttarheimildir frá tekjuskatti í ár vegna fjárfestinga á síðasta ári. Rétt hefði verið að útvíkka gildistíma ákvæðanna í báða enda, einkum og sér í lagi í seinni endan, og gera ákvæðin ótímabundin. Ljóst að þannig hefði mátt fá til landsins arðbær framtíðarverkefni þeirra sem sæju hag sinn í því að geta treyst á fyrirkomulag skattaívilnana héldist óbreytt langt skeið, lengra skeið en til 2 ára. Svör að líklega verði gildistíminn framlengdur þegar þar að kemur duga skammt, enda ljóst að fyrirsjáanleikinn skiptir öllu máli þegar verkefnum valinn staður út frá gildandi regluumhverfi. Og nú geri ég mér grein fyrir því, herra forseti, að hér að ræða aðgerð til að bregðast við ástandinu eins og það núna, en það hins vegar var kynnt af hálfu ríkisstjórnarinnar sem framtíðarráðstöfun leið. Og öllum má vera ljóst að þegar ríkir neyðarástand þá sé fyrsta forgangsmálið að bregðast við því og reyna að lágmarka frekara tjón, en vilji menn eins og skynsamlegt á sama tíma ráðast í aðgerðir sem eiga að ýta undir uppbyggingu til lengri tíma, þá þurfa þær aðgerðir að endurspegla þau áform. Og hvað varðar stuðning við nýsköpunarfyrirtæki þá þarf meiri langtímasýn heldur en birtist í tillögum ríkisstjórnarinnar og afgreiðslu nefndarinnar, þó ég ítreki það að breytingar í nefndarvinnu hafi verið til bóta. Næst stuttlega endurgreiðslu virðisaukaskatts og fleira. Þetta hefur töluvert verið rætt bæði í tengslum við fyrstu aðgerðir stjórnvalda og svo þennan seinni pakka, og menn vísa til verkefnisins Allir vinna sem var ráðist var í fyrir rúmum áratug síðan og snerist endurgreiðslu virðisaukaskatts. En í fyrirvara segir: telji stjórnvöld gagnsemi endurgreiðslu virðisaukaskatts jafn mikla og lagt til grundvallar og tekið skal undir. Hefði verið æskilegt að útvíkka slíkar aðgerðir sem og að ráðast í aðra efnahagslega hvata í formi skattkerfisbreytinga. Þá það sem veldur mér kannski mestum áhyggjum í þessu máli öllu, herra forseti, styrkir til einkarekinna fjölmiðla. Og áfram heldur lesturinn með leyfi forseta: að mati undirritaðs afgreiðsla þess þáttar málsins sem snýr að fjölmiðlum fráleit og verulegum vafa undirorpið að hún geti talist til eðlilegra stjórnsýsluhátta. Mikilvægt að veita einkareknum fjölmiðlum stuðning og jafna stöðu þeirra gagnvart ríkismiðlunum. Þetta sem betur fer að nást aukin samstaða, en svo spurning hvernig það gert, og þá held ég áfram lestrinum. Það að ráðherra fjölmiðla skuli veitt heimild til að útdeila fjármagni til fjölmiðla nánast að geðþótta gengur gegn grundvallarviðmiðum fjárreiður ríkisins og valdheimildir ráðherra. Annmarkar afgreiðslunnar eru slíkir að efast má að forsvaranlegt sé að skrifa undir álitið. Viðbætur þær sem kynntar eru í álitinu eru síðan svo til þess fallnar að lagfæra málið. Hvað varðar ákvæði fjölmiðla í vanskilum
gildir það sama og fjallað var að ofan og ég rakti hér áðan. Kvöð hámarksstuðning gengur gegn markmiðinu að vernda störf og vandaða framleiðslu fjölmiðla. Heimild til ráðherra að líta til fjölbreytileika fjölmiðla algjörlega óútskýrð og getur orðið til þess að ráðherra telji sér heimilt að verðlauna þá fjölmiðla sem kunna að vera ráðherra að skapi umfram aðra með vísan til fjölbreytileika. Í ljósi þess að Miðflokkurinn hefur heitið því að liðka fyrir öllum málum sem kunni að vera til þess fallin að bregðast við efnahagslegum áhrifum heimsfaraldursins, undirrita ég þó álitið með fyrrgreindum fyrirvörum og ítreka andstöðu við þá misnotkun valds sem felst í því að fela ráðherra geðþóttavald í ákvörðunum stuðning við fjölmiðla. Og þá að niðurstöðunni, herra forseti. Þótt margt hefði betur mátt fara í tillögum ríkisstjórnarinnar hefur vinna nefndarinnar almennt verið til bóta. Þingflokkur Miðflokksins hefði viljað fara aðrar leiðir eins og kynnt hefur verið. Þau úrræði og fleiri munu birtast í öðrum þingmálum, enda mikilvægt að tefja ekki framgang mála sem gætu verið til þess fallin að bregðast við efnahagslegum áhrifum heimsfaraldursins. Að því sögðu styður undirritaður frumvarpið með afdráttarlausum fyrirvara og þá læt ég þetta nægja, herra forseti, enda vil ég liðka fyrir því að málið fái framgang hér á þinginu með fyrrnefndum fyrirvörum. Til andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðuna og ekki síst fyrir gott samstarf í hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Og vegna þess að ég fór nú ekki hér í andsvör við fleiri sem mælt hafa fyrir sínum ræðum þá langar mig að nota tækifærið og þakka öllum hv. þingmönnum fyrir mjög gott samstarf og málefnalega og góða umræðu í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og þá ekki síst kannski hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni sem leiddi nefndina. En mér hefur fundist vera málefnalegar og góðar umræður hér inni í nefndinni og eins og hv. þingmaður fór hér vel yfir í sinni ræðu þá eru töluverðar breytingar sem urðu til í nefndinni og við erum svona flest nokkuð sammála um. Hv. þingmaður gerir samt fyrirvara og ég bara ber fulla virðingu fyrir því og hann tilgreinir hér sérstaklega styrki til einkarekinna fjölmiðla. Og nú það svo að það má eiginlega segja að þetta sé svolítið vandræðamál. Ég held að flestir geti verið sammála um það. En hv. þingmaður kom inn á það í ræðunni sinni að flestir væru sammála um mikilvægi þess að styðja einkarekna fjölmiðla. En einhvern veginn virðumst við ekki hafa komið okkur saman um einhverja góða leið til þess. Þannig að mig langar að heyra frá hv. þingmanni hvað hann hefði lagt til. Því að hann fer hér hörðum orðum þá tilraun sem við vorum að gera inn í efnahags- og viðskiptanefnd til að finna leiðir til að deila þessum fjármunum hér út undir þessum aðstæðum. En ég minnist þess ekki að hafa heyrt frá hv. þingmanni hver hans tillögur væru að útdeilingu á þessu fé. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, þakkir fyrir ágæta spurningu og gefa mér tækifæri til að ræða þetta áhyggjuefni mitt aðeins frekar. Þó vil ég byrja á því að taka undir með hv. þingmanni eins og við gerum nú almennt í þessum umræðum þessi mál að samstarfið í nefndinni var á margan hátt mjög gott. En varðandi fjölmiðlana þá hefði ég talið langt æskilegra að þingið lagði línurnar það með hvaða hætti þessu fjármagni útdeilt. Það hefði þá verið hægt að ræða það hér í þingsal og það komið fram í frumvarpi ellegar að við höfum falið hæstv. ráðherra að leggja fram slíkt frumvarp, slíka útfærslu hér í þinginu og þá gefist tækifæri til þess fyrir þingmenn að ræða þau mál. Með þeim hætti erum við að fylgja eftir þeirri skyldu þingsins að fylgjast með fjárútlátum ríkisins. Nú til lengri tíma litið varðandi þetta markmið sem ég algjörlega sammála hv. þingmönnum eins og ég kom inn á í ræðu minni mikilvægi þess að styðja við einkarekna fjölmiðla. Held ég við ættum kannski að horfa meira til skattkerfisins og auðvitað leið til
yfirgnæfandi stöðu ríkisfjölmiðilsins á markaði. En almennt, ef við hefðum tekið mál til umræðu hér í þinginu, svo ég velti nú vöngum út frá því sem ekki er að gerast, þá hefði ég talið æskilegt að tillögur þingsins miðuðu að því að koma til móts við fjölmiðla eins og önnur fyrirtæki með tilliti til þess tjóns sem að þau hafa orðið fyrir vegna ástandsins. Því að þetta er kynnt sem viðbrögð við því. Og þar af leiðandi eðlilegt að fjölmiðlar sem eru með mikið umleggis, marga í vinnu og hafa orðið fyrir verulegu tjóni vegna til dæmis minnkandi auglýsingasölu að komið yrði til móts við þá stöðu. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og við hv. þingmenn erum sammála það. Til lengri tíma litið er auðvitað mikilvægt að bregðast við stöðu ríkisrekna miðilsins inn á auglýsingamarkaði. En mér finnst mikilvægt samt sem áður að það sé skýrt að hér vorum við þó að gera tillögu til hér ákveðna útfærslu á því hvernig við ætluðum að greiða þetta fé og breytingu í rauninni frá því sem lagt var fram í frumvarpinu sjálfu, þar sem að ráðherra var bara falið að koma með reglugerð þar Þannig að hér er nú verið að fara yfir svona þessa þætti, en þetta sýnir í hnotskurn hversu flókið það er að ætla að styðja frjálsa fjölmiðla. Þrátt fyrir það að við getum öll verið sammála mikilvægi frjálsra fjölmiðla, en út af því hv. þingmaður vísaði nú í það að það hefði ekki komið umræða hér í þingsalnum það, en hún átti sér þá vissulega stað í nefndinni. Og ég hefði þá saknað þess að það hefði komið fram fleiri tillögur í nefndinni hver væri besta leiðin til að greiða út þessa fjármuni sem hér ræðir á þessum tímapunkti undir hatti COVID-aðgerða. Svo hygg ég að við munum hafa nægan tíma til að ræða áfram framtíðarfyrirkomulag þessa efnis. En þannig ég fékk nú ekki, virðulegur forseti, skýrt frá hv. þingmanni hvað hann hefði viljað sjá fyrir sér núna öðruvísi þegar kemur að útdeilingu þessara fjármuna sem hér ræðir. Hv. þingmaður vísar vissulega inn í fjölbreytileika fjölmiðla og ég minnst ástæða þess að það kom hér fram að fólk hefur verið að nefna til að mynda héraðsfréttablöð, að sé mikilvægt að horfa til fréttamiðla sem eru gefnir bara út á afmörkuðum svæðum. Þannig að ég gef hv. þingmanni enn tækifæri til þess að koma hér fram með jafnvel einhverja betri hugmynda því hvernig þessu hefði átt að vera orðað hérna inni. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég taldi mig nú hafa svarað þessu tiltölulega skýrt. Ég veit ekki hvort að hv. þingmaður hefur náð að fylgjast með því, en ég skal þá bara fara yfir það aftur núna. En fyrst, auðvitað er það rétt sem hv. þingmaður segir að það er alltaf vandkvæðum bundið þegar ríkisvaldið fer að veita stuðning til fyrirtækja. En einmitt þá þurfa reglurnar að vera skýrar og almennar. Ég held við leitast við að fara þá leið gagnvart nánast öllum öðrum fyrirtækjum en fjölmiðlum. Það sem að kom inn þessi undarlega hugmynd sérstaka reglugerðarheimild svo ráðherrann gæti útdeilt þessu fjármagni nánast að vild. Og eins og ég rakti hér áðan í svari við spurningu hv. þingmanns hvernig ég hefði viljað gera þetta. Ég hefði viljað í fyrsta lagi helst að þingið setti þessar reglur og þá væri tekið tillit til almennra viðmiða og að því til COVID-aðgerð tekið tillit til þess hvaða tjóns fjölmiðlar hefðu orðið af vegna þess ástands. Ef það hefði ekki gengið, þá hefði ég að minnsta kosti viljað að ráðherra væri falið að leggja þetta mál fram hér í þinginu. Þannig að þingið gæti þá rætt það og ég hefði rætt það á þessum sömu forsendum að aðgerðir til fjölmiðla þurfa ekki síður en til annarra fyrirtækja við þessar aðstæður, ef aðgerðirnar eru merktar COVID-aðgerðir, að vera almennar. Þegar svo kemur að því seinna að koma til móts við fjölmiðla, þá eins og aftur, ég rakti áðan, tel ég að það þurfi annars vegar að líta til þessara stöðu stóra risans yfirgnæfandi risans á markaðnum, en einnig að létta undir með rekstrarumhverfi fjölmiðla með jákvæðum hvötum, ekki hvað síst skattalegum hvötum, til þess að gera innlendum fjölmiðlum lífið auðveldara.
Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti. Það væri freistandi að koma hingað og tala svolítið fjölmiðla og nauðsyn þess að styðja við einkarekna fjölmiðla á Íslandi, hina frjálsu fjölmiðla, en ég er að sleppa því núna. Ég held að við höfum nægan tíma til þess á öðrum tímum, en mig langar að byrja hér ræðu mína á að taka undir með hv. þingmanni og þingflokksformanni Samfylkingar, Oddnýju Harðardóttur, að það skortir of á yfirsýn yfir þær aðgerðir sem við erum hér í. Það vakti óneitanlega athygli mína þegar þau ræddu hér saman fyrr í dag, hv. þingmaður Oddný Harðardóttir og hv. þingmaður og formaður fjárlaganefndar, Willum Þór Þórsson, það hversu mikilvægt það væri að fá fjármálaráð til að ræða við nefndarfólk í fjárlaganefnd hv. og hv. efnahags- og viðskiptanefnd það hvað er eiginlega að gerast og það hvað fjármálaráð sjái fyrir sér að gæti gerst í náinni framtíð og komandi framtíð og næstu vikum, mánuðum og misserum. Við skulum skoða aðeins hvað fjármálaráð á að gera, því jú ætlað að tryggja að fram fari hlutlægt mat á stefnumörkun í opinberum fjármálum. Ráðið er sjálfstætt í störfum sínum og því er ætlað að leggja mat á hvort fjármálastefna og fjármálaáætlun fylgi þeim grunngildum sem lög opinber fjármál kveða á að stefnumörkun að sé í stefnumörkun í opinberum fjármálum og hvernig stefnumörkunin skuli uppbyggð varðar sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi. Ráðið skal, það er lögbundið, leggja mat á það hvort þessi tvö plögg, fjármálastefna og fjármálaáætlun fyrir hið opinbera séu í samræmi við tiltekin töluleg skilyrði laga opinber fjármál, fjármálareglur heildarjöfnuð og heildarskuldir. Og þetta fjármálaráð er býsna vel skipað af fagfólki, sérfræðingum, og þó að sumir hafi mikinn vara á þegar maður talar sérfræðinga, þá held ég að í svona ástandi eins og við erum í núna, að þá þurfum við svo sannarlega á öllum okkar bestu og færustu sérfræðingum að halda. Ekki bara í faraldursfræðum og smitsjúkdómum, heldur líka okkar allra færustu sérfræðingum í fjármálum og fjármálum hins opinbera og hvernig best er að haga málum. Það hefur komið fram hér í dag að loksins sé ætlunin að kalla fjármálaráð til. Og því verð ég að segja ég fagna því að núna þegar líður að miðjum maí og við erum búin að dúndra út í kosmósið tugum og hundruðum milljarða úr opinberum sjóðum, að við ætlum aðeins að staldra við og fá fjármálaráð á eins og einn fund. Lagabreytingar þær sem við erum hér að fjalla og eru víða annars staðar, bæði þær sem við höfum samþykkt og það sem við erum að fjalla hér, munu hafa neikvæð áhrif á afkomu ríkissjóðs til skemmri tíma litið og samkvæmt greinargerð með frumvarpi er gróflega áætlað að tillaga frumvarpsins geti lækkað tekjur ríkissjóðs allt að 13 milljarða. Og er þetta bara lítill angi því fram komu breytingartillögur ýmiss konar og svo er fjárlaganefnd að afgreiða annað og svo er verið að afgreiða þriðja pakkann og ég veit ekki betur en að
Alþingi sé að fara að fá að minnsta kosti 3. og 4. pakka sem mun snerta fjölmarga. Þetta er bara einn lítill angi af þeim aðgerðum sem við erum að fjalla hér í dag og þingið og nefndarfólk sem er nærri örmögnun eftir næturfundi og dagfundi ber ábyrgð á. Þegar maður veltir fyrir sér myrkrið sem þessir þingmenn eru í varðar umfang þessa verkefnis, ekki framtíðarinnar, heldur umfang verkefnisins sem við erum í núna og yfirsýn aðgerða, þá hefur maður svona ögn af áhyggjum, svo ég tali nú bara heiðarlega. Við erum að tala mál varðar stöðu tugþúsunda einstaklinga í dag. Við erum líka að tala mál sem varðar framtíð okkar allra. Og myrkrið sem við erum í, nú sitjum við ekki öll í fjárlaganefnd eða efnahags- og viðskiptanefnd, en maður heyrir það bara á máli þeirra sem koma hingað að það virðist vera að það skipti engu máli hvort að þingmaður er í stjórn eða stjórnarandstöðu. Það virðist sem yfirsýnin, það virðist sem sviðsmyndin, það virðist sem greiningin á þörfinni, á stöðunni, á útfærslunni og þeim aðgerðum sem við erum í, það virðist sem að þetta allt saman sé harla óljóst. Og af því að ég hef verið með þráhyggju frá því að ég hóf hér störf fyrir skömmu síðan, að reyna að haga þessu svo til að við stunduðum hér vandaða lagasetningu, þá finnst mér þetta eiginlega alveg óboðlegt og ég finn mjög djúpt til með sérstaklega stjórnarþingmönnum sem einhvern veginn eiga að keyra þetta allt áfram, vitandi lítið sem ekki neitt út á hvað þetta gengur og hver sviðsmyndin er og hvernig greiningin er. Af því að yfirsýn er það sem er nauðsynleg núna við ákvörðun að deila út milljarðahundruðum eða að sleppa því að afla tekna upp á milljarðatugi. En nóg það, mig langar að ræða hér líka aðgerðir sem mælt fyrir hvernig koma á til móts við þá tugþúsundir vinnandi einstaklinga sem eru núna komnir á atvinnuleysisskrá að hluta til eða öllu leyti. Staðan er ekki grá, hún er svört. Þegar á 6. tug þúsunda starfsmanna eru skráðir á atvinnuleysisskrá og þá eru að sjálfsögðu ótaldir þeir 17.000 námsmenn sem þessa dagana eru að ljúka sinni vorönn. 17.000 námsmenn sem fá aldrei að vera taldir með. Af því að ef þú kemst ekki inn á atvinnuleysisskrá, þá kemst ekki inn á atvinnuleysisskrá og þá kemstu ekki inn á atvinnuleysisskrá og þá ert ekki talin með. Það eru 17.000 námsmenn, sumir sem búa heima og geta fengið að borða heima hjá foreldrum sínum, aðrir sem þurfa fyrir fjölskyldum að sjá. Og þau vita bara ekkert hvernig þau eiga að framfleyta sér og fjölskyldu sinni á næstu vikum og mánuðum. Mér þykir miður að meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar hafi ekki verið tilbúinn til þess að greiða tillögum frá hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur atkvæði sitt og leyfa þeim að fylgja með, en þar er að ræða meðal annars breytingar á atvinnuleysistryggingalögunum þess efnis að námsmenn geti mögulega leitað einhverjar aðstoðar inn í þennan sjóð. Við skulum ekki gleyma því að heildarframlag í námslánakerfið okkar hefur hríðfallið á undanförnum árum. Úr 16,8 milljörðum árið 2013 í 7,5 árið 2018. Umsóknir þeim hefur fækkað helming á 10 árum. Árið 2009 voru 14.000 nemendur á Íslandi sem sóttu námslán. Árið 2019 voru þetta 7.000.
Þeim hefur fækkað mjög mikið sem er á námslánum því að þessir námsmenn kjósa frekar að reyna að framfleyta sér með einhverri vinnu. Við þurfum líka að styðja við bakið á þessu fólki. Þá eru líka inni í þessum tillögum frá hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur hugmyndir að hækka grunnatvinnuleysisbæturnar af því að þær eru allt of lágar og við erum með þingsályktunartillögu í hv. velferðarnefnd sem er á svipuðum nótum og þessar tillögur frá Oddnýju G. Harðardóttur og þær hafa verið í umfjöllun nefndarinnar núna undanfarna daga enda Covid-mál að ræða og þess vegna lítur það mál ákveðnum forgangi í nefndinni. Og við höfum fengið umsagnir frá Bandalagi háskólamanna, frá BSRB, frá ASÍ, frá Landssamtökum íslenskra stúdenta, frá Nemendafélagi Háskólans á Bifröst, frá Stúdentaráði Háskóla Íslands, frá stúdentum erlendis og svo framvegis og svo framvegis. Og það eru allir sem að styðja þær tillögur sem þar koma hækkun á grunnatvinnuleysisbótum, að hækka tekjutengdar atvinnuleysisbætur tímabundið og að hleypa námsmönnum tímabundið, aftur segi ég tímabundið, inn á atvinnuleysisbæturnar. Af hverju tímabundið? Jú, af því að það hefur orðið að einhvers konar samkomulagi hjá okkur að þegar þú ert í námi þá getur ekki líka fengið atvinnuleysisbætur. En við verðum að tryggja framfærslu þessa fólks. Við getum ekki skilið þau eftir. Við getum ekki á sama tíma og við erum að sturta hér tugmilljörðum og hundruðum milljarða út úr okkar sameiginlegu sjóðum að segja bara við námsmenn, þið getið bara átt ykkur. Þið verið bara að finna út úr þessu hvernig þið ætlið að framfleyta börnunum ykkar í sumar. Við getum ekki komið svona fram. Þetta er ekkert flókið. Það eru þarna 17.000 einstaklingar, hluti þeirra þarf ekki á aðstoðinni að halda. En hluti þeirra verður líka að fá aðstoð okkar. Og það er það sem við erum að leggja hér til, að námsmenn fái á tímabilinu 1. júní 2020 til 31. ágúst 2020 að sækja atvinnuleysisbætur eins og aðrir. Við sjáum alveg hvernig þetta lítur út. Þeir námsmenn sem að hafa í digra sjóði foreldra sinna og fjölskyldu að sækja, þeir munu geta haldið áfram sínu námi. Ætlum við bara að tryggja efnameiri námsmönnum örugga daga hér í sumar og börnum þeirra? Er það þannig sem að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur ætlar að haga málum hér í viðbrögðum sínum við þessu Covid-ástandi? Er það í alvöru þannig að við ætlum að skilja þennan hóp eftir? Nei, herra forseti, það er ekki í boði. Við getum ekki ákveðið að stilla því þannig upp. Það er bara ekki í boði. Við getum gert betur. Það eina sem að ég bið er að háttvirtir þingmenn setji upp gleraugu jafnaðarmennsku í þessum aðgerðum sínum og tryggi að enginn hópur verði skilinn hér eftir. Yfirsýnin er nauðsynleg, hún er ekki til staðar, en þegar okkur er bent á ágallana þá verðum við að bregðast við. Næst á mælendaskrá er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég ætla
lesa hérna aðeins fyrirvara hv. þingmanns Smára McCarthy sem kemur fram í nefndaráliti frumvarpið sem við erum að fjalla hér. En þar stendur: þó að ég fagni þeim árangri sem hefur náðst í vinnslu nefndarinnar og geti stutt þær aðgerðir sem settar eru fram í frumvarpinu að gefnum breytingum nefndarinnar, þá hefði verið jákvætt að ganga lengra á sumum sviðum. Einkum hefði verið til bóta að nýtt væri heimild til að veita 45% endurgreiðsluhlutfall vegna rannsóknar og þróunar í tilfelli lítilla fyrirtækja. Kostnaður lítilla fyrirtækja við að sækja fé í opinbera sjóði er vitanlega hærri sem hlutfall af heildarveltu en hjá stærri fyrirtækjum og því hefði verið gott að koma til móts við þau þar. Sama mætti segja stuðning við einkarekna fjölmiðla, listamannalaun og fleiri atriði. Þegar efnahagsáföll verða bitna þau alltaf mest á smæstu og verst settu aðilunum sem jafnframt njóta síst góðs af eðlilegu árferði. Það væri því ágætis tilbreyting ef aðgerðir ríkisstjórnarinnar endurspegluðu áhyggjur af afkomu þeirra frekar en að leggja alltaf aðaláherslu á stærri eða fjársterkari aðila sem hafa eðli málsins samkvæmt betri bjargir. Í ljósi þessa þá langar mig líka aðeins til þess að tala einmitt þessa verðsettu aðila sem á ekki einungis við fyrirtæki heldur líka fólkið í samfélaginu. Og ég las áhugaverða grein daginn eftir hann rithöfundinn Halldór Armand Ásgeirsson þar sem hann bendir á að meðan að almenningur þarf alltaf að spara, leggja fyrir til þess að eiga fyrir óvæntum áföllum, þá virðast aðrar reglur gilda fyrir fyrirtæki. En þá hleypur ríkið undir bagga með fyrirtækjum sem hafa jafnvel greitt eigendum marga milljarða í arðgreiðslur í gegnum árin. En rökin fyrir þessu, forseti, eru yfirleitt þau að fyrirtækin eru samfélagslega mikilvæg, sem skiljanlegt og það er rétt. Í mörgum tilfellum þá þetta fyrirtæki sem eru samfélagslega mikilvæg. En ég velti því þá fyrir mér, fólkið í landinu ekki líka samfélagslega mikilvægt? Almenningur ekki grundvöllurinn fyrir því að fyrirtæki sé yfir höfuð til? Og erum við ekki að horfa á þetta öfugt? COVID-19 heimsfaraldurinn í sambland við tæknibreytingar og fjórðu iðnbyltinguna, sem alveg eins líklegt að COVID-19 muni virka sem einhvers konar katalisti á tækniframfarir, það er að segja að flýta fyrir þeirri þróun sem var þegar að eiga sér stað. En þetta leiðir af sér samfélagsbreytingum í grundvallaratriðum. Þannig að það er mögulega ekki góð áhersla að einungis setja svona mikið af peningum inn í allt það sem skapaði tekjur áður. Hagkerfið sem við höfum búið við líka orsök af loftslagsbreytingum, mikilli streitu í lífi fólks, misskiptingar, fátækt. Þannig að við höfum fulla ástæðu til þess að reyna að byggja upp nýtt, sjálfbært, grænt hagkerfi og endurreisa vinnumarkaðinn út frá þörfum fólksins. Og þetta ég er ekki að segja að við verðum að gera það, út af því að það er alveg ljóst að við gætum bara reynt að endurreisa það sem var. En væri það ekki einmitt núna tækifærið, ef það er vilji okkar að horfa fram á breytta tíma, að einmitt fara í þær aðgerðir núna með þessar áherslur? Og þetta væri til dæmis hægt að gera með miklu frekari skilyrðum þegar kemur að því hvaða fyrirtæki við ætlum að ríkissjóður ætlar að styrkja og hvers konar skilyrði ætti sér stað, til dæmis varðandi umhverfisstefnu eða annað. Það væri hversu lýðræðislegt fyrirtækið varðandi starfsfólkið sitt og það væri hægt að horfa á þetta á ýmsa leið, en við virðumst bara eins og staðan núna, þá okkur skortir getuna til þess að fara aðeins út fyrir kassann og skoða þetta með meiri framsýni. Úrræði ríkisstjórnarinnar nefnilega hönnuð til þess að endurreisa hagkerfið eins og það var. Og það hagkerfi var algjörlega á forsendum fjármagnseigenda, þar sem að samfélagið var í raun hannað út frá þörfum vinnumarkaðarins og hagkerfi sem er háð endalausum vexti. Það sem að ég
kannski, forseti, það sem mig langar til þess að tala hér er mikilvægi þess að við fjárfestum líka í fólki. Ég skil þörfina á að styðja við og styrkja fyrirtæki. En einhverra hluta vegna þá höfum við horft á það þannig að með því að styrkja fyrirtækin þá séum við einhvern veginn líka að styrkja fólkið. Þetta er svona einhver brauðmólakenning tekin á nýtt level, afsakið ensku slettuna. Að þetta muni einhvern veginn skila sér til almennings í landinu, en hvers vegna ekki á sama tíma að styðja við, styrkja og fjárfesta í fólkinu í landinu? Vegna þess að þegar kemur að því að tryggja það að fyrirtæki verði áfram í rekstri, mikilvæg fyrirtæki, þá þurfum við líka að tryggja það að almenningur hafi getu til þess að halda þessum fyrirtækjum uppi. Það er að segja eftirspurnin eftir vöru og þjónustu, hún til staðar hjá almenningi. Og ef við tryggjum ekki grunnframfærslu fólks, ef við tryggjum ekki að fólk hafi peninga milli handana til þess að eyða, að þá fellur eftirspurnin niður og þá fellur þetta allt saman sjálft sig. Fyrir utan bara kostnaðinn sem að verður til í samfélaginu af því að viðhalda og auka fátækt í landinu, út af því að fátækt var svo sannarlega til staðar hér og til staðar. Og við sáum það öll hér rétt áður en að COVID-faraldurinn skall á þegar Kveikur tók sérstakan þátt fátækt á Íslandi. Og þetta einmitt þessir hópar sem það er ekkert verið að bregðast við þörf þessara hópa. Við erum ekki að tala hér að hækka örorkulífeyrisgreiðslur. Við erum ekki að tala það að hækka atvinnuleysisbætur, þrátt fyrir það að það sé núna 20.000 sem eru komnir á atvinnuleysisbætur og við sjáum það alveg að strípaðar atvinnuleysisbætur. Þetta er ekki grunnframfærsla. Þetta næri ekki einu sinni í lágmarkslaun. Og tekjutengingin er alveg gríðarlega lág. Þannig við sjáum það að fólk með meðallaun er að falla alveg ofboðslega mikið í tekjum. Og hvernig ætlum við að tryggja það að fólk geti greitt reikningana sína? Að fólk sé ekki að fara að missa heimilin sín, hvað þá fólk sem er á leigumarkaðinum? Hvernig ætlum við að vernda heimilin í landinu og koma í veg fyrir það að fólk hafi ekki tök á því að greiða reikningana sína? Mér finnst þetta skorta í umræðuna núna, þetta skortir í aðgerðapakka, hvernig við erum að taka utan fólkið í landinu á þessum erfiðu tímum, því að það getur vel verið að þessar aðgerðir eiga eftir að koma og ég vona það svo sannarlega, forseti, þessi aðgerðir eiga eftir að koma, að það verði talað hér að hækka atvinnuleysisbætur og tryggja grunnframfærslu fólks í landinu. En með hverjum degi sem við erum ekki að tala það, eykur á streitu og óöryggi fólks í samfélaginu afkomu sína og við vitum alveg hvaða afleiðingar það hefur. Við vitum alveg hversu mikið aukning var á kulnun hér eftir hrun þegar að fólk hafði verulegar áhyggjur afkomu sína. Ég legg til að eftir þessa pakka og vona svo innilega að við förum að tala hvernig við getum fjárfest í fólkinu í landinu og hvernig við getum stóraukið fé til nýsköpunar, rannsókna og þróunar, vegna þess að það þarf að gera það. Við þurfum að horfa til framtíðar. Að setja meiri pening í nýsköpun, rannsóknir og þróun er sparnaður til framtíðarinnar. Við erum að byggja upp fyrir framtíðina. Við þurfum líka að stórauka afkastagetu heilbrigðiskerfisins vegna þess að við þurfum að tryggja það að heilbrigðiskerfið sé vel undir það búið að ef annar svona faraldur myndi skella á, við sjáum það núna, við þurfum að tryggja laun hjúkrunarfræðinga, við þurfum að tryggja þessar grunnstoðir og það þýðir það að við þurfum að passa upp á það að fólki sem vinnur þarna og heldur sem stofnunum gangandi sé að fá mannsæmandi laun. Við þurfum einnig að horfa til þess að setja á grænan samfélagssáttmála. Við þurfum að eiga þetta samtal við þjóðina og ég sakna þess að sjá ekki fleiri eða meira fjármagn sett í grænar lausnir. Og við þurfum að skoða samfélagið með jafnrétti og sjálfbærni að leiðarljósi til framtíðar. Forseti óvenju þolinmóður og hógvær í dag
en minnir samt á að þingmálið er íslenska. En næstur tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti. Ég mun í ræðu minni reyna að halda mig við rétt þingmál, svona það er að segja þingtungumál, eftir því sem að fara vill. En ég ákvað nú að taka hérna til máls kannski svona nokkrum ástæðum, fara aðeins yfir svona hvernig mér hefur þótt vinnan í nefndinni hafa verið. Mér þykir hún hafa verið til fyrirmyndar. Það er ástæða til að þakka allri nefndinni og öllum nefndarmönnum sem að koma að málinu og gildir þá einu hvort þeir eru úr stjórn eða stjórnarandstöðu, en öllu þessu hefur verið stýrt undir styrkri forystu formanns nefndarinnar, hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar. Formaður fór hér yfir breytingartillögurnar svona nokkur leyti og í rauninni það eina sem ég ætla að segja þær er að styðja þessar breytingartillögur. En það er hins vegar mikilvægt að benda á, sérstaklega í ljósi orða sem að hér hafa fallið fyrr í dag, með hvaða hætti þessar aðgerðir svona snúi að framtíðinni, að þá er einmitt með sérstökum stuðningi við nýsköpun eins og kemur fram í tillögunum og auknum stuðningi í breytingartillögum nefndarinnar. Þá er einmitt verið að stuðla að því, eins og raunar hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir kom inn á í sinni ræðu hér fyrir í dag, þá er einmitt verið að stuðla að því að ýta undir þá að við náum að skapa frekari stoðir undir íslenskt samfélag með því að styðja enn betur við nýsköpun og þá sérstaklega rannsóknir og þróun á því sviði. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli. Það hefur svolítið verið rætt hér í dag líka samhengið á milli stuðnings við heimili, stuðnings við fyrirtæki og hvernig þetta hefur áhrif á það störf sem eru til boða í samfélaginu. Þetta hangir þetta allt svolítið saman og hangir raunar mjög mikið saman. Og ég segi fyrir mitt leyti að það að vernda störf, það að tryggja það að við skulum segja þeim störfum sem hægt er að forða frá því að tapast, að það sé að minnsta kosti óbeinn ef ekki beitt stuðningur við heimilin í landinu. Það tryggir þá að minnsta kosti framfærslu þeirra heimila sem að þar eru undir. Þessi aðgerðapakki sem við erum núna að tala hv. þingmenn þekkja það náttúrulega að við erum ekki að tala hér í fyrsta sinn aðgerðir eða aðgerðapakka, og ef að líkum lætur þá er ekki rekinn einn endahnútur á þær aðgerðir sem við munum þurfa að grípa til á einhverjum tímapunkti vegna heimsfaraldurs COVID-19. Raunar hafa margir þingmenn og margir hæstv. Ráðherrar ítrekað komið inn á það í sínu máli að ástandið er svo kvikt og það er svo mikil hreyfing og óvissan svo mikil að það er ekkert óeðlilegt að það geti þurft að grípa til frekari aðgerða. Það þurfi að grípa til annarra aðgerða og það er eins og hv. þingmenn sumir hverjir hafa nefnt hér í dag. Einmitt strax á mánudaginn kemur til að mynda eigum við von á nýju frumvarpi meðal annars vegna hlutabótaliðarinnar. Þar sem er, eftir því sem að ég best veit, verið að lengja í þeirri leið, en þegar að faraldurinn var að fara af stað þá gátum við í rauninni ekki almennilega að vita hvort hann yrði 3 mánuðir, 6 mánuðir, 9 mánuðir eða hvað.
En núna erum við að ýta þeim dagsetningum aftar á árið vegna þess að nú teljum við að það sé algjörlega komið í ljós að þess muni þurfa. Og það kann svo sannarlega fara svo að við þurfum að gera þetta í meira mæli við fleiri úrræði heldur en bara þetta. Það hefur nokkuð verið rætt í umræðunni hér í dag og raunar ekki bara hér í dag heldur líka bara í samfélaginu þau atriði sem að snúa að lágskattasvæðum og skattaskjólum. Ég geri mér fulla grein fyrir því að í íslenskum lögum það þannig að menn mega fara með pening úr landi, menn mega standa í atvinnustarfsemi erlendis og menn mega eiga í félögum erlendis. Það ekki bannað að íslenskum lögum og það meira að segja heimilt að flytja fjármagn úr landi. Og í rauninni í seinni tíð þá höfum við ekki verið í ástandi þar sem það var óheimilt nema bara í hruninu. En það hangir hins vegar á þeirri spýtu að þeir sem að þetta gera þurfa náttúrulega að fara að íslenskum lögum. Þeir þurfa að greiða skatta af þeim peningum sem þeir eru að flytja úr landi. Þeir þurfa að greiða skatta af tekjum sem þeir eru að afla í öðrum löndum hér á Íslandi og svo framvegis og framvegis. Og skattalögin eru þannig séð tiltölulega skýr hvað þetta varðar. Þetta getur verið ágreiningur það hvort þau eru nógu skýr en að minnsta kosti þá þetta ansi mikilvægt að hafa í huga. Þess vegna treysti ég því sem að sérfræðingar hafa sagt á fundum hv. nefndar að það sé, kannski fræðilegur möguleiki að einhverjir aðilar geti sniðgengið reglurnar sem að fylgja, en ég lít þá þannig á að þeir séu þá væntanlega að fara á snið við lög og fara á svig við lög og þar með muni önnur ákvæði laganna og þessara ákvæða sem við erum að samþykkja eiga við, því eins og segir í nefndarálitinu, nú þarf ég, herra forseti, að finna þá málsgrein, hún hér. Í niðurlagi málsgreinanna frestun skattgreiðslna lögaðila kemur einmitt fram eftirfarandi: ákvæðunum því ætlað að taka til lögaðila sem eru skattskyldir hér á landi en ekki lögaðila í skattaskjólum. Þetta kann að virka léttvægt, en þarna einmitt átt við að þau ívilnandi ákvæði sem við erum að samþykkja með breytingum á lögunum sem að koma fram í þessum bandormi, að þá erum við að undanskilja þá aðila sem að eru í skattaskjólum. Og ég held að það sé býsna mikilvægt að það komi fram. Ég ítreka aftur, herra forseti, að komi til frekar aðgerða þá ég minnsta kosti svo sem hér stendur tilbúin til þess að taka þátt í þeirri vinnu áfram og ég gerir ráð fyrir öll háttvirt efnahags- og viðskiptanefnd sé tilbúin til þess. Enda hefur ekkert skort á góða samvinnu og samstarfi í nefndinni sem sést meðal annars að því að núna erum við að afgreiða annan svona stóra aðgerðapakkann út úr nefndinni með einu nefndaráliti en eðli málsins samkvæmt með mismunandi sjónarmiðum eftir því hvorum megin stjórnarmeirihlutans menn standa og eðli málsins samkvæmt einnig út frá þeirri pólitík sem þeir standa fyrir á hverjum tíma og það bara fullkomlega eðlilegt. En það vil ég meina, nefndarmönnum í nefndinni til mikils hróss hvað þeir hafa lagt sig fram við að ná sameiginlegum niðurstöðum og styðja þær breytingar og leggja saman í púkkið til þess að fá fram þær breytingartillögur og ná þeim á sem bestan hátt sem að gert hefur verið og því ber að þakka. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins hv. og hafa því 1 mínútu til umráða í seinna andsvari. En fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir.
Herra forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég er algjörlega sammála því og enda höfum við í Samfylkingunni sýnt það að við höfum stutt þau frumvörp og þær aðgerðir sem hér hafa farið í gegnum þingið og til þess að styðja fyrirtækin og vinna gegn atvinnuleysi. Og það auðvitað þurfum við að gera. En við getum ekki skilið heimilin eftir. Við þurfum að, þó að þarna sé vissulega samspil á milli, þá er það þannig, og við verðum bara að vera raunsæ, það er þannig að það mun ekki öll fyrirtæki rísa upp á lappirnar þegar að faraldurinn er genginn yfir og ráða til sín fólk. Og við munum því miður glíma við atvinnuleysi lengur en við viljum sjá og meira atvinnuleysi. Og atvinnuleysisbætur eru mjög lágar. Grunnatvinnuleysisbætur eru 289.000 kr. Rétt rúmlega. Greiðsla með hverju barni er rúmar 11.000 kr. Tekjutengda hámarkið er 456.000 kr. Þetta eru allt mjög lágar upphæðir. Og ég veit að stjórnarþingmenn hv. hafa sagt nei, við þurfum ekkert að hækka hér atvinnuleysisbætur vegna þess að við hækkuðum þau í fyrra. Það er alveg rétt. Enda hafði dregist óskaplega mikið á milli og munurinn á lágmarkslaunum og grunnatvinnuleysisbætur voru komnar upp í rúmar 70.000 kr. Fórum við breytingunni í fyrra niður í 37.000 en nú dregur aftur í sundur og munurinn orðinn rúmlega 45.000 kr. Ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann sé ekki sammála mér og okkur í Samfylkingunni að það þurfi strax að hækka atvinnuleysisbæturnar og mæta fólki áður en að til mikilla vandræða horfi. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur fyrir andsvarið. Þingmaðurinn nefndi það að hún teldi að heimilin hefðu einhverju leyti verið skilin eftir og ég er bara ekki sammála þingmanninum í því. Það er a.m.k. ekki mitt mat á þeirri stöðu sem er, en þingmaðurinn ræddi sérstaklega atvinnuleysisbæturnar og það er rétt hjá þingmanninum að þær voru hækkaðar í fyrra þannig að þær færðust nær lágmarkslaunum og síðan hafa lágmarkslaun hækkað í samningum á vinnumarkaði. Og ég tel að það sé mikilvægt sem hluta af þeirri stöðugu skoðun sem er í gangi á ástandinu að meta það sérstaklega hvort að það þurfi að gera breytingar á atvinnuleysisbótunum. Ég er ekki viss um að það sé tímabært alveg strax. Ég veit, eins og hv. þingmaður kom inn á í ræðu sinni hér áðan, að það eru viss svæði á landinu og það eru vissir hlutar á landinu, sérstaklega í kjördæmi hv. þingmanns, þar sem atvinnuleysi hefur verið mjög hátt. Og það er rétt hjá þingmannum að líklega eru margir eða allavega fleiri á því svæði sem eru að smátt og smátt að færast yfir á strípaðar atvinnuleysisbætur. Það er ekki góð staða og þingmaðurinn þarf ekki að halda að mér finnist það vera ásættanleg staða til lengdar. Ég held að við ættum að skoða það á næstu vikum og mánuðum hvort og þá hvernig við bregðumst við þessum vanda sérstaklega, en ég sé það ekki fyrir mér að það verði hluti af þessum aðgerðapakka. Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, það eru mér vissulega vonbrigði þessi svör hv. þingmanns. En ég vil þá spyrja þingmanninn hv. hvort að hann geti ekki hugsað sér núna eða a.m.k. á næstu vikum að hækka prósentutöluna sem gefur framfærslu með hverju barni. Er ekki hægt að taka þá tillögu og samþykkja hana? Hún mun gefa rétt rúmar 5.000 kr. aukalega með hverju barni,
fara úr 11.000 krónum rúmur upp í 17.000, eitthvað slíkt. Er ekki hægt að horfa a.m.k. til barna þeirra sem misst hafa vinnuna og eru nú þegar komnir á strípaðar atvinnuleysisbætur? Af hverju má ekki gera það strax? Verðum við að láta það fólk sem fyrst dettur á grunnatvinnuleysisbæturnar svelta? Vill hv. þingmaður safna í sarpinn og koma ekki með aðstoð fyrir að það er orðið svo margir sem lifa undir fátæktarmörkum? Annað sem hægt væri að gera væri að breyta viðmiðum fyrir barnabætur og láta þær barnabætur sem eru greiddar út í 1. júní miðast við tekjur 1. apríl, en ekki meðaltekjur fyrir árið 2019 sem gefur enga mynd af því hvernig staðan er á barnafjölskyldunum í landinu. Getur hv. þingmaður ekki tekið undir það að minnsta kosti sé hægt að hækka framlög með börnum þeirra sem misst hafa vinnuna eða tekjufall hefur orðið mikið vegna ástandsins? Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég verð nú að játa það að tillögur hv. þingmanns eða Samfylkingarinnar sem komu fram þetta atriði var ég að sjá í fyrsta sinn í dag og ég get alveg tekið undir með þingmanninum að mér finnst þær áhugaverðar. Mér finnst þetta vera áhugaverð nálgun á þann í rauninni þann samfélagslega vanda sem stafar af atvinnuleysi og ég tek undir það með þingmanninum að við eigum kannski að gera meira af því að skoða sérstaklega hvaða áhrif atvinnuleysi og sérstaklega atvinnuleysi í þetta miklu mæli eins og núna hefur á þessa hópa. En það er einmitt í kannski því augnamiði sem að í síðasta aðgerðapakka var tekin ákvörðun, ég man ekki hvort það var í síðasta eða þar síðasta, var tekin ákvörðun að hækka eða hafa sérstakt framlag til barnabóta með hverju barni, þar að segja hjá þeim sem fengu barnabætur í fyrra. En ég átta mig á vandanum sem að þingmaðurinn er að nefna í sambandi við dagsetningar sem við settum í því, en þingmaðurinn er kunnugt það eins og mér að þar voru, ég var að kalla það tæknilegar ástæður fyrir því það var erfiðara að framkvæma það heldur en á þann hátt sem þingmaðurinn vill. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegi forseti, mig langaði til þess að spyrja hv. þingmann aðeins út í stuðning við nýsköpun sem kemur fram í frumvarpinu. Allir nefndarmenn mjög sáttir við það, eðlilega. Hv. þingmaður Smári McCarthy leggur þarna til að gengið verði lengra í þeim efnum og mig langaði í fyrsta lagi til þess að spyrja hv. þingmann hvort að það hefðu verið að koma fram einhver sérstök rök í störfum nefndarinnar gegn því að hækka það enn þá fremur. Mig langar að bæta aðeins við það þegar kemur að nýsköpuninni. Nefnilega, nú sjáum við fram á það að ferðaþjónustan verði löskuð vel hugsanlega í dágóðan tíma. Það er margt sem kemur inn. Þar á meðal það að faraldurinn getur geisað upp aftur, hann getur geisað upp verr. Og sömuleiðis að það er ekki bara innri aðstæðurnar hérna sem skipta máli heldur ytri aðstæður í hverju landi eins og við þekkjum. Ferðamennirnir þurfa sjálfir að vera í þeirri aðstöðu þeir geti ferðast hingað og auðvitað tilbaka. Og í ljósi þess að þá finnst mér svo mikilvægt að við setjum mikinn þrótt í nýsköpun vegna þess að þar eru tækifærin til að búa til útflutningsgreinar sem stóla ekki á það að flugsamgöngur séu hér í fullu fjöri eins og þær voru á síðasta ári. Heldur eru þetta verðmæti sem hægt er að skapa hérlendis og flytja á landi yfir hið guðblessaða internet. Og þess vegna hef ég verið pínulítið hissa á því hvað það er í raun og veru lítil áhersla almennt bara, ekki bara í þessu máli eða hvað það er ræða hv. þingmanns, heldur almennt hvað er lítil áhersla á það að nýsköpun sé lykillinn að velgengni okkar til lengri tíma.
Við þurfum í raun og veru að bæta upp skaðann af því að missa heila útflutningsgrein og enga smáútflutningsgrein. Ég hjó eftir því að það var bara einn þingmaður í nefndarálitinu með þessa skoðun, allavega svo hún var rituð hér niður. Þá langar mig að inna hv. þingmann eftir því hvort hann þekkti einhver sérstök rök gegn henni eða gæti útskýrt sitt sjónarmið eitthvað aðeins betur að því leyti. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni andsvarið og þingmaðurinn ræddi nýsköpun og stuðning við nýsköpun. Og það er rétt eins og þingmaðurinn kom inn á að það er bætt töluvert í þar miðað við upprunalega frumvarpið. Það er að segja að það er til að mynda farið úr 25% í hlutfalli af kostnaði við þróun og rannsóknir og þróun upp í 35% sem að er umtalsverður munur og mun skipta mörg fyrirtæki mjög miklu máli. Þingmaðurinn spyr hvort það hefði átt að fara ennþá lengra upp í 45% eins og hv. þingmaður Smári McCarthy nefnir í sínu nefndaráliti, í sínum fyrirvara. Þetta var rætt í nefndinni. Lendingin er hins vegar þessi eins og hún kemur þarna fyrir eftir ítarlegar umræður og það má kannski segja að þarna sé í rauninni fyrst og fremst það að ræða að við erum að ná svona millilendingu. Það hefði verið æskilegt að geta gert ennþá meira, en ég vil samt minna hv. þingmann á að við erum að fara til að mynda í þakinu úr 600 milljónum alla leið upp í 1100 milljónir í stuðningi, eða í upphæð þess stuðning sem fyrirtæki geta sóst eftir. Það er að segja að við tökum í rauninni í burtu millistrikið í stuðningnum og þannig hækkum við mögulegan stuðningi á einu fyrirtæki alla leið þarna upp. Þetta er umtalsverð breyting og fyrir mjög mörg fyrirtæki þá mun þetta þýða að mjög mörg störf munu annars vegar skapast en ekki síður munum við bjarga mjög mörgum störfum frá því að tapast. Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar öðru sinni og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og tek það alveg gott og gilt, svo sem það er alltaf einhver áherslumunur á milli þingmanna og stjórnmálamanna almennt og vel athugað hjá hv. þingmanni hvað varðar hækka þakið. Ég er sammála hv. þingmanni það að það komi til með að skipta verulegu máli. Ég verð að viðurkenna þegar ég velti fyrir mér þessum aðgerðum þá einhvern veginn þá í ræðum hér þá þarf stundum að minna mig á það að þetta snúist allt að skapa störf. Þess að ég er rosalega mikið hugfanginn af því að búa til nýja iðnaði, að búa til nýja vettvanga sem þá sjálfkrafa skapa störf. Ég er svona á gamla skólanum að því leyti að ég sé ekki alveg tilganginn í því að búa til störf nema þau búi til einhver verðmæti fyrir samfélagið. Þess vegna finnst mér aðalatriði að búa til vettvanga sem verðmætin verða til. Og í þessum aðstæðum sér í lagi þá lít ég svo á að nýsköpun sé lykillinn að því vegna þess að það er raun og veru það eina sem blasir við þegar kemur að því að búa til nýjan máttarstólp fyrir íslenskan efnahag, svona allavega sem við getum séð fyrir núna. Sögðu þá náttúrulega er auðvitað ekki víst að það verði að sé ljóst fyrirfram nákvæmlega hvaða iðnaður njóti mestrar tækifæranna á komandi árum sér í lagi þessu óvissusstigi. Ég biðst forlátsvirðulegi forseti á tímanum. Ég hef svo mikið aðra spurningu en langar bara að koma sér sjónarmiðum að. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson svarar andsvari síðara sinni og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, ég tek alveg undir með þingmanninum að það er mikilvægt að búa til nýjar stoðir og einmitt þess vegna ákvað nefndin að bregðast við ákalli frá samtökum, við minnum að heiti samtökum leikjaframleiðenda eða tölvuleikjaframleiðenda, það að það kom ábending frá þeim að það væri gagnlegt og gæti hjálpað litlum aðilum sem eru að koma undir sig fótunum einmitt í hugbúnaðarframleiðslu að svokallaðir englafjárfestar fengju meiri ívilnun heldur en þeir hafa fengið hingað til vegna framlaga til eða fjárfestinga í þessum iðnaði.
Þetta er einmitt mjög mikilvægt vegna þess að ég held að þetta geti verið fræin sem að munu verða til þess að það vaxi myndarleg tré í kringum þennan iðnað. Og að síðustu til andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti. Mikið af þeim tillögum sem eru til umfjöllunar í þessu frumvarpi byggja á ákveðnum svona hraustleika sem er í íslensku efnahagslífi. Þetta er stuðningur við aðila sem eru aflögufærir fjármuni til að leggja í fjárfestingar eða nýsköpun eða hvað það er, og þá kemur ríkið á móti og ívilnar fólki sem að getur stigið þau skref til að styrkja sín fyrirtæki eða byggja upp hjá sínu sveitarfélagi eða koma sem fjárfestir inn í lítil sprotafyrirtæki. Það fyllir mann ákveðinni bjartsýni. Það sýnir að þrátt fyrir illa ári akkúrat núna þá eru ennþá djúpir vasar hér og þar sem að geta fjármagnað viðspyrnuna. Hér fyrir nokkrum vikum þá nefndi þingmaðurinn hugmynd sem hann hefur lengi gengið með skuldabréfaútgáfu ríkisins sem væri hægt að nýta til uppbyggingar núna á næstu árum, og það væri þá hægt að gera almenningi, þeim hluta hans sem er aflögufær, kleift að styðja við þá uppbyggingu umfram það sem við gerum með venjulegum skattgreiðslum. Þá væri hægt að jafnvel tengja þau skuldabréf við græna uppbyggingu sem er augljóslega það sem þarf í framhaldinu. Ég nefni þetta vegna þess að hérna er opnað á rýmri heimild lífeyrissjóða til að fjárfesta í litlum nýsköpunarfyrirtækjum. Og ég sé ekki betur en að það sé bara skilyrt við stærð fyrirtækjanna en ekki þá starfsemi sem að þar fer fram. Hvort það hafi komið til umræðu að binda þetta við græna nýsköpun. Af því að, já, þingmaðurinn getur kannski frætt með það hvaða upphæðir við getum verið að ræða ef að lífeyrissjóðirnir með sína firnadjúpu vasa kæmu í þetta fullum krafti. Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir andsvarið og það gleður mig ósegjanlega að þingmaðurinn fylgist með því sem ég segi og skrifa. Já, ég hef talað fyrir þessu að við reynum að fara þessa leið að gefa út skuldabréf, og ég hef raunar nefnt það líka eins og þingmaður kom inn á að þau mætti gjarnan vera græn og vera með grænum áherslum. Það er ekki í þessum pakka. Þingmaðurinn er glöggur að átta sig á því en bendir einmitt á þetta með lífeyrissjóðina sem það ákvæði. Og þingmaðurinn spyr hvort það hafi farið fram einhver umræða það í nefndinni hvort að þarna ætti að vera sérstök áhersla á græna fjárfestingu. Það er, ég held að sé óhætt að segja að það hafi farið fram umræða í nefndinni það, þó að það hafi ekki verið lent akkúrat á því að setja það sem skilyrði. Þá var það aðeins rætt í nefndinni. Varðandi það sem þingmaður síðan spurði hvað slagkraftur lífeyrissjóðanna gæti verið mikill í þessu. Að miða við það að ef við ímyndum okkur að allir lífeyrissjóðirnir myndu fullnýta þá heimild sem kemur fram í lögunum eða frumvarpinu, þá gætu það verið 50 milljarðar á ári. Ég er ekki svo bjartsýnn að halda að það verði þannig að allir lífeyrissjóðir munu fullnýta allar sínar heimildir. En það segir okkur hins vegar eins og þingmaðurinn er að ég tel að benda á að í lífeyrissjóðunum er fólginn gríðarlegur kraftur sem að einmitt á svona tímum eins og þessum er hægt að nota til að hjálpa okkur að bregðast við vandanum og komast upp úr erfiðleikunum. Hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, veitir andsvar öðru sinni og hefur hlutis 1 mínútu. Virðulegur forseti, kannski er þetta óþarfa áhyggjur vegna þess að það varla nokkur nýsköpun eiga sér stað þessa dagana sem eitthvað vit er í án þess að hún sé með grænum áherslum.
En það hefði nú verið ágætt að koma því einhvern veginn í orð vegna þess að eins og þingmaðurinn segir þá þetta mögulega 50 milljarðar á ári og heimildin sett inn til ársins 2025, hálfa leið inn í skuldbindingatímabil Parísarsamkomulagsins. Mig langar að spyrja þingmanninn út í annað atriði hér sem ég veit að við deilum áhuga á og það eru álagningarskrár. Og sú tillaga nefndarinnar að bregðast við samkomutakmörkunum með því að heimila Skattinum að hætta að birta álagningarskrár frekar en að dusta rykið hér af sameiginlegri tillögu okkar til þingsályktunar að birta þær rafrænt þannig að fólk þurfi ekki að mæta á þröngar skrifstofur Skattsins og sitja yfir útprentuðum skrám heldur geti bara sótt þær á netinu. Það er líka meira í takt við þær breytingar sem við höfum gert á öðrum lögum. Við felldum ekki niður ákvæði meðmælendalista fyrir forsetaframboð, heldur færðum möguleikann á að safna þeim í netheima. Forseti minnir á tímamörk. En nú svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Og ég vil liðst 1 mínútu. Herra forseti. Já, ég tek undir með þingmanninum að hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni að það hefði mátt nefna þetta sérstaklega í nefndarálitinu með lífeyrissjóðina eins og hann kom inn á. Varðandi síðan álagningarskrárnar að þá er þetta heimildarákvæði eins og ég skil það og það er í rauninni það er ekki verið að falla frá skyldu að birta álagningarskrár. Það er verið að veita heimild til þess að ef að sóttvarnar ástæður krefjast að þær séu ekki birtar með hefðbundnum hætti að þá megi það. En ég vildi óska að hv. þingmaður hefði bent mér á þetta fyrr því að ég hefði svo glaður vilja koma þessu rafræna ákvæði inn í lögin og kannski þingmaðurinn teikni það bara upp núna á milli umræðna. Andsvari lokið og til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, við höfum verið að ræða hér frumvarp til laga frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru. Ég ætla ekki hér að fara nákvæmlega í efnisatriði frumvarpsins eða þær breytingartillögur sem lagðar eru til hér af hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Það gerði formaður nefndarinnar, hv. þingmaður Óli Björn Kárason, afar vel í sinni framsögu. Þessar aðgerðir tengjast fyrri aðgerðum ríkisstjórnarinnar og hér á ákveðið samhengi við 2 önnur frumvörp sem er annars vegar stuðningur við minni fyrirtæki sem fjallað er stuðningslán og lokunarstyrki og svo fjáraukalagafrumvarp sem við munum taka til umræðu hér í þinginu á morgun væntanlega. Hér kallast á skattalegar ráðstafanir á tekjuhliðina og svo útgjöldin í fjáraukalagafrumvarpinu. Ég ræddi það aðeins hér í dag í andsvari við hv. þingmann Oddnýju Harðardóttur mikilvægi þess að halda yfirsýn og meta áhrif þeirra aðgerða og ráðstafana á sköttum og gjöldum til þess að bregðast við þessu ástandi og meta áhrifin á efnahag og ríkisfjármál. Fyrstu aðgerðirnar hér miðuðu að því að bregðast hratt sem kostur við því tekjufalli sem var hjá mörgum fyrirtækjum og heimilum. Og þar er ég að vísa til og eru stærstu aðgerðirnar í hlutabótaleið og það var mikilvægt að bregðast hratt við.
Þessu var fylgt eftir með ýmsum ráðstöfunum, frestum á gjöldum og sköttum, og svo er hér verið að bæði að bregðast við þessu ástandi sem er hér og horfa aðeins lengra inn í framtíðina, vegna þess að það verður ærið verkefni að takast á við jafnvægi gjalda og tekna ríkisfjármála leið og við þurfum hratt að draga úr atvinnuleysi. Ég nefni þetta hér í þessu frumvarpi er að finna, og reyndar í fjáraukalagafrumvarpinu sömuleiðis, miklar aðgerðir til að efla við nýsköpun, rannsóknir og þróun. Og það er það besta sem við gerum, met ég, virðulegi forseti, til þess bæði að bregðast við og veita viðspyrnu. Það verður afar dýrt fyrir íslenskt samfélag ef við náum ekki að mæta því framleiðslutapi sem er að teiknast upp, og það verður mikið ef við drögum ekki hratt úr atvinnuleysi og sitjum uppi með langtíma atvinnuleysi. Það mun verða dýrt og langvinnt. Þess vegna vil ég fagna þeim aðgerðum sem eru hér og áherslum í nýsköpun, rannsóknum og þróun. Og þetta eru verulegar umbætur þegar kemur að því að efla þennan þátt. Hér er verið að leggja til í frumvarpinu að auka endurgreiðsluhlutfall rannsóknar- og þróunarkostnaðar úr 20% í 25% og nefndin leggur það til að það fari í 35% sem mun gilda fyrir flest öll fyrirtæki. Örfá stærri fyrirtæki sem mögulega ekki falla undir þá flokkun sem er í lögunum en fara þá í 25%. Það er jafnframt verið að hækka þakið verulega í 1.100 milljónir úr 600 milljónum. Og það er jafnframt verið að í fjáraukalagafrumvarpi er verið að leggja til að efla sjóði, matvælasjóð, kríusjóð og nýsköpunarsjóð námsmanna. Þetta er allt til þess fallið að styðja verulega við hagnýtar rannsóknir og er það vel. Þetta er mikilvægt þegar við horfum á þessa mynd sem er verkefnið fram úr, og ég nefndi hér vinna hratt á atvinnuleysinu og ef ég horfa á þetta út frá ríkisfjármálunum, jafnvægi gjalda og tekna, og þar eru þetta grunngildin sem að birtast okkur í lögum opinber fjármál, mikilvægt í því samhengi, virðulegi forseti, og þar er kannski fyrst að nefna sjálfbærni. Því við verðum alltaf að hafa í huga að við séum ekki að setja auknar byrðar á komandi kynslóðir til framtíðar, og við verðum alltaf í færum að vera með öflugan ríkissjóð til þess að mæta áföllum. Þess vegna nefndi ég það hér og ræddi við hv. þingmann Oddnýju G. Harðardóttur hversu mikilvægt það er að við höldum yfirsýn og við getum jafnóðum metið áhrif aðgerðanna að skili tilætluðum árangri, því að umfangið er verulegt í öllu samhengi. Og lög opinber fjármál, þar var teiknað inn það tæki sem við höfum til að gefa okkur hlutlægt mat á ríkisfjármálastefnu og ríkisfjármálaáætlun. Nú er búið að taka úr gildi ríkisfjármálastefnuna og við erum í raun og veru bara hér í þessari baráttu, öll þjóðin, að bregðast við, og við fáum þetta hlutlæga mat frá fjármálaráði á stefnu og áætlun. Það væri mjög æskilegt að við fengjum slíkt hlutlægt mat þegar við erum í þessari stöðu, í þessum viðbrögðum með jafn umfangsmiklum aðgerðum, að fá hlutlægt mat
til að aðstoða okkur við að halda yfirsýn. Ég vil þó segja, virðulegi forseti, ég er sannfærður um það að fyrstu viðbrögð voru hárrétt. Að einblína á að verja afkomu fyrirtækja og heimila. Og jöfnum höndum þegar svona greiðist úr óvissunni þá sömuleiðis mjög mikilvægt að meta þessar aðgerðir, hverju eru þær að skila, hverju þarf að breyta og hvar við eigum að bera niður. Þá er það sömuleiðis æskilegt að gera þetta svona í skrefum eins og birtist okkur í það sem hefur verið kallað pakkar eða í fjáraukalagafrumvörpum og bandormi eins og þessum eða skattalegum ráðstöfunum. Og þetta mun verða lykilatriði hér fram úr í þessu samhengi og ég held að á haustmánuðum þegar það raungerist, þegar við erum farin að borga hér laun í uppsagnarfresti og atvinnuleysi raungerist, að þá sé mjög mikilvægur tímapunktur að meta hverju þetta að skila, hver staðan og hvernig okkur að takast að mæta hratt þessu ástandi og skapa störf, koma fólki í virkni og vegna þess að það verður að gerast hratt, virðulegi forseti. Þess vegna eru þetta engan veginn lokaaðgerðir en við verðum, ég legg áherslu á það að við metum þetta jöfnum höndum. Vegna þess að grunngildin sem eru eftir sem áður í lögum opinber fjármál og við verðum að virða þau og fylgja þeim. Það er auðvitað mjög háð óvissu við þessar aðstæður hvenær við getum lagt fram eða hvenær raunhæft að leggja fram nýja stefnu og nýja áætlun sem að byggir á þessum grunngildum. En engu að síður mjög mikilvægt að við náum að gera slíkt eins fljótt og kostur er. En ég ætla nú ekki að hafa þessa ræðu öllu lengri. Ég meta að allt sem við erum að gera hér með þessum ráðstöfunum í þessu frumvarpi og búið að fara ágætlega yfir. Ég dró hér sérstaklega fram þennan þátt í nýsköpun, rannsóknum og þróun að eru góð skref. Enda var samstaða það í nefndinni og ég vil ljúka þessari ræðu, virðulegi forseti, og þakka þá vinnu og samstöðu sem birtist í hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er því ræðutími styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstu til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hann kom inn á mikilvægi þess að draga úr atvinnuleysinu sem í sögulegu hámarki þessar mundir. Og hér skal tekið heils hugar undir það. Og í því sambandi vil ég koma hér aðeins inn á tryggingagjaldið. Og eins og við þekkjum þá er gjaldið reiknað sem hlutfall af þeim launum sem fyrirtæki greiðir til starfsmanna sinna. Og því fleiri krónur sem fyrirtæki greiðir laun, því hærri fjárhæð þarf að greiða í tryggingagjald. Og því hærri sem tryggingagjaldsprósentan því dýrari hver starfsmaður fyrir fyrirtækið. Og gjaldið dregur þannig úr getu fyrirtækja til þess að fjárfesta og búa til störf. Vaxtamöguleikar einkafyrirtækja því hindraðir með háu tryggingagjaldi. Við erum í þeim aðstæðum að það munar hvert einasta starf og störf verða ekki til að sjálfu sér, við þekkjum það. Og stjórnvöld verða þannig að gera allt sem í þeirra valdi stendur til þess að draga úr atvinnuleysi, eins og hv. þingmaður kom réttilega inn á. Og þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann, og nú það svo að Miðflokkurinn kemur til með að leggja fram breytingartillögu við fjáraukalagafrumvarpið þess efnis að fella tryggingagjaldið niður fram að áramótum. Við höfum rökstutt það að það sé ekki
eins kostnaðarsamt og margir halda. Kemur það til greina af hálfu þingmannsins að lækka tímabundið eða fella tímabundið niður tryggingagjaldið til þess að reyna að draga úr því að fleiri missi vinnuna og jafnvel að það sé hægt að fjölga störfum, fjölga starfsmönnum? Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir góða spurningu vegna þess að tryggingagjaldið er sérstakur gjaldstofn sem reiknast af launum og mun því alltaf vega mjög þungt þegar fyrirtæki vega og meta jaðartekjur og jaðargjöld við það að ráða næsta starfsmann í vinnu, ef ég orða þetta bara eins einfalt og ég legg þann skilning í það. Og þess vegna mun það alltaf virka mjög vel, enda hefur þessi umræða tryggingagjaldið oft farið fram hér í sölum þingsins og í þeim nefndum sem við höfum starfað saman í, meðal annars hv. fjárlaganefnd. Já, auðvitað er þetta aumt svar, en auðvitað kemur allt til greina við þessar aðstæður. Ég held hins vegar að með þetta gjald sérstaklega, þá verðum við að horfa á þetta í einhverju samhengi við kjarasamninga, vinnumarkað og við þekkjum nýlegt dæmi ágreining það að ná einhverju í samtali við vinnumarkaðinn, að ná einhverju samstöðu það. En ég held að það verði að fara fram þannig vegna þess að þegar ég er að tala að draga úr atvinnuleysi þá snýr það að örva eftirspurn. Í þessu lokaða hagkerfi sem við erum að vinna nú stundir, þá þurfum við að hugsa þetta hvernig örvum við innlenda eftirspurn. Því það mun skapa störf og vegna þess að við erum að horfa bara á framleiðslutap og þá nýtum við ekki framleiðsluþættina. Við erum fyrst og fremst að horfa þangað. Ég veit ég svolítið að skauta frá tryggingagjaldinu af því að það hefur ekki náð samstaða það, en ég held að ástæðan fyrir því er að við þurfum að sjá það í samhengi við vinnumarkaðinn og það gildir þetta þegar við erum að horfa á stóru myndina, ríkisfjármál, peningamál, auðvitað hafa verið aðgerðir hér af hálfu Seðlabankans gagnvart lánastofnunum svona í hagkerfinu í heild sinni. Ég vona að ég sé ekki að svara þannig að hv. þingmaður meti að ég sé að skauta frá svarinu. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið og nei, hann var nú ekkert að skauta fram hjá þessu sem ég spurði hann að. Hér kom það fram hjá hv. þingmanni að hann telur eðlilegt að þetta verði skoðað og ég fagna því að sjálfsögðu vegna þess að þetta er bara mjög mikilvægt úrræði sem er brýnt að stjórnvöld, og ég vil hvetja stjórnvöld til þess og ríkisstjórnina til þess að skoða þetta alvarlega vegna þess að jú, við erum búin að setja hér eða ríkisstjórnin búin að setja hér 30–37 milljarða í svokallaða uppsagnarleið, að segja að borga fyrirtækjum fyrir að segja starfsmönnum upp, ef að má orða það þannig. Það má eiginlega orða það þannig. Það er að segja þess að 3 mánaða uppsagnarfrest sem að ríkisstjórnin ákvað að greiða fyrirtækjum. Þess að borga þeim fyrir að segja sínu starfsfólki upp. Það er engin lausn í því. Það er engin lausn sem felst í því úrræði. Það eykur skuldir ríkissjóðs og síðan fer þetta fólk á atvinnuleysisskrá að þessu tímabili loknu. En eflaust eiga einhver fyrirtæki náttúrulega erfitt með að greiða þennan uppsagnarfrest, en þeir hefðu þá væntanlega á endanum þessi starfsmenn lent á atvinnuleysisskrá hvort þið er. En hins vegar er þessi leið, þessi tryggingagjaldsleið, lækkun gjaldsins og niðurfelling fram á áramótum sérstaklega, mjög árangursrík í því að styrkja rekstrargrundvöll fyrirtækjanna og gera þeim kleift að halda sínum starfsmönnum og vonandi þá að bæta við sig starfsmönnum. Þannig að niðurstaðan er sú, herra forseti, ég hvet ríkisstjórnina til þess að skoða þetta úrræði alvarlega. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, sem hefur verið sporléttari einhver ár. Hæstv.
Hæstv. forseti. Ég gat ekki greint spurningu hér í seinna andsvari frá hv. þm. Birgi Þórarinssyni en þakka honum fyrir þessa spurningu í fyrra andsvari tryggingagjaldið og vangaveltur hér í seinna andsvari. Já, það er alltaf æskilegt til að örva eftirspurn, til að örva atvinnulíf, til þess að létta undir með atvinnulífi að ráða fólk í vinnu. Leið og við verðum að huga að sjálfbærni og varfærni og það eru kannski þessi tvö grunngildi laganna sem eru mikilvægu snúum stundir þegar við erum að meta þetta. Ég bara ætla að svara því aftur af því að jaðaráhrifin af þessum gjaldstofni gagnvart því þegar að ráða starfsmenn í vinnu þau eru mjög mikil. Þannig hvert skref í lækkun getur skilað störfum. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir sína framsöguræðu. Mér þótti gott að heyra hann tala sjálfbærni í útgjöldum ríkissjóðs og varkárni og mér fannst einmitt líka gott að heyra hann minnast á fjármálaráð og mikilvægi þess að við fáum hlutlaust mat á þeim aðgerðum sem verið að ráðast í, einhvers konar ráðgjöf frá hlutlausum aðila. Og ég að velta því fyrir mér og ég skynjaði það ekki alveg á máli hv. þingmanns hvort að hann væri að segja að honum hefði þótt betra að leita hefði verið jafnvel fyrr til fjármálaráðs eftir ráðgjöf vegna þessara útgjalda ríkissjóðs núna, vegna þessara aðgerða ríkisstjórnarinnar og hvort honum finnst koma til greina í næsta aðgerðapakka sem bara handan við hornið að ég tel í næstu viku líklega að óska eftir í ríkisstjórnina að hún leiti sér þessara ráðgjafar. Vegna þess að ég hef áhyggjur af því að aðgerðapakki 3 sem væntanlega gangi gegn markmiðum aðgerðapakka 1, þar að segja hlutabótaleiðarinnar. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson minntist á að borga uppsagnarfresti hjá fyrirtækjum en þetta gengur einhvern veginn þvert gegn markmiðum þess að halda fólki í vinnu. Þannig að ég velti fyrir mér hvort ekki sé þörf á því að leita ráðgjafar fjármálaráðs sem sjálfstætt ráð og held ég að sé boðið og búið til þess að gefa bæði þinginu og ríkisstjórninni góða ráðgjöf í þessum málum. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir mjög góða spurningu vegna þess og gefa mér tækifæri á að útskýra þetta nákvæmlega. Í lögum um opinber fjármál blessunarlega kveðið á hlutlægt mat af hálfu fjármálaráðs og þetta verkfæri teiknað inn til þess að við fáum svona faglega umfjöllun þær aðgerðir og þetta mjög öflugt tæki, ekki síst fyrir þingið, til þess að hafa aðhald á stjórnvöldum. En mér finnst vanta, þetta virkar alveg þegar allt hér gengur vel. Þá fáum við okkar stefnu og okkar fjármálaáætlun, á hverju fjárlögin byggja og fáum hlutlægt mat og þetta hefur verið mjög til bóta í allri umræðu og umfjöllun þessi stóru mál. En síðan þegar við lendum í þessu áfalli og erum svona að berjast við þessar óvenjulegu aðstæður og gildandi fjármálastefna í raun og veru forsendur hennar bara hrynja og ekki hægt að gera fjármálaáætlun, þá í raun og veru höfum við engin mál fyrir fjármálaráð til að gefa okkur mat á. Við erum hins vegar að fara hér í mjög umfangsmiklar aðgerðir. Mjög óvenjulegt að vera að afgreiða hér fjárauka hér nánast í hverri viku og skattalegar aðgerðir í bandormi og án þess að hafa eitthvert svona mat á þessu. En nú veit ég að hæstv. ríkisstjórn hefur auðvitað
sérfræðinga í ráðuneytinu. Þeir eru í samtali við Hagstofuna tölur og Seðlabankann og fjölmargir aðilar eru að teikna upp sviðsmyndir. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og fjármálaráðuneytið teiknar upp sína sviðsmynd sem við höfum fengið að skoða í hv. fjárlaganefnd. En það væri mjög öflugt fyrir okkur að fá svona frá óháðum aðila sem hefur einhverja stöðu inn í ríkisfjármálum, inn í efnahagsmálum, sem myndi skapa svona, eða hjálpa okkur í því. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Fjármálaráð sjálfstætt í störfum sínum, þannig að ég tel að þinginu sé vel kleift að biðja fjármálaráð að fara yfir þessa pakka og gefa álit sitt á þeim. Þeim þá í sjálfsvald sett hvort þau verði við því eða ekki, en eitthvað þarf að bjóða þeim að gera það. Og mér finnst það svolítið mikilvægt. Mér finnst mikilvægt líka að ríkisstjórnin áliti akkur í því að fá óháða og sjálfstæða úttekt á þeim aðgerðum sem hún að beita. Mér finnst það bara mjög mikilvægt vegna þess að ég hef smá áhyggjur og ég ætla einmitt að óska eftir viðbrögðum frá hv. þingmanni gagnvart þessum áhyggjum mínum að það sé hætta á svolitlum bergmálshelli þegar að svona rosalega mikil vinna fer fram í að þér virðist frekar þröngum hópi ráðuneytisstjóra, ráðherra og nokkurra sérfræðinga í ráðuneytunum að þá kannski vanti svona smá bara fjölbreytni og yfirsýn annars staðar frá. Deilir hv. þingmaður þessum áhyggjum mínum? Ég vísa í að hæstv. forsætisráðherra lýsti þessum vinnubrögðum fyrir mér og þar kemur í ljós að þetta aðallega ráðuneytisstjórar, ráðherrar og það ekki margir ráðherrar og svo nokkrir ráðuneytisstarfsmenn, en það virðist ekki vera mikið utanaðkomandi ráðgjöf eða aðstoð. Þá svarar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna og ég ætla bara að bæta við að ég tala ekki þegar hlutir eru unnir jafn hratt og raun ber vitni og fjárhæðirnar jafn háar. Og þá hefur maður auðvitað reynir að sýna því skilning að þá kemur ekki öllum að í svona einhverju víðtæku samráði og getur verið að velta vöngum mikið yfir því að fá mat úr öllum áttum og svo framvegis, sko. Það hægir á öllu svona ferli, en ég get bara upplýst hv. þingmann það að við höfum fengið vilyrði hjá fjármálaráði að koma á fund nefnda fjárlaganefndar, hv. og efnahags- og viðskiptanefndar vegna þess að við teljum það mikilvægt að fá allavega þetta samtal þó að þetta sé býsna önugt svona í lögunum af því að þeim það er ekki teiknað þar inn að þeir eigi að gefa okkur eitthvað óháð mat á þessum pökkum til að mynda. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu. Það reynist mér ágætlega að hlusta á hv. þingmann tala fjármál og efnahagsmál í pontu. En hv. þingmaður oft dregur fram svona kannski stærri, hvað segir maður, þeóretískar, íslenska orðið yfir það sem ég reyni að segja, virðulegi forseti, fræðilegar hliðar á efnahagsmálunum og viðfangsefninu hverju sinni sem núna auðvitað er ærið. Mig langaði að fara aðeins inn á svipaðar slóður hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, hvað varðaði tryggingagjald eða reyndar öllu heldur skatta almennt. Hv. þingmaður nefndi í ræðu sinni að það yrði núna þegar fram líða stundir í sumar og kannski lengur ærið verkefni að reyna að halda jafnvægi milli tekna og útgjalda ríkissjóðs. Það sem að ég tek undir með hv. þingmanni og ég held að allir sjái sem vilji og jafnvel sem vilji ekki. Liggur það ekki í eðli þess hlutar þá að það
skynsamlegasta sem að ríkið gæti gert, ríkissjóður gæti gert til þess að allavega ná því markmiði að halda jafnvægi á þeim tíma sé að draga úr skattbyrði núna. Og í öðru lagi, í samhengi við það, vegna þess að núna talar til dæmis hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis tryggingagjaldið sem ein tegund af skattheimtu til fleiri tegundir af sköttum, þá velti ég fyrir mér hvort að ekki væri það sniðugast að einblína sér að því að lækka skatta núna á einstaklinga. Þannig að einstaklingar geti verið frjálsari frá því til þess að hvetja til þess að þeir geti beitt sínum fjárhagslegu áhrifum í hagkerfinu og þar af leiðandi ýtt undir eftirspurnina. En það jú hrun eftirspurnar í reynd, vil ég meina, sem við erum að etja hér við. Ég gæti lengt spurningur enn frekar en kannski þetta dugir bili allavega með þennan skarpa tíma sem við höfum. Já, svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni mjög góðar spurningar. Jú, þetta allt hárrétt. Það væri akkúrat núna að lækka skatta af því að það sem verkefnið er virkni. Nýsköpunin góð og ég var að fara yfir það í ræðu minni. Við erum líka með úrræði, við erum að setja 4,2 milljarða í starfsúrræði fyrir atvinnuleitendur og fyrir námsmenn og nám fyrir námsmenn, sumarnám og þetta allt mjög jákvætt. Við eigum að vera þarna. Vandinn sem ég hygg að birtast í okkur í þessum aðgerðum. Við erum búin að fara í mikla aðgerðir að fresta gjöldum fyrirtækja. Þannig að tekjufalli fyrir ríkissjóð bæði í minnkandi eftirspurn og í þessum frestunum öllum tímabundið svo gríðarlegt að það ekki svigrúm. Menn þurfa að sjá fram úr. Ég ímynda mér þegar fræðingarnir eru að ræða þessar hluti, hvað eigum við að gera, hvernig eigum við að bregðast við, hvernig eigum við að hjálpa heimilum og fyrirtækjum að komast í gegnum þetta tímabundna ástand. Þá þarf að sjá fram úr og sjá í þessu gríðarlega tekjufalli. Þá fara menn varlega, stíga menn varlega áður en þeir fara að lækka raunverulega skattana. Og ég held að það sé það sem að gerast. Ég held hins vegar að menn eiga mjög hratt þegar við förum að horfa á það hvað eigum við að gera. Þetta fer að raungerast, atvinnuleysið. Af því að nú erum við farin að greiða laun í uppsagnarfresti. Þá fer þetta að fara að raungerast og hvert atvinnuleysið raunverulega þá verðum við að fara í svona aðgerðir. En þetta verður snúið vegna þess að samhliða, talandi sjálfbærni og varfærni, þá mun þetta taka tíma að ná aftur þessu jafnvægi milli gjalda og tekna vegna þess að útgjaldastigið orðið nokkuð hátt og velferðarkerfið og heilbrigðiskerfið, kostnaður þar bara að aukast og vægi þess í heildarmynd. Og veitir andsvar síðara sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, eitt að vera alltaf talsmaður þess að auka áhyggjur fólks, en í samræmi við það sem hv. þingmaður var að tala þá hef ég ákveðnar áhyggjur af því einmitt að vegna þess að við erum að fresta skattheimtu og fresta ýmsum gjöldum og þess háttar núna, þá gerir ríkissjóður ráð fyrir því að fá þessar tekjur þó seinna verði. Með öðrum orðum, það ákveðin bjartsýni. Aðgerðirnar í raun og veru stóla á það að ástandið lagist og innan svona einhvers fyrirsjáanlegs tímaramma, mánaða, kannski árs eða eitthvað því líkt. Það er erfitt einu sinni að nefna hversu lengi bjartsýnin þykir vara. Ég hef áhyggjur af því að ef þær forsendur bresti, að þá fyrst verði ríkissjóður í mjög alvarlegum vandamálum. Og þess vegna finnst mér eðlilegra, ekkert eðlilegra, en svona ég hef þessar áhyggjur sem að eiga sér þá væntanlega ekki stað þessi bjartsýni eða hættan á ofbjartsýni þegar skattalækkanir eru. Þú ert áttum að því að auðvitað það tekjutap líka og ekkert minna. Að það samt sem maður hefur kannski ekki endilega, það býr ekki til svona gildrur endilega fyrir framtíðina upp á væntingarnar. Þá svarar andsvari síðara sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, frestunin gerði miklu meira en að lækka skattbóta. Alveg eins og hlutabótaleiðin gerði miklu meira heldur en
heldur en það að t.d. lækka tryggingagjald. Það varð að bregðast við hratt þannig að tekjulaus fyrirtæki nánast eða með mikið tekjufall þyrftu bara hreinlega ekki að greiða neitt. Þannig að viðbrögðin voru hárrétt. Þau voru hárrétt. En við verðum mjög fljótlega að fara að skoða einmitt alla gjaldstofna og hvert svigrúmið og horfa til þess að örva eftirspurnina, og það þýðir það að við verðum að sjá hvar við getum stillt af svona gjaldstofna, lækka tryggingagjald, lækka skatta á einstaklinga leið og við sjáum fram úr að það er hægt og það örvi eftirspurnina það mikið að það hreysti skatta ríkisins og við náum jafnvægi þannig. Þannig horfi ég á þetta. Það er bara á næstu mánuðum. En þetta verður verkefni næstu ára. Ein sviðsmyndin segir okkur að við verðum búin að ná verðmætasköpuninni per mann ekki fyrir 2027. Þannig að þetta er svona, við verðum að horfa á samhengi í þessu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil segja það hér í upphafi að það sem mælt fyrir í þessu frumvarpi, þar að segja þessar aðgerðir, eru flestar af hinu góða og koma til með að hjálpa fyrirtækjunum að létta undir þeim hvað reksturinn varðar og vonandi að örva atvinnulífið þegar að fram í sækir. En ég vil hins vegar aðeins koma fyrst inn á það sem rætt um frestun skattgreiðslna lögaðila. Og ég tek heils hugar undir það að þetta þak sem þarna er rætt sem heimilt er að fresta er of lágt. Það er 20 milljónir. En hins vegar er frestun að ræða, þannig að spurningin er: verða fyrirtækin betur í stakk búin að greiða þegar það kemur síðan að gjalddaga? Og sú hætta er vissulega fyrir hendi að fyrirtækin verði jafnvel ennþá tekjulaus þegar kemur að því að þau þurfa að greiða. Og þá erum við komin í vanda. Hvað á að gera? Á að beita hinum lögbundnu úrræðum til þess að innheimta þá gjöldin eða hins vegar fara einhverjar aðrar leiðir til þess að reyna þá að hjálpa þessum fyrirtækjum? Ég held að stjórnvöld verði að hafa þetta í huga að hugsanlega þurfi jafnvel að koma til niðurfellingu gjalda í einhverju mæli. Þetta gæti gerst. Við vitum ekki hvernig þróunin verður og hvort að fyrirtæki verði yfir höfuð stakk búin að greiða þegar kemur að gjalddaganum, eins og ég sagði, og það safnast upp fjárhæðir sem þarf að greiða. Þannig að þetta er eitthvað sem þarf að hafa í huga í þessu máli. Ég vil næst víkja aðeins að ferðaþjónustunni og það hefur komið fram af hálfu framkvæmdastjóra Samtaka ferðaþjónustunnar að fjöldagjaldþrot væru til þess fallin að hamla verulega uppbyggingu í greininni á ný. Það er að segja, við verðum líka að horfa upp á framtíðina, hvernig við náum okkur á strik þegar vonandi ferðamenn fara að streyma hingað aftur. Þetta er eitthvað sem við verðum að vera viðbúin og hafa svona einhvers konar áætlun með þetta. Og það er þess vegna nauðsynlegt að leita allra úrræða til þess að koma í veg fyrir fjöldagjaldþrot í ferðaþjónustunni. Þetta er jú atvinnugrein sem var fyrir veirufaraldurinn sú stærsta í landinu og skilaði okkur mestu til þjóðarbúsins þegar til dæmis hvað gjaldeyrisöflun varðar. Og ég hef áður minnst á það hér í þessu ræðustól að það er nauðsynlegt að einfalda þau lögbundnu úrræði sem við höfum þegar til staðar til þess að aðstoða fyrirtækin í gegnum þetta. Og þar vil ég nefna sérstaklega greiðslustöðvun. Þannig að við þurfum ekki að vera kannski að standa í lagasmíð
þegar við höfum í raun og veru úrræði til staðar sem þurfa þá kannski bara aðeins að slípa til og laga þannig að þau gagnist í þessum aðstæðum. Og þess vegna er mjög mikilvægt að þær aðstæður sem ferðaþjónustan glímir við núna að hún falli undir skilyrði greiðslustöðvunar. Og það er nú bara þannig að mörg ferðaþjónustufyrirtæki sem voru fjárhagslega heilbrigð, eða svo má orðið segja, fyrir útbreiðslu veirunnar, en hafa hins vegar núna mátt þola þetta mikla tekjufall og algjört tekjufall, hafa þörf fyrir greiðslustöðvun til þess að geta komist tímabundið í skjól. Það er því brýnt að löggjafinn breyti og þá bara án tafar lögum gjaldþrotaskipti og auðveldi fyrirtækjum að glíma við rekstrarvanda og fá heimild til greiðslustöðvunar. Munurinn á því að halda fyrirtækjum á lífi til þess að þau geta náð viðspyrnu þegar ferðamenn koma svo aftur og því að keyra þau í gjaldþrot er einfaldlega munurinn á því hvort að það takist að endurreisa okkar efnahag með þá aðstoð ferðaþjónustunnar á stuttum og eins stuttum tíma og hægt er. Það er mjög mikilvægt að hafa þetta í huga. Formaður nefndarinnar, Óli Björn Kárason, hv. þingmaður, formaður efnahags- og viðskiptanefndar, hann hefur sagt að það sé skynsamleg ráðstöfun við þessar aðstæður að auðvelda fyrirtækjum að fara í fjárhagslega endurskipulagningu í skjóli greiðslustöðvunar. Og ég tek heils hugar undir það og ég hef talað fyrir þessu hér áður. En orðum hv. þingmanns og formanns nefndarinnar verða að fylgja athafnis. Og ég spurði sérstaklega hæstv. ráðherra, dómsmálaráðherra, út í það hvort það væri ekki eðlilegt að breyta skilyrðunum fyrir greiðslustöðvun og það eru tiltölulega þröng skilyrði þannig að þetta úrræði geti nýst við þessar aðstæður sem veirufaraldurinn hefur síðan valdið þessum okkar atvinnufyrirtækjum. Og ráðherra svaraði því til hæstvirtur að málið yrði skoðað. Ég hef ekki fengið neinar fregnir af því síðan og það er nú orðið nokkuð síðan að ég spurði hv. ráðherra út í þetta hér í óundirbúnum fyrirspurnatíma. Og það er nú bara einu sinni þannig, herra forseti, að mörg fyrirtæki geta ekki beðið endalaust eftir því að ráðherra skoði málið. Það þarf að bregðast hratt og strax við áður en það verður seinan. Og það er nú kannski gallinn við þessar aðgerðir ríkisstjórnarinnar sem hún hefur staðið fyrir, að margt af þeim ekki komið til framkvæmda. Ég nefni brúarlánin sem dæmi og hlutabótaleiðin. Það er eitthvað sem er heldur ekki komið fyllilega fram með þeim hætti sem lagt var upp með. Þannig að þetta er mjög mikilvægt. Það er ekki nóg að samþykkja einhverjar aðgerðir og síðan er framkvæmdin öll í einhverju skötulíki. Þessu verður bara að taka á. Og í raun er staðan þannig að fjöldi fyrirtækja ber nú þegar skylda til þess að gefa bú sín upp til gjaldþrotaskipta. Það er nú bara þannig, lögum samkvæmt. Enda eru þau ógreiðslufær og ljóst að greiðsluörðugleikar þeirra munu ekki batna á næstunni. Og í því skyni til að koma í veg fyrir að lífvænleg fyrirtæki verði tekin til gjaldþrotaskipta og að tryggja að þau fái nægilegt skjól frá kröfuhöfum, þá verður að einfalda þetta skilyrði hvað greiðslustöðvun varðar. Og þessi leið hefur verið farin í Noregi og það hefur þegar verið viðurkennt að það þurfi svona skilvirkara úrræði til þess að hreinsa upp skuldavanda fyrirtækja. Það er bara staðreynd, herra forseti, og ég veit að herra forseti þekkir það vel, að skilyrði greiðslustöðvunar eru of þung í vöfum og þeir eru ekki nægilega aðgengileg fyrir fyrirtæki í bágri fjárhagsstöðu. Það verður að einfalda þetta umsóknarferli umtalsvert og þessi höfnunarskilyrði dómstóla verður að fækka og það verður að þrengja þau. Sem dæmi þá þurfa þessi fyrirtæki sem sækja greiðslustöðvun að leggja fram sérstaka áætlun reksturinn
til þess að fá og trúverðuga áætlun um að þeir nái sér á strik aftur og svo framvegis og leysi sín vandamál. Það er bara ekki hægt við þessar aðstæður. Það er bara ekki hægt. Óvissan er svo mikil að það er engan veginn hægt. Og þannig að þetta er bara skilyrði sem kemur í veg fyrir það að fyrirtæki í þessari aðstöðu sem við erum með núna geti leitað eftir þessu að fá þetta úrræði. Það þarf auk þess að útvíkka ráðstöfunarheimildir fyrirtækja í þessu endurskipulagningarferli í samræmi við þarfir fyrirtækjanna sem þurfa meðal annars að geta tekið rekstrarlán og veðsett eignir í þeim tilgangi að geta haldið rekstri sínum gangandi. Þannig að það þarf að breyta þessum tímafrestum hvað heimild til endurskipulagningar varðar og samkvæmt gildandi lögum þarf dómari að samþykkja áframhaldandi greiðslustöðvun á allt að 3 vikna fresti og lögmenn hafa bent á það í greinaskrifum sínum undanfarið að þeir sem hafa talað fyrir því að greiða götu fyrirtækja hvað þetta úrræði varðar að þessu verði breytt og heimildin verði veitt í 3 mánaða í senn. Og þeir telja enn fremur að það sé mikilvægt að ábyrgð stjórnenda verði takmörkuð með þeim hætti að þeim sem stýra þessum lífvænlegu fyrirtækjum verði heimilt að sækja endurskipulagningu án þess að það verði metið þeim til sakar þó svo að fyrirtækin sé ekki greiðslufær. Enda sé það ljóst að fylgi stjórnendur slíkra fyrirtækja lagaskyldu sínum og gefi bú fyrirtækjanna til gjaldþrotaskipta verði lítið eftir af fyrirtækjum hér í okkar ágæta landi á næstu mánuðum. Herra forseti, það er mín skoðun að það sé afar skynsamlegt og fleiri hafa talað fyrir því að einfalda reglur greiðslustöðvun í núverandi aðstæðum. Og breytingar á skilyrðum greiðslustöðvunar munu sannarlega hjálpa einhverjum fyrirtækjum að komast í nauðsynlegt skjól til þess að endurskipuleggja rekstur sinn og það munar hvert einasta fyrirtæki í þessum aðstæðum. Það þarf að fara fram vinna við að endurskoða þegar lögbundin úrræði eins og ég nefndi fyrir heimilin og fyrir fyrirtækin sem geta mögulega notað gildandi úrræði en við þurfum ekki að fara hér í einhverja umfangsmikla lagasmíði eins og ég nefndi hér í upphafi. Úrræðið greiðslustöðvun hentar því mjög vel en skilyrði laganna eru þannig að það er óvissa það hvort að fyrirtækin sem hafa núna lent í þessum miðjum veirufaraldi og eru tekjulaus geti nýtt sér það og það er mjög bagalegt. Staðan í dag er þessi að það er alls kostar óvíst að fyrirtæki uppfylli skilyrði fyrir greiðslustöðvun miðað við óbreytta löggjöf og við því þurfa stjórnvöld að bregðast strax. Mikilvægast af öllu er að sjálfsögðu að koma í veg fyrir fjölda gjaldþrot innan ferðaþjónustunnar og aðgerðir ríkisstjórnar verða allar að taka mið af því. Og það auk þess þarf að endurskoða ákvæðin vanskil, þar að segja að stjórnendur fyrirtækjanna sjá ekki fram á það að þurfa að setja refsingu, dragist að greiða opinber gjöld og svo framvegis sem er því miður raunin að gæti hreinlega brostið á og það er fullkomlega óeðlilegt við þessar aðstæður að menn þurfi að sæta því. Mig langar aðeins að koma hér inn á bankana í þessu sambandi. Það hefur verið komið fram held ég hjá KPMG endurskoðun að lán til bankana lán bankanna til ferðaþjónustunnar séu það bil 250 milljarðar króna og við það bætist síðan svona óbein lán þar að segja til fasteignafélaga sem eru að leigja síðan aftur til ferðaþjónustunnar og þar fyrir utan eru fjárfestingar lífeyrissjóða og annarra í gegnum sjóði og skráð félög. Bókfært eigið fé bankanna miðað við árslok 2018 var sirka 630 milljarðar króna og nú hefur okkur borist fréttir af því að á þessum ársfjórðungi að þá séu bankarnir að skila tapi, bæði Íslandsbanki og Arion banki hafa tilkynnt það, þannig að rekstur bankanna hefur breyst mjög á skömmum tíma.
og náttúrlega vegna þessara aðstæðna sem upp eru komnar. Með öðrum orðum, ef við horfum á þetta að eigið fé bankanna sé 630 milljarðar króna, þá versta sviðsmyndin sú að 50% af eigið fé bankanna myndi hverfa ef öll lán ferðaþjónustunnar myndu tapast. Og það hefa hins vegar verið uppi hugmyndir frá hagsmunasamtökum að afskrifa þessi lán, en það gengur hins vegar ekki upp að mínum dómi. Kröfuhafar þurfa einfaldlega að breyta kröfum í hlutafé og síðan það eins og hefur komið fram, meðal annars frá ráðherrum, að það óhjákvæmilegt að bjarga öllum og það einhver fyrirtæki sem koma til með að fara í þrot. Það óhjákvæmilegt. Félög sem voru skuldsett fyrir veirufaraldurinn. Herra forseti, Miðflokkurinn hefur frá upphafi þeirra efnahagslegu hamfara sem nú ganga við þjóðina vegna veirufaraldursins lagt áherslu á að gripið verði tímanlega til stórra og almennra aðgerða svo lágmarka megi það efnahagslega tjón sem við stöndum frammi fyrir. Ríkisstjórnin ákvað hins vegar að grípa til margra takmarkaðra aðgerða sem gerir það erfiðara nú en áður að ná því skjóli fyrir atvinnulífið og heimilin sem nauðsynlegt er. Miðflokkurinn hefur á fyrri stigum þessa máls í samstarfi við minnihluta nefndarinnar, það segja fjárlaganefndar og á þessum vettvangi, lagt fram breytingartillögur sem allar hafa verið felldar af ríkisstjórnarflokkunum. Auk þess hefur flokkurinn birt í fjölmiðlum fjölmargar tillögur og ábendingar ásamt því að senda forsætisráðherra, forsætisráðuneytinu, tillögur líkt og óskað var eftir að gert í tölvupósti. Ein af þeim tillögum sem flokkurinn hefur kynnt að fella niður tryggingagjaldið fram að áramótum og mun flokkurinn flytja breytingartillögu þess efnis við frumvarp til fjáraukalaga. Skattheimta á íslensk fyrirtæki há í alþjóðlegum samanburði og nú ein sú hæsta á Norðurlöndum og eftir Noregi. Skattar á fyrirtæki voru hækkaðir umtalsvert eftir efnahagshrunið 2008 eins og við þekkjum, í þeirri viðleitni að loka þá fjárlagagatinu. Skattbreytingar þessar hafa hins vegar verið að festast í sessi síðan og mikil tregða hefur verið hjá ríkisvaldinu að lækka tryggingagjaldið, en það einn af stóru tekjustofnum ríkissjóðs. Hátt tryggingagjald kemur verst niður á fyrirtæki þar sem laun og launatengd gjöld eru stór hluti kostnaðar. Og hátt tryggingagjald veikir samkeppnishæfni þessara fyrirtækja mest. Bætt samkeppnishæfni Íslands mjög mikilvæg og sérstaklega nú þegar við stöndum frammi fyrir þessari efnahagskreppu og í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar sérstaklega lögð áhersla á að lækka tryggingagjaldið. Og það mjög mikilvægt að því verði fylgt áfram og samtök iðnaðarins hafa ályktað á þennan veg. Eins og kunnugt þá tryggingagjaldið sérstakt gjald sem að launagreiðendur ber að greiða af heildarlaunum launamanna sinna. Og samkeppnisstaða innlendra fyrirtækja gagnvart erlendum keppinautum hefur versnað á undanförnum árum og núna mikil óvissa framundan hvað það varðar. Og sú þróun nú sýnilega minni í verðmætasköpun útflutningsgreinanna og þeirra fyrirtækja á innlendum markaði sem keppa við erlend fyrirtæki. Fyrir efnahagshrunið 2008 var tryggingagjaldið 5,34% en var síðan hækkað í 8,65%. En staðreyndin hins vegar sú að tryggingagjaldið hefur í vaxandi mæli verið notað til að fjármagna önnur útgjöld ríkissjóðs en því var ætlað. Og gjaldið reiknað sem hlutfall af þeim launum sem fyrirtæki greiðir til starfsmanna sinna. Því fleiri krónur sem fyrirtæki greiðir í laun, því hærri fjárhæð þarf það að greiða í tryggingagjald. Því hærri sem tryggingagjaldsprosentan því dýrari hver starfsmaður fyrir fyrirtæki sitt. Og gjaldið dregur úr getu fyrirtækja til þess að fjárfesta og búa til störf eins og ég nefndi hér áðan. Vaxtarmöguleikar einkafyrirtækja því hindraðir með háu tryggingagjaldi og þetta mjög mikilvægt að hafa í huga
Nú erum við í þessum aðstæðum að það munar hvert einasta starf og störf verða ekki til af sjálfu sér. Stjórnvöld verða að gera allt sem í þeirra valdi stendur til þess að draga úr atvinnuleysinu sem í sögulegu hámarki og tímabundin niðurfelling tryggingagjalds eins og Miðflokkurinn leggur til gerir fyrirtækjum auðveldara með að halda í sitt starfsfólk á erfiðum tímum og ráða nýtt starfsfólk sem eykur síðan skatttekjur ríkissjóðs. Þannig að það er sannarlega mikill ávinningur af niðurfellingu gjaldsins tímabundið. Tekjur af tryggingagjaldinu voru áætlaðar 100 milljarðar fyrir 1 ár og á 6 mánaða tímabili eru það 50 milljarðar. En þegar annar hver maður er orðinn atvinnulaus er nokkuð ljóst að þetta kostar ekki ríkissjóð 50 milljarða að afnema það gjaldið út árið. Nærri væri að það kostaði 25 milljarða og síðan er það hvetjandi fyrir fyrirtækin að ráða inn starfsmenn og vonandi geta þau þá gert það í framhaldi að þess að hafa þá auknar ráðstöfunartekjur. Ætla má því að það skili ákveðnu upphæð í ríkissjóð. Þannig að við teljum að það sé ekki nærri lagi að sé 10 milljarða, 10 til 12 milljarða sem það kostar að fella niður tímabundið tryggingagjaldið fram að áramótum og það er lítil upphæð í samanburði við það sem þegar hefur verið gert. Ég nefni hlutabótaleiðina sem er að kosta ríkissjóð og uppsagnarleiðina sem er að kosta ríkissjóð 30 milljarða rúma upp undir 37 milljarða. Þannig að ég hvet, herra forseti, að lokum ríkisstjórnina til þess að íhuga það vandlega að fella hér niður tryggingagjaldið fram að áramótum og styðja okkar tillögu sem kemur breytingartillögu við fjáraukalögin sem mælt verður fyrir hér á morgun. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, byrjaði að þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir sína ræðu. Hann talaði að koma fyrirtækjum í öruggt skjól og ég get vel tekið undir þau sjónarmið. Ég velti fyrir mér að koma einstaklingum og fjölskyldum í öruggt skjól. Nú vitum við það að fólk óttast afkomu sína, skiljanlega. Fólk er að missa tekjur og lífsviðurværi sitt. Og af þeim sökum hafa skiljanlega margir áhyggjur af því að geta mögulega misst heimili sitt. Og þess vegna vildi ég nefna frumvarp sem að þingflokkur Pírata hefur lagt fram frestun á nauðungarsölum sem að gerir ráð fyrir því að nauðungarsölur á heimilum fólks verði bara ekki framkvæmdar næsta árið á meðan við erum að komast í skjól frá þessari heilsufarsvá og meðan að efnahagsástandið er eins og það er. Og ég vildi allavega í fyrra andsvari velta því upp hvort að hv. þingmaður gæti hugsað sér að styðja það mál, hvort honum finnist ekki tilefni til þess að verja heimilin og tryggja það að ekki verði framkvæmdar nauðungarsölur á heimilum fólks einmitt núna þegar við þurfum öll að standa saman og varðveita lífskjör heimilina, fólksins í landinu, hvort að ekki sé rétt að minnsta kosti fresta nauðungarsölum út árið og tryggja þar með og varðveita friðhelgi heimilis fólksins í landinu. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir alveg ágætis andsvar og ég tek heils hugar undir það að það er afar mikilvægt að standa vörð heimilin og jafnt sem fyrirtækin og störfin í þeim aðgerðum sem stjórnvöld hafa verið að vinna að og við í Miðflokknum hefum flutt tillögur þess efnis að koma til móts við heimilin sérstaklega og munum flytja tillögur við fjárauka í þeim efnum. Ég nefni sérstakar aðstæður hvað varðar þá sem að verða atvinnulausir, þrýstingu að niðurfellingu á fasteignagjöldum og svo framvegis sem við höfum lagt til. Þannig að í mínum huga er þetta ákaflega mikilvægt og ég mun skoða þetta frumvarp Píratanna frestun á nauðungarsölum með mjög opnum huga. Ég er algjörlega sammála hv. þingmanni að það á enginn
fjölskylda hér í landinu að þurfa að missa heimili sitt vegna þessara veiru og þessa veirufaraldurs sem við berum enga ábyrgð á og þess vegna er frumvarp af þessu tagi vel þess virði að skoða það gaumgæfilega og hvort að það geti ekki nýst heimilunum í þessum aðstæðum sem núna eru að sjálfsögðu fordæmalausar og því miður þekkjum við það í efnahagshruninu að þúsundir Íslendinga misstu heimili sitt fyrir kannski aðstæður sem eigum að segja óreiðu menn í fjármálageiranum báru síðan ábyrgð á. Þannig að jú, ég fagna því að fá að skoða þetta frumvarp og ég hef ekki kynnt mér það en mun að sjálfsögðu gera það með opnum huga og ég ítreka það sem ég sagði hér áðan að þá engin fjölskylda hér á Íslandi að þurfa að missa heimili sitt vegna þeirra hamfara sem hafa dunið yfir þjóðina vegna veirufaraldsins. Veitir andsvar síðara sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, það er gott að heyra að hv. þingmaður hefur skoðað frumvarp okkar Pírata með opnum hug. Við teljum þetta að vera mjög mikilvægt innlegg, mjög mikilvæga varðstein friðhelgi einkalífsfólks og friðhelgi heimilisins. Að fólk sé ekki að missa heimilið sitt út af þessum faraldri eins og hv. þingmaður kom svo vel inn á. Mig langar í síðara andsvari að beina sjónum mínum að svona stefnu og stefnuleysi ríkisstjórnarinnar þegar kemur að þessum aðgerðum öllum og því sem okkur hefur fundist vera svolítið mótsagnakennt. Og það er að koma í aðra hendina með þessa hlutabótaleið til þess að tryggja það sem ríkisstjórnin kallar ráðningarsamband á milli fólks, en svo eins og hv. þingmaður Birgir Þórarinsson kom inn á í ræðu sinni að þá stendur til að ríkið styrkja uppsagnir. Og ég velti fyrir mér hvaða skilaboð ríkisstjórnin er að senda með hér margt mjög góðum aðgerðum sem við erum að ræða núna í þessari umferð. En á sama tíma komið þessi skilaboð við ætlum að hjálpa ykkur að segja upp fólki. Allt hitt er einhvern veginn stefnt að því, í öllu hinu er einhvern veginn stefnt að því að halda uppi atvinnustigi, að halda ráðningarsambandi, en í þessu að þá erum við að búa til fjárhagslegan hvata fyrir fyrirtæki til þess að segja upp fólki. Og ég velti því upp hvað það segir heildarsýn þessarar ríkisstjórnar á þessar aðgerðir sínar, hvort að þau hugsi hvað ein hreyfing á taflborðinu gerir gagnvart öllum hinum leikmönnunum og hvort að hv. þingmanni finnist nógu góðar greiningar, nógu djúp hugsun liggja að baki, nógu skýr stefna hvert við erum að fara. Svarar andsvari síðara sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni prýðis gott ansvar hér og vangaveltur í þessum efnum. Ég verð að segja, taka heils hugar undir með hv. þingmanni að það eru miklar mótsagnir í þessu sem hv. þingmaður nefndi hvað aðgerðir ríkisstjórnarinnar varðar. Eins og hv. þingmaður nefndi réttilega og ég hef nefnt það hér að það er verið að tala um að halda í ráðningarsambandið eins og hv. þingmaður nefndi réttilega og síðan hinum endanum er verið að hvetja fyrirtækin. Já, það er ágætt að orða það þannig, hvetja fyrirtæki til þess að segja upp vegna þess að það er náttúrulega hvatning að fá peninga til þess að geta sagt upp starfsfólki. Það er náttúrulega hvatning til þess að segja því upp. Enda sáum við það þegar þetta var gefið út að það kom bara holskefla af hóp uppsögnum bara leið. Þannig ég verð að segja það að þetta finnst mér vera vott það að ríkisstjórnin er í einhverju panikástandi, hún veit ekki nákvæmlega hvað hún að gera næst og það er bara gripið eitthvað sem einhver hefur bent henni á að eitthvað ákveðið fyrirtæki þyrfti á þessu að halda og þá er þetta bara einhvern veginn tekið opnum örmum og gert að aðgerð sem ég held að hafi kannski ekki verið nægilega vel ígrunduð. Og það er annað sem er líka vert að minnast á hér að þessar aðgerðir sem margar hverjar hafa verið samþykktar
og stórar aðgerðir eins og til dæmis brúarlánin upp á 50 milljarða króna og síðan koma stuðningslánin sem upp á einhverja 40 milljarða, að þessar leiðir eru ekki komnar til framkvæmda, þær eru óútfærðar. Það er búið að vera mikil stífni í samningagerð milli Seðlabanka og fjármálafyrirtækjanna í því að útfæra þessi lán og svo framvegis, en það lá hins vegar einhver ósköp á að samþykkja þetta í fjárlaganefnd. Fengum ekki að kalla til gesti eða nokkurn skapaðan hlut og fara ígrunda yfir málið. Þannig að það er einhver fát og fljótfærni í mörgu því sem ríkisstjórnin hefur verið að gera því miður og hefði þetta ígrunda mun betur. Andsvari er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar að byrja hérna að fara aðeins yfir það sem hefur verið nýlega í reglunni hér í pontu upp á síðkastið, sem eru skattamál og sér í lagi tryggingagjald. Ég hef hokkið eftir því nú allavega í tvígang að hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, hefur lagt til að tryggingagjald verði fellt niður út árið, eða sem sé. Það er tillaga á leiðinni, skilst okkur hér út frá ræðum hv. þingmanns, sem ég kem til með að skoða einnig með mjög opnum hug, eins og hv. þingmaður nefndi hér tillögu sem kemur frá Pírötum, en fleiri hafa stungið upp á, sem frestun nauðungarsala. En þá langar mig einmitt að nefna það mál. Þingflokkur Pírata lagði núna nýlega fram, bara í gær minnir mig, ég held að það hafi verið birt í gær, frumvarp að fresta nauðungarsölum. Þetta frumvarp er byggt á öðrum sem hafa verið lögð fram við aðrar aðstæður og af öðrum sökum. Og af þeim ástæðum þá vitum við að það stenst alveg próf lagatækninnar. Við vitum að þetta gengur, við vitum að þetta virkar, við vitum að þetta er hægt. Og sömuleiðis teljum við okkur vita að ef einhver tímann voru aðstæður og ástæður til þess að fresta nauðungarsölum, þá er sá tími klárlega núna. En ég verð líka bara að segja það, okkur lánar svolítið á að koma þessu frumvarpi fram, vegna þess að því fyrr sem málin koma fram, að því líklegra er að þau fá einhverja almennilega umræðu í tæka tíð. Þannig að það hefði verið, það var ekki að líta þannig á að þingflokkur Pírata sé að reyna að skera sig út sem eina flokkin sem styður þetta. Þessi hugmynd með að fresta nauðungarsölum er ekkert einkamál Pírata, heldur hefur komið úr ýmsum áttum og stuðningum við þá hugmynd hefur oft komið fram, úr ýmsum áttum. Þannig að við viljum ekki meina að við höfum neitt einkaleyfað þessu, frekar mörgum öðrum góðum hugmyndum sem þó eru lagðar fram. Og sömuleiðis er nú alvanalegt reyndar að góð mál flakki eitthvað á milli flokka, sér í lagi eftir kjörtímabilum, en jafnvel bara innan ára innan hvers kjörtímabils, og ekkert við það að athuga. Mér finnst bara rétt að nefna þetta vegna þess að flutningsmenn tillögunnar á plagginu eins og er einungis þingmenn Pírata. Markmiðið er ekki einhvern veginn að þykjast vera eitthvað meiri hetjur heldur en annað fólk sem hefur lagt þetta sama efni til. Nú, hvað varðar skatta, og sér í lagi í kjölfar ágætrar umræðu sem við áttum hér áðan hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni, sömuleiðis hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni, þá hef ég verið að velta fyrir mér því sem hv. þingmaður Willum Þór Þórsson sagði mikilvægi þess að halda jafnvægi í tekjum og útgjöldum ríkissjóðs þegar fram líða stundir, sér í lagi í sumar og haust. Þá getur það orðið ákveðinn línudans. Ég hygg að það sé hárrétt. En í því skyni til að líta til þeirrar tilteknu áskorunar, þá hygg ég að það sé mikilvægast að reyna að styðja fólk með því að draga úr skattbyrði, ekki bara fyrirtækjum heldur líka einstaklingum. Og það er auðvitað háð allri þeirri miklu skoðun sem slíkar aðgerðir þurfa að njóta fjárlaganefnd hv. og efnahags- og viðskiptanefnd hv.
Þannig að það er auðvelt að ímynda sér og leggja eitthvað til en það er annað að reikna út hvaða áhrif það hefur. Og síðan auðvitað er ekkert ljóst nákvæmlega hvaða áhrif allar þessar aðgerðir hafa þegar þær koma saman. Það verður ekki ljóst fyrr en eftir á. Og auðvitað eins og hv. þingmaður nefndi hérna áðan, Willum Þór Þórsson, og þá búum við blessunarlega við það að samkvæmt lögum opinber fjármál þá höfum við fjármálaráð til þess að aðstoða okkur við að meta áhrif gjörða okkar. En það að gera hlutina einungis með sköttum væri ekki góð hugmynd heldur vegna þess að hér er auðvitað einungis að ræða það í samhengi við það tiltekna vandamál að hver línudansinn verður í kjölfarið að hafa jafnvægi milli útgjalda og tekna. Það er ekkert eini vandinn að passa að það sé jafnvægi þar á milli. Vandinn er líka einfaldlega fjárflæði. Það er einfaldlega það að það sé næg eftirspurn, segi ég, í landinu til þess að drífa áfram störf. Þar lendum við nokkrum svona óþægilegum vandamálum og kannski einstaka kaldhæðnislegu vandamáli. Sérlega með tilliti til loftslagsbreytinga að við stöndum frammi fyrir því núna að við þurfum að drífa í gang við erum rosalega mikla neyslu á tímum þar sem við erum annars að reyna að draga úr henni. Þetta er ákveðin innbyggð kaldhæðni inn í aðstæður okkar sem ég hygg að við séum rétt að byrja að átta okkur á hversu djúpstæð sé. Nú hafa þessar aðstæður af fréttum sem ég heyri gert það að verkum að það hefur dregið úr losun gróðurhúsalofttegundum 8% í heiminum, sem er það mesta sem maður vitað til að hafi nokkurn tímann gerst. Myndi maður þá halda að það væri gríðarlegur árangur. En það þyrfti að vera það sama til ársins 2050 til þess að við myndum ná markmiðum okkar. Sem segir okkur svolítið það að í þessum aðstæðum, þessum hræðulega aðstæðum, að í sjálfu sér ættum að biðja meira. Það ætti að kalla fram kaldan svipað, virðulegi forseti. Þess að varla viljum við óska okkur það. Punktur minn er þessi. Við þurfum að hugsa meira inn í framtíðina, ekki bara út frá þessum tilteknum aðstæðum og hvernig við snúum aftur til ársins 2019 og 2018. Við þurfum að hugsa lengra inn í það hvernig við ætlum að halda uppi mannlegu samfélagi og þeirri velferð sem við ætlum að halda uppi með hliðsjón af raunveruleika sem er í grundvallaratriðum frábrugðinn þeim sem við lifðum áður. Þetta er ákallið sem loftslagsbreytingar æpa upp í andlitið á okkur, en við höfum verið að hunsa vegna þess að við finnum ekki áhrifin á eigin skinni alveg strax. Það koma svo löngu seinna. Þetta er vel þekkt í allri sálfræði að fólk bregst við sársauka sem kemur strax. Fólk er ekki mjög gott í því að taka ákvarðanir út frá sínum eigin hagsmunum ef þau koma fram nú langt inn í framtíðinni. Það er vel þekkt og ég hugsa að allt fólk kannist alveg við það að leggja ekki til eldri árunna þegar það er ungt, sem dæmi. Það er nákvæmlega sama lógík, nákvæmlega sama rökfræði, virðulegi forseti. Og ég er sjálfsagt ekki meina að lausn á þessu, kannski við biðjum hv. Miðflokk lausnina við þeim málum eins og öllum öðrum. En þetta er eitthvað sem mér finnst þess virði að velta fyrir sér þegar við erum hérna að einblína á það tiltekna vandamál og ná efnahagnum aftur á skrið. Nú vil ég ekki bara tala í vandamálum, samanber annars undarlegri ræðu sem ég heyrði hér nýlega það að þingflokkur Vinstri grænna væri svona vandamálaflokkur en hv. Miðflokkur svona lausnaflokkur, áhugaverð nálgun. Allavega, það er út. Mig langar líka aðeins að fara yfir á lausnir eða allavega fræ að lausnum. Það er í stuttu máli, við þyrfti að kremja alla þá fræði niður í eitt orð, þá væri það orð nýsköpun. Vísindi og framþróun í þekkingu og tækni. Það eru jú vísindin og nýsköpun og framþróun á sviðum tækni sem hefur drifið áfram velmegun mannkyns núna í dágóðan tíma. Og vel að merkja að virkilega stóru vandamálin í heiminum í dag, svo sem loftslagsbreytingar, þunglyndi, offita í sumum samfélögum, þetta er svokallað velmegun vandamál. Þetta eru vandamál sem eru tilkomin vegna þess að okkur gengur svo rosalega vel að það er eiginlega aðeins svo mikið af því. Og það ætti að segja okkur ýmislegt. Það sem það segir okkur ekki er það að vísindin séu vandamál í sjálfu sér. Það þýðir að vísindin virka svo rosalega vel. Það þýðir enn fremur, allavega það hefur reynst vera þannig að þegar vísindin búa til vandamál, leiða af sér einhver vandamál, þá er oft lausnirnar að finna á sama stað, nefnilega í vísindunum og nýsköpun. Nú er staðan hér á Íslandi
þannig að við höfum haft þessar 3, kannski 4 útflutningsgreinar sem að mest talað og núna upp á síðkastið ferðaþjónustu sem hefur verið stærst upp á síðkastið og núna akkúrat í þessum orðum varla til lengur, eða allavega í hvernig séum við sjónum því sem hún var fyrir örfáum mánuðum síðan. Nú óttast ég það að sá atvinnuvegur, hann verði ekki eins og hann var í dágóðan tíma. Ég meina, horfumst bara augu við að vel hugsanlega aldrei alveg eins og hann var. Við verðum, að mínu mati, að finna fleiri leiðir til þess að auka útflutningstekjur okkar, nýjar leiðir, sem byggja allavega ekki einungis á þeim sem fyrir voru, svo sem sjávarútvegi, landbúnaði, álframleiðslu, stóriðju og ferðaþjónustu. Og tækifærin þar, ljósið í myrkrinu, finnst í nýsköpun og framþróun og stuðningi við það sem við vitum ekki fyrirfram hvað er. En vel að minnst, þannig að það einmitt svolítið vandinn við það að styðja við nýsköpun og vísindi almennt. Við vitum ekki fyrirfram hvað við fáum. Og það er vandamál sem ég held að allar vísindastofnanir og svona þekkingarframleiðslustofnanir kljást svolítið við að reyna að sannfæra ýmist fjárfesta eða yfirvöld eða viðskiptavini það hvað það er sem verður til fyrir peninginn. Og svarið við erum bara ekki alveg viss, við veitum ekki alveg hvað það er. Kemur í ljós seinna. Og kannski ekkert. Það kemur fyrir líka, eins og fólk ætti að vita. Það er tvennt sem mig langar að nefna í því samhengi að minnsta kosti sem ég veit að hvort tveggja hefur tilhneigingu til þess að hækka augabrúnirnar af fólki, þess að það er ekki kannski vant í að hugsa að tala það í samhengi við Ísland. Annað þeirra er borgaralaun sem ég ætla að fara aðeins í á eftir, en síðan vil ég einnig nefna fyrirbæri sem ég vil alls ekki að fólk taki þannig að ég sé að leggja hér fram sem einhverja lausn á vandanum. Það er bara þannig að þegar enginn talar eitthvað, það er ágætt að einn tali smá það. Og það eru geimvísindi. Nú hvað eflaust margir sem að hlusta og hugsa með sér, já, gat nú skeð að Píratinn vildi fara út í geim. Það er nú þannig, og ég hvet hlustendur til þess að fletta þessu upp, að það er stórkostleg gróska í geimvísindum í dag. Og tæknin sem við njótum í hinu daglega lífi er ofboðslega stóru leyti komin það. Og vill þannig til að geimvísindi snúast nú ekki bara það að skjóta einhverju dót út í geim, heldur að nýta þekkinguna sem við fáum með þeim vísindum og allir þeirri tækni sem hana varðar, sem er meira en minna öll tækni og meira en minna öll vísindi. Og það eru nokkur atriði sem við höfum á Íslandi sem við erum afskaplega sterkir. Og eitt af því er tækniþekking. Íslendingar eru bara þokkalega sterk þjóð þegar kemur að tækniþekkingu, sér í lagi á sviði hugbúnaðargerðar og gervigreindar. Og gervigreind er ein af þessum lykiltæknum sem að umbylta heiminum á margvíslegan hátt og á fullt erindi þar meðal annars. En ég nefni þetta svona í fram, bara svona fyrst að ég er við pontuna, en aftur ítreka að það er ekki lausnin að þessum vanda, þetta er bara eitthvað sem við tölum aldrei hérna á Íslandi, og ég held að það sé að sömu ástæðu og það var ekki talað það í Íslandi heldur eða í Möltu, vegna þess að litlar smávar fámennar þjóðir eins og Ísland gefa sér ofta til þess að taka þátt í geimvísindum þurfum að vera rosalega stór þjóð. Ástæðan verandi sú að við erum vön því að hugsa Bandaríkin og Sovétríkin og kalda stríðið og tunglendingar og eitthvað því líkt. En það er bara ekki raunveruleikinn lengur. Það er engin ástæða fyrir okkur að sniðganga geimvísindi frekar heldur en eðlisfræði eða stærðfræði. Við höfum nákvæmlega sama erindi í það. Smæð þjóðarinnar kemur því mál bara ekki neitt við. Vegna þessar til stofnanir og fjölmargar reyndar þar sem hægt er að taka þátt, alls konar fyrirtæki. Einkabransinn er að stækka gríðarlega mikið í geimvísindum og er það kallað á ensku new space eða nýgeimur, það er nýtt andrúmsloft. Það er tísku orð reyndar en einkaframtakið sem sé er að hasla sér mjög ríkan völl og það er þar sem tækifærin leynist. Það er í einkageiranum í geimiðnaði þegar kemur að þeim skyldu vísindum. En nú ætla ég ekki að allri ræðu minni eða þolinmæði háheyrenda í þetta. Það verða vonandi frekari tækifæri til þess að ræða þetta allt saman. Ég vil bara ljúka með því að segja það að geimvísindin varða ekki bara geiminn, það varða fyrst og fremst jörðina og varða hluti svo sjávarútveg og landbúnað. Það eru geimvísindi sem hjálpa okkur að nýta jörðina betur, að vita hvað skal sá og svo framvegis.
og það eru geimvísindi sem munu leiða okkur áfram í því að bregðast við áhrifum loftslagsbreytinga á sjóinn og breytingu á fiskistofnum þess háttar. Þannig að þetta snýst ekki bara einhverja drauma í skýjunum þótt að þeir séu vissulega mikilvægir líka. Þetta snýst þetta jörðina, þetta snýst raunveruleg störf á landinu, á jörðinni. En síðast en ekki síst vil ég nefna borgaralaun. Aftur legg ég það ekki fram sem einhverja lausn á vandanum sem stöndum frammi fyrir núna. En við að kynna mér þetta frumvarp þá tek ég eftir því sem skiljanlegt og ekki hægt að mótmæla sjálfu sér að það byggir allt á því að bregðast við að laga eitthvað skaða á því kerfi sem við erum með til að byrja með. Draga úr neikvæðum áhrifum hér, auka jákvæð áhrif þar og svo framvegis. Borgaralaun hugmynd sem ég hef sjálfur verið mjög tortrygginn á gegnum tíðina og í raun enn. Hún ekki þannig að setja skella á borgaralaunum, sé svona og þá reddist allt. En til þess að kynna hana fyrir áhorfendur sem ekki hafa heyrt hana áður, hún felur í sér þá frekar róttæku pælingu að einfaldlega greiða út fólki peninga mánaðarlega fyrir það eitt að vera til. Það engar skerðingar, það engin skilyrði. Einfaldlega peningar í vasann hverju mánuði. Af einhverjum ástæðum þá það hörðustu vinstrimenn og hörðustu hægrimenn sem kunna vel við þessa hugmynd en eiginlega allir þar á milli eru mjög tortryggnir út í hana og gefur að skilja vegna þess að hún róttæk, hún skrítin og hún svolítið á ská við það sem við erum vön að tala í hagfræði, alveg á góðri ástæðu. Upp á síðkastið hins vegar verð ég að nefna hérna að þrátt fyrir mikla tortryggni mína þá hallast ég meira að því að fyrr eða síðar, sennilega síðar, þá þurfum við að fara að hugsa í þannig hagkerfi sem byggir á því að það sé eitthvað ákveðið gólf undir hverju enginn fer. Sama hversu lítið viðkomandi vinnur, sama hversu lítið viðkomandi framleiðir. Og spurningin mínum huga, stóra fræðilega spurningin, ekki hvort að þetta sé raunhæft, heldur hvernig væri þetta hægt og hverjar væru fórnirnar. Það langtíma hugsjón sem aftur, ég legg ekki til hér og nú, ég tel ekki raunhæfa í formi frumvarps í dag til dæmis. En ég held að þangað endum við þegar á einhverjum tímapunkti. Alveg svo á sínum tíma þá gat fólk ekki ímyndað sér að hafa gjaldeyri sem ekki grundvallast á því að það væri að skipta út fyrir eitthvað eins og gull. Þá virkar það ágætlega að hafa gjaldeyri án þess að hafa gull. Það virkar öðruvísi, ekki mikið öðruvísi og maður myndi kannski halda. Ég hygg að sé það sama með borgaralaun. En ég ætla að láta það bíða seinni tíma að ræða það nánar. Ég hef nú þegar eytt meiri tíma í þessi tilteknu atriði heldur en ég ætlaði mér, virðulegi forseti, og biðst afsökunar á því, held ég. En þá vil ég bara að lokum taka undir fyrirvara hv. þingmanns Smára McCarthy sem hann setur fram í nefndarálitinu það að það væri hægt að styðja meira við nýsköpun í frumvarpinu. Ég ber alveg virðingu fyrir því að 35% sem nefndarálitið leggur til, það afrakstur einhvers konar málamiðlunar eða einhvers staðar þarf þetta að lenda. Ég skil það, ég ber alveg virðingu fyrir því. En ég held að nýsköpunin sé þar liggi fræin sem við munum vera fegin eftir 20 ár að hafa sáð núna mjög ríkum mæli. Að sjálfsögðu dreg ekki úr mikilvægi þess að stunda það neyðarstarf sem núna þarf að stunda til þess að hjálpa fólki í dag. Það lykilatriði. Þess að fólki í dag verður líka, flest vonandi líka fólki á morgun. En það eðli nýsköpunar að framtíðin óljós í henni. Ef við ætlum að byggja brú eða leggja veg, þá getum við sagt það bil hvað við fáum mörg störf fyrir hversu mikið pening og hvað við erum að fá fyrir pening. Í nýsköpun það yfirleitt ekki tilfellið. Við vitum ekki alveg hvað mun virka, við þekkjum ekki framtíðina. Það auðvitað vekur ákveðinn ótta eða svona fælni kannski þegar kemur að því að fara að leggja peninga í fyrirbærið í nýsköpunina vegna þess að sérstaklega þegar neyðin mikil þá vill fólk vita hvað það að gera, það vill vita fyrirfram hvað það að fá fyrir peninginn og að hvaða leyti það muni hjálpa. Vissan verður svo verðmæt þegar óvissan mikil eins og í þessum aðstæðum. Þannig að þetta alveg skiljanlegt viðhorf. Það ekki við neinu öðru að búast af manneskjum eða skynsum yfirvöldum úti það farið.
En þess heldur finnst mér mikilvægt að við höldum til haga það að velmegunin sem við venjumst í dag var vegna þess að fólk tók áhættur. Það veðjaði á eitthvað sem það vissi ekki hvað yrði. Og í kjölfarið gengum við á tunglinu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni fyrir sína ræðu þar sem hann fór vítt og breitt yfir alls konar svið og hugmyndir sínar og ég kunni ýmsu vel í hans ræðu hér eins og til dæmis orðans nýsköpun og framþróun og tækni og loftslagsbreytingar þó hann hafi kannski ekki alveg farið út í mikla útfærslu á því hvernig bregðast skal við loftslagsbreytingum við þessar aðstæður sem nú ríkja. En sömuleiðis var líka fróðlegt og áhugavert að heyra hv. þingmanni líka ræða hér einkageirann og geimvísindin sem ég verð að játa bara nokkuð hressandi að fá að heyra hér og kannski bara mætti heyra meira af hans hugmyndum þegar kemur að þess konar hugmyndum. Hins vegar langaði mig til að koma hingað upp til þess að fá kannski nánari útlistan hjá þingmanninum hv. Varðar tekjuhugmyndir fyrir ríkissjóð vegna þess að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson kom inn á það að það mætti alls ekki hækka skatta við þessar aðstæður sem nú ríkja og rökstuddi það ekkert neitt nánar. En það er ljóst að þjóðarbúið íslenska að sigla inn í gríðarlegt tekjutap núna í þessari kreppu sem við blasir okkur öllum. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn hefur spáð 3 samdrætti í hagvexti á heimsvísu en að samdrátturinn hér á Íslandi geti orðið mun meiri og allt að 8%. Og það má gera ráð fyrir því að tekjutap þjóðarbúsins geti orðið allt að 25% af vergri landsframleiðslu á einu ári sem nemur 750 milljörðum króna. Og mig langar til þess að heyra hugmyndir hjá hv. þingmanni vegna þess að við höfum kannski ekki heldur verið náð að ræða það nógu mikið hér í þingsal hvernig ríkissjóður geti aflað sér fjár og tekna til þess að mæta þeim áskorunum sem við blasa öðruvísi heldur en með lántöku. Þannig að mig langar að heyra hugmyndir hjá hv. þingmanni vegna þess að mér fannst hann slá út af borðinu ansi hratt og kannski ekki með nógu miklu rökstuðningi hugmyndir einhvers konar tekjuöflun fyrir ríkissjóð. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, hugsanlega hef ég nú talað óvarlega eða orðað hlutina óskýrt, það má vel vera. En ég hélt ekki að ég sagt eða allavega vona ég hafi ekki sagt að það mætti alls ekki hækka skatta. Heldur miklu frekar þá að það sem ég vildi koma að það að ég tel að í sambandi við það markmið að halda jafnvægi í tekju- og útgjaldastreymi ríkissjóðs þegar fram líða stundir, að þá sé best að beita skattalækkunum í sambandi við það tiltekna markmið. En markmið er miklu margþættara og miklu flóknara heldur en það. Ég var að reyna ákveðna rörsýna á ákveðin tiltekið þátt. Hvað varðar hins vegar skattlagningu almennt, til þess að reyna að bæta upp fyrir þennan hugsanlega misskilning ef ég hef eitthvað að tala óvarlega, þá hef ég ekkert á móti því að skattleggja tekjur og sér í lagi háar tekjur. Ég er bara mjög hlynntur því og þekki engar aðrar góðar leiðir til þess að afla tekna fyrir ríkissjóð. Ég hef oft reynt að láta mig dreyma einhverjar en ég hef bara ekki fundið og er ekki með neina lausn aðra heldur en þá. Og sömuleiðis þegar við hugsum hluti eins og reyndar þá kannski draumórakenndu heimsýn akkúrat núna sem eru borgarlögin, þá sé ég enga aðra leið heldur en það að við einhvern veginn sammælumst það. Það er ákveðinn botn sem við ætlum ekki að fara undir og við ætlum ekki neinum að lifa undir einhverjum ákveðnum botni. Saman hvað vinnur lítið og gerir lítið og við teljum að nóg eða ekki, eða hvað er það. En sömuleiðis þá held ég að hljóta að vera ákveðið þak einhvers staðar. Vegna þess að til dæmis þegar ég heyri af vitfirtum fjármunum eins og það fólki eignir upp á 10 milljarða bandaríkjadollara, virðulegi forseti, mér finnst það bara skrítið. Þannig að ég held að það sé alveg fullt af svigrúmi til þess að breyta alveg í grundvallaratriðum hvernig við hugsum
skattkerfið og tilgang þess í því að viðhalda einhverjum ákveðnum mannsæmandi botni í hagkerfinu. Eins og ég segi, þetta svona langtíma hugsanir sem ég komin út í hérna aftur, þannig að ég ekki með einhverjar útfærslur á hreinu, en allavega ég er ekki þeirrar skoðunar að megi alls ekki hækka skatta. Ég er bara að segja að þegar kemur að þessu tiltekna markmiði sem ég nefndi, þá eigum við að líta á skattalækkanir í þessum aðstæðum sem hluta af okkar lausnum við því vandamáli. Veitir andsvar síðara sinni, hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Já, herra forseti, þarna kannski greinir okkur hv. þingmann nokkuð á ef þetta eru hugmyndir hv. þingmanns að það megi alls ekki hækka skatta, en við skulum kannski eiga þessa umræðu kannski inni fyrir betri tíma og lengri umræðu. En það sem ég langaði til þess aðeins að spyrja hv. þingmann hér í seinna andsvari mínu var akkúrat borgaralaun. Og umræða borgaralaun hér á Íslandi hefur verið nokkuð lítil og grunn. Og á sama tíma þá hefur hún þróast í alls konar spennandi áttir frá því að vera flöt borgaralaun fyrir alla. Og þá er ég að tala sú umræða hefur þróast ansi í svona óvæntar áttir kannski í Evrópu, í þeim löndum þar sem hugmyndirnar borgaralaun voru hvað háværistar fyrir nokkrum árum síðan. Að þá hafa hugmyndir borgaralaun, þau hafa í raun og veru horfið frá því að vera flöt borgaralaun fyrir alla yfir í það kannski að vera borgaralaun fyrir ákveðna hópa samfélags, til að mynda eins og fyrir listamenn, að það getur verið borgaralaun fyrir listamenn eða fyrir ákveðna hópa samfélagsins. Þannig að þó svo að flöt borgaralaun stangist á við sósíalíska hugmyndafræði okkar sósíalista, þar sem að við verðum að tryggja velferð allra borgaranna og þá sér í lagi þeirra sem standa höllum fæti, og þar hafi ríkið allavega tvö meginhlutir, það er að segja að tryggja velferð og öryggi borgaranna annars vegar og hins vegar að stuðla að einhvers konar uppbyggingu atvinnu og efnahagslífs hins vegar, að þá eru þessar hugmyndir borgaralaun, þær hafa ekki kannski náð nógu mikilli og þroskaðri umræðu hér á Íslandi. Þannig að mig langar aðeins að í seinna andsvari mínu að fá það kannski fram hjá hv. þingmanni, og ég veit að við höfum lítinn tíma hér, en af því hann er að tæpa á hugmyndir sínum borgaralaun í sinni ræðu, að fá kannski fram hjá honum svona aðeins ítarlegri hugmyndir borgaralaun, hvernig hann gæti séð það fyrir sér í þessu ástandi sem við blasir okkur núna, af því hann er að tengja þetta saman. Já, svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, eins og ég nefndi hérna í ræðu minni, þá hef ég verið sjálfur mjög tortrygginn gagnvart hugmyndir borgaralaun hingað til, hef verið svona hlynntur því að skoða málið og eitthvað svona að hvort þetta gæti einhvern tímann virkað. En svo einmitt þegar þessi krísa kom hérna upp og ég var að hlusta á umræðu bara og pæla, þá fór ég að velta fyrir mér hvort að samfélagið ætti ekki í grundvallaratriðum að geta staðist það að það sé ýtt á pásu á efnahagurinn af og til. Ætti ekki samfélagið einhvern veginn að þola þetta? Ætti ekki samfélagið að geta sætt sig við það að þótt að sumt fólk geri ekkert og leggi ekkert til af einhverjum ástæðum, jafnvel bara það nennir því ekki, að þá samt eigi það að hafa þak yfir höfuð og mat? Erum við ekki alveg komin á þann stað? Og alveg óháð því hvort að fólk vinni eða ekki, erum við ekki alveg nógu rík? Og þetta er svipað, ég hugsa stundum til þegar kemur að vinnuréttindum og styttingu vinnuvikunar. Nú höfum við haft þessa 8 tíma viðmið, það er að breytast núna upp á síðkastu, allt er góð með það, það er frábært. En ég meina á sínum tíma, þegar það var ákveðið að við skildum vinna 8 tíma á dag, þá var það bara 24 deilt með 3, það var bara sólarhringurinn deilt í 3 búta og skulum vinna 8 tíma á dag. Það var ekkert mat á því hvað það þyrfti til þess að halda uppi viðunandi samfélagi. Það var bara 24 deilt með 3, það var einfalt. 8 tíma færði til að sofa, 8 tíma til að leika og 8 tíma til að vinna. Og síðan þá hafa verið ótrúlegustu tækniframfarir í sögu mannkyns. Ótrúlegustu tækniframfarir sem við erum vitað af nokkru dýrategund, á nokkru plánetu, í nokkru sólkerfi. Og má vel vera einstakir stjörnuþokan okkar og þó lengra verið leita. Og það segir sitt, virðulegi forseti. Verðmætasköpunin sem við erum orðin vön í dag og tökum sem sjálfsögður hlut er svo geigvænleg. Við hljótum að geta leyft okkur eitthvað eins og einfaldlega meiri tíma til að gera það sem okkur sýnist. Og borgaralaun, ég hef ekki útfærslu með það, ég er ekki með það. En kannski aldrei, það má vel vera. En mér finnst ég bara líta samfélagið sem við búum í og afleiðingar þess að það er sett pása á efnahagskerfi í smástund, finnst það ekki alveg stemma við það hvað við gætum gert. En ég
ég bara verð að viðurkenna, ég er ekki með lausnir á þessu. Þetta eru bara hugmyndir sem mér finnst tímabært að ræða ef það er ekki byrjað að ræða þær, þá verða lausnirnar aldrei fundnar. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni efnisríka og andríka ræðu. Það er stundum sagt að hitt og þetta sé nú engin geimvísindi og er þá átt við að sé að ræða frekar einföld sannindi. En þessi ræða hafði að geyma geimvísindi einmitt og það tel ég vera á sig vikið hjá hv. þingmanni. Og auk þess sem þarna var tæpt á fjölmörgum mjög áhugaverðum umhugsunarefnum sem varða samfélagið í heild og þá sérstaklega borgaralaun. Mig langar að eiga orðastað við hv. þingmann aðeins þetta frumvarp sem hér er til umræðu og þá breytingartillögu sem að fulltrúi Samfylkingar í efnahags- og viðskiptanefnd, hv. þingmaður Oddný Harðardóttir, hefur lagt fram að breyta breytingar ný bráðabirgðaákvæði atvinnuleysistryggingar þar sem að gert er ráð fyrir því að þær séu hækkaðar og þær eigi að nema 516.000 krónum á tímabilinu frá 1. júní til 31. desember meðal annars og auk þess sem að talað er að hækka atvinnuleysisbætur vegna framfærsluskyldu með hverju barni upp í 6%. Mig langaði svona til að heyra hvort hv. þingmaður mun ekki styðja þessar breytingartillögu og hvort að við mögum ekki vænta þess að hann leggist á árarnar og hans fólk af fullum þunga atvinnulausu fólki til hagsbóta. Svarar andsvari hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð að þakka hv. þingmanni fyrir að minna mig á það. Ég hefði mátt eyða tíma á ræðu minni í þetta efni vegna þess að það er verðugt. Svar mitt allavega fyrir mitt leyti, ég get ekki talað fyrir þingflokki mínu allan, en fyrir mitt leyti er svarið jú. Ég kem til með að styðja þær breytingartillögur og mér finnst þær góðar. Ég sjálfur sér ekki meira við það að bæta, eins og minnst rökstuðningurinn fyrir þeim bara ágætur eins og hann liggur fyrir. Og það svari spurningu hv. þingmanns. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta snaggaralega svar sem var skýrt og skorinort og það þarf enginn að fara í grafgötur afstöðu hv. þingmanns til þessa máls og er það vel. Mig langar aðeins í framhaldi af þessu að minna á það að þegar fólk missir vinnuna þá minnka ekki þar með ýmsar fjárhagslegar skuldbindingar sem þetta fólk hefur og jafnvel þó að fólk hafi verið á góðum launum þá hefur það eftir sem áður sínar miklu skuldbindingar og það hefur eftir sem áður það þarf að brauðfæða sína fjölskyldu, það hefur marga munna að metta, það þarf að standa straum af ýmsum kostnaði vegna barna sinna og þar fram eftir götunum. Það er að segja að kostnaðurinn við lífið, hann minnkar ekki við að verða atvinnulaus og þess vegna er svo mikilvægt að samfélagið í heild það horfist í augu við þetta og að samfélagið í heild taki undir árarnar með fólki þegar svo háttar vegna þess að það að verða atvinnulaus er gríðarlegt áfall fyrir fólk
Það getur verið sálrænt áfall, það er félagslegt áfall og það er mjög erfið reynsla sem að margir hafa lýst sem að í því hafa lent og ef að við það bætast stórfelldar áhyggjur af afkomu fjölskyldunar, af börnum og af því að missa hugsanlega heimili og húsnæði, þá ber samfélaginu í heild skylda til þess að þær áhyggjur verði sem minnstar. Og hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, svarar andsvari síðar sinni. Virðulegur forseti, ég hef ekki miklu að mótmæla í andsvari hv. þingmanns. Ég myndi nefna þá einnig að hvað sem okkur finnst skyldu samfélagsins til þess að bjóða upp á atvinnuleysisbætur fyrir fólk sem missir vinnuna, þá myndi ég færa rök fyrir því að það væri skynsamlegt fyrir samfélagið að bjóða upp á þann kost. Ég er ofboðslega feginn því að búa í samfélagi þar sem að það er ekki lengur róttæk hugmynd að bjóða upp á atvinnuleysisbætur, svo það var sú tíð að svo var. Og almannatryggingar þóttu líka mjög róttæk hugmynd á sínum tíma. Og félagslegu kerfin sem við tökum sem sjálfsögðum hlut, allavega mín kynslóð, þetta voru allt róttækar hugmyndir á sínum tíma og þóttu algjörlega úr kortinu með hvað myndi kosta mikið og hvað það væri, yrði alltaf ægilega erfitt. Og líka það meðan ég man að takmarka vinnutíman við 8 tíma á dag. Það fullt af dómsdagsspám það að hagkerfið gæti ekki lifað það af. Það eins og oft slíka dómsdagsspár, virðulegur forseti, var það rugl, eins og við þekkjum. Þannig að já, ég er bara mjög feginn því og mér finnst í raun og veru hlýtt að hugsa til þess að breytingartillögur hv. þingmanns Oddnýjar G. Harðardóttur eru góðar, eins og ég útskýrði áðan í stuttu máli, að þær eru tiltölulega sjálfsagðar. Þær eru ekki róttækar. Það stendur enginn hér í pontu og segir þetta sé ekki hægt, þetta sé svo óraunhæft, þetta sé svo galið. Eins og fólk myndi kannski segja hugmyndir borgaralaun. Ég myndi skilja þá orðræðu betur. En ég er mjög feginn því að það sé hægt að bregðast við með þessum hætti, að það sé engin raunverulegur ágreiningur, svo mark sé takandi á í samfélaginu ágæti til dæmis atvinnuleysisbóta og annarra félagslegra kerfa sem að við tökum sem sjálfsögðum hlut til að hjálpa samfélaginu okkar að halda áfram eftir áföll. Því að það aftur er ekki bara skylda okkar, það er bara skynsamlegt út frá hagsmunum samfélagsins í heild. Og þarf enga meðingun til þess, það þarf bara að hugsa málið til enda. Engin geimvísindi. Engin geimvísindi. Og andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Þessi umræða hér í dag hefur verið mjög merkileg, vil ég segja. Og ég til dæmis, ef ég ætti að minnast á eitt moment eða eitt andartak, afsakið, herra forseti, ef ég ætti að minnast á eitt andartak sem að svona stendur upp úr í mínum huga, þá er það þegar formaður hins 20 ára og einstaks gamla flokks Samfylkingarinnar lýsti því yfir að í hefðbundnum landbúnaðarafurðum ættum við auðæfi. Og mér hlýnaði nú bara hjarta þegar ég heyrði þetta. En ég er búinn að heillast af mörgum ræðum sem ég er búinn að heyra hér í þessari umræðu í dag. Og ég var alltaf mjög ánægður með ræðu hv. þingmanns Helga Hrafns Gunnarssonar sem hann flutti hér áðan vegna þess að mjög margt af því sem hann sagði geti tekið heils hugar undir og farið aðeins yfir. Og líka var ég mjög ánægður hér í gær þegar að Rósa Björk Brynjólfsdóttir, hv. þingmaður, sem því miður er búin að yfirgefa salinn, hún flutti hér 2 mínútna ræðu í gær þar sem hún sagði grænt svo oft að mér datt í hug það sem að Tómas sagði að jafnvel gamlir símastaurar syngja í sólskininu og verða grænir aftur, með leyfi forseta. Og þetta sló mig mjög vel. En málið er það sem ég ætlaði nú aðeins að færa í orð núna er það að það sem að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson sagði hér áðan tæknina og nýsköpunina og það sem að Rósa Björk Brynjólfsdóttir hv. þingmaður sagði hér í gær grænar leiðir, þetta getum við allt samtvinnað því sem við eigum núna. Það er að segja að við hugsum fyrsta lagi í bráð og í öðru lagi í lengd. Og ef við hugsum í bráð, hvað ætlum við að gera, hvað þurfum við að gera? Við erum með 50.000 manns eða meira
sem eru atvinnulaus. Hvað er það kannski stærsta eina sem við getum gert til þess að vinna þau störf til baka að einhverju leyti? Væntanlega það að hefja flugsamgöngur aftur og verja flugsamgöngur til Íslands. Auðvitað þurfum við að fara varlega þegar það sá tími kemur, en það er náttúrulega bráðnauðsynlegt að þessi tími komi. Og ég gladdist mjög í gær, eða líklega satt í fyrradag, þegar ég heyrði fyrrum forseta lýðveldisins lýsa því að hann teldi að hingað myndi leita fólk sem væri að forðast COVID-veiruna. Og ég hygg að þetta sé alveg hárrétt hjá honum. Og þess vegna hefur mér dottið í hug að nú þegar við endurvekjum, eða þess að tryggjum það að flugsamgöngur verði til og frá landinu, þá held ég að eitt af tækifærunum sé það að beina einhverjum hluta flugsins að Egilsstöðum og Akureyri. Ekki til endilega þeirri röð. Vegna þess að ég er alveg sannfærður það, og hingað í salinu mætt hv. þingmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir, sem ég var einmitt að hæla hér áðan og ég gleðst yfir því, að ég er sannfærður það að hingað mun sem sagt leita fólk sem er að forðast veiruna. Og það vill þannig til að í heimspressunni undanfarandi hefur Ísland verið sett á stall með einhverjum 2-3 öðrum þjóðum sem dæmi það hvernig hægt er að vinna bug á þessari veiru á ákveðinn, skilvirkan og skipulagðan hátt á vísindalegum grundvelli. Og ég er alveg sannfærður það að þarna úti í heimi er fullt af fólki sem bíður eftir því að komast í umhverfi sem að það telur öruggt, og við teljum jú okkar umhverfi sé öruggt, með þeim fyrirvara að árið 1918 þá var það seinni bylgjan sem drap fólk. Það var ekki svo fyrri, heldur svo seinni, og þá fóru 510 íbúar í Reykjavík á 3-6 vikum, ég man ekki alveg tímaspannið, og þegar að íbúar í borginu voru þá 45.000 eða eitthvað annað bil. Þannig auðvitað þurfum við að fara varlega. En þetta er það sem við þurfum að gera í bráð. Það sem ég hef svolítið saknað, og ég er búinn að tala um þetta áður, að ég hef saknað þess í tillögum ríkisstjórnarflokkanna, sem að margar nátt hafa verið góðar, að þær eru ekki mjög djarfar, margar, og þær eru ekki framsæknar. Það er að segja, auðvitað stöndum við öll í sama pollinu núna og vonum að fara ekki vatnið fyrir stígvélin, en akkúrat núna eigum við að vera að hugsa um það, hvað ætlum við að gera næst og þar næst. Og þá kemur einmitt þetta sem var svo innblásið hjá honum Helga áðan, hv. þingmanni, Hrafni Gunnarssyni, og hjá Rósu Björk í gær, hv. þingmanni. Við getum sameinað grænt og tækni og nýsköpun með því sem við eigum. Hvað á ég við? Meðal annars eldi á landi, fiskeldi á landi. Hvernig? Ekki bara lax. Við erum leiðandi bleikju, við getum gert meira af því. Ég talaði við fiskeldismann einhvern tíðan í haust, vegna þess að fyrir nokkrum árum síðan þá stakk ég upp á því að menn ætti að rækta styrju á Íslandi, svo við getum búið til alvöru kavíar. Og menn horfðu með vorkunnaraugum og bara held að það væri ekki allir heima. Nú er þannig, það er hafið tilraunaeldi á styrju á Reykjanesi. Styrjan er núna orðin einhver 6 ára gömul og vantar 2 ár upp á að hrygna. En þetta er hægt. Og út af því að þetta er hægt, þá spurði ég fiskeldismann sem að ég hitti hér í Alþingishúsinu í fyrra, hvort hann teldi þá að við gætum ræktað fleiri tegundir dýrarína. Risahörpuskel, humar, af því nú er humarinn okkar að hverfa því miður, eða jafnvel túnfisk. Og hann kvað já við þessu öllum. Og þá kemur aftur að því sem ég hef sagt hér nokkrum sinnum undanfarna dýraðustól, að það sem Miðflokkurinn hefur lagt áherslu á í öllu þessu ástandi núna er það að við tökum öllum tillögum ríkisstjórnarinnar fagnandi, við styðjum þær, við reynum að gera þær betri, eins og stjórnarandstaðan hefur gert í heild. Og stjórnarandstaðan, ég verð að segja það núna, vegna þess að ég er búinn að hrósa þessar umræðu,
Ég eiginlega get ekki hrósað stjórnarandstöðunni á Íslandi nógu mikið vegna þess að hún er búin að sýna ábyrgð, hún er búin að gangast við ábyrgð sinni. Hún er búin að leggja fram mjög góðar tillögur sem ríkisstjórnin hefur því miður ekki haft kjark eða sjálfstöðu til þess að þiggja eða gera. Sumar reyndar hefur hún gert það sínum en allt í lagi með það. Það var ekkert svona Coca-Cola merki á þessum tillögum sem við lögðum fram, þannig að þetta var allt í lagi. En vonandi vex ríkisstjórninni kjarkur og sjálfstraust nógu mikið til þess að í framhaldinu taki hún betur góðum tillögum af því þær eru góðar, sama hvað þær koma. Ég vona að það gerist. Og þá ætlaði ég að halda áfram með þetta sem ég var að tala um. Hvað getum við gert núna vegna þess að við þurfum að vinna tilbaka þessi 50.000 störf? Og hvernig ætlum við að gera það og hvernig ætlum við að blanda saman tækni og grænni hugsun og því sem við eigum? Jú, með því að framleiða matvæli. Fyrst og fremst til þess að brauðfæða okkur sjálf og það hefur komið í ljós núna að þeir sem að töluðu fyrir matvælaöryggi og það var horft á þá líka vorkunnaraugum eða menn svona flissið í servéttuna eða eitthvað svoleiðis þegar maður var að tala um þetta hér í den, að nú allt í einu er eins og blessuð skepnan skildi og menn hafa áttað sig á því hvað þetta raunverulega þýðir. Og þetta þýðir ekki bara það að við brauðfæðum okkur sjálf. Þetta þýðir það að í staðinn fyrir að fljúga með tómata frá Kanaríeyjum, þá framleiðum við þá hér allt árið. Í staðinn fyrir að íslenski grænmetisbændur, sem allir eru búin að tala um að þetta sé að kerfið sem var byggt upp fyrir þá fyrir einhverjum 15-20 árum sé svo stórkostlegt, en það var ekkert svo stórkostlegt. Vegna þess að þessir ágætu aðilar voru að framleiða einhverjar 4-5 tegundir og fengu eins og maður segir frið til þess af hálfu stórverslana og annars. Og það var bara fínt að hafa það á þessari hillu. Og svo var hægt að hafa annað grænmeti eins dýrt eins og menn kærðu sig um. Þetta eigum við hins vegar að leggja af og við erum að fara að framleiða fleiri tegundir af grænmeti heldur en við gerum í dag. Miklu fleiri. Og ekki bara fleiri tegundir, heldur verðmætari tegundir. Og kannski er einn besta frétt sem að ég las núna bara á dögunum. Það er svona dæmi um það hvernig Íslendingar bregðast oft við eða hvernig fólk bregst við nýjum aðstæðum. Og undanfarnar kreppur, og þá er ég að tala um nokkra áratugi, þeim hafa alltaf fylgt framfarir. Við erum til dæmis núna að veiða 100 og rétt 200.000 tonna þorski, einhvers staðar þar, rétt undir því. Við erum að hafa miklu meira út úr hólnum núna og þessum afla heldur en við höfðum út úr 500.000 tonna fyrir nokkrum áratugum síðan. Það vegna þess að þegar aflinn dróst saman þá vorum við neydd til þess að gera meira verðmæti því sem við drógum úr sjó. Á nákvæmlega sama hátt tel ég að núna þegar kreppir að, og þá ætla ég að vitna aftur í þessa góðu frétt sem ég las, mjög góður bóndi í Bláskógabyggð, ég held, Reykholt, nei, ekki Bláskógabyggð, hann er í Reykholt í Biskupstungum, rekur mjög vinsælan ferðamannastað og gróðurhús sem heita Fríðheimar. Og vöxturinn í ferðamennsku þar var ævintýralegur enda staðurinn stórkostlegur. En núna þegar ferðamennirnir bara þurrkast upp allt í einu, hvað gerir hann? Hann þarf að tvöfalda garðyrkjustöðina til þess að framleiða meira af tómötum sem hann lagði ekki eins mikla áherslu á meðan hann hafði ferðamennina í hlaðinu hjá sér. Þetta er dæmi um það hvað við getum gert sem þjóð og hvað við eigum að gera hér til þess að hjálpa fólki og aðstoða fólk til þess að ná árangri eins og þessum og taka ákvarðanir eins og þessar. Og það er kannski eitt af því sem hefur skort mjög, finnst mér, í þeim málum sem ríkisstjórnin hefur lagt fram til þessa, að það er þessi fjárfestingarhugsun. Það er að segja, kríusjóðurinn er alltaf leið, ég bara tek ofan fyrir honum, en okkur vantar svo miklu meira. Og með því að auka fjölbreytni framleiðslu, hvað þurfum við til þess? Við þurfum líka tækni. Við þurfum tækni í lýsingunni, við þurfum tækni líffræðinga til að segja okkur hvernig við eigum að rækta, hvort það er fiskur eða grænmeti eða hvað það er.
Og má ég þá minna einu sinni enn á að fyrir svona 10 ár síðan að þegar lúðueldi á Íslandi lagðist af, sem er eitt af sorglegasta sem að maður hefur upplifað, 20 ára vísindavinna sem fór bara niður í vaskinn á andartaki vegna þess að menn vantaði eitthvað sáralítið fé þannig lagað til þess að geta haldið áfram og til þess að halda öllu þessu lifandi. Og þetta var alveg stórkostlegt slys að þetta skyldi gerast. Þannig að núna kannski höfum við tækifæri til þess að fara aðeins tilbaka og vita hvort að við getum ekki núna hafist handa aftur við þetta. Við búum með þessari gömlu þekkingu, hún er til og getum þá byggt hún á hana. Af því að Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. þingmaður, talaði hér nýsköpun og tækni áðan, þá eigum við náttúrulega alveg gríðarlega möguleika. Við eigum alveg stórkostleg tæknifyrirtæki og þegar ég settist á þing árið 2013 þá hafði ég ekki hugmynd að á Íslandi væri fyrirtæki sem smíðaði kafbáta. Hvað þá heldur í mínum gamla heimabæ Kópavogi. Það eru smíðaði kafbátar í Kópavogi og það eru smíðaði þjarkar sem sumir kalla róbóta en þingmálið er íslenska. En það eru sem þetta verið að hanna og smíða þjarka á svona 2-3 stöðum á Íslandi. Sumir hafa reyndar farið í vinnu í álverum og sparað þar mikinn tíma og mannskap. Þannig að og nú sem sagt að því að tala að samtvinna matvælaframleiðsluna og svo framvegis, þá það þannig að kannski eru stærstu sigrarnir sem tæknifólkið okkar hefur unnið, það er einmitt þar. Fyrirtæki eins og 3X, eins og Valka, eins og Marel, sem að auka virði bæði matvælana sem við erum að framleiða hér og iðnaðurinn að verða jafnstór, getur orðið jafnstór eins og sjávarútvegurinn sjálfur. Vegna þess að það sem okkur vantar núna og kemur til með að vanta núna næstu svona 30, 60, 40 mánuði að lágmarki, það sem við erum að gera núna við erum að forða verðmætum. Ég lít þannig á. Við séum að forða verðmætum og þegar við höfum forðað verðmætum þá þurfum við að einbeita okkur á því að auka verðmæti aftur. Og því að minnst á skatta og skattheimtu hér áðan, þá gerum við náttúrulega ekkert betra heldur en það að gera fyrsta lagi fyrirtækjum kleift að ráða starfsfólk. Það gerum við með því að samþykkja tillögu okkar Miðflokksmanna þegar hún kemur hér fram á næstu dögum að hér verði ekki innheimt tryggingagjald þetta ár. Vegna þess að ríkisstjórnin er núna búin að gera ráðstafanir sem eru, hjálpa fyrirtækjum til að segja upp fólki. Nú er kominn tími til að hjálpa fyrirtækjum til að ráða fólk og þannig að við þurfum að taka á því og síðan þurfum við, eins og ég segi, að hámarka það virði sem við fáum út úr því sem við eigum. Og vitnaði þá í aðra jákvæða frétt sem ég las núna fyrir nokkrum dögum, þar sem að vísindamaður góður sagði það er meira verðmæti í 1 kílói af ensímum heldur en í 1 tonni af þorski. Má ég minnast á fyrirtæki eins og Keresis á Ísafirði? Má ég minnast á fyrirtæki eins og líftækniiðnaðinn á Siglufirði? Við eigum alla þessa möguleika, við eigum þessa þekkingu, við eigum fólk sem að getur framkvæmt og unnið. Það sem við þurfum að gera núna er að hvetja það, við þurfum að skapa því skilyrði, við þurfum að passa okkur að íþyngja þessu fólki ekki með sköttum eða tefja það. Og má ég þá minnast á fyrirtæki Suður á Reykjanesi sem er tilbúið í það núna að tvöfalda framleiðslu sína á bleikju, hágæða framleiðsla, algjörlega græn, algjörlega orkufrí, það er að segja nema því leyti til að heitt vatn er notað. Og má ég þá minnast á það að árið 1990 opnaði Nesjavallavirkjun hér upp á heiði. Allt affallsvatn frá þeirri verksmiðju í 30 ár hefur runnið ónýtt og endað í Þingvallavatni. Má ég minnast á það að í Hellisheiðarvirkjun það vatn sem ekki er borað niður og gert að því sem kallað glópagull, það rennur niður allt Ölfus og smá kólnar. Það gæti runnið í gegnum
margar fiskeldisþjátir, það gæti runnið í gegnum mörg gróðurhús. Kannski kennir þessi síðasta kreppa okkur að hætta að sóa eins og við gerum og byrja að bera virðingu fyrir þeim verðmætum sem við erum að brjóta land til þess að ná til. En til þess þurfum við líka annað. Við þurfum náttúrulega, það sem ríkisstjórnin er búin að vera að gera svolítið, hún er búin að vera að elta ástandið. Í staðinn fyrir að mæta því, og ég er ekki með eftiráspeki, þetta sögðum við strax í upphafi vega, þegar hæstv. Fjármálaráðherra boðaði kenningu sinna að gera meira en minna, sem hefur síðan svona aðeins lekið út. En auðvitað sem sagt þurfum við núna strax að gera ráðstafanir til þess og bara ásetja okkur hvað við viljum gera, hvar viljum við vera til 6 mánuði, 9, 12, 18 og vinna því núna. Og með því munum við að því hér var að tala áðan fólk og fyrirtæki eins og það væri sikur hluturinn. Ég hef aldrei komið inn í fyrirtæki þar sem ekki fólk. Frá einum upp í mörg þúsund. Fyrirtæki er bara hópur fólks. Þannig að þetta er það sem við þurfum að leggja grunninn að núna. Og við þurfum að ná samstöðu þetta núna og við þurfum að hlusta á hvort annað eins og við erum búin að vera að gera. Og við þurfum að taka bestu tillögurnar, hvaðan sem þær koma, og við þurfum að fylgja þeim fram. En til þess þarf það að koma að eins og ég segi aftur, að ríkisstjórnin þarf að öðlast kjark til þess að hlusta á góðar tillögur og taka þær alvarlega. Ég er ekki búinn að minnast ennþá á lyfjaiðnaðinn. Eins og ég segi, það eru tækifæri hér út allt. Við þurfum að gera núna er bara að kortleggja þau, auka þau og að því að ég var suður í Sandgerði áðan hérna með hugann eða suður við Grindavík út af bleikjueldinu. Fyrirtæki sem þar vill tvöfalda sína framleiðslu er búin að bíða í 18 mánuði eftir einu leyfi. Fyrirtæki í þessum iðnaði og fleiri eru seld undir það að ef þau standa sig ekki í einhverju þá fá þau dagsektir. Og það hringdi mér maður daginn og hann sagði: af hverju er það ekki þannig að þegar einhver stofnun dregur það meira heldur en góðu hófi gegnir að veita leyfi svo menn geti haldið áfram að vinna sína vinnu, af hverju fær stofnunin ekki dagsektir? Mér var þetta brilljant hugmynd eða afskaplega góð. Þannig að það sem ég vildi hafa sagt, það var það. Tækifærin eru þarna. Nú þurfum við bara að grípa þau, við þurfum að kortleggja þau saman og gera það mest á þau. Og til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, á þessum alvarlegu óvissu tímum, þessum óskýru tímum þegar nýjar sviðsmyndir eru dregnar upp með fáradaga millibili og ekki allar jafn bjartar, er mikilvægt að týna ekki áttum í umrótinu, að geta litið upp og horft til framtíðar. Ástandið sé tímabundið, þetta sérkennilega ástand sem þó er alls ekki hægt að líkja við neinar náttúruhamfarir, jarðskjálfta eða eldgos, storm og óveður. Þetta er meira í líkingu við einhvers konar sorgartíma eða tregastundir. Kyrrstaða þar sem allt er í hægagangi og kyrrð ríkir víða, umferð fólks og farartækja dregst saman svo engu er líkt og nánast engin núlifandi Íslendingar hafa upplifað. Virðulegur forseti, ný verkefni, ný viðfangsefni bíða. Framtíðin bíður og það eru spennandi tímar. Tækni fleygir fram og við horfum fram á kúvendingu á ýmsum sviðum. Við tölum 4. iðnbyltinguna. Með sprengiáhrifum í gervigreind, róbótatækni, sjálfkeyrandi bílum, sjálfvirkni, væðingu og fleiru sem mun líklega valda miklum samfélagsbreytingum á næstu misserum, árum og áratugum. Nýsköpun
er þess vegna lykilhugtak, grundvallaratriði fyrir sjálfstæða þjóð sem einsetur sér að efla velferð og skapa þegnum sínum ákjósanlegt líf á borð við það besta sem þekkist meðal þjóða. Það eru margir spennandi hlutir að gerast á þessu sviði á Íslandi, margvíslegir sprotar og angar sem gefa góð fyrirheit eða gætu gert það, ef þeir fá bara jarðveg og ná að festa rætur. Það er einmitt til fyrirtæki sem náð hafa þessari nauðsynlegu rótfestu og eru orðin burðug, öflug og skipta miklu máli í íslensku atvinnulífi, þróuð hátæknifyrirtæki sem hafa haslað sér völl á alþjóðamörkuðum. Ég vil einbeita mér að landsbyggðinni og nefna dæmi um þetta. Fyrirtæki sem starfar á 2 stöðum í mínu kjördæmi, á Akranesi og á Ísafirði. Þetta er fyrirtækið Skaginn 3X sem á í viðskiptum um allan heim með sínar þróuðu hátæknivörur, einkum í fiskiðnaði. Nýsköpunin á landsbyggðinni er mikilvæg en á sama tíma brothætt og það er sérstakt áhyggjuefni. Ef ég horfi bara á mitt kjördæmi þá raunar blómstrar nýsköpun á mörgum sviðum. Ég leyfi mér að taka svo djúpt í árinni. Á Skagaströnd til dæmis er starfandi sjávarlíftæknisetur sem byggir starf sitt á rannsóknum á lífríki Húnaflóa og hefur alla burði til að vaxa. Á Blönduósi er unnið að áhugaverðum verkefnum í matvælaþróun og spennandi möguleikar eru tengdir gagnaverum. Í Húnaþingi vestra er mikil gerjun og nýsköpun í ferðaþjónustu og ýmsum störfum tengdum þeim. Á Sauðárkróki er unnið að miklum metnaði að þróun á ýmsum vörutegundum sem verða til við sjávarútveginn og það reyndar einnig við afurðir sem koma frá landbúnaði og nýttust ekki áður. Á Ísafirði vex starfsemi fyrirtækisins Keresis hröðum skrefum, fyrirtæki sem vinnur verðmæta afurð úr fiskroði fyrir erlenda markaði. Ég geti haldið lengur áfram, þetta eru dæmi tekin af tilviljun möguleikana og hug fólks landið til að takast á við og fást við ný verkefni sem blasa við í framtíðinni. Það skortir ekkert á áhugann, færnina og þekkinguna hjá fólki á svæðunum. Ef kostirnir bjóðast, þá drífur að fólk. En okkar er að skapa almennar forsendur til þess að nýsköpun fá að dafna og það þarf að taka sérstakt tillit til aðstæðna þar sem fjarlægðir eru talsverðar og kostnaðarsamt að afla aðfanga ef það á við og koma þeim sömuleið á markaði. Í þessu sambandi er ástæða til að velta vöngum yfir því hvað stjórnvöld raunverulega er að sýna í verki varðandi mikilvægi þessa þáttar, sérstaklega þeim þætti sem snýr að nýsköpun á landsbyggðinni. Formaður efnahags- og viðskiptanefndar, hv. þingmaður Óli Björn Kárason, mælti fyrir nefndaráliti hér í dag þar sem meðal annars er fjallað lagabreytingar og ýmis jákvæð atriði sem lúta að nýsköpunarfyrirtækjum. Þau voru góð svo langt sem þau ná. Þessi atriði auðvelda fyrirtækjum og jafnvel einstaklingum að takast á við afleiðingar COVID-veirufaraldursins að uppfylltum ákveðnum skilyrðum. Því skal haldið til haga sem vel er gert og viðleitni stjórnvalda er góð. En þetta eru bara atriði sem nefnd voru í dag, þetta eru bara atriði til bráðabirgða en ekki til frambúðar hvað varðar nýsköpunarfyrirtæki. Það er vandinn. Nýsköpunar- og sprotafyrirtæki búa í of ríkum mæli við óvissu og það er erfitt fyrir mörg þeirra að gera lengri tíma áætlanir þróun og vöxt. Á mánudag mælti samgönguráðherra fyrir frumvarpi svæðisbundna flutningsjöfnun olíuvara og niðurlagningu flutningsjöfnunarsjóðs. Þetta langar mig að gera að svolítið umtalsefni. Þetta er lítið frumvarp en skiptir miklu máli fyrir þá sem eru búsettir á landsbyggðinni. Lögin svæðisbundna flutningsjöfnun eru að uppistöðunni til frá árinu 2011. Markmið þeirra laga er að styðja við framleiðsluiðnað og atvinnuuppbyggingu á landsbyggðinni með því að jafna flutningskostnað framleiðenda sem staðsettir eru fjarri innanlandsmarkaði eða útflutningshöfn og búa við skerta samkeppnisstöðu vegna hærri flutningskostnaðar en þeir sem staðsettir eru nær markaði.
Mörg fyrirtæki í nýsköpun segja þennan stuðning vera lítinn og nánast táknrænan, skipta ekki sköpum í rekstrinum en þessi þáttur er þeim afar þungur og fyrirferðarmikill rekstrarliður og skapi mismunun á markaði. Að þessu þarf að huga og bæta stöðuna ef það er í raun ásetningurinn að styrkja sprota og nýsköpun á landsbyggðinni. Með þessu frumvarpi ráðherra er flutningsjöfnunarsjóður olíuvara felldur út og umsýslan færð til Byggðastofnunar, líkt og gerist og gengur með hina almennu flutningsjöfnun. Tekjur flutningsjöfnunarsjóðs olíuvara þær verða til við það að innflytjendur á olíuvörum greiða flutningsjöfnunargjald. Í árið 2018 var gerð breyting á lögum þess efnis að nú renna tekjurnar í raun og veru ekki í sérstakan flutningsjöfnunarsjóð, heldur renna nú beint í sjóðinn stóra og mikla sem aldrei fyllist, það er ríkissjóður. Jafnframt var því bætt við að ráðherra skuli samkvæmt fjárlögum veita fé í flutningsjöfnunarsjóð olíuvara, þar að segja í þennan sjóð til þess að jafna olíuverð landið, sem nemur að lágmarki því sem áætlað er að innheimtist af gjaldinu, en þeir peningar hafa skilað sér illa. Í sjóðinn fara umtalsvert minni peningar en innheimt er af innflytjendum. Árinu 2016 námu tekjur á þessu gjaldi 376 milljónum króna, 2017 387 milljónum og 2018 403 milljónum. Og það má gera ráð fyrir að minnsta kosti 400 eða 410 milljónir hafi komið í þennan sjóð í fyrra. En fjárhæðin sem ákvörðuð er á fjárlögum 2020 nemur 375 milljónum. Virðulegur forseti, hvað varð þennan mismun? Þykir þetta nægilegur jöfnuður? Það er undarlegt og það endurspeglast allavega ekki í verði á bensíni til íbúa á landsbyggðinni. Ódýrasti lítrinn í dag á Hólmavík, það sem er samkeppnismarkað, það eru 2 stöðvar, hann kostar 209,50 en ódýrasti lítrinn í Reykjavík kostar 183,40. Þetta er ófullnægjandi verðjöfnun. Samfylkingunni, Jafnaðarmannaflokki Íslands, sem fagnaði 20 ára afmæli í gær, finnst þetta ekki í lagi. Þetta er ekki jöfnuður. Ýmsum kann að finnast flutningsjöfnun á jarðefnaeldsneyti vera tímaskekkja og úr samhengi við framtíðarsýn okkar í umhverfis- og loftslagsmálum og að við ættum þess í stað að einhenda okkur af auknum krafti í orkuskiptin. Það eigum við hiklaust að gera, en við verðum að hafa í huga að framboð á orkugjöfum til samgangna á viðkvæmum stöðum á landsbyggðinni er misjafnt og ekki verður því viðkomið enn sem komið er að nýta stór vélknúin tæki með nýjum orkugjöfum, til dæmis í landbúnaði og í vöruflutningum. En sá tími er væntanlega innan seilingar. Á meðan svona stendur á, og meðan við erum ekki lengra komin í þessu ferli, er eðlilegt að jafnræði ríki þarna eins og frekast er hægt. Þess má líka geta að þetta á ekki bara við landbúnað. Flutningsjöfnuður á eldsneyti er líka stórnotendum mikilvægur, til dæmis í útgerð þar sem hún blómstrar mjög víða í smærri byggðarlögum. Nýsköpunarfyrirtækjum sem spreyta sig á samkeppnismarkaði er mikilvægt að á sem flestum sviðum ríki sambærilegar forsendur til rekstrar og það eiga stjórnvöld að einblína enn meira á ef hugur fylgir máli. Þar kemur bæði almenn flutningsjöfnun og verð á eldsneyti og jöfnun verðs á því aldeilis við sögu og tengist auðvitað líka almennum búsetuskilyrðum fólks á landsbyggðinni. Það var býsna áhugavert að hlýða á ráðherra samgöngumála í gær sem fullyrti að það yrði síðan svo dregið úr þessum jöfnunarþætti með þessum flutningi umsýslunar til Byggðastofnunar. Hann væri mikilvægur. Eins og fyrir sagt þá flyst nú umsýslan þangað. Í stað sérstaka gjaldsins á olíuvörur á nú að koma beint framlag úr ríkissjóði til svæðisbundinnar flutningsjöfnunar upp á
175 milljónir króna sem fjármagna verði með hækkun vörugjalds á olíuvörur. Upphæðin sem fer í þessa jöfnun er á árinu 2020 hins vegar 375 milljónir á fjárlögum. Hvað er í gangi? Er ekki augljóst að hér verður stórfelldan niðurskurð að ræða? Nei, segir ráðherra. Gamla kerfið var kostnaðarsamt og úrelt. Nýja kerfið á að skila því sama. Munurinn á 175 milljónum og 375 milljónum er talsverður og það er erfitt að trúa því að 200 milljónir hafi farið í umsýslukostnað vegna þessa 375 milljóna króna sjóðs. Og það flögrar að manni hvort það sé verið að beita þarna gamla bragðinu að kynna gamalt vín á nýjum belgjum. Kannski að tími kraftaverkanna sé upprunnin aftur. Nú verður hreinlega vatni breytt í vín eða bensín og olíu. Guð láti gott á vita. Eða er kannski bara verið að slá ryki í augu almennings á landsbyggðinni. Það sé verið að draga úr flutningsjöfnuði, draga úr jöfnuði þeirra sem búa á landsbyggðinni og þeirra sem búa nær þéttbýlinu. Það þarf að skýra þessi atriði og við leggjum áherslu á það auðvitað í nefndarvinnu. En eitt er víst að vöxtur og viðgangur nýsköpunar á landsbyggðinni er háður því að sprotarnir fá að glíma á jafnræðisgrunni. Mjór er mikils vísir, sú vísa er aldrei oft kveðin, því staðreyndin er auðvitað sú, reynslan sýnir að þarna liggja tækifærin og þarna liggja möguleikarnir í hugviti einstaklinga eins og eins til að byrja með og frumkvæði þeirra. Við eigum að skapa þeim ákjósanlegar aðstæður hvar sem þessir frumkvöðlar eru í sveit settir á landinu. Aðdrættir og aðföng hjá þeim sem er í vöruframleiðslu eru lykilatriði. Flutningskostnaður er þar eitt af stóru málunum. Hvort sem er að ræða fyrirtæki sem eiga viðskipti innanlands eingöngu eða er í viðskiptum á alþjóðavísu. En við erum síðan að líta til þess að æ fleiri byggja sitt viðværi, byggja sitt hugvit og tækni á rafrænum lausnum þar sem staðsetning skiptir ekki máli og samskipti eiga sér stað með rafrænum hætti. Virðulegur forseti, nauðsynlegt er að hafa þessa þætti hugfasta. Ef okkur á að takast að vera áfram eins og við viljum vera í fremstu röð. Þá tekur næst til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég ætla að tjá mig örlítið aðgerðir, eins og þetta heitir frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveirunnar. Frumvarp ríkisstjórnarinnar sem hér hefur komið fram varðandi þessar frekari aðgerðir. Fyrsta frumvarpið var aðgerðir vegna kórónuveirunnar og nú er þetta kallað frekari aðgerðir. Ég velti fyrir mér að ef að kemur annar slíkur pakki að það kallist þá enn frekari aðgerðir og hef áhyggjur af því hvað fjórði pakkinn mun heita í framhaldi af þessu og hvað þá sá 10. Hvaða nafn skyldi honum vera gefið. Og ég er ekki að gera grín að þessu, alls ekki. Heldur ætla ég að leggja hérna inn nokkur atriði og benda á. Miðflokkurinn hefur lagt til að tryggingagjaldið yrði fellt niður tímabundið, til dæmis til næstu áramóta. Auðvitað má hugsa sér að tryggingagjaldið eins og Viðreisn hefur boðað. Þeir hafa fitað í okkar fótspor og boða tillögur að tryggingagjaldið verði lækkað fjórðung til áramóta, sem gengur nú
gengur mikið skemur heldur en okkar tillögur. Það má hugsa sér einhvern milliveg og að tíminn verði eitthvað annar, en við teljum mjög mikilvægt að tryggingagjaldið verði lækkað eða fellt niður tímabundið vegna þess að þetta er forsenda þess að fyrirtæki hér sem starfa hér innanlands sjái sér kleift að hafa starfsmenn í vinnu. Þetta eru, að sögn atvinnurekenda, er þetta mjög íþyngjandi gjald, þótt að sé nú eins og hæstv. Fjármálaráðherra sagði ekki hátt, 6,1% núna, að þá tekur það í samfara öðrum útgjöldum. Þannig að við teljum hiklaust ef þetta verið tímabundið fellt niður eða lækka verulega, að það myndi veita aukinn kraft í vinnumarkaðinn og koma í veg fyrir uppsagnir og gera það kleift að margir atvinnurekendur geti haldið í eitthvað af sínu starfsfólki eða fleiri starfsmenn heldur en kannski ella. Þannig að við teljum að þetta vera góða tillögu og væntum þess að ríkisstjórnin taki mið af því. Við höfum einnig lagt til að tekjuskattur yrði lækkaður tímabundið og stungum upp á 24% sem myndi virkilega veita nýju blóði inn í neyslu og atvinnulíf og ráðstöfunartekjur fólks núna á þessum tímum. Þetta er að sönnu mjög viðamikið og há tala, kostar gífurlega fjármuni, en við teljum að í þessu ástandi sem nú er að það duga engar smáskammtalækningar. Við þurfum að taka vel á því og ég held að lækkun á sköttum, þótt dýrt sé, og menn horfa kannski í það, að þá er þetta almennt, snertir alla, kemur öllum til góða og hefur víðtækust áhrif. Við teljum að smáskammtalækningar með mjög mörgum, flóknum, tafsömum aðgerðum sé ekki rétta leiðin og við höfum talað fyrir einföldum, almennum og skjótum aðgerðum í ætt við það sem ég hef hér nefnt með tryggingagjaldið til að mynda og lækkun tekjuskattsins sem dæmi. Ég ætla að tala fleiri hluti hér. Ég ætla að tala stöðu heimilanna nú þegar að atvinnuleysi fer vaxandi og hafa slíkar tölur ekki sést lengi, atvinnuleysistölur, og við teljum nauðsynlegt, Miðflokkurinn, að stjórnvöld fari í aðgerðir til að verja heimilin þannig að við lendum ekki í sömu stöðu og eftir bankahrunið 2008 þegar að með aðgerðum stjórnvalda á þeim tíma voru heimilin, almenni launamaður og heimilin, skuldarar, settir til hliðar til að verja fjármálakerfið sem olli velþekktum og alþekktum afleiðingum þegar að 10.000, að minnsta kosti 10.000 heimili voru boðin upp og seld ofan af fólki og 20.000 Íslendinga misstu heimili sín. Stór hluti þeirra flutt úr landi og er ekki enn kominn. Við teljum að ekki sé ráð nema í tíma sé tekið og það sé komið í veg fyrir slíkar hamfarir hér að nýju með markvissum aðgerðum eins og til dæmis, og við höfum talað fyrir, að festa og frysta vísitöluhækkanir. Vísitalan hefur hækkað örlítið og það er stórhætta því hún hækki verulega til viðbótar þar sem að gengi gjaldmiðla hefur hækkað. Dollarinn hækkað 17% síðustu 60 daga og evran rúm 15%. Þetta er ekki komið fram í verðlagi.
nema að litlu leyti og mun mælast næstu vikur og mánuði og verða til þess að vísitalan óhjákvæmilega mun hækka með þeim afleiðingum að verðtryggð lán, þó þau séu vissulega ekki eins stór hluti af lánum heimila og var fyrir 12 árum síðan, en þau sem fólk ber enn verðtryggð lán munu hækka. Og miðað við fasteignamarkaðinn í dag að þá mun verð á fasteignum að minnsta kosti ekki hækka og hugsanlega lækka, þannig að eign fólks í sínu húsnæði mun svona svipað og í bankahruninu trúlega lækka. Þessi hætti fyrir hendi, herra forseti, og ég skora á stjórnvöld að minnsta kosti að fara í aðgerðir til að undirbúa vegna þess að þetta mun að sönnu þurfa undirbúning við, undirbúa það að frysta og taka vísitöluna úr sambandi ef að verðbólgan fer af stað. Á móti kemur, og það er vissulega rétt, að það er ýmislegt líka sem bendir til annars vegna þess að íbúðaverð, ef það lækkar og olía hefur lækkað, þetta hefur auðvitað vægi á móti þessu sem ég var að nefna. En þessi 15% hækkun á innfluttum vörum mun verða til þess að vísitalan mun taka kippi upp á við næstu vikur. Þannig ég skora á stjórnvöld að huga þessu í næsta aðgerðapakka. Ég ætla einnig að nefna hérna innlenda framleiðslu í nokkrum köflum. Í fyrsta lagi landbúnaðarframleiðslu. Ég tel að nú sé rétti tíminn, og ég held að það sé nú mjög margir enda sem eru sammála mér í því og hefur heyrst á ræðumönnum hér í dag að nú er rétti tíminn til að efla ýmsan innlendan iðnað og landbúnað og garðyrkju og svo framvegis. Og það verður þá að birtast í einföldum, víðtækum og skjótum aðgerðum. Til að mynda, nú er rétti tíminn til að rétta garðyrkjubændum hjálparhönd og hvetja þá til aukinnar framleiðslu, til dæmis með því að lækka verulega raforkuverð til þeirra. Til dæmis að raforkuverð til þeirra yrði á svipuðum verðbili og til stóriðju. Því að vissulega er þetta okkar stóriðja, garðyrkjan, og getur orðið það og getur orðið ennþá meira heldur en nú er og miklu meira fyrir innlenda neyslu og einnig til útflutnings. Þannig ég hvet stjórnvöld til að hika ekki við að veita nýju blóði í landbúnaðinn, garðyrkjuna. Við erum hér með besta vatn í heimi til þess að rækta og stunda landbúnað. Við erum með heitt vatn í jörðu til að hita upp gróðurhús og við erum einnig með hreint loft og holla og sjúkdóma vöru sem er laus við flesta þá sjúkdóma sem aðrar þjóðir eru að berjast við. Þannig að við erum í fullum færum, herra forseti, til að efla þessa framleiðslu hér innanlands. Enda er matvælaöryggi og fæðuöryggi orð sem menn nota mikið núna eftir að þessi veira kom upp. Og ég lagði einmitt fram fyrirspurn í haust til ráðherra hvað liði því að hér væri viðbúnaður gagnvart því að landið myndi lokast. Þessi hætta er auðvitað, hún er fyrir hendi og hefur alltaf verið það. Nýleg dæmi eru til dæmis inflúensufaraldurinn 2008 þar sem að þetta var mjög nálæg hætta. Eyjafjallagosið var annað dæmi. Þar var þetta mjög nálægt hætta að flutningsleiðir hingað myndu teppast eða tefjast og við hrunið, þessi muna ástandið haustdagana 2008, þeir muna það að þá höfðum við ekki lánstraust og enginn vildi selja okkur neitt nema í beinhörðum peningum.
helst afhenda beint yfir borðið, þannig að þá var þetta líka hætta sem var mjög nálæg, að við myndum ekki sem þjóð geta keypt nauðsynjavörur hingað til lands. Þannig ég spurði þetta og svarið í stuttu máli var það að það væru engar viðbúnar áætlanir ef þetta myndi gerast. Menn sem sagt vonuðu það að þetta myndi ekki gerast. Við getum ekki leyft okkur þetta, herra forseti, að sitja og vona að ekkert gerist. Vona að slæmir hluti gerist ekki. Við verðum að búa okkur undir það að þeir geti gerst og vera eins vel í stakk búin til að takast á við vandann þegar hann birtist okkur. Við þurfum að hafa til dæmis, við höfum nóg af matvælum, en við þurfum eldsneyti til að geta sótt það, við þurfum eldsneyti á landbúnaðartæki til að yrkja jörðina og fá afurðir úr landbúnaði. Við þurfum eldsneyti á skipin til að sækja sjóinn til að ná í fiskinn. Þannig að til dæmis þarf hér að vera birgðaeftirlit með eldsneyti, að hér sé ætíð í landinu nægilegt eldsneyti til þess að við getum verið okkur sjálfum okkur nóg tiltekinn tíma. Ég er ekki að segja hversu langur tími það er, en það þarf að vera einhver ákveðinn tiltekinn tími. Í svari ráðherra við þessari fyrirspurn minni kom fram að þessar birgðir eldsneytis voru lægstar 2 vikur. Mér finnst það, ég leyfi mér að hafa þá skoðun að mér finnst það skammur tími, of skammur tími fyrir öryggi okkar. Nú, ég ætla einnig að tala um hlut sem er mér mjög mikið hjartansmál og áhugamál. Það er skógrækt. Ég tel að stjórnvöld eigi núna að nýta tækifærið og efla skógrækt. Og af hverju segi ég það? Vegna þess, í fyrsta lagi, vegna þess að skógur sem búið er að planta, hann hverfur ekki. Hann hverfur ekki þó að hér geysi veirufaraldur eða efnahagsþrengingar eða einhver gjaldþrot í einhverjum atvinnugreinum, eins og við Íslendingar höfum margoft á liðnum áratugum gengið í gegnum. Við höfum margoft gengið í gegnum það að einhver atvinnugrein vex mjög hratt og fellur jafn hratt aftur. Skógrækt er raunverulega svona innistaða, mjög örugg innistaða til framtíðar. Þú plantar trjám og síðan þarf ekki að sinna því mjög mikið næstu ár og áratugi, en þú getur alltaf tekið innistæðuna eða hluta af innistæðunni út aftur síðar. Það er ekkert sem breytir því ef skynsamlega er unnið að málum. Þarna er gjaldeyrir sem ávaxtar sig sjálfur og þú getur tekið þarna út eftir þörfum. Ég er að tala um nytjaskógrækt, ég er ekki að tala um skóga til fegurauka, ég er að tala um skóga sem hægt er að nýta, þar að segja hægt að nota sem eldsneyti eins og gert er, og skóga sem hægt er að nýta til bygginga síðar meir og spara þannig óhemju af gjaldeyri og auka afurðir eru auðvitað margar vegna þess að skógur veitir skjól fyrir aðra ræktun. Ræktun á öðrum jarðargróði eykst í nágrenni við skóga vegna skjólsins og veðursældarinnar sem í kringum skóga er. Þannig að þetta er svona auka innlánsvextir af skógrækt. Og þetta er gott til útivistar, þetta er gott fyrir dýraríkið, þetta er gott fyrir vatnsbúskap svæðisins og svona mætti lengi telja. Þannig að ég hef talað fyrir því að skógrækt verður aukin á ný vegna þess að við bankahrunið fyrir 12 árum síðan að þá dróst skógrækt mjög saman og fór niður í 3 milljónir trjáa sem plantað var árlega og situr enn
í þeirri tölu. Ég tel að við eigum að auka skógrækt að nýju og helst að fjórfaldana. Vegna þess að Ísland er skóglaust land. Þegar landnámsmenn komu hingað þá var landið viðvaxið milli fjárs og fjöru, eins og segir í Landnámu, sem Ari fróði segir þar, og núna er skógur einungis örlítið brot, tekur örlítið brot á landinu. Við þurfum að bæta þar verulega úr, herra forseti, og ég hvet stjórnvöld núna þegar á að gefa í varðandi innlenda framleiðslu að einbeita sér á skógrækt, margfalda hana og planta trjám til framtíðar. Og ég á hér ónefnt einn aðalkost við skóginn. Þetta er ekki bara gjaldeyrir og timbur og sparnaðar á flutningum með timbur til Íslands í framtíðinni, heldur er þetta árangursríkasta aðferðin við að binda kolefni. Nú á þeim tímum sem menn tala mikið það að nauðsynlegt sé að við kolefnisjöfnum okkur sem þjóð, að þá þarf ekki nema, herra forseti, það þarf ekki nema 2% af landsvæði Íslands af skógi til þess að kolefnisjafna allan útblástur á Íslandi. Ef plantað er ösp á 2% af Íslandi, að þá mun slíkur skógur kolefnisjafna Ísland algjörlega. Þannig að ég vil benda á þetta, og þetta er algjörlega auka vextir á það sem ég er að tala um skógrækt. Það er ekki bara timbur og gjaldeyrisparnaður, skjól og margt annað, það er líka kolefnisjöfnun. Og ég vil benda á það sem hefur verið áhugamál hæstv. Umhverfisráðherra, að hér eigi að vaxa upp birkiskógar, sem er í sjálfu sér ágætt og gott og fallegt, en birkiskógur bindur ekki nema kannski 1/10 hluta þess sem aspaskógur myndi binda. Þannig að það þyrfti miklu stærra landsvæði til að binda samsvarandi magn af kolefni heldur en öflugustu trjátegundirnar eins og ösp. Þannig að ég vil benda á þetta, að þetta er aðgerð sem borgar sig og það er hægt að hefja strax handa í sumar með þessar aðgerðir. Þá má planta trjám, þá má grisja þá skóga sem nú þegar eru, þá má gera stíga í þessum skógum. Þarna er hægt að nota námsfólk og fólk sem skortir atvinnu og fá þá til að vinna uppbyggilegt starf fyrir land og þjóð til framtíðar. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið, en atkvæðagreiðslu er frestað. Þá er tekið fyrir annað dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 260/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga, 704. mál á þingskjali 1212. Umræða. Til máls tekur hæstvirtur utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar frá 25. október 2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn frá 2. maí 1992 og felli inn í samningi reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins 2018/1717 frá 14. nóvember 2018 breytingu á reglugerð nr. 1093/2010 að því varðar aðsetur Evrópsku bankaeftirlitsstofnunarinnar. Reglugerðin felur í sér breytingu á reglugerð ESB nr. 1093/2010 stofnsetningu Evrópsku bankaeftirlitsstofnunar ESBA. Gerðin felur aðeins í sér eina breytingu, það er að höfuðstöðvar EBA færist frá London til Parísar.
Ástæða breytingarinnar er útganga Bretlands úr Evrópusambandinu 31. janúar 2020. Innleiðingarreglugerðin á Íslandi kallar á breytingar á lögum nr. 24/2017 evrópskt eftirlitskerfi á fjármálamarkaði. Ég legg til, virðulegi forseti, að aflokinni þessari umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstv. Utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 3. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 302/2019 breytingu á 5. viðauka og bókun 31 við EES-samninginn, stjórnartillaga 705. mál á þingskjali 1213. Fyrir umræða til máls tekur hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 302/2019 frá 13. desember 2019 breytinga á 5. viðauka og frelsi launþega til flutninga og bókun 31 samvinnu á sérstökum sviðum utan marka fjórðungsfrelsisins við EES-samninginn frá 2. maí 1992 og fella inn í samninginn reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins 2016/589 frá 13. apríl 2016 vinnumiðlunarnet Evrópu, aðgang launafólks að þjónustu vegna hreyfanleika og frekari samþættingu vinnumarkaða og breytingu á reglugerðum nr. 492/2011 og nr. 1296/2013. Auk þess er lagt til að 7 afleiddar gerðir framkvæmdaákvarðanir framkvæmdastjórnar sem taldar eru upp í 2. til 8. tölulið þingsályktunartillögunnar verða felldar inn í samninginn. Reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins nr. 2016/589 er ný heildarreglugerð EURES sem felur einnig í sér breytingar á reglugerðum nr. 492/2011 og nr. 1296/2013. EURES er samstarfsverkefni opinbera vinnumiðlun á EES-svæðinu rekið af framkvæmdastjórn Evrópusambandsins. Markmiðið er að auðvelda vinnandi fólki að flytjast á milli EES-landa. Starfsfólk EURES kemur á sambandi milli atvinnurekenda og atvinnuleitenda. Ísland á aðild að verkefni gegnum EES-samninginn. Er að ræða nýja reglugerð EURES, vinnumiðlun og gagnagrunn með lausum störfum og atvinnuleitendum sem rekin eru á EES-svæðinu. Reglugerðin fjallar vinnumiðlunarnet Evrópu, aðgang launafólks að þjónustu vegna hreyfanleika og frekari samþættingu vinnumarkaða. Gerðin tekur til EURES vinnumiðlunar sem rekin eru á EES-svæðinu og gagnagrunns með upplýsingum laus störf og atvinnuleitendur. Innleiðing reglugerðarinnar kallar á lagabreytingar. Framkvæmdaákvarðanir framkvæmdastjórnar samanber 2. til 8. tölulið þingsályktunartillögunnar eru afleiddar gerðir af fyrrnefndri reglugerð og kalla ekki á neinar lagabreytingar. Innleiðing reglugerðar 2016/589 á Íslandi kallar á breytingar á lögum nr. 105/2014 frjálsan atvinnu og búseturétt launafólks innan Evrópska efnahagssvæðisins. Á grundvelli þeirra laga var reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins nr. 492/2011 frá 5. apríl 2011 frjálsa fyrir launafólks innan sambandsins innleidd og birt sem fylgiskjal. Því með þurfa að uppfæra það fylgiskjal með þeim breytingum sem reglugerð nr. 2016/589 mælir fyrir um. Að öðru leyti mun lagastoð reglugerðarinnar falla undir lög nr. 55/2006 vinnumarkaðsaðgerðir og er yfirstandi vinna í félagsmálaráðuneytinu við að skoða hvort ákvæði reglugerðarinnar kalla á efnislega breytingar á þeim lögum. Ég legg til, virðulegi forseti, að aflokinni þessari umræðu verði tillögu þess að vísa til hæstv. Utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 165/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 706. mál á þingskjali 1214. Fyrir umræða til máls tekur hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 165/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn frá 2. maí 1992 og fella inn í samninginn tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins 2015/2366 frá 25. nóvember 2015 greiðsluþjónustu á innri markaðnum. Tilskipunin felur í sér nýjan heildarramma greiðsluþjónustu sem tekur mið af reglum tilskipunar 2007/64/EB greiðsluþjónustu á innri markaðnum. Nýju tilskipuninni er meðal annars ætlað að greiða fyrir nýsköpunarsviði greiðsluþjónustu svo sem með net- og farsímagreiðslum, efla samkeppni á markaði greiðsluþjónustu og tryggja betur öryggi neytenda.
Tilskipunin verður innleidd með nýjum heildarlögum greiðsluþjónustu sem fella lög nr. 120/2011 greiðsluþjónustu úr gildi. Í kjölfar gildistöku nýrra greiðsluþjónustulaga mun Seðlabanki Íslands setja reglur til nánari útfærslu sem innleiða munu afleiddar gerðir greiðsluþjónustutilskipunar. Ég legg til, virðulegi forseti, að að aflokinni þessari umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstv. Utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar. Ef enginn hreyfir andmælum, það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 5. dagskrármálið utanríkisþjónusta Íslands, stjórnarfrumvarp, 716. mál á þingskjali 1227, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingar á lögum utanríkisþjónustu Íslands nr. 39/1971 með síðari breytingum. Frá því ég tók við embætti utanríkisráðherra hef ég lagt áherslu á umbætur, stefnumörkun og hagkvæmni til framtíðar. Meðal fyrstu verka var skipun stýrihóps sem lagði til samtals 151 tillögur breytingar á starfsumhverfi, stefnumörkun og styrkingu þess mikilvæga starfs sem utanríkisþjónustan vinnur að. Ein tillaga þeirrar skýrslu var endurskoðun laga utanríkisþjónustuna. Þetta frumvarp sem hér liggur fyrir er því afrakstur þeirrar vinnu og stefnumótunar sem legið hefur fyrir frá 2017 en í stað heildarendurskoðunar eru ákveðnir þættir löggjafar utanríkisþjónustunnar teknir til skoðunar og lagðar til breytingar á þeim. Innan utanríkisþjónustunnar starfar öflugur hópur fólks og stjórnendur í utanríkisþjónustunni að stórum hluta úr hópi sendera sem flytjast til starfa ýmist á sendiskrifstofur eða aðalskrifstofur ráðuneytisins. Algengast er að þeir sem gegna sendiherraembættum hafi helgað feril sinn í utanríkisþjónustunni og öðlast framgang í starfi til að gegna sendiherraembætti. Allnokkur dæmi eru þó að í gegnum árin að skipað hafi verið sendiherrar reynslumiklir aðilar úr stjórnmálum eða viðskiptalífi sem byggt hafa upp tengsl, þekkingu og orðspor á vettvangi alþjóðamála og geta reynst verðmætu liðsauki við hagsmunagæslu fyrir Ísland. Núgildandi lög utanríkisþjónustuna veitir ráðherrum málaflokksins í raun algjörlega frjálsar hendur með skipun sendiherra, svo framarlega sem viðkomandi uppfylli lágmarkskröfur sem gerðar eru til ríkisstarfsmanna. Embættin eru undanþegin auglýsingaskyldu, ekki eru tilgreindir sérstakar hæfniskröfur og raunin er sú að sendiherrum hefur fjölgað jafnt og þétt undanfarin ár. Þannig að þegar ég tók við sem utanríkisráðherra voru þeir 40 talsins. Nokkrir hafa síðan látið á störfum en í 3 ára skeið ekki skipað nýja sendiherra í embætti. Þegar leitast við að meta hver reynslan er af núgildandi ákvæðum stöðu starfsmanna utanríkisþjónustunnar og draga þannig ályktanir, virðist ástæða geti verið til að ganga að sumu leyti skrefinu lengra en nú er gert í þeirri átt að samræma reglur starfsmenn utanríkisþjónustunnar þeim reglum sem almennt gilda opinbera starfsmenn. En að öðru leyti hlýtur sérstæða utanríkisþjónustan að kalla á að lagareglum hana sé hagað á annan veg en almennar reglur kveða á Breytingarnar sem frumvarpið gerir ráð fyrir miða að því að finna ákjósanlegt jafnvægi í þessu efni, þannig að skapa megi farsæla umgjörð utan mannauð utanríkisþjónustunnar. Það er umgjörð sem ætlað er að laða hæft starfsfólk til utanríkisþjónustunnar sem fái eðlilegan framgang og búi við sæmilegan fyrirsjáanleika þannig að sérþekking og kunnátta þeirra nýtist sem best. Helstu breytingarnar sem þetta frumvarp leggur til eru fjórþættar. Í fyrsta lagi er þak sett á fjölda sendiherra á hverjum tíma þannig að verður miðað við að fjöldi sendiherra sé ákveðið margfeldi af fjölda sendiskrifstofa. Miðað verður við að þeir verði ekki fleiri en fjöldi sendiskrifstofa viðbættum 50. Sem sagt 1,2 sendiherra miðað við sendiskrifstofu. Fjölgun eða fækkun sendiskrifstofa fer ávallt fram með samráði við utanríkismálanefnd Alþingis. Í dag eru sendiskrifstofur 25 talsins og viðmiðið væri því að hámarki 30 sendiherrar en þeir eru í dag 36. Ástæða til að hafa hér ákveðið svigrúm enda koma stjórnendur utanríkisráðuneyta jafnlega til að stærstum hluta úr hópi sendiherra. Í öðru lagi myndi þessa stöðu framvegis gilda auglýsingaskylda og tilgreinda hæfniskröfur eins og aðrar stöður embættismanna. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir að enginn taki við almennu embætti sendiherra nema að undangenginni auglýsingu og hæfnismati eins og með önnur embætti sem skipað er á vegum ríkisins. Grundvallarkröfur eru háskólapróf og reynsla af alþjóða utanríkismálum og eins og fram kemur í athugasemdum með frumvarpinu er í þessu efni mikilvægt að taka mið af framgangskröfum sem gerðar nú þegar í utanríkisþjónustunni. Með þessu verður fest í þessu umgjörð sem ætlað er að tryggja að í embætti veljist öflugir einstaklingar sem almennt kæmu úr röðum hæfustu starfsmanna utanríkisþjónustunnar og tryggt svo að reynsla, þekking og færni sem þeir hafa tileinkað sér á ferlinum verður kjarninn í hópi þessara stjórnvalda. Í þriðja lagi verður heimilað að skipa tímabundið í embætti sendiherra eða sérstaks erindreka til að hámarki 5 ára. Meginmarkmið slíkra skipana er að virkja þau verðmæti sem falist geti í sérþekkingu, reynslu og tengslanetti sem viðkomandi einstaklingar hafa skapað sér á öðrum vettvangi, hvort sem er í stjórnmálum, menningarlífi eða atvinnulífi,
til að annast afmörkuð verkefni í þágu hagsmuna Íslands á alþjóðavettvangi. Með þessu móti verður þeirri heimild sem nú er í raun ótakmörkuð settar málefnalegar skorður. Að þessu marki yrði ráðherra áfram heimilt að leita út fyrir raðir fastra starfsmanna utanríkisþjónustunnar eftir einstaklingum til sérstakra starfa og fyrirsvars til afmarkaðs tíma. Skipanir af þessu tagi væru ekki framlengjanlegar og viðkomandi myndi ekki flytjast til annarra starfa eða verkefna en til er stofnað. Fjöldi þeirra sem gegnt er geta embætti tímabundið eða takmarkaður og tekur mið af fjölda sendiskrifstofa og þess fjölda almennra sendiherra sem hverju sinni er í embætti. Með því er tryggt að þorri sendiherrar eru ávallt skipaðir í samræmi við almennar reglur að undangenginni auglýsingu og umsóknarferli. Fjórða meginbreytingin er að með frumvarpinu getur ráðherra sett tímabundið sem sendiherra þá sem nú gegna stöðu sendifulltrúa í ráðuneytinu. Í þessum hópi er fjöldi reynslumikill og öflugra starfsmanna sem gegna millistjórnarhlutverkum innan utanríkisþjónustunnar, hafa reynslu og þekkingu sem nýtist við forstöðu og stjórnarstörf í ráðuneytinu. Með sama hætti verður ráðherra heimilt að flytja ráðnaða sendifulltrúa í embætti skrifstofustjóra en sú heimild var fyrir hendi á meðan sendifulltrúar höfðu stöðu embættismanna. Með þessu móti gefst tækifæri til að nýta enn betur krafta þessa hóps og veita þeim framgang í starfi án þess að til eiginlega skipunar í sendiherraembætti komi. Vegna samsetningar hóps starfsmanna sem gegnir stöðu sendifulltrúa og sögulegs kynjahalla innan utanríkisþjónustunnar áratugaskeið eykur þessi breyting verulega möguleika kvenna til að fá framgang og taka við forstöðu sendiskrifstofa og stýra skrifstofum innan utanríkisþjónustunnar. Aðrar breytingar sem frumvarpið mælir fyrir varða samræmingu hugtakanotkun og stöðu þeirra sem nú þegar gegna embættum innan utanríkisþjónustunnar. Herra forseti, ég vil í stuttu máli nefna aðeins hvernig málum er háttað í grannríkjum okkar varðandi þessi málefni. Norrænu ríkin hafa í raun hvert sitt lag á skipulagi sína utanríkisþjónustu og vitaskuld er að ræða mun fjölmennari umfangsmeiri starfsmenn en Ísland rekur. Í Finnlandi er það til dæmis forseti sem skipar sendiherra og forstöðumenn sendiskrifstofa en annars staðar á Norðurlöndum er skipunarvaldið almennt í höndum utanríkisráðherra. Það má segja að meginreglan alls staðar á Norðurlöndunum sé að stöður sendiherra séu auglýstar ýmist innan utanríkisþjónustunnar eða almennt. Allar utanríkisþjónustunnar hafa ítarlegar reglur kröfur, framgangsviðmið, skipulag og mannauðsstefnu ýmist í formi reglugerða, reglna eða handbóka. Sama gildi fyrir stærstan hluta utanríkisþjónustunnar hér en fram að þessu hafa sendiherraembættin og skipinu þau að forminu til vera utan þessa ramma. Þótt sendiherrastöður sé almennt auglýstar annars staðar á Norðurlöndum og er meginregla sú að skipa sé í þau embætti úr hópi fastra starfsmanna sem helga sem feril utanríkisþjónustunni. Það þýðir þó ekki að því séu ekki undantekningar. Dæmi eru til dæmis fyrrverandi stjórnmálamenn sem hafa farið í sendiherraembætti innan sænska kerfisins. Í Noregi eru fyrrum stjórnmálamenn oft til hlutverki sendierindreka eða fengnir til að sérstaka verkefnasvið alþjóðamála og svo mætti áfram telja. Það kemur kannski einhvern spánst fyrir sjónir að ráðherra skuli vera að leggja til að takmarka mínar eigin heimildir til að skipa í æðstu embættismannsstöður innan utanríkisþjónustunnar. Þetta er stærra mál en svo að það varði einstaka ráðherra valdheimildir á einstökum kjörtímabilum. Skipulag, rammi utanríkisþjónustuna, meiri fagmennska, kröfur og gagnsæi styrkir okkar sem samfélag og dregur úr tortryggni. Við hér á hinu háa Alþingi setjum okkur iðulega mörk, reglur og ramma og gerum kröfur okkur sjálf og aðra með þeirri löggjöf sem við samþykkjum. Þessi lagabreyting sem ég legg til er hér hluti af þeirri heildarmynd. Virðulegi forseti. Að lokum í stuttu máli gera grein fyrir því samráðsferli, ábendingum og athugasemdum sem komið að fram varðandi frumvarpi áður en það var lagt hér formlega fyrir Alþingi. Innan ráðuneytisins voru haldnir opnir samráðsfundir, tillögur og hugmyndir kynntar og síðan öllu starfsmönnum gefinn kostur á samtali sem þess óskuðu. Frumvarpið fór síðan í opið samráð í samráðsgátt stjórnvalda og þannig þangað bárust 2 athugasemdir. Einnig mætti ég á fund utanríkismálanefndar að hennar beiðni og fór yfir helstu atriði frumvarpsdraganna áður en það var lagt fyrir Alþingi. Þetta er í sjálfu sér óvenjulegt en ég leit á það sem mikilvægt skref til að undirbúa þessu umræðu vel og sérstaklega verið til þess að flýta fyrir meðferð og afgreiðslu þess hjá hv. utanríkismálanefnd í framhaldinu. Í athugasemdum sem bárust í samráðsgátt og eru raktar í frumvarpi eru margt ágætar ábendingar sem fram komu suma hverja í samráðsferli við starfsmenn. Það í annarri umsögn meðal annars fagnað ákvæðum auglýsingaskyldu en lýst fyrirvörum og andstöðu við nokkra aðra þætti, til dæmis fjölda tímabundinna sendiherra og heimilda til skipunar þeirra. Talið þörf á að lögfesta frekar hæfniskröfur og fleira. Í hinni umsögninni er farið nokkuð almennt yfir allmörg atriði, meðal annars þörf fyrir þessar breytingar á lögunum, mismunandi flokka sendiherra sem eru til eftir breytingu og þeim sjónarmiðum lýst að helst ætti að draga frumvarpið til baka og fara í heildarendurskoðun. Þetta eru vissulega ábendingar sem skoðaðar voru í framhaldi af skýrslunni frá 2017 en eftir yfirlegu var valin sú leið sem hér er farin og heildarendurskoðun verður geymd í betri tíma. Það er sýnt sig á undanförnum vikum og mánuðum hversu dýrmætt það er að eiga reynslumikinn og öflugan mannauð í utanríkisþjónustunni
sem hefur þann sveigjanleika og kraft að geta brugðist við ófyrirsjáanlegum atburðum og beint orkunni hverju sinni í þau verkefni sem brýnust eru. Það er markmið þessara breytinga að skapa farsæla umgjörð um mannaða utanríkisþjónustuna með því að færa kerfið nær því sem almennt gildir án þess að komi niður á sérstöðu þjónustunnar og þeim stöðugleika og festu sem svo mikilvægur í starfi hennar. Á sama tíma lagaramminn skýrður, skipun í embætti sendiherra farið í faglegt horf og haldið þeim sveigjanleika sem þarf til að verðmætasreynsla og þekking hvers og eins nýtist ókunna tíð. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir efni frumvarpsins og legg til að því verði að lokinni þessa umræðu vísa til hv. utanríkismálanefndar og annarrar umræðu. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugi Þór Þórðarsyni fyrir framsöguna og ég fagna því að nú eigi að setja þá skyldu að auglýsa beri stöður sendiherra. Það er mjög ánægjuleg þróun. Mig langar að spyrja hæstv. ráðherra út í það sem maður mætti kalla kannski undanþágu frá þessari auglýsingaskyldu sem verið er að setja á skipan sendiherra, sem snýr að 2. málsgrein 4. greinar frumvarpsins, en þar stendur með leyfi forseta að ráðherra getur aukið skipað sendiherra tímabundið til allt að 5 ára til þess að veita tiltekinni sendiskrifstofu forstöðu eða gegna hlutverki sérstaks erindreka. Ráðherra skilgreinir hlutverk og valdsvið sendiherra samkvæmt þessari málsgrein í erindisbréfi og hann verður ekki fluttur í annað embætti og að lokinni skipun samkvæmt þessari málsgrein fellur hún niður án mögulegrar framlengingar. Fyrsta spurningin mín snýr kannski að því hvað tekur við eftir það. Skipunin fellur niður. Er þá loku fyrir það skotið að viðkomandi sæki eins og hvað sem sömu stöðu, þá reynslunni ríkari og þar með líka hæfastur í embættið? Hvernig er það hugsað nákvæmlega? Vegna þess að þarna hefur ráðherra skipunarvald og gerir það án auglýsingar. Það kemur fram að það verði ekki framlengt og það er ekkert sem kemur í veg fyrir það að viðkomandi myndi bara strax sækja aftur starf hjá utanríkisþjónustunni að því loknu. Byrjum á því. Og þá svarar andsvari hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og málefnalegt innlegg og góða spurningu. Svarið við spurningunni er einfaldlega þessi: það er gert ráð fyrir því að þetta form myndi þýða það að viðkomandi væri í hámark í 5 ár, en gæti svo auðvitað sótt eins og allir aðrir þær stöður sem lausar, hvort sem það er sendiherra eða annað. Og þetta er svona niðurstaðan í því þegar menn eru svona að huga að því hvernig er best að hafa svona, þá umgjörð sem að ég tel að sé æskilegt þessar stöður. Stutta svarið við spurningu hv. þingmanns er að já, það auðvitað gæti viðkomandi aðili eins og allir aðrir þegnar sótt stöðu sendiherra. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, já, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Aðeins áfram þessa sömu grein. Þá kemur hér fram að, eins og ég greindi frá áðan með leyfi forseta, að ráðherra skilgreinir hlutverk og valdsvið sendiherra samkvæmt þessari málsgrein í erindisbréfi. Ég velti fyrir mér kannski bara markmiðinu á bak við þetta. Hvað er verið að hugsa með því að setja er verið að hugsa til dæmis að skipa sendiherra í einhverju ríki, en að ráðherra geti einhvern veginn afmarkað það sem að sendiherrar gera almennt gagnvart þessum með erindisbréfi. Þá meina ég að venjulega þá sinna sendiherrar vissum störfum og það er skilgreint á einhvern hátt, en með þessum hætti getur ráðherra kannski afmarkað frekar við nákvæm verkefni. Og ég velti fyrir mér bara hver hugsunin er á bak við þetta nákvæmlega. Er þessu ákvæði ætlað að eiga við þá sem eru skipaðir tímabundið sem bara venjulegir sendiherrar? Einhvers staðar, til dæmis bara sendiherra í Washington, gæti sá hinn sami fengið samt erindisbréf frá ráðherra þar sem honum eru mögulega settar þröngari skorður til athafna heldur en sendiherrum er
alla jafna settar. Hvert svona markmiðið á bak við það að hafa þessa klausu þarna inni svona þessa skilgreiningu og afmörkun? Hvernig sér hæstv. ráðherra fyrir sér að þetta ákvæði nýtist svona utan þessa hefðbundnu sendiherrastarfa? Hér talað sérstakan erindreka. Hvaða hlutverk þetta hugsað fyrir? Og svarar ansvari síðar sinni hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka aftur hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Það alls ekki hugsun bak við þetta og það eins og glott áhugavert að hv. þingmaður sjái það með því að skoða textann, að það verði einhvern veginn með öðrum hætti og ef að væri skipaður sendinefnd og sem færi þá á það sem kallaði póst, að það eitthvað með öðrum hætti heldur en almennt gerist. Það ekki hugsunin á bak við þetta. Hins vegar það sem hv. þingmaður vísar í sérstakur erindreki, að þá verða menn að, og það nokkuð sem hefur verið notað nokkuð í utanríkisþjónustunni, þó ekki mikið, oft notað meira í öðrum löndum, og oft á tíðum þá fengnir aðilar sem fyrir utan hafa ekki verið inni í utanríkisþjónustunni en hafa einhverja þá reynslu sem getur nýst í, eins og nafnið gefur til kynna, svona sérstökum erindagjörðum. Þá geta menn verið að sinna afmörkuðum verkefnum á alþjóðavettvangi, til dæmis til þess að fylgja eftir, og þá oft innan alþjóðastofnana með samningum þar það sem snýr að ákveðnum þáttum heilbrigðismála eða einhverjum mála, svo bara eitthvað dæmi sé tekið. Og það þarf auðvitað alltaf að afmarka það. Menn geta ekki bara sett einhvern sérstakan erindreka og sagt viðkomandi þú ert bara sérstakur erindreki og gangi þér vel. Það verður alltaf að afmarka það hvert verkefnið og hvert markmiðið með slíkri skipan og hvað viðkomandi einstaklingur á að gera. Og ég nefni þetta sérstaklega því ég man eftir dæmum og þekki og eru með dæmi sérstaklega erindreka sem hafa haft reynslu og þekkingu í heilbrigðismálum. Við erum auðvitað með mikið alþjóðlegt samstarf þar og það oft á tíðum bæði okkar hagur og líka skynsamlegt fyrir okkur að nýta þá starfskrafta í velvalin verkefni. Það verða eðli máls samkvæmt alltaf að vera skilgreind. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, áhugavert að sjá þegar þingmenn og ráðherrar reyna að mætast hér þá stíga þeir svona ákveðinn dans til að halda 2 metra reglunni og hæstv. ráðherra fórst þetta mjög vel úr hendi. Þetta frumvarp sem við ræðum hér svo sem ekkert stórt að sniðum, þetta ekki margar greinar en þetta fyrir margar hluta sækir mjög áhugavert frumvarp. Þarna verið að leggja til ákveðnar breytingar sem að hægt að hafa alls konar skoðanir á að sjálfsögðu. Ég sé strax að það svona ákveðin tónn sleginn í frumvarpinu sem að ég sumarleyti sammála, sumarleyti ósammála. Ég er sammála því að það mjög gott að skýra reglur, skýra og uppfæra lög og reglur sem utanríkisþjónustuna, færa lögin fram til nútímans, jafnvel að velta fyrir sér hvort að hlutverkin á að skýrt og svo framvegis. Ég hins vegar hef mikinn fyrirvara á og þarf aðeins að láta selja mig betur það að þær breytingar sem koma til fyrir í 4. grein séu nauðsynlegar. Ég geri mér alveg grein fyrir því eftir að hafa komið aðeins nálægt þessu að það margt sem er hægt að gagnrýna með réttu í utanríkisþjónustunni og annað sem byggt á misskilningi sem ósköp skiljanlegt því að langa tíma hefur þessi þjónusta sem okkur svo mikilvæg verið býsna lokuð. Það ekki allir sem gera sér grein fyrir þeim verkefnum sem þar eru í gangi. Í seinni tíð höfum við nú reynt að leggja áherslu á það að opna og skýra betur hvaða verkefni eru í gangi á þessi stað og nýverið sáum við til dæmis frá ráðuneytinu koma fram upplýsingur að ætli ekki verið nokkur 100 fyrirspurnir á dag út af þessum COVID-málum öllum sem að borgarþjónusta fékk eða ráðuneytið sem að leysa þar úr. Allt þetta ætti að gera verkum að landsmenn átti sig betur á því hversu virði þessi þjónusta er. Ég nú svo sem
hef viðurkennt það áður en maður fór að pæla mikið í þessu, þá hafði maður svona svolítið ákveðnar skoðanir á utanríkisþjónustunni, kannski skildi hana ekki alveg. Mér finnst í dag að við séum að setja allt of litla peninga í utanríkismál. Mér finnst utanríkisþjónustan okkar þurfa meiri fjármuni, við þurfum að styrkja hana, við þurfum að styrkja viðveru okkar út í hinum stóra heimi, einmitt vegna þess að við erum svo lítil, einmitt vegna þess að við erum örríki, við erum smáríki sem þarf að geta tekið þátt á hinum alþjóðlega sviði til þess að gæta hagsmuna okkar fyrst og fremst. Og ég hef aðeins áhyggjur af því að þetta frumvarp dragi aðeins úr þeim möguleikum mér finnst svona eins og þetta sé svona vera búið til pínur losarabrag á utanríkisþjónustunni. Ég hef fyrirvara á þessu því að það á vitað eftir að fara yfir til nefndinni en svona að lesa í gegnum þetta þessi tilfinning kemur aðeins upp. Ég sammála því sem hefur komið fram að utanríkisþjónustan hún ætti að vera blönduð. Það er ákveðinn kjarni sem þarf að vera skipaður hinum dyggu og góðu embættismönnum sem að fá sig fram innan utanríkisþjónustunnar. Frábæra fólk sem er að örfá í rauninni að gæta okkar hagsmuna út allan heim. Í bland við annars konar aðila sem geta verið í viðskiptalífinu svo dæmi sé tekið, enda höfum við góða reynslu af því. Þannig fáum við hóp fólks sem er samansettur af ákveðnum menntun, hæfileikum og svo framvegis og tengslum og þess háttar. Það geta farið dýpra í það. Mér finnst það rangt að vera að horfa einhverja tölu í þessu sambandi því að í mínum huga skiptir engu máli hvort að einhver sendiherrahópur er 30 eða 35 eða 40, 45 eða hvað er. Ef það eru verkefni fyrir þennan hóp, þá skiptir ekki máli hversu stór hann er. Það skiptir engu máli. Og ef það er þannig að við erum með einhvern mannskap sem að fyrir einhvern titil komið veg fyrir að sem ég reyndar hef enga reynslu af, ég held að ég hef ekki rekið mig á það, að vinna einhvert verkefni, þá vitanlega þarf að leysa það með einhverjum ákveðnum hætti og öðrum hætti því að auðvitað á fólk að vinna það sem ég er sagt að vinna. Ég hef ekki trú á að það svo staði hafi komið upp, en ég segi nú bara hér til að undirstrika það að mér finnst engum máli skipta hversu há þessi tala á að vera. Því að það er ekkert rosalegur auka kostnaður af því að hafa titilinn bara. Kostnaðurinn, hann verður til fyrst og fremst þegar að menn fara erlendis og bætist við alls konar hlutir sem að því tilheyra. En ég ætla ekki að útiloka það hins vegar að það náist að útskýra málið og í utanríkismálum nefnd með þeim hætti að þessi skoðun breytist eða þá ég hef rangt fyrir mér. Ég hef svo sem oft rangt fyrir mér, alveg til ég að viðurkenna það. Sveigjanleikinn í því kerfi sem nú er ákveðinn kostur að mér finnst. Það er kostur að geta fært til fólk, það er kostur að geta haft fólk í störfum og jafnvel fært það eftir sem einhver sé búinn að vera á stað einhver 3 ár, 4 ár og fært það á annar stað og tryggst þér þar þá góðan starfsmann í 5 ári viðbót. Eins og ég skil þetta mál kemur það veg fyrir slíkt. Mér finnst líka galli að ef þú ert komið góðan einstakling sem sótt hefur starfið þess tilfelli svo dæmi sé tekið eða verið skipaður einhverjum öðrum forsendum, það er eins frábæri starfi að það sé ekki hægt að framlengja starfið á þess að sækjum á ný. Svona hlutir sem ég á eftir átta mig betur á, en ég veit að ráðherra gengur gott til og ætla því þar lendi er alls ekki að gera lítið úr þessu máli. Það er alveg full ástæða að skoða utanríkisþjónustuna eins og allt annað sem við erum með í okkar kerfi reglulega. Og ráðherra hefur verið duglegur að gera það. Ég ætla ekki að mæla gegn því. En við kunnum að hafa ólíka sýn og skoðanir á hvað er best í þessu saman. Verð ég bara að koma hér niður á eitt atriði. Ég held að svona, ég tek mér sensin að ég vona ég mótgengan þegar ég segi það núna. Mér finnst nú greinargerðin svolítið hérna og rökstuðningurinn meginefni frumvarpsins ekki alveg nógu sterkt sko. Þegar hér kemur fram, þegar við reyna að útskýra það að sendiherrum hefur fjölgað svo mikið á síðustu árum. Og hér er sagt með því að forseta, þó verður ekki hjá því litið að þessi framkvæmd og svo tilhögun að auglýsa ekki sendiherraembætti í lausri umsókninni skjóli undanþágu gildandi laga og svo framvegis hefur leitt til þess að sendiherrum fjölgað nokkuð á síðustu árum. Ég fæ þetta ekki til að ganga upp. Sendiherrum náttúrulega bara fjölgað vegna þess að ráðherrarnir sem að bera ábyrgð á því hafa verið að
fjölga sendiherrum, skipa sendiherra. Það er ekki nein ástæða fyrir því nema að ráðherrarnir og ráðherrann, menn getur bara talað svo þegar hér stendur kannski einhver reynsla því, ef við talið þörf á því. Það kann að vera að það þurfa að gera það fyrir slíkt og það sé meginefni eða eitt af meginefni þessa frumvarps, en við förum yfir það í utanríkismálanefnd. Ég held að það sé mjög mikilvægt líka að framgangur starfsfólksins í ráðuneytinu sé tryggður. Það er gríðarlega margt fólk sem er í utanríkisþjónustunni líkt og víða í stjórnkerfinu sem getur reynst okkur jafnvel betri starfskraftur annars staðar en það er í dag, en þurfa að geta átt ákveðinn framgang innan kerfisins. Það er staðreynd, ég ítreka það er staðreynd, í sumum tilfellum að þá skiptir máli hver það er eða skiptir máli hvers konar einstaklingur það er sem er á ákveðnu stað, það er að segja hvaða titil hann ber og slíkt, það skiptir máli í ákveðnum tilvikum. Þannig að við þurfum líka að horfa á heildarmyndir. Við eigum að breyta og bæta þegar það þarf og þegar það er nauðsynlegt, en stíga varlega til jarðar. Ég tek sem ég sagði áðan að við þurfum góða og sterka utanríkisþjónustu, við þurfum blandaðan hóp, við þurfum sveigjanleika, við þurfum að hafa festu og íhaldssemi í utanríkisþjónustunni, það er mikilvægt, og að mínu viti skiptir þessi fjöldi ekki öllu máli. Að lokum þá hlakka ég bara til að glíma þetta mál í nefndinni. Þeir hv. þingmenn og þar við hæstv. Ráðherra óska þess að veita andsvar og fyrst veitir andsvar hæstv. Utanríkismála- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir gott innlegg og ég lít nú svo á að við séum að taka umræðu svona til þess að velta hlutum fyrir okkur og meta það hvort að megi bæta eitthvað eða hvort að menn sé að stíga fram með eitthvað sem er ekki skynsamlegt. Þannig að mér finnst bara gott að hv. þingmaður komi hér með málefnalegt innlegg og komi með sína skoðanir, enda hefur hv. þingmaður mikla reynslu af þessu eins og við öll vitum. Ég hins vegar bara að útskýra aðeins að ég verð að viðurkenna að ég tek ekki undir það að þetta þýði að væri losara bragðarás. Ég held að vísu að þetta myndi setja hlutina í svona skýrara form og ég held að það sé gott fyrir alla. Og ég skal alveg viðurkenna það að mér og hafði svo sem heyrt það á öðrum vettvangi innan þjónustunnar og finnst mér frekar augljóst að þegar þú ert með eitthvað rétt rúmlega 200 getum sagt diplómata, svona færanlega starfsmenn, þú ert með 40 sendiherra, að það er svolítið mikið. Af því að þegar þú ert einu sinni búin að skipa sendiherra með eins og fyrirkomulagi núna, þá verður viðkomandi aðili sendiherra áfram. Ég held til þess að við myndum ekki vilja sjá 100 að 200 sendiherra. Ég held að við erum sammála um það væri, en þó getur alltaf sagt að þú getur fengið viðkomandi aðila einhver verkefni. Ég held að það sé ekki góð uppbygging á þjónustunni. Og ég fer nú bara betur yfir þetta í ræðu hér á eftir, en ég vil þó segja það að hv. þingmaður er ekki komið eini sem er komið með gagnrýni á það að það sé ekki rétt eða það sé ekki skynsamlegt að hafa það fyrirkomulag að ef viðkomandi aðili sem væri skipaður til 5 ára myndi standa sig vel, að það væri óskynsamlegt að það mætti ekki skipa viðkomandi áfram. Það sjónarmið hefur heyrst og ég held að hv. nefnd ætti bara að fara yfir það eins og aðra þætti þess máls. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir að koma mér upp í andsvari. Það er sjálfu sér sérstakt þarf að svara. Ég bara taka það fram að ég held að þetta mál sé ekkert, ég held ég að við nú ekki orðað þannig, þetta er ekki afturferð eða slíkt, það eru okkar hlutir þarna sem eru jákvæðir. Ég velti bara hins vegar fyrir mig hvort það séu allar breytingar þarna séu endilega til góðs til lengri tíma litið og það er bara eitthvað sem við þurfum að fara yfir. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir.
Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir ræðuna. Ég var svona að reyna að skilja það orðum hv. þingmanns út frá þeirri gagnrýni sem hann var að leggja á 4. gr. frumvarpsins, hver afstaðans til þess sem ég tel að vera stærstu, kannski jákvæðu breytinguna við þetta frumvarp, sem að setja á auglýsingaskyldu sendiherraembætti. Ég vildi því spyrja hv. þingmann hvort hann telji það til bóta að nú sé almennt skylt að auglýsa sendiherraembætti samkvæmt almennum reglum. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Ég hef pælt töluvert mikið í þessu og pælti töluvert í þessu sínum tíma þegar ég var nú að starfa við þetta. Og nei, ég ekki sammála því að það sé yfir almenna reglan. Ég ætla ekki að útiloka það samt sem áður að það sé hægt að sýna mig fram á það að það sé skynsamlegt. En ég held að það getur verið að auglýsa þessi störf, það fer eftir vitanlega hvernig það er gert og hvaða kröfur eru gerðar og annað. Kom jafnvel veg fyrir að starfsfólk innan ráðuneytisins sem hefur margt til þess að bera og þess vegna menn sjá fyrir sér getur orðið afbragðs forsvarsmaður eða talsmaður íslensks erlendis lúti lærahaldi fyrir einhverjum utanaðkomandi aðila sem er með einhverja tilteknar skulum segja bara tilteknar boxhökuð í sem viðkomandi hefur ekki. Þetta er mjög sérstök þessi þjónusta og það þarf að huga svo mörgum atriðum að mínu viti í þessu. Þannig enn sem komið og þingmaður segir nei, en ég ætla ekki að útiloka að hv. þingmaður fleiri geti breytt þeirri skoðun minni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég sé ekki alveg hvernig almennar auglýsingar skyldu koma í veg fyrir að ráðherra geti þá valið hæfasta umsækjandinn í starfið. Ef ég ætti að færa rök fyrir því af hverju mér finnst mikilvægt að auglýsa embætti sendiherra vegna þess að þetta embætti hefur lengi legið undir grun fyrir að vera notað, eða þessi embætti hefur lengi legið undir grun fyrir að hafa verið notað sem í pólitísk hrossakaup. Og það að auglýsa þessar stöður þá til þess fallið að auka traust á því hvernig staðið að þessum ráðningum. Þannig að það er kannski mín helsta röksemdafærsla fyrir þessu, að eyða þessari tortryggni í garð þess hvernig skipað er í svona stöður. En sömuleiðis, almennt ráðningarferli, það felur í sér að ríkinu ber skylda til þess að ráða hæfasta einstaklinginn í starfi. Og það þá hvort sem heldur utanaðkomandi eða innan ráðuneytisins, ef allir hafa jafnt tækifæri til að sækja Og það líka náttúrulega það, þá hafa allir, jafnvel frambærilegasta fólk sem að ráðherra var bara ekki kunnugt á þeim tíma sem ákveðið er að skipa í sendiherrastöður, tækifæri til þess að sækja af því að þá þeim allavega gert kunnugt að þessi staða sé í boði, sem nú ekki alltaf raunin. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, það kann að vera að þurfa að finna einhverja leið þarna, einhverja millileið, við skulum ekki útiloka það. En ég hefði fyrirfram það er mig langar svolítið að velta upp, það er auglýst staða, segjum í þessu, hana keppa tveir aðilar, annar sem búinn að vera 15 ár í utanríkisþjónustunni og einstaklingur sem aldrei hefur komið nálægt neinu slíku, kannski rétta menntun eitthvað þess háttar. Ef það hakar í boxinn, þá er sá sem að kemur utan að með betri niðurstöðu. En kannski algjörlega reynslulaus úr þeim starfi sem hann á að taka við. Er hann þá hæfari heldur en sá sem hefur minni kannski menntun einhvers sviði eða eitthvað slíkt? Við þurfum í það minnsta að íhuga vel hvernig þetta valferli og hvaða kröfur eru gerðar, þetta myndi ég segja. En ef hægt er að sýna mig fram á að það sé hægt að tryggja þetta með einhverjum mætti, þá myndi ég segja að við þurfum að skoða. En mér finnst þetta fyrirkomulag sem í dag ekkert alls slæmt varðandi starfsfólki. Það má hins vegar velta upp hvort það eigi að einhvern veginn að gera viðvart að þetta standi til, þannig að menn geti gefið kost á sér með einhverjum hætti eitthvað slíkt. Við skulum ekki útiloka það. Það á það minnst ekkert að vera nein leynd yfir þessu. Ég er alveg sammála því. Andsvörum er lokið. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir.
Virðulegur forseti. Ég vil byrja á því að lýsa ánægju minni með það að nú standi til að setja almenna skyldu á hendur ráðherra að auglýsa störf sendiherra og endurkomu þessa skilyrðis. Við höfum löngu vænst þess og okkur finnst ánægjulegt að þetta sé á leiðinni vonandi inn í lög aftur núna, verði þetta frumvarp að lögum. Og það er í meginatriðum vegna þess, að minnsta kosti vegna þeirra sem hér stendur, að það auðvitað ákveðinn freistnivandi gagnvart skipunarvaldi ráðherra að beita virðingarfullum og mikilvægum og góðum stöðum í einhvers konar pólitísku hrossakaupi og í einhvers konar pólitískri greiðasemi. Og þetta er eitthvað sem vekur óþarfa tortryggni gagnvart utanríkisþjónustunni, óþarfa leiðindum og óþægindum, finnst mér, vegna þess að auðvitað eiga þessi störf að vera aðgengileg öllum til umsóknar og það á ekkert að vera einhverjum vafa undirorpið hvaða sjónarmið liggja að baki skipana ráðherra í jafn mikilvægar stöður og raun ber vitni. Þetta eru fulltrúar okkar á erlendri grundvelli gegna gríðarlega mikilvægu starfi og af þeim sökum finnst mér mjög mikilvægt að það sé vandað gríðarlega vel til verka þegar að skipað er eða ráðið er í þessi störf. Nú, virðulegi forseti, mig langar að vísa aðeins í, ef að ég finn það hérna, þar sem ég ræddi við hæstv. Ráðherra áðan þessar tímabundnu skipanir sem eru hér undanskildar auglýsingarétti, auglýsingaskyldu, og ræða aðeins svona uppleggið í því. Ég er svo sem ekki að lýsa yfir hér og nú að ég sé á móti þessari undanþágu. Ég heyrði það á svörum hæstv. Ráðherra að það geti alveg verið málefnalegar ástæður fyrir því að fara þessa leið, en mér finnst samt kristallast í rökstuðningnum við þessa grein svona kannski einmitt það sem hefur þótt plaga svolítið þessar skipanir. Og það er hér að heimilt sé að víkja frá þessari framangreindri reglu að auglýsa til þess að skipa þar fólk með reynslu úr stjórnmálum eða atvinnulífinu til allt að 5 ára í senn. Og það er svo sem í sjálfu sér skiljanlegt sjónarmið, en að sama skapi að þá er það einmitt þetta að skipa fólk sem hefur gert garðinn frægan í stjórnmálum sem sendiherra, sem hefur vakið þessa tortryggni í kringum skipan sendiherra vegna þess að það er ekki verið að auglýsa í þessar stöður, vegna þess að það liggur ekki fyrir hvaða sjónarmið liggja að baki eða hvort að einhver pólitísk hrossakaup hafi komið viðkomandi aðila í embættið en ekki að viðkomandi sé hæfasti aðilinn í starfi. Þannig að mér finnst það svona umhugsunarvert og mér finnst að hv. utanríkismálanefnd eigi bara að fara vel og rækilega yfir þetta, hvort að sé þá kannski hægt að innleiða einhver frekari gagnsæi sjónarmið í kringum þá skipun, hvort að því geti fylgt einhvers konar rökstuðningur eða eitthvað svona til þess að efla traust á þessum mikilvægu embættum. En að öðru leyti þá tel ég þetta frumvarp til verulegra bóta og fagna því að það sé hér fram komið. Að lokum tekur til máls hæstv. Utanríkismála- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmönnum sem komu hér báðir inn með mínu áliti málefnalegt og gott innlegg og ég vonast til þess og veit það og treysti því að umræðan þetta mál verði áfram á þeim nótum. Ég ætla svona aðeins að leyfa mér að velta því sem hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og kom líka fram í samtölum þingmannsins og hv. þingmann Gunnars Braga Sveinssonar sem er eitthvað sem ég held að það sé allt í lagi að ræða opinskátt, og það er það þegar við erum að ræða það hvernig að fá hæfasta einstaklinginn í starfið.
og hv. þm. Gunnar Bragi Sveinsson vísaði hér til þess sem hefur nokkuð verið rætt og ég held að við þurfum að ræða, og þá er ég ekkert að vísa sérstaklega í þetta mál heldur bara almennt í stöður almennt, að eins og fyrirkomulagið núna þegar að ráða í stöðu hjá hinu opinbera, að þá hefur verið bent á það að bæði eru leiðir til þess að því að það er ekki, við búum í mannheim og það er ekkert fullkomið, að það sé ekki allavega framkvæmdin á auglýsingum og hún verði oft til þess að, eða stundum til þess að valið í rauninni lítið og þó svo viðkomandi einstaklingur sé með hæfa einstaklingar sem að sækja að þá er það vegna þess að uppsetningu á auglýsingunni með þeim hætti að það sé ekki möguleiki fyrir viðkomandi að velja þá sem að viðkomandi aðili telur sé hæfastur. Og þetta var ekki bara við stjórnmálamenn, ráðherra, heldur sömuleiðis bara innan hins opinbera almennt með við lagaskildum sem núna. Og ég held að menn eigi bara að ræða það hreinskilnislega eins og það því að það auðvitað ekki þannig, lífið ekki Excel-skjal og við getum aldrei búið til einhvern veginn reikniformúlur það hvernig að framkvæma eigi til dæmis ráðningar, hvort sem það innan utanríkisþjónustunnar eða einhvers staðar annars staðar. Og hér reynt að gera það og ég held að hafi vel tekist til, enda var lögð mikil vinna í þennan undirbúning, að bæði að gera hlutina gagnsærri og faglegri en sömuleiðis ég til að skipta miklu máli líka sveigjanlegri. Og ég tel, við erum auðvitað með mjög fámenna utanríkisþjónustu, mjög fámenna, þannig og allar stöður sendiherra, allar skipanir sendiherra, frá fyrsta sendiherra til síðasta sem skipar, allar eru pólitískar. Ef að ráðherra skipar sendiherra í núverandi fyrirkomulagi þá það pólitísk skipun. Og það skiptir engu máli þó að það sé það að ræða að einhver einstaklingur innan utanríkisþjónustunnar. Og ég held ég ekki upplýsa neitt leyndarmál þegar ég segi það þó svo að það sé inn í minna umhverfi heldur en svona pólitíska umræðan, að það alls ekki þannig að allar þær skipanir sem innan utanríkisþjónustunnar þær séu óumdeildar þar eða þar sem að menn þekkja til. Þannig að við þurfum bara kannski að hafa það í huga þegar við erum að ræða þessi mál, að þó svo að eins og hv. þm. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir vísaði til að það hefur komið upp tortryggni, við skulum bara segja eins og þegar aðilar sem eru til dæmis þjóðþekktir og koma fyrir utan utanríkisþjónustunnar, þá hefur það oft stundum verið umdeilt. En það ekki þannig að það sé eitthvað annað fyrirkomulag sem sé algjörlega óumdeilt og yfir allan vafa og eitthvað land sé með þannig fyrirkomulag að það geti sagt með sanni að fyrirkomulag sé með þeim hætti að það sé alltaf tryggt að það sé hæfasti einstaklingurinn sem að sé í þessu, eins og í þessu tilfelli skipaður í stöðu sendiherra. Þannig er lífið ekki. Mér finnst hins vegar það vera kostur sem að menn ræddu ekki hér og ég vil draga athyglina að nú erum við með framgangsmáta innan utanríkisþjónustunnar sem gerir það að verkum og hann held ég alveg bara ágætur, að menn komast vinna sig upp í stöðu sendifulltrúa og ég held að það sé kostur fyrir utanríkisþjónustuna að það sé hægt að skipa slíka einstaklinga í stöðu sendiherra og sömuleiðis að stýra hlutum inn í ráðuneytinu. Og mér finnst það líka kostur ef viðkomandi aðili fer á einhvern póst og hann sendiherra og þegar hann kemur tilbaka þá fer hann aftur í þá stöðu sem hann var í. Við skulum líka hafa það í huga að það auðvitað ákveðinn vandi, flestir nú svo lánsamir að geta unnið til 70. Það náttúrulega mjög mikið af góðu fólki að það kannski ekkert nálægt 70 þegar það skipað í, en það verður í þeirri stöðu eins og fyrirkomandi núna allan þann tíma. Það sjaldan hægt að bóka það og í það minnsta veit það enginn að þó að einhver einstaklingur sé einstaklega vel til þess fallinn að sinna ákveðnu störfu núna, að það sé jafn sjálfsagt að það sé sama eftir 10, 20 og jafnvel 30 ár. Það veit það auðvitað enginn. Og ég þeirrar skoðunar að það sé gott fyrir alla, ekki síst starfsmennina, að hafa meiri sveigjanleika og hreyfanleika innan hins opinbera. Ég reyndar þeirrar skoðunar
að enginn sem í millistjórnarstöðu eða yfir eigi að vera á sama stað lengur en í 8 ár. Og ég held að það væri mjög gott fyrir fyrirkomulag, þá ekki bara að tala utanríkisþjónustuna heldur almennt, að menn þá færi sig á milli, og ég held að það yrði inn í vinnu, yrði menning sem að myndi vera góð fyrir alla. Og þetta fyrirkomulag, eða þar að segja þetta frumvarp, ef það yrði samþykkt, að þá myndi það tryggja mun meiri sveigjanleika heldur en sem er í dag og sömuleitt meira gagnsæi. Hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir var líka að tala um þessar tímabundnu skipanir, þess að í 5 ára hún setti svona spurningar með það. Það eru, ef við skoðum, og þetta er ekki til mælistik á því, þetta er nú meira bara hvernig að við metum það. Ég held að það væri ekki rétt að halda því fram að þeir aðilar sem að hafi, og reynda held ég sitt fyrirhundfari, ég held að það sé almenn regla að þeir sem verið kallaðir til starfa til dæmis sem sendiherrar utan utanríkisþjónustu, ég held að sé almennt með reynslan af þeim góð. Og ég aftur, það eru, og jafnvel þó að við myndum bæta mjög vel í utanríkisþjónustu, þá verður þetta alltaf fámenn utanríkisþjónusta í samanburði við það sem gerist annars staðar. Og það er mjög oft gott að fá fólk annars staðar að með aðra reynslu. Hér er nefnt, og ég nefndi minni í framsöguræðu til dæmis með tengslanet, sem er oft vanmetið fyrirbæri, ef að þannig má orði komast, og það er enginn vafi að þegar við erum að tala að gæta okkar hagsmuna, að þá er mjög mikilvægt að hafa einstaklinga, og það auðvitað geta, og ég er ekki að segja það þeir einstaklingar sem er innan utanríkisþjónustunnar geta ekki haft gott tengslanet í þessu heimi, það er auðvitað því fyrir langur vegur frá, ég er alls ekki að segja það, en hins vegar að þá er akkúrat því að fá fólk sem er gott að byggja tengslanet, og í talningum hafi gott tengslanet þegar það hefur störf. Því að þetta er nákvæmlega eins á erlendri grundu og í þessum heimi eins og bara hér á Íslandi, að það er mikilvægt að hafa gott tengslanet ef að menn ætla að ná góðum árangri í störfum sem þessum. Og það er ekkert víst að einstaklingar sem væru tilbúnir til þess að þjóna í utanríkisþjónustu sem sendiherrar, það er ekkert alveg sjálfgefið að þeir væru ginnkeyptir fyrir því að fara í það á öðrum forsendum heldur en að gera það með eins og þessu með tímabundnum hætti að gegna ákveðnum stöðum. Hv. þingmaður dró athygli að því sem er mjög mikilvægt, sem eru sérstakir erindrekar sem ég tel að vísu sé vanmetið og jafnvel of lítið notað af okkur. En sama á það með að það eru mörg dæmi þessa einstaklingar, og við þekkjum það, bara Íslendingar sem hafa náð mjög góðum árangri, svo við tökum einhver dæmi og erlendri grundu og eru samt sem áður hafa mikinn áhuga á hagsmunum lands og þjóðar. Það væri held ég ekki gott ef við værum að útiloka slíka aðila frá því að geta skipa þá sendiherra. Ég held að það væri slæm ákvörðun og væri ekki til þess fallin að styrkja utanríkisþjónustuna eða hagsmunagæslu okkar á erlendri grund. En ég held að það sé ekkert sem var beint til mín sérstaklega, en auðvitað eigum við eftir að taka þessu umræðu áfram. En ég vil að endingu aftur þakka þeim hv. þingmönnum báðum sem hér tóku til máls undir þessum umræðum. Mér fannst innlegg þeirra beggja að vera málefnalegt og gott. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs úr umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið. Útlendingar og atvinnuréttindi útlendinga. Stjórnarfrumvarp 717. mál á þingskjali 1228. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég ræði við frumvarp hæstv. Dómsmálaráðherra breytingu á lögum útlendinga. Það verður að segjast eins og er og af einlægri hreinskilni að það vekur hreinlega með mér hryggð og depurð að hæstv. dómsmálaráðherra leggi þetta frumvarp hér fram.
frumvarp sem nánast óbreytt frá frumvarpi tveggja fyrrverandi dómsmálaráðherra, þeirra Sigríðar Á. Andersen, hv. þingmanns, og hæstv. núverandi ráðherra ferðamála, iðnaðar og nýsköpunar, Þórdísar Kolbrúnar Ergilsdóttur. Og hvert svo hið brýna erindi með þessu frumvarpi? Að það er hér lagt nánast óbreytt fram af hálfu hæstv. dómsmálaráðherra í þriðja sinn. Ekki það til þess að tryggja í sessi breytingar á lögum útlendinga með það að meginmarkmið að styrkja réttindi fylgdarlausra barna á flótta eða tryggja að fjölskyldusameiningar verði framkvæmdar með raunverulegri og meiri mannúð og mannskilningi, eða hér sé boðað af hálfu hæstv. dómsmálaráðherra að afnema til að mynda aldursgreiningar á tönnum og beinum barna og unglinga á flótta. Eða er hér jafnvel að ræða tilkynningu frá hæstv. dómsmálaráðherra að Ísland ætli sér að taka á móti fleiri fylgdarlausum börnum á flótta sem viðbragð stjórnvalda við Covid-19. Nei, hér er lagt fram frumvarp sem meðal annars hefur það að leiðarljósi að festa enn frekar í sessi Dyflinnarreglugerðina. Eins og segir í greinargerð frumvarpsins orðrétt, með leyfi forseta: frumvarpið mælir fyrir að Dyflinnarreglugerðinni skuli beitt eins og kostur er og að ákvarðanir Útlendingastofnunar í þessum málum sæti sjálfkrafa kæru til kærunefndar útlendingamála. Þá þykir tilefni til að hverfa frá þeirri framkvæmd að umsóknir einstaklinga sem þegar hafi hlotið alþjóðlega vernd séu teknar til efnislegrar meðferðar á grundvelli undantekninga 2. málsgreinar 36. greinar um sérstök tengsl og sérstakar ástæður. Hér er sumsé verið að festa í sessi að sú valkvæða reglugerð sem við höfum haft er verið að festa hér í sessi að endursenda fólk sem hefur fengið stöðu sem hælisleitendur í öðrum löndum en sér ekki vært að lífsskilyrði þeirra batni við það í viðkomandi ríkjum, að lífsskilyrðum þeirra sé jafnvel ógnað í þeim löndum og leitar því ásjár okkar hér á landi. Hér erum við líka að gera endursendingar ákveðinna hópa sem til okkar leita eftir alþjóðlegri vernd nánast sjálfvirka. Og það er ekki gott, síður en svo. Með þessu frumvarpi er nefnilega verið að koma í veg fyrir að jaðarmálin svokölluðu sem nú eru tekin til efnismeðferðar, til dæmis ef hingað kemur fjölskylda með vernd í Grikklandi og barn með alvarlegan hjartagalla, þá er ekki heimilt samkvæmt þessu frumvarpi að taka slík mál til efnismeðferðar. Jafnvel þó að fjölskylda sem til okkar leitar með verndarstöðu er með barn sem þarfnast læknisaðstoðar, ef kona er ólétt og nánast komin á fæðingu, eða börn eru í viðkvæmri stöðu eða hafa fest rætur í íslenska skólakerfinu. Eina viðléttindi breytingar í þessu máli hér frá fyrri málum fyrrverandi dómsmálaráðherrum Sjálfstæðisflokksins er að kæra frestar réttaráhrifum. Og það er, herra forseti, bara ekki nógu mikil breyting frá fyrri málum til að sú sem hér stendur geti stutt þetta mál. Enda er heimildin til að taka mál til efnisverðar meðferðar svo að segja ekki til staðar með þessu hér. Sem varaformaður flóttamannanefndar Evrópuráðsþingsins er alveg sérstaklega dapurlegt að verða vitni að því að íslensk stjórnvöld séu á tímum Covid-19 að reyna að leita allra leiða til að synja fólki umsóknir alþjóðlega vernd hér á landi og snúa þeim hreinlega til baka. Hér er verið að leita leiða til að synja umsóknum alþjóðlega vernd hraðar, leita leiða til að festa í sessi með lögum aðferðir til að geta vísað fólki burt. Eins og að festa nú hér í þessu frumvarpi lög reglugerð nr. 75/2017 sem var sett til að auka skilvirkni á bersýnilega tilhæfulausum umsóknum og til að færa þau í sérstaka málsmeðferð, forgangsmeðferð á bersýnilega tilhæfulausum umsóknum sem átti að stytta málsmeðferðartímann eru færð hér í lög því reglugerðin þar var ekki talin hafa fullnægjandi lagastoð. Hér er leitað leiða til að flýta málsmeðferð í þeim tilgangi að það taki minni tíma til að vísa fólki á brott. Þetta frumvarp hér mun gera að verkum að stjórnvöld geti vísað fólki aftur til Grikklands, Ungverjalands og Búlgaríu sem öll hafa verið harðlega gagnrýnd fyrir slæman aðbúnað fyrir flóttafólk sem þangað leita. Jafnvel flóttafólk sem hefur lotið stöðu þar sem hælisleitendur. Því þessi lönd, því miður, hafa nefnilega ekki staðið undir þeim alþjóðlegu skyldum sem þeim ber að sinna gagnvart fólki í viðkvæmustu stöðu í samfélögunum sem ræðir. Herra forseti, þetta frumvarp sem við ræðum hér er
sorglegt viðbragð íslenskra stjórnvalda við ákalli Evrópuráðsins og fleiri mannréttindastofnana á tímum Covid-19 faraldursins. Ákalli sem snýst að aðildarríkin taki við því flóttafólki sem hefur komið til Grikklands og jafnvel hlotið þar stöðu flóttafólks. En reynslan og dæmin sýna að Grikkland hefur engan veginn getað staðið við þær skuldbindingar sem þeim ber í því að bjóða fólki á flótta upp á mannúðlegar aðstæður. Það höfum við séð margsinnis í ályktun alþjóðastofnana gagnvart ástandinu á Grikklandi, á eyjunum Lesbos og víðar. Grísk stjórnvöld hafa nefnilega staðið frammi fyrir fordæmalausum áskorunum varðandi fólksflutninga flóttafólks. Skömmu áður en Covid-faraldurinn reið yfir Evrópu fóru þúsundir einstaklinga yfir austurhluta landamæra Grikklands og Tyrklands á ólögmætan og skipulagðan hátt eftir að tyrknesk stjórnvöld vísuðu flóttafólki á að fara yfir landamælin. Það jók álagið á Grikkland sem hefur staðið frammi fyrir miklum áskorunum í móttöku flóttafólks í hartnær áratug og áskorunum samhliða því. Samkvæmt nýjustu upplýsingum frá grískum stjórnvöldum búa yfir 80.000 farandverkamenn og flóttafólk í Grikklandi og rúmlega helmingur þeirra staðsettur á eyjunum í austurhluta Eyjahafs. Í ljósi alvarleika stöðunnar óskuðu grísk stjórnvöld eftir því að önnur ríki Evrópu taki við einhverjum af þeim fjölda barna á flótta sem eru í Grikklandi. Og það eru þó nokkur evrópsk ríki sem svöruðu þessu ákalli. Þýsk stjórnvöld tóku á móti 1.000 til 1.500 flóttabörnum frá Grikklandi sem eru í sérstaklega viðkvæmri stöðu og þá hafa finnsk, frönsk og portúgölsk stjórnvöld tekið til svipaðra aðgerða. Og þá hefur Evrópusambandið tilkynnt að viðbótarfjármagni verði veitt frá sambandinu til Grikklands í því skyni að aðstoða grísk stjórnvöld til að takast á við þessa þungu stöðu. Þetta var fyrir Covid-19 faraldurinn. Grísk stjórnvöld sendu sjálf neyðarkall þegar það var ljóst fyrir Covid-19 að aðstæður umsækjenda um alþjóðlega vernd og flóttafólks þar í landi væri ekki hægt að tryggja. Þau voru sjálf að senda út neyðarkall vegna þess að þau sjálf eru búin að sjá að þau geta ekki staðið í lágmarkskröfur sem þeim ber að veita fólki á flótta. Og hver eru viðbrögðin hjá ríkisstjórn Íslands við því ákalli? Ekki að taka á móti fleiri fylgdarlausum börnum á flótta sem stöddir í flóttamannabúðum eða einstæðum foreldrum á flótta með börn líkt og Finnland hefur gert, heldur þetta frumvarp. Og það er hægt með góðu móti að staðhæfa að það er þvert á móti þeim vilja almennings á Íslandi sem hefur birst með ýmsum hætti. Almenningur á Íslandi hefur nefnilega sýnt vilja sinn til að sýna meiri mannúð en nú er gert hér á landi í verki þegar kemur að móttöku fólks á flótta. Með undirskriftum þúsunda manna með mótmælum hér fyrir utan þinghúsið og fyrir utan ráðuneyti dómsmála. Þetta hefur nefnilega almenningur á Íslandi gert þegar honum er misboðið þegar kemur að ákvörðunum lúta að því að taka á móti fólki á flótta. Og af hverju er ekki hlustað á þann vilja almennings meiri raunverulega mannúð og að veita fólki í viðkvæmri stöðu enn meiri vernd og stuðning? Að hér sé lögð fram skýr stefna hverju við ætlum að fylgja þegar kemur að móttöku fólks sem til okkar leitar eftir alþjóðlegri vernd. Einstæðum mæðrum og feðrum með börn á framfæri sem eru búin að flýja með börn sín óboðlegar aðstæður hingað til okkar. Fólk sem glímir við veikindi, fötlun eða andlega langvarandi streitu. Og ég minni á að það er sérstaklega mikilvægt að tryggja aðstæður barna sem íslensku stjórnvöld ber raunar skylda til samkvæmt alþjóðlegum samningum og sáttmálum að tryggja. Og því miður höfum við séð dæmi að það hefur ekki verið raunin. Ákall almennings á Íslandi sem við höfum svo oft séð undanfarið og upplifað er að sýna meiri mannúð gagnvart fólki á flótta. Og já, mér er tíðrætt Grikkland og stöðuna þar. En þetta frumvarp verður líka til þess að opna verður fyrir endursendingar flóttafólks til Ungverjalands og Búlgaríu. Ríkja sem hafa margsinnis fengið á sig alvarlegar kærur og athugasemdir alþjóðlegra stofnana vegna meðferðar þeirra á flóttafólki. Og þær kærur og athugasemdir hafa meðal annars orðið til þess hingað til að Ísland hefur ekki viljað senda þangað fólk síðastliðin allavega 2 ár sem hingað hefur leitað eftir vernd þrátt fyrir að viðkomandi hafi þar hlotið formlega stöðu hælisleitenda. En með þessu hér á að breyta því eða allavega opna verulega fyrir möguleikann á því.
Herra forseti, nú ríður á að við sýnum samstöðu með hvort öðru, ekki að herða skrúfurnar eða gera reglurnar stífari til að tryggja það að við getum vísað fólki á braut sem hraðast sem til okkar leita undan afleiðingum stríðsátaka eða hvers kyns hörmunga eða undan lífsskilyrðum sem eru á engan hátt mannúðleg. Og ef það er eitthvað sem við eigum að læra af Covid-19 er að alþjóðleg samvinna og mannúðlegur samtakamáttur er ekki aðeins nauðsynlegur fyrir samfélög til að þrífast, dafna og mæta áföllum, heldur beinlínis lífsnauðsynlegur. Við skulum opna faðminn, iðka meiri mannúð og manngæsku, líka gagnvart þeim sem að hingað til okkar leita undan hörmungum stríðs og stríðsátaka. Þess vegna hefði verið svo tilvalið, svo einboðið að leggja fram hér frumvarp eða þingsályktunartillögu eða tillögu það að taka á móti fleirum, taka á móti fleirum sem eru í viðkvæmri stöðu, létta undir með byrðum annarra Evrópuríkja sem hafa þurft að taka á sig miklu meiri og þyngri mál þegar kemur að málefnum flóttamanna heldur en nokkurn tímann Ísland hefur þurft að standa frammi fyrir. Þegar kemur að því að sýna þessa samstöðu í verki, þá hefði hér verið tilvalið tækifæri til þess. Í nýlegum sjónvarpsþætti Kveiks, þar sem fjallað var um aðstæður flóttafólks sem vísað hefur verið frá Íslandi til Grikklands, þá var spurt í lokin á þeim áhrifamikla þætti: hvaða stefnu ætlum við eiginlega að iðka hér á landi? Hvernig ætlum við að hafa þetta? Þetta er spurning sem við höfum spurt ansi oft hér í þingsal og þetta er spurning sem almenningur hefur líka spurt ansi oft undanfarna mánuði og ár. Hér hefur verið starfandi nefnd endurskoðun á útlendingalögum sem varla hefur fundað og varla hefur verið starfhæf vegna þess að það er engin skýr vilji eða stefna eða sýn þegar kemur að málefnum fólks á flótta eða útlendinga. Það er kominn tími til þess að við stöldrum við, myndum okkur hér mannúðlega stefnu og sýn, fylgjum henni í verki og sýnum samstöðu á alþjóðavettvangi með þeim sem eru í allra viðkvæmustu stöðunni. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, mig langar að koma bara inn á nokkur mál. Það er kannski fyrst varðandi verndarmálin að ítreka það að þau fái einstaklingsbundna skoðun, þau fá viðtal og geta lagt fram öll þau gögn sem þau vilja til að færa fram rök fyrir vernd hér þrátt fyrir að þau hafi vernd annars staðar. Með þessari breytingu, þó að heimild 2. málsgreinar 36. greinar mun ekki ná til verndarmála, þá fer ávallt fram skoðun hér á landi samkvæmt útlendingalögunum og mat hvort endursending myndi brjóta í bágu við 42. grein útlendingalaga og 3. grein mannréttindasáttmála Evrópu. Síðan af því að hv. þingmaður ræddi mikið fylgdarlaus börn, þá langar mig að nefna það hér að það var sérstaklega tekið til skoðunar þá fjölda fylgdarlausra barna sem hér koma og hvernig okkur gengur að taka á móti þeim. Það var ljóst að þar þyrftum við að gera betur við þau börn sem hingað koma fylgdarlaus og það hefur verið í skoðun og er í mikilli skoðun í ráðuneytinu að tryggja öryggi þeirra enn betur til að við getum einmitt veitt ennþá ríkari aðstoð og ýmis lönd hafa sett sér rík markmið eins og hún kom inn á varðandi Þýskaland. Þau hafa nú þegar tekið á móti aðeins 100 börnum en markmið þeirra er vissulega stærra. En markmið okkar er líka að gera betur þarna og við erum að skoða með mjög ríkum hætti hvernig við getum aðstoða betur þau þó fylgdarlausu börn sem hingað koma sem eru hleypa á, eru 22 með minnir ef við horfum til ársins 2019, en þar þurfum við að gera betur svo við styðjum við þau í öllum skrefum í að aðlagast íslensku samfélagi og þar erum við með sérstaka greiningu á stöðu barna í alþjóðlega verndarkerfinu. Mér langar líka að ítreka það eftir ræðu hv. þingmann að það er ekki verið að breyta neinu varðandi Dyflinnarreglugerðina og það að við séum hætt að endursenda til Grikklands og Ungverjalands til að mynda
vegna þeirra ákvæða sem við erum með í útlendingalögum. Við sendum ekki, og það var tekin ákvörðun um það fyrir talsvert mörgum árum síðan og í því hefur ekkert breyst. En varðandi stefnu okkar þá hún mannúðleg. Við erum að veita fólki sem í þörf fyrir vernd alþjóðlega vernd og við erum talin standa okkur vel í þeim efnum þegar litið til landa í kringum okkur. Svara andsvari hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir andsvarið. Hún vísar til þess að 42. grein verndi fólk gegn því að vera sent til svæðis sem það á að vera á hættu á að verða fyrir ómannúðlegri og vanvirðandi meðferð og vísar það til 3. greinar mannréttindasáttmála Evrópu. Staðreyndin bara sú að þessari grein hefur aldrei verið beitt. Henni hefur aldrei verið beitt, þessari reglu. Og það gerð mjög há krafa alvarleikastig til þess að þessari reglu sé beitt. Og miklu almennara heldur en sérstakar aðstæður. Og að því leyti snýr hún að almennum aðstæðum viðtökuríkja en ekki að einstaklingsbundnum úrræðum. Og það gott að heyra ef það áætlun og ætlun hæstv. Ráðherra að gera betur í málefnum fylgdarlausra barna á flótta, því það svo sannarlega það sem Ísland þarf að gera. Og gott og vel, og ef áætlunar eru það að taka á móti og hlýða og svara þessu ákalli grískra stjórnvalda varðandi það að óska eftir aðstoð evrópskra ríkja varðandi yfirfullar flóttamannabúðir á eyjunum í Eyjahafi, þá gott að hæstv. ráðherra sé að íhuga það, en ekki bara kominn tími til þess að taka þá ákvörðun og taka þá á móti hér fylgdarlausum börnum á flótta. Og ég minni líka á svar hér sem kom fram í svari hæstv. Þingmanns Jóns Þórs Ólafssonar, ef mér skjátlast ekki, brottvísingar og brottvísanir. Og þar kom meðal annars fram að á árunum 2016 til 2019 hafi 2 eða 3 börnum, fylgdarlausum börnum á flótta verið vísað á brott frá Íslandi. Og það hreinlega alvarlegt brot á alþjóðareglum og við viljum ekki sjá það og ég efast ekki að það ekki vilji hæstv. Ráðherra. Ég myndi gjarnan vilja sjá afdráttarlausari aðgerðir þegar kemur að því að hlýða þessu alþjóðlega kalli. Og það gott að heyra ef hún ætlar sér að taka á móti fleiri fylgdarlausum börnum á flótta, en ég vil gjarnan fara að sjá þær aðgerðir í raun. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Ásdís Arna Sigurðardóttir. Virðulegur forseti, 42. grein auðvitað oft beitt enda eiga við alla þá umsækjendur sem fá efnismeðferð. En af því að hv. þingmaður vísaði líka í nefndina, þingmannanefndina endurskoðun, það var síðasta nefnd sem hafði þann titil að endurskoða lögin. Sú nefnd sem nú skipuð hefur ekki þá skilgreiningu, heldur á að skoða einstaka málaflokka eða einstaka mál sem koma upp. Þeir gætu verið breytingar á útlendingalögunum og ég hef fullt tilefni til þess að geta nýtt hana varðandi til dæmis þá skýrslu sem verið að vinna í ráðuneyti málefni barna í heild í alþjóðlega verndarkerfinu. Hún kemur aftur hér inn á fylgdarlaus börn og þar held ég að sé mikilvægast að við gerum vel og séum tilbúin undir það verkefni, það stóra verkefni að taka hér vel á móti fylgdarlausum börnum áður en við lofum mun meira en við ráðum við. Og það það sem verið að undirbúa, verið að skoða og greina og það samstarf við félagsmálaráðuneytið algjört lykilatriði. Það má auðvitað benda líka á það að Ísland að gera margt varðandi stöðuna í Grikklandi. Við erum að styrkja hæliskerfi þeirra með fjárframlögum í gegnum uppbyggingarsjóð EES. Við erum ekki að endursenda á grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar eins og ég hef margoft sagt. Við höfum verið að taka yfir verndarmál frá Grikklandi og svo má þetta skoða þær aðgerðir sem við höfum farið í vegna COVID sem snerta 225 einstaklinga í Dyflinnar- og verndarmálum sem fá þá efnismeðferð hér á landi. Meðal þeirra eru 90 með vernd í Grikklandi og þar af 40 með börn. Þannig að ég myndi auðvitað segja að við séum að gera mjög vel og ef við miðum okkur við önnur lönd þá erum við að fá bæði fleiri umsóknir miðað við stærð en líka að taka á móti fleirum og veita hér alþjóðlega vernd.
Andsvari síðara sinni, hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti. Já, það er gott að heyra að hæstv. Dómsmálaráðherra er með þessar ágætu áætlanir sínar að taka sérstaklega fyrir málefni barna og að þessi þverpólitíska nefnd sem á alla hefur verið starfsæf allt kjörtímabilið, hún eigi að einblína sér að málefnum barna í ríkara mæli núna. Enda er tíminn að líða frá okkur. Við erum búin með 2/3 hluta af kjörtímabilsins og löngu kominn tími til að taka þessi mál fastari tökum með skýrari sýn. Og ég minni það, kannski ágætt að nota tækifærið hér, að ég minni það að ég er einmitt með 2 þingmál inni í allsherjar- og menntamálanefnd sem snýst einmitt réttindi barna á flótta. Annars vegar aldursgreiningar sem byggir á tilmælum frá Evrópuráðinu það að fella niður aldursgreiningar á tönnum. Það mál hefur ekki fengið framgöngu í hv. allsherjar- og menntamálanefnd og ég hef ekki séð neina tilburði til þess að breyta þeim lögum hjá hæstv. ráðherra, en ég hvet hann að sjálfsögðu til dáða í þeim efnum. Og síðan væri líka æskilegt að heyra það líka hjá hæstv. ráðherra hvernig á að tryggja hér aðstöðu fyrir fylgdarlaus börn á flótta í þeim móttökumiðstöðvum sem við höfum yfir að ráða, því það er ekki gert ráð fyrir og hefur ekki verið gert ráð fyrir hingað til allavega sérstökum úrræðum sem snúa að börnum sérstaklega. Með því til dæmis að skilja að á milli fullorðinna og barna, og við höfum séð margoft tilfelli koma upp sem að hafa akkúrat snúist það að fullorðnir og börn hafa ekki verið aðskilin. Þessu hefur löngu mátt breyta, en ég fagna því að heyra hæstv. ráðherra að leggja áherslu hér á málefni barna og hún ætli sér að láta starf þessar þverpólitísku útlendinganefndar snúast það, enda kominn tími til og ég hvet hann til dáða í þeim efnum. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða framsögu. Ég deili harmi hv. þingmanns yfir þeirri forgangsröðun sem framlagning þessa frumvarps og flutningur þess lýsir á stundum sem þessum og finnst mjög leitt að sjá að þetta séu áherslurnar núna, að þetta sé forgangsröðunin núna, að auðvelda okkur að senda fólk aftur til Grikklands eða Ungverjalands eða annarra landa sem öryggi flóttamanna er sannarlega ógnað. En mig langaði að spyrja hv. þingmann út í eitt af þeim mörgu öfugmælum og útúrsnúningum sem ég finn í greinargerðinni með þessu frumvarpi. Og það er á blaðsíðu 9 í greinargerðinni að þar kemur fram, með leyfi forseta, að frumvarp þetta sé liður í því að gera stjórnvöldum kleift að afgreiða skjótt og örugglega umsóknir sem almennt leiða ekki til veitingar alþjóðlegrar verndar með því að draga úr fjölda slíkra umsókna. Er það grundvallarforsenda þess að stjórnvöld hafi rými til þess að beina athyglina að þeim hópi umsækjenda sem í raunverulegri þörf fyrir vernd og verndarkerfið hannað fyrir. Og nú kemur línan sem ég er að velta alveg sérstaklega fyrir mér. Það myndi einnig draga úr kostnaði ríkissjóðs og bæta meðferð opinbers fjár í samræmi við niðurstöður skýrslu Ríkisendurskoðunar, Útlendingastofnun, málsmeðferð og verklagsreglur frá því nóvember 2018 sem aðgengileg á vefsíðu Ríkisendurskoðunar. Mig langaði að spyrja hv. þingmann vegna þess að ef mig misminnir ekki þá var það hv. þingmaður sem einmitt óskaði eftir þessari stjórnsýsluúttekt. Hvort henni finnst þetta ekki frekar afbökuð tilvitnun í þau skilaboð sem fram koma í skýrslu Ríkisendurskoðunar? Var hún að leggja til að Dyflinnarreglugerðinni yrði beitt ef þess væri nokkur kostur? Var hún að leggja til að það væri skilvirk meðferð á opinberu fé að vísa bara burt öllum þessum börnum? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur fyrir hennar andsvar og já, það er rétt að ég hnaut líka þessa
setningar hér í greinargerð frumvarpsins. Nei, til að svara spurningunni strax, það var nú ekki tilgangurinn með skýrslubeiðni minni úttekt á starfsemi Útlendingastofnunar að sú úttekt myndi gera þá leiða það í ljós að vísa hér á brott fleirum. Nei, það var sannarlega ekki tilgangurinn með þeirri úttekt, heldur einmitt til að sjá hvort að Útlendingastofnun hvað mætti bæta og betrumbæta í þeirra starfi. Ég held að við erum aðeins bara að velta fyrir okkur þessum tíma sem líður frá því að fólk kemur hingað og þangað til afgreiðslu er lokið. Að vissu leyti skil ég það að yfirvöld vilji stytta þennan tíma, þennan óvissutíma sem fólk býr við, en leið vekur það líka með manni þær hugsun að verið sé að stytta þann tíma hjá fólki að festa rætur hér í íslensku samfélagi, að börn festi hér rætur í íslensku skólakerfi og þar með sé þá erfiðara vik að snúa því á brott frá Íslandi. Að þar sé ekki verið að liðka hér til og draga úr kostnaði ríkissjóðs, það sé ekki viljinn bak við þetta, heldur einmitt að koma í veg fyrir að fólk festi hér samfélagslega rætur og myndi hér tengsl sem geri erfiðara vik að snúa því frá landi brott. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, mér finnst svolítið illa farið með vinnu Ríkisendurskoðunar hér og það nota til réttlætingar á voðaverkum að mínu mati. En ég vildi einmitt tala það sem hv. þingmaður vísar réttilega til, sem þessi tilvísun í skilvirkni. Nú ætla ég að láta tölvuna mína telja hversu oft minnst á skilvirkni í þessu frumvarpi, en ég tel að það sé mjög oft og ég held að það sé töluvert oftar heldur en minnst á hugtökin mannúð, samkennd, samstaða, samvinna, ábyrgð. Ég þori einhvern veginn að veðja að orðið skilvirkni sé bara mikill sigurvegari í því hvað dómsmálaráðuneytinu liggur mest á hjarta þegar kemur að málefnum flóttamanna. Það er skilvirknin. Og skilvirknin er ákveðið svona gervihugtak sem notað er fyrir færibandavinnuna sem hér stendur til að búa til að koma fólki úr landi. Það stendur til að koma í veg fyrir að fólk sem fengi hafi vernd í öðru ríki eins og Grikklandi sem hv. þingmaður fór mjög vel yfir stöðuna þar, að geta vísað þeim beinustu leið til baka. Þetta vitum við hv. þingmaður báðar að það er verið að afnema möguleika Útlendingastofnunar sem og kærunefndar útlendingamála til þess að taka þessi mál sem við höfum séð hvað mest áberandi í fjölmiðlum núna undanfarið til efnismeðferðar. Það er bara verið að fjarlægja getu þeirra til þess að bregðast við ákalli almennings. Og ég er ekki frá því að það sé bara tilgangurinn með þessu frumvarpi, það er að tryggja það að það myndist einmitt eins og hv. þingmaður vísaði í, enginn tími fyrir þetta fólk til þess að segja sögu sína, fyrir þetta fólk til þess að óska eftir vernd frá samfélaginu Íslandi, vegna þess að ekki er dómsmálaráðuneytið viljugt til þess að vernda þau. Það kemur skýrt fram og ég vil athuga hvort að hv. þingmaður sé ekki sammála mér að hæstv. dómsmálaráðherra finnst greinilega að fólk sem hafi fengið vernd í Grikklandi það eiga ekki skilið að fá vernd á Íslandi. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, varðandi seinni hluta spurningar hv. þingmanns hvað hæstv. dómsmálaráðherra finnst varðandi endursendingu fólks, þá held ég að fara nú bara best á því að spyrja hæstv. ráðherra beint það. En varðandi skilvirknina á kostnað mannúðarinnar, þá allavega heyrist mér að við hv. þingmaður séum hjartanlega sammála það að það megi aldrei vera á kostnað mannúðar þegar kemur að málefnum útlendinga og flóttafólks. Að við getum ekki búið hér til kerfi sem eigi að vera eingöngu skilvirkt og ganga hratt og vel og örugglega fyrir sig á kostnað mannúðar. En þetta er stefnumótandi ákvörðun sem þarf að taka. Þetta er pólitísk ákvörðun sem þarf að taka
hvaða leiðarljósi við ætlum að hafa hér sem okkar sýn þegar kemur að móttöku fólks í viðkvæmustu stöðu sem hingað til okkar leitar eftir alþjóðlegri vernd, til þess að öðlast hér líf án stríðs og stríðsátaka, líf í öruggu samfélagi, rólegu samfélagi, friðsamlegu samfélagi. Það sannarlega pólitísk ákvörðun að leggja áherslu á mannúð og mannskilning og umhyggju og vernd frekar en skilvirkni og hraða málsmeðferð. Að því sögðu þá hef ég ákveðinn skilning, eins og ég kom inn á hér í fyrra andsvari, þá hef ég ákveðinn skilning á því að vilja að forðast það að halda fólki í algjörri óvissu of lengi. Það í raun og veru að mínu viti eina ástæðan til þess að skilvirknin hafi eitthvað með þessi mál að gera, að stytta þennan biðtíma fólks eftir örlögum þeirra. En ég held að við hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir við séum hjartanlega sammála um mannúðina og hvar hún hefur verið í forgangi en ekki skilvirkni. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti. Núverandi lög útlendinga voru framfaraskref þegar þau tóku gildi 2016. Kannski ekki jafn gríðarstórt stökk fram á við í réttindum útlendinga og oft aflátið. Þau voru þó afgerandi skref í rétta átt, í átt til meðal annars mannúðlegrar og sanngjarnrar meðferðar hælisleitenda. Umræðan í kringum þetta mál hefur hverfst dálítið mikið utan 11. grein frumvarpsins og skiljanlega, þar sem að þar var mögulega eitt stærsta framfaraskrefið á sínum tíma. Í eldri útlendingalögum var það nefnilega svo að sérstakar ástæður, eins og það heitir í lögunum, það að vera með sérstök tengsl við landið, kljást við veikindi, hvað eina það nú það taldi að fólk sem var með vernd í öðru landi féll ekki undir þetta sem ástæðu til að fá efnismeðferð. Það var vitandi vits sem þverpólitísk þingmannanefnd endurskoðun útlendingalaga bætti þessum hópi inn. Og það var vitandi vits sem Ólöf Nordal, þáverandi hæstv. Innanríkisráðherra, lagði frumvarpið svoleiðis fyrir þingið og það var klárað þannig hér. Vegna þess að þetta hópur sem þarf að vernda. Þetta fólk sem hefur þurft að flýja stríðsástand eða einhverjar aðrar hörmungar í heimalandinu. Það hefur fengið vernd í öðru landi en kemst síðan að því að sú vernd, hún einskis virði. Þetta fólk sem verður fyrir ofbeldi á götum Grikklands. Þetta fólk þar sem börn njóta ekki menntunar, þar sem að heilbrigðisþjónusta ekki veitt. Þetta fólk sem að flýja kerfið sem það hélt að myndi vernda sig. Og þegar við sjáum þessar sögur í sjónvarpinu, þegar við sjáum framan í börnin sem fá ekki lækningu meina sinna ef við vísum þeim úr landi, þá hugsum við auðvitað viljum við geta tekið þetta fólk inn. Auðvitað, af því að við erum manneskjur. Þetta ekkert flóknara. Þetta vissi þverpólitíska þingmannanefndin sem samdi lögin sem við tölum hér í dag. Og hvers vegna ræðum við þá 11. greinina svona mikið í frumvarpi hæstv. Ráðherra? Vegna þess að hún vill spóla þessu aftur. Hún vill taka þennan sérstaklega viðkvæma hóp út fyrir skjólið sem að þingið samþykkti bara hérna fyrir 4-5 árum að veita þessum hópi. Hún vill taka þetta fólk út fyrir þannig að það verði ekki heimild í lögum til að veita því vernd. Það verði ekki heimild fyrir Útlendingastofnun eða kærunefnd útlendingamála
að taka efnislega afstöðu til þessara mála nema þau falli á tímafresti. Það verði ekki heimild fyrir íslensk stjórnvöld að hlusta á þetta fólk. Þetta gríðarstóra skref aftur á bak í mannréttindum flóttafólks er ekki bautasteinn sem ég held að þetta þing vilji skilja eftir sig. Að 11. greininni sjálfri. Það hefur verið talað að einhver sjálfvirknivæðing eigi sér stað ef að hlutar þessa frumvarps ná fram að ganga. Ég er ekki viss að það nái alveg utan það sem muni gerast. Heldur mun allt svigrúm fyrir mannúð í ákveðnum tegundum mála vera þurrkað út. Þetta verður svo sjálfvirkt að það má ekki einu sinni líta á málin. Þá bara henda þeim út, beina leið út í buskann. Oft er þetta mál þar sem að börn eru í spilinu. Þetta eru oft fjölskyldur sem að flýja verndarkerfi sem eru brotin í öðrum löndum, oft vegna veikinda barna sinna, koma til okkar og leita til lands sem þau vita að er með gott menntakerfi og gott heilbrigðiskerfi til að börnin þeirra eigi séns í lífinu. Árið 2019 flokkuðust 42 börn undir verndarmál og var vísað úr landi. Það voru tekin viðtöl við 18 þeirra. Hvernig mat íslensk stjórnsýsla hagsmuni barnanna ef hún talaði ekki einu sinni við þau? Þetta er hópur sem stendur höllum fæti í kerfinu í dag. Frumvarpið ætlar að kippa gólfinu undan í ofanálag. Greinargerðin með frumvarpinu er á köflum með miklum ólíkindum. Samráðskaflinn kannski sérstaklega. Langar mig að lesa svona útdrátt ráðuneytisins á umsögn Rauða kross Íslands, samtaka sem að íslensk stjórnvöld hrósa gjarnan þegar kemur að viðbúnaði vegna náttúruhamfara, setja upp fjöldahjálparmiðstöðvar, að hjálpa okkur að halda sjó sem samfélag. En þegar kemur að því hlutverki sem stjórnvöld hafa falið Rauða krossinum sem talsmaður hælisleitenda, þá eru samtökin gjarnan gerð tortryggileg. Í greinargerðinni er sagt, með leyfi forseta: Auk þess töldu samtökin markmið fyrirhugaðra breytingar á 1. málslið 2. málsgreinar 36. greinar laganna óljós. Hvað sögðu samtökin? Hvað sagði Rauði krossinn nákvæmlega? Hvað var það sem var svona óljóst? Með leyfi forseta: Þá er Rauða krossinum með öllu óljóst hvaða ástæður liggja að baki breytingartillögunni þar sem að frumvarpshöfundar láta liggja á milli hluta að fjalla rökin á bak við jafn umfangsmikla breytingartillögu sem felur í sér gríðarlega skerðingu á réttarvernd fólks á flótta. Það sem Rauða krossinum fannst óljóst var hvað vaki fyrir ráðuneytinu og ráðherranum að leggja til þessa dellu. Það er ekkert óljóst við greinina sem að þarf að leysa, eins og ráðuneyti segir, með því að gera greinargerð skýrari. Nei, það stendur einmitt hérna bara í sömu setningu, með leyfi forseta: Rauði krossinn leggst alfarið gegn þessari breytingartillögu. Þetta er ekki óljóst. Af hverju má ekki hlusta á Rauða krossinn? Þá kannski ekki að hlusta á hann frekar en börnin sem að er vísa á landi. En forseti, þó að við leyfum umræðuna að hverfast utan þessa einu 11. grein,
þá skulum við ekki horfa fram hjá því að frumvarpið allt er meingallað og stórhættulegt. Gleymum því ekki. Og það er vandinn við regluverkið sem hefur verið sett upp og síðan þrengt ár frá ári. Við erum með bastarda í lagasafninu eins og bersýnilega tilhæfulausar umsóknir og örugg upprunaríki, hugtök sem eru ekki skilgreind eftir einhverjum skýrum viðmiðum eins og tíðkast í mörgum löndum og eins og kemur einmitt fram í umsögn annars aðila sem á nú að vera hægt að taka mark á, Flóttamannastofnunar Sameinuðu þjóðanna. Íslensk stjórnvöld eru gagnrýnd fyrir að sinna þessu ekki nógu vel. Það er afskrifað í greinargerð frumvarpsins. En kannski er það versta við þetta frumvarp ekki einhver ein lagagrein. Kannski er það versta við þetta frumvarp ekki nein lagagreinanna, heldur sá rauði þráður sem vefur sig í gegnum greinargerðina. Að Dyflinnarreglugerðinni skuli beitt þegar kostur er. Eða að frumvarpinu sé ætlað að styrkja stoð Dyflinnarreglugerðarinnar og árétta að henni skuli beitt þegar þess er nokkur kostur. Höfundum þessa frumvarps er svo mikið kappsmál að festa þetta í lögskýringargögnum að þetta kemur 4 sinnum fyrir í greinargerðinni. Og þegar við erum að tala um að beita Dyflinnarreglugerðinni þá erum við ekki að meina í íslenskri praxís að senda flugvél til Grikklands og sækja fylgdarlaus börn eins og finnsk stjórnvöld gerðu, eins og þýsk stjórnvöld gerðu, eins og ýmis ríki gerðu í kjölfarið á Covid. Nei, við erum að tala um að íslensk stjórnvöld vilji festa í sessi og þeirri aðferð skuli beitt að endursenda, að brottvísa, að reka burt eins marga hælisleitendur og við frekast getum. 4 sinnum þarf að negla þetta inn í greinargerð til þess að Alþingi sé örugglega samsekt með þessari illu meðferð ef að þetta frumvarp verður að lögum. En Dyflinnarreglugerðin er ekki upphaf og endir alls. Ísland er ekkert eitt á báti í þessu. Það sem það snýst er vandamál sem heimurinn allur stendur frammi fyrir. Fjöldi fólks á flótta hefur aukist ár frá ári og mun halda áfram að gera fyrirsjáanlega framtíð. Ísland getur ekki reist virkisveggi hér í kringum landið og haldið áfram að henda fólki úr landi eins skilvirkt og hægt er, en samt sagt að við tökum þátt í alþjóðastarfi með samstöðu að leiðarljósi. Í þessum efnum hefur stefna Íslands kannski sjaldan birst jafn skýrt og fyrir 3 árum þegar þáverandi dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen tók þátt í fundi evrópskra dómsmálaráðherra. Og þar var til umræðu, eins og svo oft áður, ákall ríkja sunnarlega í álfunni það að við sem búum norðar öxlum byrðarnar með þeim og hjálpum þeim. Hjálpum þeim að sinna flóttafólkinu sem að tekur land syðst í álfunni og yfirlestar allt velferðarkerfi Grikklands og Ítalíu og annarra ríkja norðan Miðjarðarhafs. Viðbrögð Íslands á þessum fundi voru, með leyfi forseta: Ráðherra greindi þar frá áherslum nýrrar ríkisstjórnar Íslands í hælismálum ásamt efasemdum Íslands gagnvart fyrirhuguðum breytingum á Dyflinnarreglugerðinni, það er aukinni samábyrgð vegna afgreiðslu hælisumsókna og áframflutningi hælisleitenda frá þeim ríkjum Evrópu sem taka á móti flestum hælisumsóknum til ríkja sem ekki sæta sambærilegri ásókn hælisleitenda. Kaldrifjaðri stefna hefur varla birst í þessum efnum. Þetta var stefna ríkisstjórnar Íslands.
Sem betur fer er búið að skipta um ráðherra og það fyllti mann einhverri smá von að vegna Covid-19 hefði verið ákveðið að hætta endursendingum fólks með vernd í öðrum löndum. Þessi ákvörðun núverandi hæstv. Ráðherra hefur áhrif á 225 einstaklinga sem fá efnismeðferð á Íslandi, sem fá það sem náttúrlega ekkert að vera eitthvað lúxus, en fá þann lúxus uppfylltan að einhver hlusti á þá og sjái hvað bjáti á. Er þetta varanleg breyting? Er Ísland að fara að sækja fylgdarlaus börn til Grikklands eins og ríki sem við viljum gjarnan bera okkur saman við? Það myndi ég ekki halda með þetta frumvarp sem við erum með í höndunum. Endursendingum var bara hætt vegna þess að flugferðin var hætt og ríki hætt að taka á móti börnum og flóttamönnum. Þetta frumvarp sem við höfum hér til umfjöllunar sýnir það svart á hvítu að samstaða með flóttafólki er ekki á dagskrá, að samstaða með ríkjum sem fá flest flóttafólk til sín og bera ábyrgð á því að veita því mannúðlega meðferð er ekki í boði. Það er ekki samstaða í þessu frumvarpi, heldur mannvonska. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, mér tekst kannski ekki tíminn til að koma inn á mjög margt. Mig langar kannski fyrst bara að nefna að viðtöl eru ávallt tekin með börnum að foreldrar neiti því eða vilji ekki að börnin sín taki þátt í viðtali. Það er auðvitað eitthvað sem umræða sem hægt er að taka, en það hefur verið tekin svo umræða að stefna ekki börnum gegn foreldrum sínum í slíkri málsmeðferð. Þannig að mig langaði bara að nefna það því það kom inn á. Síðan af því að hv. þingmaður kemur hér og segir að varðandi sérstakar ástæður hafi komið inn í lögin með þingmannanefndinni, þá er það rangt. Það kom inn í lögin og var í lögunum í 2. málsgrein 46. grein útlendingalaga 96/2002 og kom inn þá 2010 en ekki með sameiginlegri þingmannanefnd. Þannig að það er ekki rétt að það hafi komið sérstaklega inn þá. Árið 2010 þegar þetta kemur inn eru þó aðeins 35 umsækjendur alþjóðlega vernd að leita verndar á Íslandi og ekki höfðum við séð áður þær aðstæður að fólk hafi fengið nú þegar vernd í öðru Evrópuríki og að hingað leituðu fjöldi slíkra aðila. Þannig að mig langaði bara svona rétt að nefna þessi atriði, gætu auðvitað komið inn á fjölmörg önnur atriði. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, jú, eitthvað rámar mig í það úr svari hæstv. Ráðherra við fyrirspurn minni viðtöl við börn sem sækja hér hæli, að viðtöl sé ekki tekin við þau nema foreldraleyfi. Þá langar mig kannski að spyrja hvaða önnur mannréttindi leyfa íslensk stjórnvöld foreldrum að ráða að gildi börnin þeirra og ekki. Barnasáttmálinn gildir fyrir öll börn, óháð skoðun foreldra þeirra það hvort barnasáttmálinn gildi þau. Og það er einfaldlega þannig að barnasáttmálinn segir að hlusta skuli eftir skoðunum barns í öllum málefnum sem varða hagsmuni þess verulega. Og ef að veiting hælis varðar hagsmuni barnsins ekki sérstaklega og verulega, hvað gerir það þá? Já, ég hef greinilega tekið eitthvað feil á ártölum, en það að sérstakar ástæður hafi komið inn 2010 og ástandið hafi ekki verið eins og það er í dag, já, það er nú búið að vera eitt Sýrlandsstríð í millitíðinni, búið að standa allan þann tíma. Eigum við ekki að hjálpa fólkinu þaðan? Þá
veitir andsvar síðara sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, jú, við eigum einmitt að gera það og það er þá sá forgangur sem er leiðarljósið í okkar útlendingalögum, að aðstoða fólk sem er að flýja ofsóknir, stríð og að þannig ástand að það þarf að flýja heimaland sitt. Og það er einmitt þannig sem útlendingalöggjöfin okkar er og við erum að veita hér fjölda alþjóðlegra verndar á hverju einasta ári eins og í fyrra. Og síðan er auðvitað ég geti auðvitað farið inn á margt í ræðu hv. þingmanns en af því að hann ræðir hér börnin þá er ég mjög opin fyrir þessari umræðu og þarna er mjög mismunandi skoðanir varðandi fólk sem er með hagsmuni barna að leiðarljósi, hvort við eigum að leggja þá ábyrgð einhvern veginn á börnin að þau leiði það viðtal að niðurstaða þess viðtals ráði niðurstöðu í máli fjölskyldunar. Það er mjög stórt að taka þá ákvörðun og þarf að taka sér samráð við allan barnasáttmálann og ef maður les hann í heild þá er það ekki alveg skýrt að það sé niðurstaðan en ekki að það sé í samvinnu við foreldrana. Og þarna er bara lína sem ég er mjög opin fyrir að ræða og tel mjög mikilvægt að við ræðum. En það eru mjög skiptar skoðanir. Ég hef kallað eftir skoðunum UNICEF og fleiri aðila að þessu og það eru skiptar skoðanir þegar sest er niður og þessi mál rædd. En ég er opin fyrir að heyra fleiri sjónarmið það. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, hagsmunir barna, segja þeir sem gæta hagsmuna hælisleitenda, hagsmunir barna eru yfirleitt metnir eftir að afstaða hefur verið tekin í máli foreldra þeirra í hæliskerfinu. Þess vegna þarf ekki að ræða mikið við börnin vegna þess að hagsmunir barns er í grunninn að vera með fjölskyldu sinni. Og ef íslensk stjórnvöld eru búin að ákveða að foreldrarnir séu best geymdir í öðru landi, þá eiginlega leiðir að sjálfu sér að þeirri slæmu ákvörðun að barnið þurfi að fylgja þeim. Þetta er umræða sem ráðherrann segist vera tilbúin í og ég vona að hún verði tekin með opnari hug en samræðið sem að var útlistað í greinargerð frumvarpsins þar sem að ábendingum Flóttamannastofnunar og Rauða krossins var að mestu leyti ýtt til hliðar. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu. Hann vísaði í fjarstæðukenndar lýsingar á umsögn Rauða krossins. Ég rakka mitt augun í þetta líka, að það sem að Rauða krossinn gerir alvarlegar athugasemdir við er í þessari greinargerð gerð að engu neinu. Og mér fannst eiginlega bara svolítið merkilegt hversu lítið er hægt að gera úr mjög alvarlegum athugasemdum Rauða krossins við ýmis ákvæði frumvarpsins með því orðalagi sem að finna má í greinargerðinni. Þar er t.d. talað að gerðar voru athugasemdir við að mælt væri fyrir afsakið með leyfi forseta, að tilteknar ákvarðanir gildi ekki ákvæði 18., 24. og 29. gr. stjórnsýslulaga og að þetta brjóti gegn jafnræðisreglunni og að þetta brjóti gegn þeim tilgangi stjórnsýslulaga að vera grundvallar reglur, lágmarksreglur og að það sé ekki við hæfi að minnka þá vernd sem þau veita. En hér er í 3 tilfellum verið að veikja stjórnsýsluréttinn og veikja rétt flóttamanna til þess að njóta þeirra réttinda sem þar eru og ég vildi athuga hvað hv. þingmanni finnst það, fyrst ég búin með tíma. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, finnst almennt afleitt þegar verið að draga úr réttindum jaðarsettra hópa, sérstaklega þeir eru jafn viðkvæmir og útsettir fyrir alls konar ofbeldi og mismunun í þeim ríkjum sem við sendum þá aftur til. Og þess vegna hefði auðvitað átt að taka alvarlega athugasemdirnar sem koma í umsögn frá
Rauða krossi Íslands sem hið opinbera treystir til að vera talsmaður fyrir þennan hóp. Það eina sem ég get nefnt á þessum tímapunkti er að ég vona að þegar allsherjar- og menntamálanefnd fær málið til sín verði hlustað. Hlustað á Rauða krossinn, hlustað á Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna, hlustað á alla þá sérfróðu aðila sem ekki var hlustað á við gerð þessa frumvarps. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, já, ég get tekið undir vonir hv. þingmanns að í þinglegri meðferð verði að minnsta kosti hlustað. Hér er verið að tala um að veikja rétt flóttamanna til endurupptöku og því er einhvern veginn bara burstað af borðinu. Það er verið að setja aukna sönnunarbyrði á flóttamenn sem eiga að fá verri málsmeðferð heldur en allir aðrir. Og svo langar mig aðalega bara að tala um annað ákvæði vegna þess að ég tek undir með hv. þingmanni að þótt að við séum að fókusera á þessa 11. grein og áhrifin sem hún hefur á 36. greinina, að þá eru mörg önnur ákvæði í þessu frumvarpi sem ber að varast verulega. Þar af er það ákvæði sem til stendur að fjarlægja 15 daga umhugsunarfrest umsækjenda um alþjóðlega vernd áður en að þeir geta kært ákvörðun Útlendingastofnunar, eða sem sagt þann tíma sem þeir hafa til að ákveða hvort þeir vilji kæra til ákvörðun Útlendingastofnunar. Og Rauði krossinn hefur bent á að þessi tími er oft notaður til þess að vega upp á móti því að Útlendingastofnun sinnir ekki sinni rannsóknarskyldu og leyfir umsækjendum ekki að sanna að þeir til dæmis tilheyri sérstaklega viðkvæmum hópi. En í þessari greinargerð er talað um að það hefur verið tekið mið af athugasemdum Rauða krossins. Ég veit ekki hvað er verið að tala. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður og hefur til þess aftur 1 mínútu. Virðulegur forseti, getum alveg tekið kvöldið í að ræða ákvæðin sem eru slæm í þessu frumvarpi, en meira segja þó við ræðum ákvæðin sem eru til bóta, þá geta þau verið varhugaverð. Til dæmis er gott að það hafi verið hlustað á Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna varðandi það að fresta réttaráhrifum niðurstöðu í verndarmálum, þannig að fólk geti leitað réttar síns fyrir kærunefnd áður en því er vísað á landi. En þetta er frekar innantóm úrbót á stöðu þessa fólks þegar síðan með 11. greininni er séð til þess að eina leiðin fyrir þau að fá efnislega niðurstöðu í kæru sína er ef að farið yfir 12 mánaða afgreiðslufrest hjá hinu opinbera. Það er sem sagt engin efnislegur grundvöllur eftir þökk sé 11. greininni til að veita veiku fólki, óléttum konum, fjölskyldum sem hafa fest rætur í íslensku skólakerfi vernd ef þau hafa vernd í öðru landi. Og það er þökk sé meira segja einni skástu grein frumvarpsins. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir hans mjög góðu ræðu. Ég held að ég visti hana á tölvunni hjá mér og hlusti á hana aftur síðar. Hún var mjög góð. Ég myndi segja hið öfuga andsvör hæstv. Ráðherra og ég vildi óska þess að ég gæti farið hér í andsvör við þau tilteknu andsvör því mér fannst þau algjörlega afleitt. Mig langaði að spyrja hv. þingmann út í ákveðna snilld sem ég fann í þessu frumvarpi. Í annarri greininni, og hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir minntist á það held ég líka, það varðar það að mál eru sjálfkrafa send til kærunefndarinnar. Það hljómar rosalega vel svona fyrst og maður pælir ekkert í því, en svo þegar maður les greinargerðina áttar maður sig á því þessi dæmilega snilld felur í sér það. Í stað þess að þau eru alltaf að bíða eftir því að umsækjandinn fari eitthvað að velta fyrir sér sínum eigin réttindum, þá er sjálfkrafa sett til kærunefndar og síðan fellur kæran niður eftir 14 daga ef viðkomandi ákveður að senda ekki inn greinargerð eða gerir það ekki af einhverjum öðrum ástæðum. Og ég var alltaf fyrir mér lítur þetta út eins og sé beinlínis verið að hanna kerfið og réttindi umsækjenda þannig til þess að spara ríkinu peninga.
Er sá skilningur hv. þingmanns einnig? Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti. Markmið laga um útlendinga eru mannúð og skilvirkni. Þessi markmið hafa aldrei náð að vera almennilega í jafnvægi. Það hefur alltaf verið togstreita á milli þeirra. Greinin sem hv. þingmaður las hér upp er eitt dæmi um það, en dæmin eru mýmörg í þessu máli og það er það hættulega við það. Það þarf að lúslesa það til að finna öll þessi dæmi þar sem að skilvirknin vinnur á kostnað mannúðarinnar. Það sem að ég hef áhyggjur af er að þetta frumvarp sé eitt stærsta skrefið í átt að því að straumlínulaga eitthvað sjálfvirkt endursendingarkerfi á hælisleitendum. Þá er mannúðin bara farin. Þá er þetta ekkert annað en lög um skilvirka afgreiðslu útlendinga án mannúðar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, það er minn skilningur einnig og mín tilfinning fyrir þessum málaflokki almennt, alveg frá því að ég steig hér fyrst á þing og reyndar lengur. Þetta er raunverulega ekkert nýtt og mér skortir eiginlega orðin til þess að lýsa því nákvæmlega hvað mér finnst þetta í raun og veru undirförult að leggja fram svona grein sem er, eins og hv. þingmaður nefnir, bara dæmi, eins og þarna sé verið að auka skilvirknina einhvern veginn til hagsbóta fyrir umsækjendur, til þess að ríkið spari pening, eins og það einhvern veginn hjálpar umsækjendunum. Ég velti fyrir mér hversu lengi fólk myndi umbera þessa röksemdafærslu árum saman, aftur og aftur og aftur í frumvörpum sem fælu það í sér gagnvart dómskerfinu, einhverju slíku, að vera alltaf að auka réttindi fólks með því að fikta í tímasetningum og þess háttar. Á segja alltaf með þeim orðum að það sé einhvern veginn verið að vernda réttindi fólks sem er bersýnilega verið að taka réttindi frá. Og virðulegi forseti, ég er búinn með tímann. Já, hv. þingmaður var búinn með tímann. Ég veit að hann er skammur þegar aðeins um 1 mínútu er að ræða. En þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, já, undirförult er svo sem eitt af þeim orðum sem má hengja á þetta frumvarp. Það á að vera hægt að gera miklu betur. Það á að vera hægt að semja frumvörp sem að straumlínulega kerfi án þess að draga úr mannúð. Það var nú pælingin á bak við það hjá fólkinu sem samdi núverandi útlendingalög með því að vera með skilvirknina og mannúðina saman sem markmið. Ekki að þau vinni gegn hvor öðru, heldur að þau styrki hvort annað. Og eins og þingmaðurinn þá finnst mér frumvarpið anga allt of mikið af því að það eigi að spara pening. En það er bara þannig að mannréttindi kosta pening. Það er bara þannig að stríð kosta pening og við sem stofnaðili NATO berum ábyrgð á sumum þeim hörmungum sem fólk er að flýja. Og það er bara þannig að loftslagsbreytingar, misskipting og allar þær ótalmörgu ástæður sem valda því að fólk leggst á flótta kosta pening. Hver á að borga það? Ætlar Ísland að segja ekki ég? Ætlum að vera ábyrgðarlaus í samfélagi þjóðanna? Og að lokum veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni kærlega fyrir hans framsögu sem var mjög skýr og greinargóð. Hv. þingmaður átti sæti í þverpólitískri þingmannanefnd útlendingamál og lét meðal annars hafa eftir sér í júlí 2019 að endurskoða þyrfti verklag við brottvísanir hælisleitenda til Grikklands og að nefndin sem átti að sinna eftirliti, meðal annars eftirliti með framkvæmd útlendingalaga, hafi verið bitlaus. Mig langar að heyra
það hjá hv. þingmanni hvers vegna hv. þingmaður taldi ástæðuna vera og hverja hann taldi ástæðuna vera fyrir þessu bitleysi þingmannanefndarinnar. Var að ræða pólitík eða samsetningu nefndarinnar eða stefnuleysi eða hver var í raun og veru ástæðan fyrir þessum orðum hv. þingmanns? Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Já, þegar stórt spurt, frú forseti. Nú kannski rétt að taka fram að mín skoðun bara mín skoðun á því hvað það var sem klikkaði í útlendinganefndinni sem var leyst upp á síðasta ári. En ég held að séu nokkrir þættir sem hafa komið saman. Í fyrsta lagi var verkefnið óljóst skilgreint. Nefndin átti að fylgjast með framkvæmd útlendingalaga og gera tillögu að breytingum ef þurfa þætti. Hvert áttu þær breytingar að stefna? Hægt að ná slíkum breytingum fram í hópi 8 þingmanna frá jafnmörgum stjórnmálaflokkum með jafn ólíkar skoðanir á útlendingamálum? Það vantaði stefnu. Það eins og við stjórnarmyndunarviðræður hafi fólk gefist upp á að ná sameiginlegri sýn í útlendingamálum, útvistaði þetta til nefndar sem fékk ekkert skýrt umboð það hvert hún ætti að stefna og niðurstaðan var 2 glötuð ár í þessari nefnd. Nú svo spilti ekki fyrir að ráðherrann sem satt í dómsmálaráðuneytinu á fyrri helmingi þessa kjörtímabils var eindregið á móti starfi nefndarinnar og var ekki beinlínis til að greiða götu hennar. Þannig að þetta varð óttalega mikil erindisleysa fyrir okkur. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, já, það nefnilega dapurlegt að sjá og heyra og verða vitni að því að þarna var að ræða 2 glötuð ár sem hefðu getað falist í því að koma fram með ígrundaðar tillögur að bæta það sem þyrfti að bæta í útlendingalögunum ef nefndin hefði talið þess vera þörf. Og það líka kannski allt í lagi að árétta það að þegar útlendingalögunum var hér breytt árið 2016 var vilji löggjafans sá að ávallt skyldi taka hælisumsókn til efnismeðferðar þegar umsækjandi væri í sérstaklega viðkvæmri stöðu. Það var eitt af innihaldinu bak við útlendingalögin við setningu þeirra 2016. Og ég velti fyrir því af því að hér hefur hv. þingmaður farið gríðarlega vel yfir þessi mál og mér langar svolítið að heyra, þó að tíminn sé stuttur, að sjá hans sýn á framhaldið. Hvernig hann sér fyrir sér vinnu nefndarinnar, hvort það gefist nokkuð tími til þess að móta hér alvöru sýn eða hvort við höfum bara glatað þessum árum til einskis. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, kannski rétt að taka fram að ég sit ekki í núverandi útlendinganefnd og þarna sumarið 2019 sem þingmaðurinn vitnar til þá var ég fyrir löngu búinn að leggja til við ráðherrana að leggja niður fyrri nefndina og endurræsa þetta ferli á einhverjum almennilegum grunni. Nýtti til þess tækifæri nokkrum dögum eftir að Sigríður Andersen sagði að sér embætti og ég sá fyrir mér að húsbóndavaldið í ráðuneytinu gæti orðið hliðhollar að einhverjum breytingum. Það tók samt hálft ár að koma nefndinni saman fyrir 9. Hún var ekki skipuð fyrr en í október, nóvember, eftir að ég hafði lagt þetta til í mars. Þannig að hlutirnir gerast hægt í þessum bransa sýnist mér og það ekki langt eftir þessu kjörtímabili. En þetta verklag eitthvað sem við mættum alveg setja spurningamerki við vegna þess að það nú kveðið á þessa nefnd í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar sem gefur til kynna að ríkisstjórnin eigi að hafa einhverja stefnu. En ekki bara fórna höndum þegar kemur að einhverju máli og útvista stefnumörkuninni til þingsins. Ef svo væri, þá getum við verið með þjóðstjórn í fleiri málum en útlendingamálum.
Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti. Útlendingamálin eru mjög vaxandi í allri pólitískri umræðu. Þau eru mjög vaxandi í allri umræðu í samfélaginu öllu og útlendingamálin eru stór pólitískt efni í samfélagi þjóðanna. Fólk á flótta og fólk í leit að vernd. Hér í þessu frumvarpi eru 2 efnisflokkar til umræðu sem eru svona mátulega skyldir. Annars vegar er fjallað alþjóðlega vernd og brottvísanir og svo hins vegar atvinnuréttindi útlendinga. Frumvarpið virðist manni að mestu óbreytt frá fyrra frumvarpi sem lagt var fram hér í fyrra hvað varðar alþjóðlegu verndina og brottvísanir. Það hefur tekið einhverjum breytingum eins og fram hefur komið en meginstefið það er það sama. Útlendingapólitíkin sem liggur að baki frumvarpinu hún er hin sama. Pólitíkin er hin sama og þegar frumvarpið var fyrst lagt fram af 2 fyrrverandi hæstv. Dómsmálaráðherrum Sjálfstæðisflokksins. Þegar greinargerðin með frumvarpinu er lesin má sjá að rauði þráðurinn er að styrkja stoð Dyflinnarreglugerðarinnar. Fram kemur að lagt er til að stoð reglugerðarinnar verði styrkt. Annað markmið er að málsmeðferð umsókna verði einfölduð. Markmiðið samkvæmt þessu tungutaki er að auka skilvirkni, það er að stytta málsmeðferðartíma við þær aðstæður að umsækjandi hefur hlotið alþjóðlega vernd í öðru ríki. Stefið sem við sjáum í þessari greinargerð aftur og rauði þráðurinn, aukin skilvirkni, styttri málsmeðferðartími og sterkari stoð Dyflinnarreglugerðarinnar. Það er stundum dálítið áhugavert þegar maður er að rýna lagasetningu að skoða greinargerðina. Greinargerð með frumvarpi er oft eins og spegill á lagasetninguna, sýnir lagasetninguna fyrir það sem hún er, hvernig lögin líta út og hvað þau þýða. Greinargerðin segir söguna að baki og sýnir okkur markmiðið að baki lögunum og markmiðið með lögunum. Og þegar við lesum þessa greinargerð og spyrjum okkur að því hvað er átt við með einfaldari málsmeðferð, hvað þýðir skilvirkari málsmeðferð gagnvart þeim sem hafa hlotið vernd í öðru ríki, þá sjáum við svörin. Og það er í þessu ljósi sem að þetta frumvarp vekur upp spurningar og ég verð að viðurkenna að það vekur líka upp töluverðar áhyggjur. Við erum jú meðvituð það að það eru tugir milljónir manna á flótta í heiminum í dag. Við erum meðvituð þennan veruleika. Samt eru það alltaf sögurnar af einstaklingunum sem rata í fjölmiðlana sem snerta okkur mest. Og það er nú kannski þannig með allt í lífinu að tölurnar segja okkur minna en sögur af fólki. Fréttaflutningurinn hefur verið af sorglegum sögum fólks, fullorðinna og barna sem sækja skjól á Íslandi og af ákvörðunum Útlendingastofnunar. Fókusinn hefur verið þar, hvað Útlendingastofnun er að gera, en ábyrgðin er auðvitað stjórnvalda. Stofnanir framfylgja lögum og stefnu stjórnvalda. Þar á fókusinn að vera. Og þegar greinargerðin er lesin einfaldari málsmeðferð og skilvirkari gagnvart fólki sem þegar hefur hlotið alþjóðlega vernd, þá vaknar sú spurning hvort hér sé verið að boða frekara framhald á sögum eins og við þekkjum því miður úr fjölmiðlum, til dæmis sögunni af sýrlensku konunni sem vann í leikskólanum Vinagarði, var vísað til Grikklands vegna þess að þar hafði hún þá þegar hlotið alþjóðlega vernd. Grikkland talið öruggt ríki fyrir flóttamenn. Ég tók þessa sögu dálítið til mín vegna þess að þennan leikskóla þekki ég, þarna hafa dætur mínar gengið og þess vegna er þetta svona saga sem er mér dálítið greipt í minni. Í frétt á MBL kom fram að konan vann í leikskólanum í rúmlega hálft ár að sögn Maríu Sighvatsdóttur, aðstoðarleikskólastjóra, sem sagði að hann hafa náð vel til barnanna. Og mér finnst skipta máli að ramma inn þessar litlu sögur því þær eru, þrátt fyrir allt, stóra samhengið. Með leyfi forseta þá sagði leikskólastjórinn í þessu viðtali: Hún hefur ofboðslega góða nærveru, hún er áhugasöm, lagði sig mikið fram við að kynna starfinu. Það var gott að vinna með henni.
Ég lærði mjög margt af henni. Hún kenndi börnunum og lærði svo af okkur og þeim líka. Þannig að allir græddu á vinnu hennar hér. Hennar virkilega sárt saknað. Ekki var ástæðan sú að fækka þurfti starfsfólki. Það vantar í fólk í marga leikskóla í Reykjavík eins og við foreldrar þar þekkjum. Sjálf vildi hún helst halda áfram að vinna með börnunum, mikils metin af samstarfsfólki og börnunum og foreldrum þeirra. Hennar saga sú að hún kemur úr þessum aðstæðum sem við þekkjum hverjar eru í Sýrlandi en kemur ekki beinustu leið til Íslands. Og það markar alla hennar málsmeðferð. Og þetta ekki saga úr fortíðinni og þessar sögur sem við sjáum því miður nokkuð reglulega í fjölmiðlum. Það ekki sögur úr fortíðinni, það að gerast á þessu ári. Það gerist í fyrra, þessi saga frá 2019. Og það hefur auðvitað gerst í málum sem þessum að það umræðan sem verður til þess að vekja athygli á aðstæðum. Og auðvitað það alltaf hættulegt að vera að skoða eða umræðan kveiki eitthvert bál, en það rammar nú samt kannski inn hver staðan að það umræðan sem vekur athygli á aðstæðunum, sögum fólks og reynslu. Og það hefur gerst í kjölfar umræðunnar að frestir hafa verið veittir, niðurstöðum breytt, það hafa verið gerðar breytingar einhverju á regluverki og fólk jafnvel fengið að vera hérna áfram. Bara vegna þess að tilviljanakenndar sögur komast í kastljós fjölmiðlanna. En nú stendur í greinargerð með þessu frumvarpi að Dyflinnarreglugerðinni skuli beita þegar þess nokkur kostur. Það mælt fyrir breytingar sem ætlað að styrkja stoð reglugerðarinnar og áréttað, og þetta sést aftur og aftur þegar greinargerðin rýnd, beita henni þegar þess nokkur kostur. Og ég spyr þess vegna, getur það verið að þetta frumvarp sé að boða það að vísa fólki úr landi, jafnvel að senda aftur til þessara landa sem hér hafa verið nefnd í kvöld, Ungverjalands og Búlgaríu í enn meiri mæli en áður, eða Grikklands, einungis vegna þess að vernd hefur þá þegar verið veitt þar. Því við vitum það að fólk hefur verið sendt þangað og það eins og ég sagði áðan, það tilheyrir ekki neinni fortíð. Þess vegna spyr ég og held að við ættum að spyrja okkur því við meðferð þessa máls, af því það þarf að skoða frumvarp alltaf í samhengi við greinargerð, hvað erum við að segja og hvað felst í þeirri nálgun að auka skilvirkni. Ég get ekki séð því ég les þessa greinargerð að það sé verið að tala um einhverjar réttarbætur aðrar en þær að allt ferli gangi hraðar fyrir sig. Ég átta mig ekki fyllilega á orðum hæstv. Dómsmálaráðherra hérna áðan að ekkert breytist í reynd með þessu. Ég skil greinargerðina á annan hátt og upplifi að rauði þráðurinn í greinargerðinni við þetta frumvarp sé að málsmeðferðin sé skýr og hún sé gagnsæ, og mér sýnist að það geti vel orðið niðurstaðan yrði þetta frumvarp að lögum, en mér sýnist að pólitíkin að baki frumvarpinu sé það líka skýr og gagnsæ. Umfjöllun innan allsherjar- og menntamálanefndar mun væntanlega skýra þennan þátt málsins betur þannig að ástæðurnar að baki og markmiðið verði okkur ljósar, og mér fannst jákvætt að heyra það hjá dómsmálaráðherra hérna áðan hver hugur hennar til dæmis varðandi börn sem hingað koma. En ég set spurningamerki, stórt spurningamerki við tungutakið í greinargerðinu og hvernig þetta frumvarp í það lögum, hvaða verkfærakista í þessari greinargerð það hvert á að fara. Og það einfaldlega þannig að svona frumvarp það speglar stefnu. Þetta pólitík. Þetta pólitísk stefna gagnvart fólki sem sækir hingað alþjóðlega vernd. Og mér finnst að þegar við erum að ræða frumvarp eins og þetta að þá þurfi líka að vera hægt að taka skref tilbaka. Jú, og þetta kannski ekki eitthvað sem lögfræðingur ætti að segja, það þarf að skoða greinarnar og það þarf að skoða greinargerðina, en við þurfum líka að staldra við og einfaldlega spyrja okkur því hver stóra myndin hér? Hvaða pólitík erum við að tala fyrir? Hvaða hugmyndafræði erum við að tala fyrir? Hvert ætlar hlutverk Íslands að vera gagnvart þessum vanda sem blasir við heiminum öllum? Hver okkar ábyrgð? Og hver stefna okkar gagnvart því fólki sem hingað sækir? Fólkinu sem þetta frumvarp fjallar um.
Þar myndi ég vilja sjá dálítið aðra stefnu, dálítið aðra hugmyndafræði og hún má vera skýr og gagnsæ. Ég vil bara pólitíkin sé önnur en þessi. En ég vonast til þess að umræðan þetta mál svari þeirri spurningu hver pólitík ríkisstjórnarinnar í málefnum útlendinga raunverulega og verður og bind vonir við það að umræðan hér í þessum sal og í allsherjar- og menntamálanefnd verði til þess að þetta mál taki nú einhverjum breytingum. Þá veitir andsvar hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, kerfið sem við erum með í dag fyrir fólk. Það fyrir fólk sem í leit að vernd og í dag hlutfall af þeim fjármunum sem dómsmálaráðuneytið fær 4 milljarðar og hefur hækkað úr 220 milljónum á síðustu 10 árum eða svo. Það eru góðir fjármunir en hvaða árangur það að skila okkur? Við gátum vissulega veitt hér yfir 500 manns alþjóðlega vernd í fyrra. Það okkar saga. Þar erum við að gera vel miðað við lönd í kringum okkur og hvaða árangur við erum að ná í heild. En það ásættanlegur árangur að fólk þarf að bíða eftir jákvæðu svari í 230 daga til dæmis? Það árangur sem við sættum okkur við? Hverjar eru lausnirnar? Hvernig myndi hv. þingmaður horfa á kerfið í heild ef hann bara ábyrgð á kerfinu í heild, hefði til þess þetta fjármagn? Þetta fjármagn að láta okkur ná þessum efnismeðferðartíma miðað við þær fjölda umsagnir sem við erum með á hverjum tíma og í hverju ári nú stundir. Og ég myndi segja að það væri gríðarlegt tækifæri í því að leyfa fólki frá Grikklandi að því beint til félagsmálayfirvalda til atvinnuleyfa. Sér hv. þingmaður tækifæri í því með sín grísku flóttamannaskilríki til dæmis að það geti fengið dvalarleyfi á grundvelli þeirra en þyrfti ekki að koma í alþjóðlega verndarkerfið okkar og geti því komið hér og fengið atvinnu eða önnur tækifæri. Síðan spurt skilvirkni. Hvað þýðir það? Það þýðir að fólk sem sækir vernd og í þörf fyrir vernd fái fyrr svar og nái fyrr að aðlagast íslensku samfélagi. Það það sem það þýðir og það þýðir líka að afgreiða forgangsmál fyrr svo að við getum eytt tíma og fjármagni til þess að gefa þeim svar sem við erum að gefa hér vernd eins og þeim 531 einstakling sem fékk vernd 2019. Og það má nefna, því hv. þingmaður kom inn á Dyflinnarreglugerðina, að öll önnur Evrópuríki beita henni mjög mikið og vissulega ennþá rauði þráðurinn í sameiginlega evrópska hæliskerfinu að eitt ríki beri ábyrgð á máli þó að við tökum sérstakar aðstæður til greina eins og í Grikklandi og Ungverjalandi. Og afsakaðu, herra forseti. Frú forseti. Já, forseti minnir hv. þingmenn og hæstv. ráðherra á tímamörkin sem í þessari umferð eru þó 2 mínútur. Þannig að þá svarar andsvari fyrra sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. dómsmálaráðherra svarið. Það hvarflar ekki að mér að ætla að halda því fram að staðan hér sé einföld eða verkefnið einföld eða lausnin sé einföld. Ég einfaldlega að vekja máls á því og athygli á því að það ekki hægt að lesa þessa greinargerð og ekki staldra við tungutaki þar því að öll skilvirknin miðar í eina átt. Ég fagna því hins vegar að umræðan eða að dómsmálaráðherra taki skrefið tilbaka og sé að ræða breiðu línurnar og áherslurnar þar. Ég held að ég geti nú sagt það úr mínu fyrra starfi að málsmeðferðartími hjá stofnunum ríkisstofnana gegnumgangandi vandamál. Það ekki að leiða til þess að við neitum að taka málin til meðferðar eða við ákveðum að fækka verkefnunum. Verkfærin til þess eru önnur. Og svo verð ég að segja að í öllu þessu tali vernd, alþjóðlega vernd og hvenær verndin stendur til boða og hvenær verndin býðst á Íslandi, að þá verður niðurstaðan alltaf sú samkvæmt þessu frumvarpi að sá hópur mun minnka til muna.
Það er ekki hægt að skilja greinargerðina öðruvísi og það er umhugsunarvert hversu rýrt hugtakið verður, hversu fáir njóta hennar og hvernig við ætlum að fara í gegnum það að vinsa úr þeim hópi sem að hingað sækir. Við þekkjum öll þessar sögur af fólki sem að hingað kemur og er að leita sér aðstoðar. Það er ekki fólk sem að er augljóslega ekki í þeirri stöðu að eiga þarna undir. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir af því að það er einskær von mín að það sé hægt að ræða málaflokkinn í einhverri heild, af því það verður að horfa á allar hliðar hans til að átta sig á því hvernig ráðum við umfangið. Við höfum mætt hér verkefni, góðu verkefni þar sem við viljum gera vel en sem hefur stækkað ótrúlega mikið á örfáum árum og stjórnsýslan okkar ræður illa við. Hvernig viljum við þá ráðast í verkefnið? Hvernig getum við gert betur? Hvernig náum við árangri í þessum málaflokki? Að svara fólki fyrr finnst mér einn árangur, að gefa því vissu og vera ekki lengi í óvissu hvort sem svarið er neikvætt eða jákvætt. Það finnst mér einn mælikvarði að þurfi ekki að bíða hér í marga mánuði til svars og það er sú forgangsröðun sem við erum að skoða og hv. þingmaður segir minnka til muna þau tækifæri. Það er þannig að flestir aðilar sem eru með vernd fá neikvæða niðurstöðu í dag í kerfinu okkar. Og það tekur bara tíma, það tekur marga daga og tilgangurinn er að reyna að flýta þeirri meðferð. Og það er rangt að fáir njóti kerfisins okkar. Það er bara rangt með stöðuna í dag og ég fagna því bara að við getum rætt frumvarpið í heild og mér heyrist hv. þingmaður sé svona nálgast umræðuna þannig og nálgast verkefni þannig af því að ég held við náum engum árangri ef þetta á bara að vera svart eða hvítt. Hver er góður, hver er vondur, hver ætlar að loka öllu, hver ætlar að hleypa öllum inn. Við erum með ákveðið kerfi, stórt kerfi með alls konar leyfum, þar sem kemur alls konar fólk inn og við náum engum árangri nema að ná að tala það í heild, hvernig við getum veitt þeim vernd sem þurfa verulega á því að halda, hvernig við getum beint fólki annað þar sem það getur öðlast önnur tækifæri hérlendis og ég held að þar séu gríðarleg tækifæri og ég fagna því að hv. þingmaður sé tilbúinn að ræða þau mál eins og hann gaf hér í skyn með þeim hætti. Þá svarar andsvari síðara sinni. Þá er næst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna, hún var prýðisgóð. Mig langaði að spyrja aðeins út í einn þátt vegna þess að ég veit að hv. þingmaður er lögfræðingur, lögfræðimenntuð og það er atriði sem Rauði krossinn bendir á í sinni umsögn við þetta frumvarp sem er það að það er víðs vegar í þessu frumvarpi verið að veikja málsmeðferðarréttindi flóttamanna eins og þau ættu að vera tryggð samkvæmt stjórnsýslulögum og þau vísa þar í Pál Hreinsson meðal annars og fleiri heimildir sem að víkja að því að ekki megi að stjórnsýslulögin séu ákveðin lágmarksréttindi og að stjórnvöld geta ekki sett reglur sem að séu veikari og leggi veikari skyldur á stjórnsýsluna heldur en finna má í stjórnsýslurétti nema verulegar ástæður, eða þar að segja mjög veigamiklar ástæður, liggi þar að baki. Ég þekki nú eitt málefnissvið ágætlega þar sem að stjórnsýslulög bara eru svo gott sem afgreidd út af sakramentinu og það er þegar kemur að nauðungarvistunarmálum. Og mér finnst ekki nógu góð réttlæting þar að taka stjórnsýslulögin úr sambandi, en gott og vel, það má allavega taka góða umræðu hvort það sé réttlætanlegt þar eða ekki. En í þessu tilfelli að taka endurupptökubeiðnis rétt af flóttamönnum, að auka sönnunarbyrði þeirra á sama tíma og verið er að draga úr getu þeirra til þess að færa sönnunarmál sitt með miklu styttri málsmeðferðartíma. Þetta er allt atriði sem Rauði krossinn bendir á í sinni umsögn og bendir á að gangi gegn þessari meginreglu
stjórnsýsluréttar að stjórnsýslulögin séu lágmarksréttindi og að ekki megi setja reglur sem að leggja veikari skyldur á herðar stjórnvalda. Og ég vildi því spyrja hv. þingmann hvort hún deili ekki þessari sýn Rauða krossins, hvort hún sé ekki sammála honum að þessi ákvæði beri að skoða sérstaklega í ljósi stjórnsýsluréttarins. Og þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, frú forseti. Já, þetta er áhugavert sjónarmið sem að hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir er að nefna. Það var nú viljandi sem ég fór þá leið í minni ræðu að tala breiðu línurnar, en það er einfaldlega þannig að það er margt í þessu frumvarpi sem að vekur upp spurningar. Ég nefni sem dæmi að það þurfi að fylgja greinargerð með kæru. Þetta er ekki praxís víða með kæru og getur auðveldlega orðið íþyngjandi. Af því að þingmaðurinn hv. spyr sérstaklega stjórnsýslulögin þá tók ég eftir þessu líka í umsögn Rauða krossins sem var að mínu viti bæði ítarleg og vel unnin. Og hvað það varðar myndi ég bara einfaldlega segja að þetta sé eitt af allnokkrum áhyggjuefnum sem að þetta frumvarp speglar í heild sinni. Og þetta kemur alltaf á sama stað niður að þegar að þú lest greinargerðina, þegar greinargerðin er lesin með frumvarpinu og hvað hún er að segja okkur, það er vissulega rétt að eins og hæstv. Ráðherra nefnir að það er mikilvægt að fólk, sér í lagi í erfiðum aðstæðum, fái svörin sín hratt. En skilvirknin eins og hún speglast þarna í gegn slær mig eingöngu, eins og ég sagði hérna áðan, í aðra áttina, að svörin verði í auknum mæli nei, að skilvirknin snúist það og það sé verið að teikna upp kerfi með það að leiðarljósi fyrst og fremst að fækka þeim sem hingað geta komið. Þá er andsvörum lokið. Svo háttar til að enn eru 4 þingmenn á mælendaskrá og nú er runnin upp 7. maí og forseti metur það því svo að það sé ástæða til þess að fresta frekari umræðu þetta mál þar til síðar. Þannig að út af dagskrá þessa fundar er tekið 6. dagskrármálið. Útbýtt á fundinum þingskjali 1324, leigubifreiðar, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 1327, NPA-samningar, fyrirspurn flutningsmaður Halldór Mogensen. Þingskjali 1332, rekstraraðilar sérhæfðra sjóða, breytingartillaga Óli Björn Kárason. Þingskjali 1333, fjáraukalög 2020, nefndarálit meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1334 og 1335, fjáraukalög 2020, breytingartillögu meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1336, fjáraukalög 2020, nefndarálit minnihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1337, fjáraukalög 2020, breytingartillaga minnihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1338 til 1340, fjáraukalög 2020, breytingartillögur Ágúst Ólafur Ágústsson og fleiri. Þingskjali 1341 og 1342, fjáraukalög 2020, breytingartillögur Jón Steindór Valdimarsson. Þingskjali 1343, fjáraukalög 2020, breytingartillaga Birgir Þórarinsson. Og þingskjali 1344 og 1345, fjáraukalög 2020, breytingartillögur Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.